finite and dying all too quickly. We can find our own place, and we must. Join me, and together we will make a better future for all Omnics. Finite and dying all too quickly. We can find our own place, and we must. Join me, and together we will make a better future for all Omnics. Finite and dying. Faith alone isn't enough, Kimiko. I'm stronger than you Can think. find our own place, and we must. The Overwatch I joined Join was me. about raising the And world up. together They can gain a the better people. future for all Omnics. Finite Let the Kitsune guide you! Isn't enough, I'm stronger than you think. find our own place. Give me back my knife! Bob, do something! With these upgrades, they don't stand a chance. I could be pushing something right now. The dragon and I are one. Some of the old, some of the new.สวัสดีครับฮิวโก้นะครับผมพงษ์ปนชเรืองอารีรัตน์ทุกวันนี้เป็นเฮดโค้ชในเกม Arena Qualifier. We're now in day 3, the last day of our group stages, and I'm RX's. With me, it's Overshake. Hi guys, I'm Overshake. So, 84 teams from Southeast Asia have entered this tournament. Today, only 16 remain, and today we are going to cut it down to just 4 teams. The 4 teams who are going to be entering our playoff stage next week. And of course, today is finally the review of our 4 anticipated invited teams. But first, shout out to the organization Roof Esports and our sponsors King of Gamers Thailand for organizing this huge tournament for Southeast Asia. We haven't had a tournament like this in the region for what seems like forever, hasn't it, Overshake? That's right, it's been such a long time since we've actually had such a large-scale tournament, and I'm actually so excited to be able to cast the games with you today. Yeah, the last time we had a region locked SEA tournament, you were playing in it, huh, Overshake? Now you're here casting. Yep. I was actually a support player for my team Banana Bava. Unfortunately, we're in last place. But yeah, it was really fun. It was a really fun experience for me. Yeah, and heading into this tournament, of course, we are trying to find our 2 teams who will compete into the upcoming anticipated Pacific tournament later this year, where we will be taking teams from Southeast all across Pacific, from our region, Southeast Asia, as well as Taiwan, Hong Kong, and Japan, where 8 teams will compete for. Well, wait for the announcement. But of course, even if you're not the top 2 teams, the top 4 teams do have prize pool. But yeah. What? Well,
But of course, well, Southeast Asia is a very diverse region. And one thing I'm very excited to see this tournament is because it's Overwatch 2, right? It's a new game, new chances. And of course, with the invited teams and some other teams here and there among the 84 teams, there are many players we recognize, many players from a contenders scene from an era bygone years ago. But there are also many new gen players. And because many of these returning players, they have took a break, maybe 1 or 2 years when the scene has been dying down. There are many new gen players I see among these rosters stepping up and being able to take the achievement of making it to top 16 out of 84 teams. And today is their real test where they have to fight these more experienced veteran rosters to be able to qualify for playoffs. Exactly. And with the introduction of a prize pool. Wow. So yeah, of course, other than bragging rights, teams will have a chance to compete for the prize pool of $2,600 and that's US dollars right there. First place will get 1,300, 700, 400 and 200 respectively for the top 4 placings. And that's a lot of money for open tournament, especially for teams who have no anyone can enter this tournament. Everyone has a chance to fight for the prize pool. And that's an opportunity that SEA players have been waiting for years. And of course, talking about our tournament format, we have the open teams and we have the invite teams. And the invited teams they have to bye to the final round of 8, which means that they skip all the way up. Well, that may be an advantage for the invite teams. That also gives a chance for the open teams to fight their way out without worrying about maybe competition from teams that maybe they are more experienced than them. So they get to build their experience through the tournament before having to face what it seems like the final boss of the group stages. And of course, next week, playoffs, next weekend, starting at 2 PM GMT +7, we have our double elim playoff stages with the top 4 teams. Exactly. The face-off of the 4 invite teams and the 4 open teams will be such a sight to see, especially since there is such a big mix of new players and old players. And of course, with a new game comes new maps. We have a lot of fan favorite maps in our map pool, such as King's Row and Lijiang. But of course, mixed in with a new maps, especially the new game mode push, which we haven't really seen in competition in our region yet. Of course, with Overwatch League happening, the meta game is quite varied right now in contenders, especially with the tank choices. The rest of the roles, not so much. But of course, it's an open tournament. We do not really expect the highest level of play here. So I want to see teams push their comfort picks to the limit. Maybe you cannot really play the meta. Maybe you have a really strong, even though the meta now is Sojourn, maybe you already have a really strong Widow or a really strong Ashe on your team. I want to see how teams face the meta, especially from an open tournament, and whether teams can try to innovate within the meta also. It's going to be very interesting to see how the teams would actually play the new game mode push. And this is the roster for Jaguars Esports. Take it away, Arxis. And going on, our first team, Jaguars Esports, Cyber, Shake It, Middays, Personate, and Kyung-Soo. Now, one interesting fact about this team is that they are captained and coached by Meng Ho, a very experienced player in the scene, previously playing for professional teams such as Giant Lynx and even the top 12-man roster of the national Thai team. Now, some players to look out for. I see on this roster, I recognize some names immediately from the scene back then. Middays is a main tank player who used to play for teams such as Youngblood, Xavier's Esports Academy back then, and he had some very good results, top 4 in Thailand Major 2019 and a lot of others. Personate is also a player that I see within the community here and there playing in some small tournaments here and there. But moving on to the next team, Return to Monkey with a very cute logo with Mount Zoid, Pin, Rhea, Tanwa, and the support which I do not know how to pronounce. And these are players we are talking about, open team players. We don't know how good they are, but that's the strength of these teams. Maybe you're the veteran team, you don't know what the strength of this team. They could throw a curveball and surprise you and might even cause an upset. And that's what I'm excited to see in this new era of Overwatch. And it seems that the first map will be taking it away to Lijiang Tower. Now, Lijiang Tower is a very interesting map because there's a lot of environmental kill potential. It's actually personally my favorite map since my main hero Lucio is actually very strong in this map. Yeah, and of course, the current meta game favors
the 2 DPS and the 2 supports are pretty much expected in which is Reaper, Sojourn, Lucio and Kiriko, but the tank choices is what I'm interested to see. Because in Overwatch 1 we had 2 main roles of tanks, right? Off tanks and main tanks, and of course tank players would back then would normally specialize in one of the 2, and Overwatch 2 really tests the tank players' flexibility on whether they can adapt. But this meta we actually have 2 main tanks that are seen being played, and both can work, which is the Roadhog and the Winston. It's just that they have varied playstyle. The Hawk wants to play very slow, reactive, find hook targets and out-rotate the Winston Comp, while the Winston Comp wants to see opportunities, and when they see a timing, they just rush in. And it seems that both the teams are actually going to be opting in for a type of rush composition. I'm actually really excited to see this because Overwatch 1 has been so poke-oriented for quite a while now. Yeah, and as we talked about mid-days, an experienced main tank player in the scene, no surprise to see him on the Winston. But what I'm interested to see is return to Monkey's composition. It seems that they're trying to roll out on the Ana and D.Va, a very slow composition. They need to be able to out-rotate fast, but without a Lucio, look how fast Jaguars are just surrounding them on the point at this moment, just scouting for what comp and trying to make a game plan right now. Return to Monkey, opting in to actually rotate through the white room here, but where Jaguars Esports is playing is actually a way better sightline for the Sojourn to play around on. And it seems that they're kind of having a standoff right now, cooldowns flying in from left and right, and the D.Va is actually going in to try and get a few damage up. The huge anti right there, but Personate has the Kiriko, he can just cleanse it, which is what makes Ana not very with a high pick rate this meta, because the Kiriko just completely counters Ana's strongest ability. And right now both teams are just waiting for a crack in each other's tempo. A very, very slow fight going on here. It's not really advantageous, but a pick coming in from Keen, and return to Monkey jumping in, but it seems that the D.Va is already demeched, and the fight seems to be going in Jaguar Esports' favor. That's the story of this meta, right? It surrounds the Sojourn. Every team is just wanting to wait for a Sojourn to charge up and get a pick and capitalize. Return to Monkey got the first pick, but somehow Jaguars Esports, with the higher sustain and higher AoE healing with the Lucio, they're able to turn the fight around and just storm in on Return to Monkey. An interesting swap out here, maybe due to hero pool limitations. Tanya is on the Mercy. Maybe she wants to pocket the Sojourn to try to get a lot of value out of the hyper carry role, but it's a hero that we normally do not see, especially in this current patch. Exactly. Mercy is actually a very, very underpowered. Might as well be considered a throw pick in this day and age. But we'll see how Return to Monkey plans to play this out. Oh my god! Huge shot coming in from Shake It, showing the Sojourn prowess. But it's coming in from Tanya, but Shake It just dominating right now. And another fight won for Jaguars Esports. It seems that Return to Monkey not really knowing what to accomplish with their composition. They're opting in for the Monkey Reaper Rush, but without a Lucio speed boost, it's really, really hard to get value out of it, especially what we see there. Shake It is just getting so much damage done with the Sojourn. That's the power of the Sojourn, isn't it? Being able to single-handedly turn fights around. And even though Return to Monkey has lost fights repeatedly, Jaguar Esports still holds the out economy in their favor. They have 5 ultimates for this fight, and Rhea is already down. Keen opting in to pop the overclock, but the Mercy and Kiriko backline is just getting absolutely dominated by middays right now. Look at him wreaking havoc. He killed 3 right there. They need to touch soon. Pretty one-sided first point coming in from Jaguar Esports, and they do take the lead. 1-0. Now, what do you think the problem was there, RXS? Honestly, I have to say, it seems like a composition dip. The D.Va is very easy to rush down. Because the Winston compare Winston to D.Va, you might think they're both dive tanks. What's the difference, right? But this meta, compared to what most people think, isn't actually a very, very fast meta. Because the Winstons have to play slow. Because enemy team has a Reaper, right? It's very easy for the Winston to be punished. They need to bait cooldowns, bait resources, and and wait for their Sojourn to get the damage or their Reaper to make a play before they can go in. And the D.Va is very easily abusable. You're always getting pressured and getting demec compared to the Winston who has the bubble. But now Return to Monkey, going to a more meta composition.
complete mirror from both sides here, and I'm excited to see how these two Winstons play. The classic little standoff going in. It seems that Return to Monkey's tank is already on the point. Their team is very split here. It's not really something that you'd want to see. Yeah, both teams are waiting for opportunity right now, but Midzor already used his bubble, and that's a sign for Middays to go in. Alright, Midday's going in, trying to get an early pick on the Sojourn, and he does just that. With the carry hero down so early on in the fight, Jaguars Esports just caps the point with absolute ease. That was what I was talking about, right? It's a game of resources. Midzor was getting pressured. He needs to use his bubble, but without his bubble, his team cannot push in, and Jaguar still has their bubble, so they can push in for free. And in this meta, whichever monkey gets forced to use the bubbles first is usually the loser of the fight, and Cyber is in a very good position right now, but Shake It just gets a kill on the time, yeah. And this is just the absolute difference in teams right here. Shake It just menacing on that Sojourn, just tearing it up in the battlefield. And I really think it is just like the difference in the quality of teams. D.Va again. Return to Monkey, not to be rude or anything, but doesn't really seem to understand the what they're supposed to execute with the composition. And because they have a D.Va, Midday sees it. There's no Winston to contest him anymore. He can just go in for free. Kiriko out goes in with a Primal Rage, and Midday's already kills one. So the Kitsune Rush coming in, absolutely devastating with the Reaper damage. And it just seems, Jaguars Esports just seems unstoppable right now. He chooses to go to a Genji. Maybe it's his comfort pick, but against a Winston that's constantly gonna zap you and pressure you as well as the Reaper, I want to see whether he can do something with this Genji. Maybe it's a comfort skin and can pull a miracle out by his last fight territory right here. Return to Monkey has out, but Jaguars have outs of their own. And oh, a cheeky little flank coming in from Cyber. Will he get a large Death Blossom? And Overclock ready for him to take it. Waiting for a push right now. A Reaper coming in from Cyber, gets two, and with no support, Return to Monkey. Just seems over for them. It's unlucky timing right there for Return to Monkey, but maybe good timing, good spotting from Cyber. The moment Midzor goes in, Cyber sees there's no defense matrix to protect Return to Monkey, and he just pops the Death Blossoms and kills one, kills two. King gets one with a deflect, but it's already too late because they forgot to clear the Reaper first. Maybe they were too anxious to touch the point, but this seems like a very one-sided game here. Absolutely. Jaguars Esports seeming unstoppable right now. And yeah, a little bit of issue going on. And but what do you think is the biggest difference between the two teams right now? I feel like Return to Monkey are very hasty. They're very indecisive in what they want to play. They're constantly swapping heroes. D.Va here, Genji there, and it's constantly resetting their out economy. If you're constantly losing fights, right, that makes you want to assume that the enemy team is using fights to win theirs. So that will make you think that eventually your out economy is stabilized and become more advantageous to you. But because they're constantly swapping heroes, they can't really find a fight where they have a clear out economy advantage. And Jaguars Esports, they play very well, and you can see the coordination that maybe you can attribute to Mengho, their coach them quite well in this meta, and they're playing the very stable meta comp. But that's not to take away from Return to Monkey's ability. They have made it to the top 16, which means they have the skill to be able to come this far. And it's going to be really disappointing for them to go away with maybe a game where they are not going to be happy with. So going to the next 2 or 3 maps, whether they can turn it around, I want to see them focus up on one comp and play to their strengths. Because I think that this game, even though map 1 is down, it's still very much winnable for them. But I really think the main tank is actually playing so well for Jaguars Esports. So patient, just waiting out the cooldowns, and it really shows from
the past competitive experience that Midday's had really shows that he's a polished tank player, and he generally knows what he's doing in team fights. Yeah, shaking off the rust little by little. Of course, coming to this game, Return to Monkey were the heavy underdogs because Jaguar Esports has players that are known. But they have come this far, and I want to see what else they can bring to the tournament because this meta game, even though it's very rigid, it's not as rigid as most people think. Because you can still play the Roadhog, you can still play heroes such as Orisa. DPS is, you can kind of switch here and there depending on the map or the thing, but something team should know is that even though something is meta, right, if it doesn't play to your team's rank, you don't necessarily have to play it. Like, if you see EU contenders, there's like teams such as like Oye or like a lot of one-trick teams that play to their strengths, and in these open tournaments, there's very little information on each team, right? So you could throw a curveball, throw a surprise to catch the enemy, by surprise. And Jaguars Esports, they, on the mirror, they have lost, right? Return to Monkey have lost, but I think honestly, if they clean it up, they could win, or either that or they change composition. But Map 1 is done, so the experimenting phase for them might be over. I think it's time to stop experimenting. They need to gather up and decide on a comp they want to play and perfect it in these 2 chances that they have. Because this is a best of 5, right? Chances are aplenty. It's not like a best of 2, best of 1 where you're basically out and done, like before you can even see it. But going to the next map, the losers pick Return to Monkey chooses King's Row. And this is a map that favors the Winston a lot due to the many close corners, making it very easy to rush and a lot of very good angles for Winston. So I think this is where Return to Monkey, as their namesake of the team implies, I think they want to play the Monkey composition here. Very classic Overwatch 1 map. Everyone loves King's Row. King's Row is pretty much the guru of all Overwatch maps. And Return to Monkey, let's see why they picked this map. It seems that they're gonna opt to play in the Widowmaker, maybe to look for a cheeky little pick before the start of the fight. And Cyber is on the Genji. One thing we didn't really highlight or in the roster introductions, Cyber is known for, in ranked and other tournaments, for being a very heavy Genji main. And one of the things I wanted to see Jaguars coming to this tournament with Genji being nerfed, whether Cyber could adapt onto other heroes such as the Tracer or Reaper. He did really well on the Reaper in the first map, but Return to Monkey wasn't really contesting him. Now, maybe the ego, the confidence up a bit, Jaguars Esports going for more on-off convention composition. The Ball, Genji, and Tracer, they just want to surround Return to Monkey and completely surround them like sharks. Once they smell the blood in the water, they just go in and isolate one target. And look at Return to Monkey's comp, they have many squishies that are very prone to being died though. Seems that the members of Jaguars Esports is spotted and they have to back off for the time being. Cheeky little setup there coming in from Middays into the Wrecking Ball, and it seems that Return to Monkey doing a good job snuffing them out. Ian is still on the Widowmaker, he's trying to get a pick, but Jaguars Esports have already out-rotated the position where he can get free picks. He's choosing to stay on the Widow for a while more, but Middays is already engaging. Little slam coming in from the ball here, but nothing really achieved from that. And cheeky little fight coming in. Middays does actually get a pick on Tanya. See, this is the problem with Mercy. Mercy's movement mechanics are very irritating to play against, but in the very high levels of play, it is very easily countered with a good coordinated team to focus her down. Yeah, I think the point of the Mercy here is to pocket team on the Widowmaker. Tanya swaps over to Moira, giving the team a bit more sustain. Well, I would say they wouldn't really need a Lucio here because up against the comp they're playing, they really want to sustain, right? Pin is still in spawn, waiting for opportunity to go in, but the Kitsune rush already comes up from Personate. Such good ult management coming in from Jaguars Esports. Bebop coming in from Return to Monkey, but getting 3 picks there, and it seems that Return to Monkey
It's gotta return to the spawn doors. Yeah, and they only needed to invest one ultimate there. A very important ultimate in this meta, Kitsune Rush. It's a very good engaged ultimate. But because they use it, Return to Monkey has their own Kitsune Rush for the next fight. They need to use it fast, engage, focus down one target. Maybe the ball or something, but it's gonna be very hard. They need to isolate one target fast because Jaguars Esports have a lot of flankers, a lot of heroes with very good movement. It's gonna be tough to focus them down, and Midzor swaps over the Roadhog, which I think is probably better because you can hook the people that are coming onto your team and one-shot them. Minefield coming in, such a good dive. Look at that. The coordination coming in from Jaguars Esports just crazy right now. Most almost invested in that fight. Malzahn does take down Kamsu, but this fight actually It's already gonna be 3 minutes and Return to Monkey is still trying to decide what composition they want to attack point A with. They've barely built up any outs. They haven't even used the one out that they have. They need to do something this fight, do something impactful. Use it, take the initiative, pop the Kitsune Rush, and just go in with the Reaper Blossom. That's a very deadly combo this meta, and combined with Sizu, the Reaper can wreak havoc. Kitsune Rush coming in, but Cyber just tearing it down with the blade, and even with the Kitsune Rush invested, it seems that Return to Monkey is going to lose his team fight as well. Now, Roadhog is definitely a more slower composition, and it has its flaws. And Jaguar sees that, and they see that their Return to Monkey is waiting for a pick. Jaguars don't even give them an opportunity to get a pick. They just speed in and pop out and just go in as fast as possible. They don't want to give any chances to Return to Monkey right now, but this is the fight Return to Monkey needs to win. It's going to be overtime soon, and they have the ultimates to win this fight. Both support ults available for Jaguars Esports, and Return to Monkey pops the Coalescence, Shake It, looking for a cheeky few poke damage in the backline. I want this to High Noon contest this race though. seems that Jaguars Esports committing the Kitsune Rush and the Sound Barrier as well. The Pulse Bomb does get popped, but the Suzu does cleanse it, and Jaguars Esports tearing it down once again with their ultimate. Very late Death Blossom there from Rhea. Maybe he didn't really see the opportunity for him to use it during that fight, but by the time he popped it, it's already too late. And this is the matter of initiative, right? I think Return to Monkey was caught off guard, caught by surprise by the very unorthodox composition from Jaguar Esports, not really seen this meta, and they didn't really know what to do. And that's props to Jaguars, right? What I said in the beginning part of the broadcast is that this is open tournament. I know the meta is rigid, but I really want to see teams innovate because I know that no matter how perfect you play, no teams are really perfect in this. No team can really play perfect Overwatch because that's just how Overwatch as a game is. It's very chaotic, and I want to see teams be able to find opportunities to break through and innovate in this what seems to be a very rigid meta. And Cyber, as we mentioned, a Genji player playing to his strengths, doing really well. Yeah, Jaguars Esports really opting in to play that Wrecking Ball was a real curveball, and it's not really a tank you really see a lot these days in Overwatch 2. And Return to Monkey not really playing the best sustained characters, and the entire mode of Jaguars Esports composition was to quickly burst down people with this Wrecking Ball slam. I like this choice from Return to Monkey. They're playing Hawk. So how Hawk wants to play is they want to use the speed boost to out-rotate the enemy. They just kite until you get a pick with the hook. But it's going to be very dangerous because once a Hawk doesn't have his hook, doesn't have his take a breather, it's easy pickings for the enemy team to capitalize. I like this angle, going for a little bit of a cheeky play. Let's see whether Jaguars can scout this effectively and how they'll counter it. Jaguars Esports having a Hog of their own and a little Hog stand. Oh. Right now, just looking for an angle. And both teams waiting for a commitment here. Ooh, That's a nice Suzu coming in. And oh no, dominance established. And with the last two members remaining from Return to Monkey, Jaguars Esports cleaning house with relative ease, I'd say. Yeah, and
Return to Monkey have the Hog and the Reaper, which if you hook the Hog without Reaper, you would think that they're instantly dead, right? Because Reaper provides so much more frontline pressure compared to Tracer. Both Hogs hook each other, but a very well-timed protection Suzu there from Personate saved his Hog mid-days and mid-days was able to return the kill onto mid-zone, and just open the fight without a tank, without a stabilization on the front line. It was Return to Monkey just became lost and just crumbled, and Cyber was just able to go in, get the dash resets, and just eliminate everyone, opening the point for them, because all they needed was one thing. And without the Hawk, there was no point pressure at all, right? And that's what I like to see. Ideas are being brought in, innovation from both teams actually, which I really applaud, because Return to Monkey are not going down without fighting. They're constantly trying to bring up new ideas, throw ideas on the wall. Even if it doesn't work, try something again. And you never know, it's still the map pick for the third map, so I'm really excited to see where they bring us into. But Return to Monkey really has to pull up their big boy pants and show the performance here. If not, it's gonna be looking quite rough for them. Jaguars Esports have been quite dominant in this competition here, and if Return to Monkey doesn't really know how to play against them, it doesn't really seem good for them here. Yeah, and Jaguars Esports had a really relatively smooth ride throughout the group stages, aside from a close map 5 loss to a team called the Skyfers, which was actually a very interesting team with a lot of mixed nationalities such as Indonesians, Filipinos, Singaporeans. Sad to say that they're out, but Jaguars was able to clutch that in the map 5, which shows that Jaguar Esports can work with pressure, and that probably comes with players with tournament experience, such as Mid-Days, who are able to lead the team as a tank through such high pressure environments. And Return to Monkey, they are a new team, and of course, just playing this tournament, they have managed to make it so far, but this is the stage of the tournament where they are facing competition that gives them pressure. And right now, we are going into a small break, I think, and they need to use their break, discuss as a team, stabilize a bit, maybe calm the emotions, and find a strategy to break through to. And now we should be going to a break shortly. อย่างแรกเลยอันนี้คือสำคัญอยู่แล้วต้องรู้เรื่องเกมต้องแตกฉานเรื่องเกมที่รับหน้าที่ในเกมนั้นคือเป็นผู้เล่น Oh my god, dude, it's so hard for me to follow. เล่นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกับเพื่อนแต่โค้ชอะเหมือนต้องเก่งทุกตำแหน่งเหมือนผมต้องเป็นทุกตำแหน่งอะเพราะว่าผมต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องการอะไรแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรเวลานั้นทีมควรจะทำอะไรคิดก็คือหนักขึ้นผมต้องเข้าใจเกมหลายๆอย่างเรื่องความรู้นี่ต้องแน่นเลยทั้งแนวทางแต่ละคนก็มีสไตล์การดราฟต์ออกมาที่แตกต่างกันครับผมก็ต้องมีสไตล์การดราฟต์ของผมที่ผมและผู้เล่นของผมอะเข้าใจเป็นโค้ชก็เหมือนเป็นกุนซือที่คุณต้องควบคุมทีมของคุณอะทีมนักรบของคุณอะไปในทิศทางเดียวกันเราต้องแบกรับอยู่แล้วครับความกดดันอะเพราะว่าในหน้าดราฟต์หน้าฮีโร่อย่างเงี้ยผู้เล่นของเราอ่ะนักรบเราอ่ะลงไปอ่ะพร้อมสู้แล้วเหมือนช่วงระหว่างการดราฟต์ฮีโร่ครับมันเป็นไมล์เกมของผมเลยนะของโค้ชอ่ะมันเหมือนผมมีโลกของผมด้วยอ่ะที่ผมต้องไปแข่งกับโค้ชของทีมอื่นอ่ะหรือณเวลานั้นอ่ะช่วงดราฟต์แค่ไม่เกิน5นาทีครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่นานมากสำหรับผมเลยนะระหว่างเฟสหนึ่งอ่ะที่ต้องดราฟต์ฮีโร่ตัวหนึ่งต้องแบนฮีโร่ตัวหนึ่งใน1นาทีอ่ะผมคิดอะไรในหัวแบบเยอะมากอ่ะคือในหัวภาพในหัวผมแบบเป็นตารางเป็นแบบตัวนี้แพ้ตัวนี้ชนะตัวนี้ควรเล่นอย่างนี้หยิบตัวนี้มาเขาจะหยิบตัวนี้ทีมนี้เก่งอย่างนี้ก่อนที่ผมจะกรองแล้วก็หยิบมาได้1ตัวครับคือผมสู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะผู้เล่นอาจจะยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้สู้แต่ว่าโค้ชหรือว่ากุนซือสู้กันตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มก็คือรับแรงกดดันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอสู้กันตอนนั้นเสร็จเราก็จะได้ชุดฮีโร่ออกมาเราก็ต้องอธิบายทีมของเราว่าเฮ้ยคุณต้องเล่นมาสไตล์ไหนนะคุณมีแผนต้นเกมยังไงคุณวิธีการชนะของคุณคืออะไรฝั่งตรงข้ามต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราจะแก้ไขวิธีการเล่นยังไงผมต้องทำอย่างนั้นอธิบายตรงนั้นให้จบภายในแค่แบบเวลาไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำคุณก็ต้องเข้าใจเกมแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยคุณก็ต้องเล่นได้ในระดับหนึ่งถ้าแบบคุณมองว่าในอนาคตไม่ได้อยากเป็นโค้ชแบบทีมขำๆในห้องเรียนถ้าคุณมองว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นโค้ชในโปรลีกหนึ่งเลยอย่างน้อยคุณต้องเล่นเก่งในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นไม่ได้เลยก็จะไม่เห็นมุมมองของเกมแต่ถ้าเล่นเก่งในระดับหนึ่งแล้ว
ก็อาจจะเห็นมุมมองอาจจะไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นเลย มืออาจจะไม่ไปแต่ความคิดดีอ่ะก็ไปพัฒนาเรื่องความคิดต่อ เพราะว่าการเป็นโค้ชเนี้ยต้องลงไปลองเองอยู่แล้วเหมือนตัวผมเองผมก็ลงไปลองเองในหลาย ๆ อย่าง ผมต้องเล่นทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมิดเลนออฟเลนแครี่ป่าผมต้องเล่นทุกตำแหน่งเลยพอผมได้ไอเดียอะไรมาผมแบบตัวใหม่แพชปรับบัฟเนิร์ฟผมก็ลองเองในระดับหนึ่งแล้วพอผมค่อนข้างโอเคแล้วผมส่งไปให้ผู้เล่นวิจัยต่อทำงานร่วมกันใช่ฉะนั้นผู้เล่นที่จะมาเป็นโค้ชก็ต้องเล่นได้แล้วก็ศึกษาข้อมูลความรู้เยอะๆก็ต้องหมั่นศึกษาดูแข่งทำรีเสิร์ชทำข้อมูลอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมีโอกาสเข้ามาจริงๆอ่ะเขาต้องพร้อมที่จะเพอร์ฟอร์มออกมาเขาต้องพร้อมที่จะเอาความรู้ที่เขามีออกมาใช้มีความรับผิดชอบมีวินัยอาจจะไม่จำเป็นต้องหาทีมโปรอย่างเดียวก็ได้บางทีคุณอาจจะเอาตัวเองเข้าไปหาในทีมเซมิโปรทีมที่เพิ่งเริ่มไปหัดตั้งแต่ก้าวเล็กๆก็ได้ครับว่าเฮ้ยผมมาสมัครเป็นโค้ชอ่ะผมอยากเป็นโค้ชในทีมคุณอ่ะซึ่งบางทีมอ่ะเป็นทีมเซมิโปรเงี้ยเขาไม่มีโค้ชอ่ะเพราะว่าผมคิดว่าโค้ชเป็นหนึ่งตำแหน่งที่ขาดแคลนมากในประเทศไทยโค้ชดีๆมีไม่เยอะแตกต่างกับผู้เล่นผมมั่นใจเลยผมการันตีเลยเด็กไทยเก่งมากเด็กอายุ13เอาจริงอ่ะเด็ก10 ขวบ8 ขวบยังเก่งเลยคนที่อยากมาเป็นโค้ชแบบผมนะครับผมก็อยากให้ตั้ง mindset ถ้าอยากเป็นแบบผมก็ mindset ผมแล้วกันเพิ่มความรับผิดชอบครับผมทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นผมก็กล้าพูดเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่ขาดความรับผิดชอบมาก่อนครับผมก็พอถึงในจุดหนึ่งผมโตขึ้นผมก็รู้ว่าความรับผิดชอบมันสำคัญขนาดไหนวินัยความรับผิดชอบความขยันหมั่นหาความรู้เริ่มจากหาอะไรด้วยตัวเองหมั่นหาทุกอย่างเข้าหาตัวเองครับพยายามดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันปัจจัยหลายๆอย่างอย่ารอให้สิ่งที่เราต้องการดึงเราเข้าไปอย่าอยู่สบายอย่างนั้นด้วยความที่เป็นกีฬาด้วยด้วยความที่เป็นอาชีพด้วยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับผมแบบเล่นมาตั้งแต่แบบหาทีมจาก Facebook ครับน้องๆในเฟซพิมพ์ว่าเอ้ยหาทีมครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ย่อท้อแข่งเล่นมาเรื่อยๆพยายามไต่ระดับมาเรื่อยๆจนมีทุกวันนี้ได้ครับผมก็อย่าหลงทางอย่าหลงละเลงในหลายๆอย่างครับผมแล้วก็ต้องยอมสละความสุขบางอย่างในชีวิตไปถ้าเรามีทาร์เก็ตมีเป้าหมายที่เราอยากจะก้าวไปให้ And welcome back from the break. Me and Overshake back at it to bring you the action. Right now, it's a very one-sided 2-0 Jaguars Esports versus Return to Monkey. Jaguars Esports with the favor bring out a lot of beta comps as well as very innovative compositions such as the ball as we saw on King's Row. And I hope that Return to Monkey managed to use this break well to discuss what is their strategy and their map pick going forward. I'm really excited to see what map they bring us on. Let's see what wacky strategy they're gonna pull off this time. Yeah, I'm actually hopefully it doesn't end too fast. Hopefully they overcome our expectations as we get into our third map here. Of course, you wouldn't want to go out of the tournament like this in such a fashion. You're on stream, you want to do well for the viewers, and I hope they can find that tempo in them to make use of that opportunity of the break to figure out what they want to play going forward. I think they have the potential. There are moments of sparks here and there, especially when Malzor swapped to the Hawk. He did open up the fight on King's Row with picks here and there, but they weren't really able to capitalize on those picks as well as they wanted to. And that's also, it's not, Return to Monkey are not playing bad. It's just that Jaguars are playing very well. They're playing super fast. The moment they spot that Malzor doesn't have his cooldowns, they just rush in either on the Hawk or on their backline with such a two-pronged attack with the double flankers, the Tracer and Genji. It's so fast that Return to Monkey couldn't really react on time. Going to the next map, it's going to be Escort. And Escort is a map type that can see some variation, and I'm very excited to see that Return to Monkey chose to go on Circuit Royale, because that's one of the two maps in this current map pool, aside, other than Junkertown, that we see other plays. And we know that Return to Monkey favors the slow comps, and this map is perfect for it. Perfect for slow poke comps. A lot of teams play Sigma here.
a lot of teams play heavy snipers. Maybe Return to Monkey wants to rely on their individual skill to outperform Jaguars Esports. They go to a sniper comp, but you can still play meta here because the meta is the meta for a reason, and it's consistent. So I'm very excited to see what these comps play on this map because this is one of a very exciting map in this meta. And Interesting. We see that Mangho is subbed in, Yeah. which is their coach. Yeah, it's been so long since I've seen Mangho play for a Of course. tournament. Yeah, I think he has been busy with a lot of things, I think, from what I heard from him. And he's a very experienced main tank player, right? He's no slouch either compared to middays. They both of them are both incredible players, and Jaguars Esports subs in Mangho. Maybe Return to Monkey are thinking what Mangho is trying to bring to the table, and we see here Mangho is playing the Orisa, a very niche hero pick that can work in this meta depending on your composition. A very poke heavy comp here from Jaguars Esports wants to rely on the Widowmaker being able to get picks, and Return to Monkey, like what I said, the Hog pick. But Orisa is actually quite a good counter to the Hog, so they need to play well here and make as little mistakes as possible. Cyber is already pressured. Mangho getting a little bit of poke here. Cyber though, getting a pick onto Tanya, such an early pick. And this is the beauty of Circuit Royale, where it has such long sightlines, and it's really easy if you have a very good DPS player like Cyber to actually secure picks. And a very fast fight again coming in from Jaguars Esports here. And I think one thing that we didn't really notice since we're still obsessed with the Mangho substitution is Jaguars actually have another substitution on the support line. Paper is in, and he's a known Lucio one trick, a known aggressive Lucio. And some teams want to play slow on these maps, some teams don't, because the Lucio can just go from the top and assassinate their backline. I know you are very accustomed to this, and I'm really excited to see what Paper can do on his Lucio here. Cyber. But let's see if he does get a chance to do that when Cyber just tears it up. And last ditch effort coming in from Peen here to try and assassinate Cyber, but to no avail. The Infosight committed into that fight. And another pick coming in from Cyber. Return to Monkey, just getting staggered over and over again. And Peen is not opting happy to go on the Mirror Widowmaker here. He does not want to go out the tournament like this. He wants to take the battle, but it's already over before it started. Cyber just tearing it down with his Widowmaker right here. A Genji player. It's actually really rare to see a Genji player do well on Widowmaker. I mean, the way Overwatch is going, there are the DPSs who are very flexible and very valued right now, because some players, they just have the mechanic to just pop off on any hero they play, and Shake It is doing. They're already getting a pick on the Malzor, who swapped off the Winston a few fights ago. And they're trying to play a very high sustained comp here with the Moira and Lucio, but they're just getting picked apart. Return to Monkey not being able to build a single ultimate within the 2 minute and 30 seconds of playing Circuit Royale, and it's just not looking good for them right now. Jaguars Esports have 4 ultimates stacked on top of each other, and I think it has to come to Peen to really show the miracle play. The Infosight being committed to Cyber, and a soft dive coming in from Malzahn, and she's gonna have to back off right here. Window committed from Jaguars Esports, and Cyber, another beautiful pick. And Mangho as well joining in on the fun. Oh, well, a little bit of mishap. Lucio right there. Stagger right there, and Return to Monkey wants to play as a unit. But Jaguars Esports, this composition is like a double sniper, but with the Soldier, which provides more consistent damage, which means the 2-hit scans are trying to take different angles to surround the enemy team and poke Return to Monkey from all angles. And Return to Monkey, they need to make a decision which angle they want to clear first. Very aggressive jump there from Malzahn, trying to clear Cyber first. Sound Barrier being committed from Return to Monkey, and Sound Barrier also committed in from Jaguars Esports. A very messy fight going in. Infosight committed from Peen, and Cyber just does not care. Just winning the deal regardless. The Coalescence though.
gonna take a miracle here for Return to Monkey. They're just falling on the payload one by one. And that's the DPS impact that they can have in this new Overwatch 2 game. There are less shields, less stuns, less crowd controls, and a hit scan like Cyber with his prowess is just able to turn fights around. We saw it with PKHI yesterday on Team Beppo, and Cyber is doing it again today. Just completely shutting out Return to Monkey. What can they really do? They're trying to clear the angles, but if they clear Cyber, Shake It and Mengho is there poking them from the side, doing the damage. They try to clear Shake It, Cyber is picking them off. So it's going to be really hard for Return to Monkey to attack. And they didn't even push the payload past the first ban. It's going to take a miracle for them, but it's these high pressure situations that make or break a team. 61.75 meters is what they have to defend, just beyond the archway. With only one tank in the game, Widowmaker is actually really impactful now. With so many more sidelines open, when there's just a really dominant Widowmaker on the team, there's just not really much you can do. Yep, and Menko showing us why he was subbed in on the Orisa. I saw in the queue he was able to get his spears in, a lot of denial, aerial denial, very good at clearing space for his DPS to absolutely pop off, because Orisa is near invincible. What you want to do as Orisa is to dive behind Orisa, and Maitzor, holding close here, chooses to play his own Orisa with the Lucio Mora. We saw Angelica pull this yesterday on Route 66, didn't really go as well as planned, but let's see what Return to Monkey can do with it. And look at Paper! Oh my, Paper is so aggressive already. This is what I love to see in a Lucio, clearing the Widowmaker, and he is just in them. Look at him go, he gets 2! Yeah, and this is the angle, the flank that the Genjis usually takes going above the high ground. Paper is the Lucio, he doesn't have a Genji to help him, doesn't have any DPS to help him, he just goes in, assassinates, Mengho is there when Paper is in, and they completely clear Return to Monkey, completely destroying them out of the battlefield, and Jaguars Esports will take this series 3-0. Very one-sided, and unfortunately for Return to Monkey, we have to say goodbye for them this tournament. They made it to the top 16, a very good achievement they can be proud of, and they can return to maybe a next open tournament with this experience and help them. But for Jaguars Esports, they are going to be quite a scary team to look forward to. And guess what? We're also going to, because Jaguars have won, we're going to be casting them next game as well. And because of how fast this series has went, right, they are going to have a lot of time to take a break, maybe have a bite, have some refreshments, and think about their next match, which is going to be the first time we see one of our invited teams, ICE1, a team that you and I would be very familiar with, coming from the Singaporean side of things. And I'm very excited to see Jaguars' innovative comms, and how many comms they can push to the limits, and when will a team find a counter to them. Yeah, and talking about the players from Jaguars, Cyber is a standout player. Coming to this, his reputation as a Genji main, when Genji got nerfed, what seems like a detriment to Jaguars, right? But coming to this match, he showed that he's more than just a Genji player. He can not just the flex DPS heroes like the Reaper or the Echo, right? He showed up on the Widow. He completely made the DPS line of Return to Monkey, such as Pin, completely not able to play the game at all. Such spectacular plays coming in from Jaguars Esports, and I actually learned a thing from their Lucio today, Paper. I didn't even think about that flank, and yeah, it's actually really creative. I think that's you go from the spawn right up the roof. That's normally a flank that the Genjis take. They climb up, because you know the enemy team has a Widow, right? It's probably going to be positioned at the archway, and because of how Widow's hitbox is for his hit, Genjis are able to very easily just triple dink the Widow, dash in and kill. But Lucio can also headshot, Lucio can also climb walls, and Paper does just that.
What a spectacular game. And yeah, so we should be going into a very, very long break here. A good time for everyone to get refreshed. Maybe have some quick play games here and there. But we're gonna be going into a break now. So me and Overshake will see you on the other side. เป็นมหาลัยนะก่อนแบบได้ขึ้นมาเป็นโปรอะผมตัดเวลาเที่ยวเล่นออกไปเยอะมากครับน้อยกว่าเด็กมหาลัยด้วยกันอะเยอะมากๆเพื่อที่จะไปศึกษาเรื่องเกมไปซ้อมเรื่องเกมนอกจากเรียนแล้ว ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือไฟของแต่ละคนมันคือแพชชั่นที่คุณต้องมีความรับผิดชอบที่คุณต้องสร้างออกมาเองตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในสังกัดใหญ่อะไม่มีใครมาจี้ผมหรอกว่าผมต้องทำอะไรไม่ทำอะไรมันไม่มีแบบแผนด้วยว่าผมทำอะไรผิดผมต้องรู้ตัวเองอะผมต้องทำเท่าไหร่ที่ผมจะไปในจุดที่ผมอยากเป็นมาทั้งชีวิตได้อะผมอยากเป็นนักแข่ง e-sport อะครับผมก็ต้องพยายามทำให้มากที่สุดผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่าไปคิดถึงมันคุณแค่ทำให้ตัวคุณให้ดีที่สุดเราต้องไม่หลอกตัวเองเลยนะครับต้องทำแล้วเรามองแล้วว่าเอ้ยเรารับผิดชอบได้จริงๆอะเราทำแล้วมันดีที่สุดจริงๆอะถ้ามันไหวอะมันมีโอกาสเข้ามาแน่นอน ครับผมชื่อโดนปลดภพเทียนดำนะครับผมชื่อเล่นชื่อซันในวงการก็ใช้ชื่อซันวอลครับผมซันวอลจ็อกแคสเตอร์ครับผมคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนเล่นเกมแน่นอนนะครับก่อนจะมาพากเกมได้ก็คงจะต้องเล่นเกมมาก่อนก็มีประสบการณ์ในการเป็นนักกีฬาการแข่งขัน e-sport นะครับแต่ช่วงนั้นมันน่าจะเกิน10 ปีแล้วมันนานมากคือตอนนั้นไม่มีรางวัลอะไรนอกจากแผ่นรองเมาส์ เอาไปใช้ที่บ้านกันนะครับผมแต่เราก็มาพบทีหลังว่ามันอาจจะไม่ใช่เวของเราเท่าไหร่ไม่ใช่ทางของเราเป็นคนที่ดูการแข่งขันอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่เราจะไปแข่งขันครับเราต้องศึกษาข้อมูลของคู่แข่งของเราเนาะคู่ต่อสู้ของเราว่าเป็นอะไรยังไงสมัยนั้นเนี่ยครับก็เลยนั่งคิดว่าการดูรีเพลย์กับความรู้ของเราเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะช่วยคนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยได้ไปเจอนักพากย์การแข่งขัน e-sport คนหนึ่งอินสปิเรชันของผมเลยก็ว่าได้คือโทบีดอลสันนะครับตอนนี้แกรีไทร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็พบว่าเฮ้ยทำไมการดูรีเพลย์ของเราจากเดิมมันช่างน่าเบื่อใช้เวลาที่นานพอมาฟังเสียงการบรรยายของเขาที่มันรู้สึกแบบปลุกใจเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มลองศึกษาการทำบอดแคสติ้งการทำโปรดักชันพื้นฐานครับก็เลยลองเริ่มมาเป็นนักพากย์ดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมคือต้องบอกว่านักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยมันส่วนช่วยให้ทำให้เกมดูสนุกขึ้นมีเนื้อเรื่องมีสตอรี่ที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำของนักกีฬาเองไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ของทัวร์นาเมนต์เองนะครับตัวผู้บรรยายเนี่ยจะทำให้ผู้ชมนะครับหรือว่าออเดียนส์เนี่ยมีความรู้สึกดึงดูดที่จะอยู่กับตรงนั้นได้นานขึ้นนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าในการดูแข่งเกมธรรมดาเนี่ยครับมันก็เหมือนที่ซันไปดูรีเพลย์คนเดียวตอนแรกที่ไม่มีผู้บรรยายคือเราอาจจะ enjoy อาจจะสนุกกับมันแต่ว่าอาจจะไม่ได้100%เนาะเพราะว่าเหมือนเราดูคนเดียวแล้วเหมือนเราคุยคนเดียวครับมันไม่มีเพื่อนมานั่งคุยด้วยครับนักพากย์อารมณ์ว่าเหมือนเป็นเพื่อนนั่งดูเข้ามานั่งดูกับเราผ่านทางช่องทางออนไลน์อย่างใดก็แล้วแต่หรือว่าตามงานไลน์งานออฟไลน์อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูอยู่คนเดียวนะเขามีคนดูเป็นเพื่อนคุณแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจด้วยกับการเล่นเกมนั้นซึ่งอาจจะทำให้คุณเข้าใจเกมได้มากขึ้นไอ้ฟอร์มมาเหยียบไป2ตัวตรงนี้เข้ามาคุกวงในใส่เข้าไปเจไดตามมาจ่ายดาเมจแล้วโดนด้านหลังฝั่งมูดี้ไม่รอดดีเจบอกว่าเหลืออีกคนนึงไว้ทำไมไปด้วยกันดีกว่าเพราะว่าการแข่งขัน e-sport เนี่ยคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจเกมเนี่ยสามารถดูได้นะครับแต่ว่าความอินเนี่ยมันจะไม่ร้อยแน่นอนมันจะประมาณสัก 60% 70% พอมีนักพากย์ปุ๊บเข้าใจเกมเข้าใจตัวเมคานิกแล้วก็เข้าใจการตัดสินใจของนักกีฬาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้เข้าใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นในการตัดสินใจหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอภายในเกมครับนั่นคือหน้าที่ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เลยเราเริ่มจากความสนใจก่อนเนาะว่าทางตัวของนักพากย์การแข่งขัน e-sport อย่างแรกแน่นอนที่พูดไปก่อนอันนี้คือต้องเล่นเกมนั้นเนาะถามว่าเล่นเก่งไหมต้องเป็นแรงค์แบบท็อปเซิร์ฟเวอร์ท็อป100ไหมถ้าเป็นได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็คือเราสามารถที่จะดูเกมให้เป็นก่อนอย่างแรกก็คือศึกษาตัวเกมนั้นแล้วก็ต้องชมตัวของ iPod Pro ด้วยหลายครั้งเนี่ยผมมองว่าเขาเล่นแบบ low profile high profit มากๆนะครับคือเล่นเพื่อทีมของจริงเลยผ
ผมใช้ก็ว่าอาชีพนี้มันใช้แพชชั่นค่อนข้างเยอะ มันใช้ความลุ่มหลงความหลงไหลกับตัวเกมนั้นๆค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลาที่เราทำงานแล้วมีแพชชั่นกับมันเราก็จะเรียนรู้มันเองโดยอัตโนมัตินะแล้วพอเราเริ่มเข้าใจตัวเกมแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราว่ามันเป็นความท้าทายตรงนั้นก็คือเรื่องของทักษะในการพูดทุกคนไม่มีใครเกิดมาพูดเก่งนะครับผมเองก็เช่นกันมันต้องมีการฝึกฝนตลอดนะครับช่วงที่ซันฝึกฝนได้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตอนสมัยครอบครัวเปิดร้านอาหารแล้วผมเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่คอยเก็บฟีดแบ็กของลูกค้าอะไรครับพี่ครับอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรามีอินเทอร์แอคชั่นมีการพูดคุยกับคนอื่นๆในทุกๆวันจนเหมือนมันชินไปเองต่อให้เราไม่ได้เก่งแต่แรกดังนั้นเนี่ยทักษะการพูดสำคัญมากเพราะว่าความเข้าใจเกมเนี่ยผมว่าคนที่รักเกมรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนักกีฬาเป็นยังไงติดตามได้ผมว่าไม่ยากแต่ทักษะการพูดเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับมันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดไม่เก่งหรือเป็นคนขี้อายเนี่ยแบบซันเนี่ยนะก็มองว่าลองหาเขาเรียกไงชีวิตประจำวันที่เราสามารถพบปะพูดคุยกับผู้คนได้มากกว่าเดิมสักนิดหน่อยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอันนั้นคือความท้าทายนะครับการหารายได้ของนักภาคการแข่งขัน e-sport เนี่ยนะครับหรือว่าผู้บรรยายการแข่งขัน e-sport เนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ปัจจุบันเนี่ยมันกว้างมากเลยนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอาตรงๆนะแต่ก่อนคือไม่มีอะไรได้เลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับในช่วงสมัยยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กยุคแรกนะไฮไฟฟ์อะไรเงี้ยก็การหารายได้ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับวิธีการหารายได้กว้างมากขึ้นนะครับตรงๆอย่างแรกเลยคือมาจากผู้ว่าจ้างเนาะอาจจะมีทางตัวของ organizer ผู้จัดการแข่งขันหรือว่าทาง publisher หรือว่าค่ายเกมมาว่าจ้างเราแต่การตรงนี้มันจะมีความท้าทายอยู่ตรงที่ว่าแล้วทำไงเขาจ้างล่ะเราใช้ความเข้าใจของเราเนี่ยในการที่จะส่งมอบตัวของความรู้ตัวของคอนเทนต์เข้าไปในคอมมูนิตี้ของเกมนั้นแล้วคอมมูนิตี้จะเริ่มรับรู้ตัวตนของคุณเองว่าอ๋อพี่คนนี้เขาเคยทำไกด์นี้แล้วผมเล่นเกมเก่งเกมนี้เพราะพี่เขาเลยนะผมเริ่มตัวตนของคอมมูนิตี้จะออกมาเองตามผลงานของตัวเองก่อนอย่างแรกแล้วเดี๋ยวผู้ว่าจ้างครับเวลาเขาเห็นเขาจะหาเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า KOL เนาะหรือว่าเป็นตัวของ Key Opinion Leader ที่ถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนประมาณแบบว่าคนที่สามารถชักจูงผู้คนได้นะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดถ้าเราเป็นจุดนั้นได้เนี่ยเดี๋ยวorganizer เดี๋ยว publisher เนี่ยเขาจะหาคุณเองว่าโอ้ยคนนี้เขาเล่นเกมเราเยอะนะแล้ว community สังคมเกมเรารู้จักเขาทีเนี้ยมันจะเริ่มไม่ยากนะครับเขาก็สามารถจะมีระบบตัวของ subscribing นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ donate นะครับเข้ามาเป็นรายได้เสริมของเราได้นะครับตรงเนี้ยเป็น3ช่องทางหลักๆแต่ถ้าจะให้ซันพูดอีกเนี่ยยังมีเยอะมากนะครับที่จะหามันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนี่คือ3ช่องทางหลักๆที่หลายคนน่าจะต้องรู้ไว้ก่อนครับต้องใช้ความรักกับเกมนั้นพอสมควรจะใช้คำว่าติดเกมนั้นก็ได้แหละแต่คำว่าติดเกมที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของความรับผิดชอบด้วยเนาะนะครับใครที่อย่างแรกที่อยากจะขอเลยคือทุกอาชีพของเราต้องมีความรับผิดชอบดูเรื่องของเวลาเราพูดถึงวินาทีทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันว่าเฮ้ยถ้าเรามีความรับผิดชอบครับต่อให้เราไปทำงานอะไรมันโอเคหมดแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะครับเน้นเรื่องการศึกษาไว้ก่อนนะครับเนี่ยไปเรียนให้เรียบร้อยทำการบ้านไปพ่อแม่แฮปปี้นะครับดังนั้นพ่อแม่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างปล่อยนิดนึงแหละถ้าเกิดว่าลูกๆมีความรับผิดชอบดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่อยากเน้นก่อนเลยอย่างที่2คือเรื่องของการพูดเนาะนะครับอย่างที่บอกคือเรื่องของความเข้าใจเกมเนี่ยซันคิดว่าคนเล่นเกมไม่ต้องพูดกันคนเล่นเกมเยอะรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนะครับแต่ว่าวิธีการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำเริ่มไม่ได้ง่ายแต่ฝึกกันได้ทุกคนนะครับพยายามที่จะลองที่จะพูดเยอะขึ้นกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องเขาเรียกไงหาจุดแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเวลามีสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับพยายามใช้เวลาในการพูดเยอะขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะเริ่มปรับตัวได้เองแหละครับเดี๋ยวเผลอๆคุณจะพูดเก่งโดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบผมครับอยู่ๆก็พูดมากขึ้นนะ อะไรประมาณนั้นครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องครับผม I was created to lead Omnix into war. But all I have ever wanted is a better life for my people. The fact that we exist is a miracle unto itself. We have studied the ways of peace and harmony.
We have meditated on the universe and our place within it. We have tried to coexist with humanity, but humanity is not interested in sharing their world. How many more Omnics should perish to fuel mankind's dreams? No more. Our race is only a single generation. Finite and dying all too quickly. We can find our own place, and we must. Join me, and together we will make a better future for all Omnics. Faith alone isn't enough, Kiriko. I'm stronger than you think. The Overwatch I joined was about raising the world up. They can give the people hope again. Let the Kitsune guide you! Give me back my knife! Do something! With these upgrades, they don't stand a chance. I could be pushing something right now. The dragon and I are one. Some of the old, some of the new.สวัสดีครับฮิวโก้นะครับผมพงษ์ปนชเรืองอารีรัตน์ทุกวันนี้เป็นเฮดโค้ชในเกม Arena of Valor นะฮะหรือว่าที่รู้จักกันว่า RV หน้าที่หลักๆของโค้ชเลยนะครับอย่างแรกเลยอันนี้คือสำคัญอยู่แล้วต้องรู้เรื่องเกมต้องแตกฉานเรื่องเกมที่รับหน้าที่ในเกมนั้นๆคือเป็นผู้เล่นอะมาปุ๊บซ้อมเล่นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกับเพื่อนแต่โค้ชอะเหมือนต้องเก่งทุกตำแหน่งเหมือนผมต้องเป็นทุกตำแหน่งอะเพราะว่าผมต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องการอะไรแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรเวลานั้นทีมควรจะทำอะไรคิดก็คือหนักขึ้นผมต้องเข้าใจเกมหลายๆอย่างเรื่องความรู้นี่ต้องแน่นเลยทั้งแนวทางแต่ละคนก็มีสไตล์การดราฟต์ออกมาที่แตกต่างกันครับผมก็ต้องมีสไตล์การดราฟต์ของผมที่ผมและผู้เล่นของผมอะเข้าใจเป็นโค้ชก็เหมือนเป็นกุนซือที่คุณต้องควบคุมทีมของคุณอะทีมนักรบของคุณอะไปในทิศทางเดียวกันเราต้องแบกรับอยู่แล้วครับความกดดันอะเพราะว่าในหน้าดราฟต์หน้าฮีโร่อย่างเงี้ยผู้เล่นเราอะนักรบเราอะลงไปอะพร้อมสู้แล้วเหมือนช่วงระหว่างการดราฟต์ฮีโร่ครับมันเป็นไมล์เกมของผมเลยนะของโค้ชอะมันเหมือนผมมีโลกของผมด้วยอะที่ผมต้องไปแข่งกับโค้ชของทีมอื่นอะหรือณเวลานั้นอะช่วงดราฟต์แค่ไม่เกิน5นาทีครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่นานมากสำหรับผมเลยนะระหว่างเฟสหนึ่งอะที่ต้องดราฟต์ฮีโร่ตัวหนึ่งต้องแบนฮีโร่ตัวหนึ่งใน1นาทีอะผมคิดอะไรในหัวแบบเยอะมากอะคือในหัวภาพในหัวผมแบบเป็นตารางเป็นแบบตัวนี้แพ้ตัวนี้ชนะตัวนี้ควรเล่นอย่างนี้หยิบตัวนี้มาเขาจะหยิบตัวนี้ทีมนี้เก่งอย่างนี้
ก่อนที่ผมจะกรองแล้วก็หยิบมาได้1 ตัวครับคือผมสู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะผู้เล่นอาจจะยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้สู้แต่ว่าโค้ชหรือว่ากุนซืออะสู้กันตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มก็คือรับแรงกดดันตั้งแต่ตอนนั้นแหละแล้วพอสู้กันตอนนั้นเสร็จอะเราก็จะได้ชุดฮีโร่ออกมาเราก็ต้องอธิบายทีมของเราว่าเฮ้ยคุณต้องเล่นมาสไตล์ไหนนะคุณมีแผนต้นเกมยังไงคุณวิธีการชนะของคุณคืออะไรฝั่งตรงข้ามต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราจะแก้ไขวิธีการเล่นยังไงผมต้องทำอย่างนั้นอะอธิบายตรงนั้นอะให้จบภายในแค่แบบเวลาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำอะคุณก็ต้องเข้าใจเกมแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยคุณก็ต้องเล่นได้ในระดับหนึ่งถ้าแบบคุณมองว่าในอนาคตไม่ได้อยากเป็นโค้ชแบบทีมขำๆในห้องเรียนอะถ้าคุณมองว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นโค้ชในโปรลีกอะเลยอะอย่างน้อยคุณต้องเล่นเก่งในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นไม่ได้เลยอะก็จะไม่เห็นมุมมองของเกมแต่ถ้าเล่นเก่งในระดับหนึ่งแล้วอะก็อาจจะเห็นมุมมองอาจจะไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นเลยมืออาจจะไม่ไปแต่ความคิดดีอะก็ไปพัฒนาเรื่องความคิดต่อเพราะว่าการเป็นโค้ชเนี้ยต้องลงไปลองเองอยู่แล้วเหมือนตัวผมเองผมก็ลงไปลองเองในหลายๆอย่างผมต้องเล่นทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมิดเลนออฟเลนแครี่ป่าผมต้องเล่นทุกตำแหน่งเลยพอผมได้ไอเดียอะไรมาผมแบบตัวใหม่แพชปรับบัฟเนิร์ฟผมก็ลองเองในระดับหนึ่งแล้วพอผมค่อนข้างโอเคแล้วผมส่งไปให้ผู้เล่นวิจัยต่อทำงานร่วมกันใช่ฉะนั้นผู้เล่นที่จะมาเป็นโค้ชก็ต้องเล่นได้แล้วก็ศึกษาข้อมูลความรู้เยอะๆก็ต้องหมั่นศึกษาดูแข่งทำรีเสิร์ชทำข้อมูลอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมีโอกาสเข้ามาจริงๆอ่ะเขาต้องพร้อมที่จะเพอร์ฟอร์มออกมาเขาต้องพร้อมที่จะเอาความรู้ที่เขามีออกมาใช้มีความรับผิดชอบมีวินัยอาจจะไม่จำเป็นต้องหาทีมโปรอย่างเดียวก็ได้บางทีคุณอาจจะเอาตัวเองเข้าไปหาในทีมเซมิโปรทีมที่เพิ่งเริ่มไปหัดตั้งแต่ก้าวเล็กๆก็ได้ครับว่าเฮ้ยผมมาสมัครเป็นโค้ชอ่ะผมอยากเป็นโค้ชให้ทีมคุณอ่ะซึ่งบางทีมอ่ะเป็นทีมเซมิโปรอย่างเงี้ยเขาไม่มีโค้ชอ่ะเพราะว่าผมคิดว่าโค้ชเป็นหนึ่งตำแหน่งที่ขาดแคลนมากในประเทศไทยโค้ชดีๆมีไม่เยอะแตกต่างกับผู้เล่นผมมั่นใจเลยผมการันตีเลยเด็กไทยเก่งมากเด็กอายุ13เอาจริงๆอ่ะเด็ก10 ขวบ8 ขวบยังเก่งเลยคนที่อยากมาเป็นโค้ชแบบผมนะครับผมก็อยากให้ตั้ง mindset ถ้าอยากเป็นแบบผมก็ mindset ผมแล้วกันเพิ่มความรับผิดชอบครับผมทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นผมก็กล้าพูดเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่ขาดความรับผิดชอบมาก่อนครับผมก็พอถึงในจุดหนึ่งผมโตขึ้นผมก็รู้ว่าความรับผิดชอบมันสำคัญขนาดไหนวินัยความรับผิดชอบความขยันหมั่นหาความรู้เริ่มจากหาอะไรด้วยตัวเองหมั่นหาทุกอย่างเข้าหาตัวเองครับพยายามดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันปัจจัยหลายๆอย่างอย่ารอให้สิ่งที่เราต้องการดึงเราเข้าไปอย่าอยู่สบายอย่างนั้นด้วยความที่เป็นกีฬาด้วยด้วยความที่เป็นอาชีพด้วยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับผมแบบเล่นมาตั้งแต่แบบหาทีมจาก Facebook ครับน้องๆในเฟซพิมพ์ว่าเอ้ยหาทีมครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ย่อท้อแข่งเล่นมาเรื่อยๆพยายามไต่ระดับมาเรื่อยๆจนมีทุกวันนี้ได้ครับผมก็อย่าหลงทางอย่าหลงละเลงในหลายๆอย่างครับผมแล้วก็ต้องยอมสละความสุขบางอย่างในชีวิตไปถ้าเรามีทาร์เก็ตมีเป้าหมายที่เราอยากจะก้าวไปให้ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่นเรื่องความสนุกสนานบางอย่างเราต้องตัดไปเพราะเราต้องไปหาความรู้ทางจากส่วนตัวผมเองผมก็ตัดหลายอย่างเหมือนกันในชีวิตวัยรุ่นก่อนที่จะผมวันนี้ได้ผมเชื่อเลยว่าผมใช้เวลาเป็นมหาลัยนะก่อนแบบได้ขึ้นมาเป็นโปรผมตัดเวลาเที่ยวเล่นออกไปเยอะมากครับน้อยกว่าเด็กมหาลัยด้วยกันเยอะมากๆเพื่อที่จะไปศึกษาเรื่องเกมไปซ้อมเรื่องเกมนอกจากเรียนแล้วซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือไฟของแต่ละคนมันคือแพชชั่นที่คุณต้องมีความรับผิดชอบที่คุณต้องสร้างมาเองตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในสังกัดใหญ่ไม่มีใครมาจี้ผมหรอกว่าผมต้องทำอะไรไม่ทำอะไรมันไม่มีแบบแผนด้วยว่าผมทำอะไรผิดผมต้องรู้ตัวเองผมต้องทำเท่าไหร่ที่ผมจะไปในจุดที่ผมอยากเป็นมาทั้งชีวิตได้ผมอยากเป็นนักแข่ง e-sport ครับผมก็ต้องพยายามทำให้มากที่สุดผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่าไปคิดถึงมันคุณแค่ทำให้ตัวคุณให้ดีที่สุดเราต้องไม่หลอกตัวเองด้วยนะครับต้องทำแล้วเรามองแล้วว่าเอ้ยเรารับผิดชอบได้จริงๆเราทำแล้วมันดีที่สุดจริงๆถ้ามันไหวมันมีโอกาสเข้ามาแน่นอนครับผมชื่อดนปลดภพเทียนดำนะครับผมชื่อเล่นชื่อซันในวงการก็ใช้ชื่อซันวอลครับผมซันวอลช็อคแคสเตอร์ครับผม
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนเล่นเกมแน่นอนนะครับก่อนจะมาพากย์เกมได้ก็คงจะต้องเล่นเกมมาก่อนก็มีประสบการณ์ในการเป็นนักกีฬาการแข่งขัน e-sport นะครับแต่ช่วงนั้นมันน่าจะเกิน10 ปีแล้วมันนานมากคือตอนนั้นไม่มีรางวัลอะไรนอกจากแผ่นรองเมาส์ เอาไปใช้ที่บ้านกันนะครับผมแต่เราก็มาพบทีหลังว่ามันอาจจะไม่ใช่เวของเราเท่าไหร่ไม่ใช่ทางของเราเป็นคนที่ดูการแข่งขันอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่เราจะไปแข่งขันครับเราต้องศึกษาข้อมูลของคู่แข่งของเราเนาะคู่ต่อสู้ของเราว่าเป็นอะไรยังไงสมัยนั้นเนี่ยครับก็เลยนั่งคิดว่าการดูรีเพลย์กับความรู้ของเราเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะช่วยคนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยได้ไปเจอนักพากย์การแข่งขัน e-sport คนหนึ่งอินสปิเรชันของผมเลยก็ว่าได้คือโทบีเดลสันนะครับตอนนี้แกรีไทร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็พบว่าเฮ้ยทำไมการดูรีเพลย์ของเราจากเดิมมันช่างน่าเบื่อใช้เวลาที่นานพอมาฟังเสียงการบรรยายของเขาที่มันรู้สึกแบบปลุกใจเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มลองศึกษาการทำบอดแคสติ้งการทำโปรดักชันพื้นฐานครับก็เลยลองเริ่มมาเป็นนักพากย์ดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมคือต้องบอกว่านักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยมันส่วนช่วยให้ทำให้เกมดูสนุกขึ้นมีเนื้อเรื่องมีสตอรี่ที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำของนักกีฬาเองไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ของทัวร์นาเมนต์เองนะครับตัวผู้บรรยายเนี่ยจะทำให้ผู้ชมนะครับหรือว่าออเดียนส์เนี่ยมีความรู้สึกดึงดูดที่จะอยู่กับตรงนั้นได้นานขึ้นนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าในการดูแข่งเกมธรรมดาเนี่ยครับมันก็เหมือนที่ซันไปดูรีเพลย์คนเดียวตอนแรกที่ไม่มีผู้บรรยายคือเราอาจจะเอนจอยอาจจะสนุกกับมันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ 100% เนาะเพราะว่าเหมือนเราดูคนเดียวแล้วเหมือนเราคุยคนเดียวครับมันไม่มีเพื่อนมานั่งคุยด้วยครับนักพากย์อารมณ์ว่าเหมือนเป็นเพื่อนนั่งดูเข้ามานั่งดูกับเราผ่านทางช่องทางออนไลน์อย่างใดก็แล้วแต่หรือว่าตามงานไลน์งานออฟไลน์อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูอยู่คนเดียวนะเขามีคนดูเป็นเพื่อนคุณแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจด้วยกับการเล่นเกมนั้นซึ่งอาจจะทำให้คุณเข้าใจเกมได้มากขึ้นไอ้ฟอร์มมาเหยียบไป2ตัวตรงนี้เข้ามาคุกวงในใส่เข้าไปเจไดตามมาจ่ายดาเมจแล้วโดนด้านหลังทางฝั่งมูดี้ไม่รอดพีเจว่าเหลืออีกคนนึงไว้ทำไมไปด้วยกันดีกว่าเพราะว่าการแข่งขัน e-sport เนี่ยคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจเกมเนี่ยสามารถดูได้นะครับแต่ว่าความอินเนี่ยมันจะไม่ร้อยแน่นอนมันจะประมาณสัก 60% 70% พอมีนักพากย์ปุ๊บเข้าใจเกมเข้าใจตัวเมคานิกแล้วก็เข้าใจการตัดสินใจของนักกีฬาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้เข้าใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นในการตัดสินใจหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอภายในเกมครับนั่นคือหน้าที่ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เลยเราเริ่มจากความสนใจก่อนเนาะว่าทางตัวของนักพากย์การแข่งขัน e-sport อย่างแรกแน่นอนที่พูดไปก่อนอันนี้คือต้องเล่นเกมนั้นเนาะถามว่าเล่นเก่งไหมต้องเป็นแรงค์แบบท็อปเซิร์ฟเวอร์ท็อป100ไหมถ้าเป็นได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็คือเราสามารถที่จะดูเกมให้เป็นก่อนอย่างแรกก็คือศึกษาตัวเกมนั้นแล้วก็ต้องชมตัวของ iPod Pro ด้วยหลายครั้งเนี่ยผมมองว่าเขาเล่นแบบ low profile high profit มากๆนะครับคือเล่นเพื่อทีมของจริงเลยผมใช้ก็ว่าอาชีพนี้มันใช้ passion ค่อนข้างเยอะมันใช้ความลุ่มหลงความหลงไหลกับตัวเกมนั้นๆค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลาที่เราทำงานแล้วมี passion กับมันเราก็จะเรียนรู้มันเองโดยอัตโนมัตินะแล้วพอเราเริ่มเข้าใจตัวเกมแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราว่ามันเป็นความท้าทายตรงนั้นก็คือเรื่องของทักษะในการพูดทุกคนไม่มีใครเกิดมาพูดเก่งนะครับผมเองก็เช่นกันมันต้องมีการฝึกฝนตลอดนะครับช่วงที่ซันฝึกฝนได้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตอนสมัยครอบครัวเปิดร้านอาหารแล้วผมเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่คอยเก็บฟีดแบ็กของลูกค้าอะไรครับพี่ครับอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรามีอินเทอร์แอคชั่นมีการพูดคุยกับคนอื่นๆในทุกๆวันจนเหมือนมันชินไปเองต่อให้เราไม่ได้เก่งแต่แรกดังนั้นเนี่ยทักษะการพูดสำคัญมากเพราะว่าความเข้าใจเกมเนี่ยผมว่าคนที่รักเกมรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนักกีฬาเป็นยังไงติดตามได้ผมว่าไม่ยากแต่ทักษะการพูดเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับมันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดไม่เก่งหรือเป็นคนขี้อายเนี่ยแบบซันเนี่ยนะก็มองว่าลองหาเขาเรียกไงชีวิตประจำวันที่เราสามารถพบปะพูดคุยกับผู้คนได้มากกว่าเดิมสักนิดหน่อยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอันนั้นคือความท้าทายนะครับการหารายได้ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยนะครับหรือว่าผู้บรรยายการแข่งขัน e-sport เนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ปัจจุบันเนี่ยมันกว้างมากเลยนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอาตรงๆนะแต่ก่อนคือไม่มีอะไรได้เลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับในช่วงสมัยยุค
โซเชียลเน็ตเวิร์กยุคแรกนะไฮไฟฟ์อะไรเงี้ยก็การหารายได้ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับวิธีการหารายได้ว่างมากขึ้นนะครับตรงๆอย่างแรกเลยคือมาจากผู้ว่าจ้างเนาะอาจจะมีทางตัวของ organizer ผู้จัดการแข่งขันหรือว่าทาง publisher หรือว่าค่ายเกมมาว่าจ้างเราแต่การตรงนี้มันจะมีความท้าทายอยู่ตรงที่ว่าแล้วทำไงเขาจ้างล่ะเราใช้ความเข้าใจของเราเนี่ยในการที่จะส่งมอบตัวของความรู้ตัวของคอนเทนต์เข้าไปในคอมมูนิตี้ของเกมนั้นแล้วคอมมูนิตี้จะเริ่มรับรู้ตัวตนของคุณเองว่าอ๋อพี่คนนี้เขาเคยทำไกด์นี้แล้วผมเล่นเกมเก่งเกมนี้เพราะพี่เขาเลยนะผมเริ่มตัวตนของคอมมูนิตี้จะออกมาเองตามผลงานของตัวเองก่อนอย่างแรกแล้วเดี๋ยวผู้ว่าจ้างครับเวลาเขาเห็นเขาจะหาเขาเรียกว่า KOL เนาะหรือว่าเป็นตัวของ Key Opinion Leader ที่ถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนประมาณแบบว่าคนที่สามารถชักจูงผู้คนได้นะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดถ้าเราเป็นจุดนั้นได้เนี่ยเดี๋ยวorganizer เดี๋ยว publisher เนี่ยเขาจะหาคุณเองว่าโอ้ยคนนี้เขาเล่นเกมเราเยอะนะแล้ว community สังคมเกมเรารู้จักเขาทีเนี้ยมันจะเริ่มไม่ยากนะครับเขาก็สามารถจะมีระบบตัวของ subscribing นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ donate นะครับเข้ามาเป็นรายได้เสริมของเราได้นะครับตรงเนี้ยเป็น3ช่องทางหลักๆแต่ถ้าจะให้ซันพูดอีกเนี่ยยังมีเยอะมากนะครับที่จะหามันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนี่คือ3ช่องทางหลักๆที่หลายคนน่าจะต้องรู้ไว้ก่อนครับต้องใช้ความรักกับเกมนั้นพอสมควรจะใช้คำว่าติดเกมนั้นก็ได้แหละแต่คำว่าติดเกมที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของความรับผิดชอบด้วยเนาะนะครับใครที่อย่างแรกที่อยากจะขอเลยคือทุกอาชีพของเราต้องมีความรับผิดชอบดูเรื่องของเวลาเราพูดถึงวินาทีทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันว่าเฮ้ยถ้าเรามีความรับผิดชอบครับต่อให้เราไปทำงานอะไรมันโอเคหมดแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะครับเน้นเรื่องการศึกษาไว้ก่อนนะครับไปเรียนให้เรียบร้อยทำการทานบ้านไปพ่อแม่แฮปปี้นะครับดังนั้นพ่อแม่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างปล่อยนิดนึงแหละถ้าเกิดว่าลูกๆมีความรับผิดชอบดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่อยากเน้นก่อนเลยอย่างที่2คือเรื่องของการพูดเนาะนะครับอย่างที่บอกคือเรื่องของความเข้าใจเกมเนี่ยซันคิดว่าคนเล่นเกมไม่ต้องพูดกันคนเล่นเกมเยอะรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนะครับแต่ว่าวิธีการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำเริ่มไม่ได้ง่ายแต่ฝึกกันได้ทุกคนนะครับพยายามที่จะลองที่จะพูดเยอะขึ้นกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องเขาเรียกไงหาจุดแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเวลามีสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับพยายามใช้เวลาในการพูดเยอะขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะเริ่มปรับตัวได้เองแหละครับเดี๋ยวเผลอๆคุณจะพูดเก่งโดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบผมครับอยู่ๆก็พูดมากขึ้นมา อะไรประมาณนั้นครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องครับผมI was created to lead Omnix into war. But all I have ever wanted is a better life for my people. The fact that we exist is a miracle unto itself. We have studied the ways of peace and harmony. We have meditated on the universe and our place within it. We have tried to coexist with humanity, but humanity is not interested in sharing their world. How many more Omnics should perish to fuel mankind's dreams? No more. Our race is only a single generation. Finite and dying all too quickly. We can find our own place, and we must. Join me, and together, we will make a better future for all Omnics. Faith alone isn't enough, Kiriko. I'm stronger than you think. The Overwatch I joined was about raising the world up. They can give the people hope again.
back my knife! Bob, do something! With these upgrades, they don't stand a chance. I could be pushing something right now. The dragon and I are one. Some of the old, some of the new.สวัสดีครับฮิวโก้นะครับผมพงษ์ปนชเรืองอารีรัตน์ทุกวันนี้เป็นเฮดโค้ชในเกม Arena of Valor นะฮะหรือว่าที่รู้จักกันว่า RV หน้าที่หลักๆของโค้ชเลยนะครับอย่างแรกเลยอันนี้คือสำคัญอยู่แล้วต้องรู้เรื่องเกมต้องแตกฉานเรื่องเกมที่รับหน้าที่ในเกมนั้นๆคือเป็นผู้เล่นอะมาปุ๊บซ้อมเล่นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกับเพื่อนแต่โค้ชอะเหมือนต้องเก่งทุกตำแหน่งเหมือนผมต้องเป็นทุกตำแหน่งอะเพราะว่าผมต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องการอะไรแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรเวลานั้นทีมควรจะทำอะไรคิดก็คือหนักขึ้นผมต้องเข้าใจเกมหลายๆอย่างเรื่องความรู้นี่ต้องแน่นเลยทั้งแนวทางแต่ละคนก็มีสไตล์การดราฟต์ออกมาที่แตกต่างกันครับผมก็ต้องมีสไตล์การดราฟต์ของผมที่ผมและผู้เล่นของผมอะเข้าใจเป็นโค้ชก็เหมือนเป็นกุนซือที่คุณต้องควบคุมทีมของคุณอะทีมนักรบของคุณอะไปในทิศทางเดียวกันเราต้องแบกรับอยู่แล้วครับความกดดันอะเพราะว่าในหน้าดราฟต์หน้าฮีโร่อย่างเงี้ยผู้เล่นเราอะนักรบเราอะลงไปอะพร้อมสู้แล้วเหมือนช่วงระหว่างการดราฟต์ฮีโร่ครับมันเป็นไมล์เกมของผมเลยนะของโค้ชอะมันเหมือนผมมีโลกของผมด้วยอะที่ผมต้องไปแข่งกับโค้ชของทีมอื่นอะหรือณเวลานั้นอะช่วงดราฟต์แค่ไม่เกิน5 นาทีครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่นานมากสำหรับผมเลยนะระหว่างเฟสหนึ่งอะที่ต้องดราฟต์ฮีโร่ตัวหนึ่งต้องแบนฮีโร่ตัวหนึ่งใน1 นาทีอะผมคิดอะไรในหัวแบบเยอะมากอะคือในหัวภาพในหัวผมแบบเป็นตารางเป็นแบบตัวนี้แพ้ตัวนี้ชนะตัวนี้ควรเล่นอย่างนี้หยิบตัวนี้มาเขาจะหยิบตัวนี้ทีมนี้เก่งอย่างนี้ก่อนที่ผมจะกรองแล้วก็หยิบมาได้1 ตัวครับคือผมสู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะผู้เล่นอาจจะยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้สู้แต่ว่าโค้ชหรือว่ากุนซือสู้กันตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มก็คือรับแรงกดดันตั้งแต่ตอนนั้นแหละแล้วพอสู้กันตอนนั้นเสร็จเราก็จะได้ชุดฮีโร่ออกมาเราก็ต้องอธิบายทีมของเราว่าเฮ้ยคุณต้องเล่นมาสไตล์ไหนนะคุณมีแผนต้นเกมยังไงคุณวิธีการชนะของคุณคืออะไรฝั่งตรงข้ามต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราจะแก้ไขวิธีการเล่นยังไงผมต้องทำอย่างนั้นอธิบายตรงนั้นให้จบภายในแค่แบบเวลาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำคุณก็ต้องเข้าใจเกมแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยคุณก็ต้องเล่นได้ในระดับหนึ่งถ้าแบบคุณมองว่าในอนาคตไม่ได้อยากเป็นโค้ชแบบทีมขำๆในห้องเรียนถ้าคุณมองว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นโค้ชในโปรลีกหนึ่งเลยอย่างน้อยคุณต้องเล่นเก่งในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นไม่ได้เลยก็จะไม่เห็นมุมมองของเกมแต่ถ้าเล่นเก่งในระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะเห็นมุมมองอาจจะไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นเลยมืออาจจะไม่ไปแต่ความคิดดีก็ไปพัฒนาเรื่องความคิดต่อเพราะว่าการเป็นโค้ชเนี้ยต้องลงไปลองเองอยู่แล้วเหมือนตัวผมเองผมก็ลงไปลองเองในหลายๆอย่างผมต้องเล่นทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมิดเลนออฟเลนแครี่ป่าผมต้องเล่นทุกตำแหน่งเลยพอผมได้ไอเดียอะไรมาผมแบบตัวใหม่แพชปรับบัฟเนิร์ฟผมก็ลองเองในระดับหนึ่งแล้วพอผมค่อนข้างโอเคแล้วผมส่งไปให้ผู้เล่นวิจัยต่อทำงานร่วมกันใช่ฉะนั้นผู้เล่นที่จะมาเป็นโค้ชก็ต้องเล่นได้แล้วก็ศึกษาข้อมูลความรู้เยอะๆก็ต้องหมั่นศึกษาดูแข่งทำรีเสิร์ชทำข้อมูลอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมีโอกาสเข้ามาจริงๆเขาต้องพร้อมที่จะเพอร์ฟอร์มออกมาเขาต้องพร้อมที่จะเอาความรู้ที่เขามีออกมาใช้มีความรับผิดชอบมีวินัยอาจจะไม่จำเป็นต้องหาทีมโปรอย่างเดียวก็ได้บางทีคุณอาจจะเอาตัวเองเข้าไปหาในทีมเซมิโปร
ทีมที่เพิ่งเริ่มไปหัดตั้งแต่ก้าวเล็กๆก็ได้ครับว่าเฮ้ยผมมาสมัครเป็นโค้ชอะผมอยากเป็นโค้ชให้ทีมคุณอะซึ่งบางทีมอะเป็นทีมเซมิโปรเงี้ยเขาไม่มีโค้ชอะเพราะว่าผมคิดว่าโค้ชเป็นหนึ่งตำแหน่งที่ขาดแคลนมากในประเทศไทยโค้ชดีๆมีไม่เยอะแตกต่างกับผู้เล่นผมมั่นใจเลยผมการันตีเลยเด็กไทยเก่งมากเด็กอายุ13เอาจริงๆอะเด็ก10 ขวบ 8 ขวบยังเก่งเลยคนที่อยากมาเป็นโค้ชแบบผมนะครับผมก็อยากให้ตั้ง mindset ถ้าอยากเป็นแบบผมก็ mindset ผมแล้วกันเพิ่มความรับผิดชอบครับผมทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นผมก็กล้าพูดเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่ขาดความรับผิดชอบมาก่อนครับผมก็พอถึงในจุดหนึ่งผมโตขึ้นผมก็รู้ว่าความรับผิดชอบมันสำคัญขนาดไหนวินัยความรับผิดชอบความขยันหมั่นหาความรู้เริ่มจากหาอะไรด้วยตัวเองหมั่นหาทุกอย่างเข้าหาตัวเองครับพยายามดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันปัจจัยหลายๆอย่างอย่ารอให้สิ่งที่เราต้องการดึงเราเข้าไปอย่าอยู่สบายอย่างนั้นด้วยความที่เป็นกีฬาด้วยด้วยความที่เป็นอาชีพด้วยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับผมแบบเล่นมาตั้งแต่แบบหาทีมจาก Facebook ครับน้องๆในเฟซพิมพ์ว่าหาทีมครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ย่อท้อแข่งเล่นมาเรื่อยๆพยายามไต่ระดับมาเรื่อยๆจนมีทุกวันนี้ได้ครับผมก็อย่าหลงทางอย่าหลงละเลงในหลายๆอย่างครับผมแล้วก็ต้องยอมสละความสุขบางอย่างในชีวิตไปถ้าเรามีทาร์เก็ตมีเป้าหมายที่เราอยากจะก้าวไปให้ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่นเรื่องความสนุกสนานบางอย่างเราต้องตัดไปเพราะเราต้องไปหาความรู้ทางจากส่วนตัวผมเองผมก็ตัดหลายอย่างเหมือนกันในชีวิตวัยรุ่นก่อนที่จะผมวันนี้ได้ผมเชื่อเลยว่าผมใช้เวลาเป็นมหาลัยนะก่อนแบบได้ขึ้นมาเป็นโปรผมตัดเวลาเที่ยวเล่นออกไปเยอะมากครับน้อยกว่าเด็กมหาลัยด้วยกันเยอะมากๆเพื่อที่จะไปศึกษาเรื่องเกมไปซ้อมเรื่องเกมนอกจากเรียนแล้วซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือไฟของแต่ละคนมันคือแพชชั่นที่คุณต้องมีความรับผิดชอบที่คุณต้องสร้างมาเองตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในสังกัดใหญ่ไม่มีใครมาจี้ผมหรอกว่าผมต้องทำอะไรไม่ทำอะไรมันไม่มีแบบแผนด้วยว่าผมทำอะไรผิดผมต้องรู้ตัวเองผมต้องทำเท่าไหร่ที่ผมจะไปในจุดที่ผมอยากเป็นมาทั้งชีวิตได้ผมอยากเป็นนักแข่ง e-sport ครับผมก็ต้องพยายามทำให้มากที่สุดผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่าไปคิดถึงมันคุณแค่ทำให้ตัวคุณให้ดีที่สุดเราต้องไม่หลอกตัวเองเลยนะครับต้องทำแล้วเรามองแล้วว่าเรารับผิดชอบได้จริงๆเราทำแล้วมันดีที่สุดจริงๆถ้ามันไหวมันมีโอกาสเข้ามาแน่นอนครับผมชื่อโดนปลดภพเทียนดำนะครับผมชื่อเล่นชื่อซันในวงการก็ใช้ชื่อซันวอลครับผมซันวอลจ็อกแคสเตอร์ครับผมคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนเล่นเกมแน่นอนนะครับก่อนจะมาพากเกมได้ก็คงจะต้องเล่นเกมมาก่อนก็มีประสบการณ์ในการเป็นนักกีฬาการแข่งขัน e-sport นะครับแต่ช่วงนั้นมันน่าจะเกิน10 ปีแล้วมันนานมากคือตอนนั้นไม่มีรางวัลอะไรนอกจากแผ่นรองเมาส์ เอาไปใช้ที่บ้านกันนะครับผมแต่เราก็มาพบทีหลังว่ามันอาจจะไม่ใช่เวของเราเท่าไหร่ไม่ใช่ทางของเราเป็นคนที่ดูการแข่งขันอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่เราจะไปแข่งขันครับเราต้องศึกษาข้อมูลของคู่แข่งของเราเนาะคู่ต่อสู้ของเราว่าเป็นอะไรยังไงสมัยนั้นเนี่ยครับก็เลยนั่งคิดว่าการดูรีเพลย์กับความรู้ของเราเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะช่วยคนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยได้ไปเจอนักพากย์การแข่งขัน e-sport คนหนึ่งอินสปิเรชันของผมเลยก็ว่าได้คือโทบีดอลสันนะครับตอนนี้แกรีไทร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็พบว่าเฮ้ยทำไมการดูรีเพลย์ของเราจากเดิมมันช่างน่าเบื่อใช้เวลาที่นานพอมาฟังเสียงการบรรยายของเขาที่มันรู้สึกแบบปลุกใจเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มลองศึกษาการทำบอดแคสติ้งการทำโปรดักชันพื้นฐานครับก็เลยลองเริ่มมาเป็นนักพากย์ดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมคือต้องบอกว่านักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยมันส่วนช่วยให้ทำให้เกมดูสนุกขึ้นมีเนื้อเรื่องมีสตอรี่ที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำของนักกีฬาเองไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ของทัวร์นาเมนต์เองนะครับตัวผู้บรรยายเนี่ยจะทำให้ผู้ชมนะครับหรือว่าออเดียนส์เนี่ยมีความรู้สึกดึงดูดที่จะอยู่กับตรงนั้นได้นานขึ้นนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าในการดูแข่งเกมธรรมดาเนี่ยครับมันก็เหมือนที่ซันไปดูรีเพลย์คนเดียวตอนแรกที่ไม่มีผู้บรรยายคือเราอาจจะ enjoy อาจจะสนุกกับมันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ 100% เนาะเพราะว่าเหมือนเราดูคนเดียวแล้วเหมือนเราคุยคนเดียวครับมันไม่มีเพื่อนมานั่งคุยด้วยครับนักพากย์อารมณ์ว่าเหมือนเป็นเพื่อนนั่งดูเข้ามานั่งดูกับเราผ่านทางช่องทางออนไลน์อย่างใดก็แล้วแต่ด้วยตามงานไลน์งานออฟไลน์อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูอยู่คนเดียวนะ
เขามีคนดูเป็นเพื่อนคุณแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจด้วยกับการเล่นเกมนั้นซึ่งอาจจะทำให้คุณเข้าใจเกมได้มากขึ้น ไอ้ฟอร์มมาเหยียบไป2ตัวตรงนี้เข้ามาคุกวงในใส่เข้าไปเจไดตามมาจ่ายดาเมจแล้วโดนด้านหลังทางฝั่งมูดี้ไม่โดนพีเจบอกว่าเหลืออีกคนนึงไว้ทำไมไปด้วยกันดีกว่า เพราะว่าการแข่งขัน e-sport เนี่ยคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจเกมเนี่ยสามารถดูได้นะครับแต่ว่าความอินเนี่ยมันจะไม่ร้อยแน่นอนมันจะประมาณสัก 60% 70% พอมีนักพากย์ปุ๊บเข้าใจเกม เข้าใจตัวเมคานิกแล้วก็เข้าใจการตัดสินใจของนักกีฬาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้เข้าใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นในการตัดสินใจหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอภายในเกมครับนั่นคือหน้าที่ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เลยเราเริ่มจากความสนใจก่อนเนาะว่าทางตัวของนักพากย์การแข่งขัน e-sport อย่างแรกแน่นอนที่พูดไปก่อนอันนี้คือต้องเล่นเกมนั้นเนาะถามว่าเล่นเก่งไหมต้องเป็นแรงค์แบบท็อปเซิร์ฟเวอร์ท็อป100ไหมถ้าเป็นได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็คือเราสามารถที่จะดูเกมให้เป็นก่อนอย่างแรกก็คือศึกษาตัวเกมนั้นแล้วก็ต้องชมตัวของ iPod Pro ด้วยหลายครั้งเนี่ยผมมองว่าเขาเล่นแบบ low profile high profit มากๆนะครับคือเล่นเพื่อทีมของจริงเลยผมใช้ก็ว่าอาชีพนี้มันใช้ passion ค่อนข้างเยอะมันใช้ความลุ่มหลงความหลงไหลกับตัวเกมนั้นๆค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลาที่เราทำงานแล้วมี passion กับมันเราก็จะเรียนรู้มันเองโดยอัตโนมัตินะแล้วพอเราเริ่มเข้าใจตัวเกมแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราว่ามันเป็นความท้าทายตรงนั้นก็คือเรื่องของทักษะในการพูดทุกคนไม่มีใครเกิดมาพูดเก่งนะครับผมเองก็เช่นกันมันต้องมีการฝึกฝนตลอดนะครับช่วงที่ซันฝึกฝนได้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตอนสมัยครอบครัวเปิดร้านอาหารแล้วผมเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่คอยเก็บฟีดแบ็กของลูกค้าอะไรครับพี่ครับอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรามีอินเทอร์แอคชั่นมีการพูดคุยกับคนอื่นๆในทุกๆวันจนเหมือนมันชินไปเองต่อให้เราไม่ได้เก่งแต่แรกดังนั้นเนี่ยทักษะการพูดสำคัญมากเพราะว่าความเข้าใจเกมเนี่ยผมว่าคนที่รักเกมรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนักกีฬาเป็นยังไงติดตามได้ผมว่าไม่ยากแต่ทักษะการพูดเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับมันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดไม่เก่งหรือเป็นคนขี้อายเนี่ยแบบซันเนี่ยนะก็มองว่าลองหาเขาเรียกว่าไงชีวิตประจำวันที่เราสามารถพบปะพูดคุยกับผู้คนได้มากกว่าเดิมสักนิดหน่อยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอันนั้นคือความท้าทายนะครับการหารายได้ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยนะครับหรือว่าผู้บรรยายการแข่งขัน e-sport เนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ปัจจุบันเนี่ยมันกว้างมากเลยนะเพราะแต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอาตรงๆนะแต่ก่อนคือไม่มีอะไรได้เลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับในช่วงสมัยยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กยุคแรกนะไฮไฟฟ์อะไรเงี้ยก็การหารายได้ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับวิธีการหารายได้ว่างมากขึ้นนะครับตรงๆอย่างแรกเลยคือมาจากผู้ว่าจ้างเนาะอาจจะมีทางตัวของ organizer ผู้จัดการแข่งขันหรือว่าทาง publisher หรือว่าค่ายเกมมาว่าจ้างเราแต่การตรงนี้มันจะมีความท้าทายอยู่ตรงที่ว่าแล้วทำไงเขาจ้างล่ะเราใช้ความเข้าใจของเราเนี่ยในการที่จะส่งมอบตัวของความรู้ตัวของคอนเทนต์เข้าไปในคอมมูนิตี้ของเกมนั้นแล้วคอมมูนิตี้จะเริ่มรับรู้ตัวตนของคุณเองว่าอ๋อพี่คนนี้เขาเคยทำไกด์นี้แล้วผมเล่นเกมเก่งเกมนี้เพราะพี่เขาเลยนะผมเริ่มตัวตนของคอมมูนิตี้จะออกมาเองตามผลงานของตัวเองก่อนอย่างแรกแล้วเดี๋ยวผู้ว่าจ้างครับเวลาเขาเห็นเขาจะหาเขาเรียกว่า KOL เนาะหรือว่าเป็นตัวของ Key Opinion Leader ที่ถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนประมาณแบบว่าคนที่สามารถชักจูงผู้คนได้นะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดถ้าเราเป็นจุดนั้นได้เนี่ยเดี๋ยวorganizer เดี๋ยว publisher เนี่ยเขาจะหาคุณเองว่าโอ้ยคนนี้เขาเล่นเกมเราเยอะนะแล้ว community สังคมเกมเรารู้จักเขาทีเนี้ยมันจะเริ่มไม่ยากนะครับเขาก็สามารถจะมีระบบตัวของ subscribing นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ donate นะครับเข้ามาเป็นรายได้เสริมของเราได้นะครับตรงเนี้ยเป็น3ช่องทางหลักๆแต่ถ้าจะให้ซันพูดอีกเนี่ยยังมีเยอะมากนะครับที่จะหามันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนี่คือ3ช่องทางหลักๆที่หลายคนน่าจะต้องรู้ไว้ก่อนครับต้องใช้ความรักกับเกมนั้นพอสมควรจะใช้คำว่าติดเกมนั้นก็ได้แหละแต่คำว่าติดเกมที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของความรับผิดชอบด้วยเนาะนะครับใครที่อย่างแรกที่อยากจะขอเลยคือทุกอาชีพของเราต้องมีความรับผิดชอบดูเรื่องของเวลาเราพูดถึงวินาทีทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันว่าเฮ้ยถ้าเรามีความรับผิดชอบครับต่อให้เราไปทำงานอะไรมัน
โอเคหมดแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะครับเน้นเรื่องการศึกษาไว้ก่อนนะครับไปเรียนให้เรียบร้อยทำการทานบ้านไปพ่อแม่แฮปปี้นะครับดังนั้นพ่อแม่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างปล่อยนิดนึงแหละถ้าเกิดว่าลูกๆมีความรับผิดชอบดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่อยากเน้นก่อนเลยอย่างที่2คือเรื่องของการพูดเนาะนะครับอย่างที่บอกคือเรื่องของความเข้าใจเกมเนี่ยซันคิดว่าคนเล่นเกมไม่ต้องพูดกันคนเล่นเกมเยอะรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมาเล่นยังไงนะครับแต่ว่าวิธีการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำเริ่มไม่ได้ง่ายแต่ฝึกกันได้ทุกคนนะครับพยายามที่จะลองที่จะพูดเยอะขึ้นกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องเขาเรียกไงหาจุดแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเวลามีสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับพยายามใช้เวลาในการพูดเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวจะเริ่มปรับตัวได้เองแหละครับเดี๋ยวเผลอๆคุณจะพูดเก่งโดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบผมอะครับอยู่ๆก็พูดมากขึ้นมา อะไรประมาณนั้นครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องครับผม I was created to lead Omnix into war. But all I have ever wanted is a better life for my people. The fact that we exist is a miracle unto itself. We have studied the ways of peace and harmony. We have meditated on the universe and our place within it. We have tried to coexist with humanity, but humanity is not interested in sharing their world. How many more Omnics should perish to fuel mankind's dreams? No more. Our race is only a single generation. Finite and dying all too quickly. We can find our own place, and we must. Join me, and together we will make a better future for all Omnics. Faith alone isn't enough, Kiriko. I'm stronger than you think. The Overwatch I joined was about raising the world up. They can give the people hope again. Let the Kitsune guide you! Give me back my knife! Do something! With these upgrades, they don't stand a chance. I could be pushing something right now. The dragon and I are one. Some of the old, some of the new.
สดีครับฮิวโก้นะครับผมพงษ์ ปนดเรืองอารีรัตน์ทุกวันนี้เป็นเฮดโค้ชในเกม Arena of Valor นะฮะหรือว่าที่รู้จักกันว่า RV หน้าที่หลักๆของโค้ชเลยนะครับอย่างแรกเลยอันนี้คือสำคัญอยู่แล้วต้องรู้เรื่องเกมต้องแตกฉานเรื่องเกมที่รับหน้าที่ในเกมนั้นๆคือเป็นผู้เล่นอะมาปุ๊บซ้อมเล่นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกับเพื่อนแต่โค้ชอะเหมือนต้องเก่งทุกตำแหน่งเหมือนผมต้องเป็นทุกตำแหน่งอะเพราะว่าผมต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องการอะไรแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรเวลานั้นทีมควรจะทำอะไรคิดก็คือหนักขึ้นผมต้องเข้าใจเกมหลายๆอย่างเรื่องความรู้นี่ต้องแน่นเลยทั้งแนวทางแต่ละคนก็มีสไตล์การดราฟต์ออกมาที่แตกต่างกันครับผมก็ต้องมีสไตล์การดราฟต์ของผมที่ผมและผู้เล่นของผมอะเข้าใจเป็นโค้ชก็เหมือนเป็นกุนซือที่คุณต้องควบคุมทีมของคุณอะทีมนักรบของคุณอะไปในทิศทางเดียวกันเราต้องแบกรับอยู่แล้วครับความกดดันอะเพราะว่าในหน้าดราฟต์หน้าฮีโร่อย่างเงี้ยผู้เล่นของเราอะนักรบเราอะลงไปอะพร้อมสู้แล้วเหมือนช่วงระหว่างการดราฟต์ฮีโร่ครับมันเป็นไมล์เกมของผมเลยนะของโค้ชอะมันเหมือนผมมีโลกของผมด้วยอะที่ผมต้องไปแข่งกับโค้ชของทีมอื่นอะหรือณเวลานั้นอะช่วงดราฟต์แค่ไม่เกิน5นาทีครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่นานมากสำหรับผมเลยนะระหว่างเฟสหนึ่งอะที่ต้องดราฟต์ฮีโร่ตัวหนึ่งต้องแบนฮีโร่ตัวหนึ่งใน1นาทีอะผมคิดอะไรในหัวแบบเยอะมากอะคือในหัวภาพในหัวผมแบบเป็นตารางเป็นแบบตัวนี้แพ้ตัวนี้ชนะตัวนี้ควรเล่นอย่างนี้หยิบตัวนี้มาเขาจะหยิบตัวนี้ทีมนี้เก่งอย่างนี้ก่อนที่ผมจะกรองแล้วก็หยิบมาได้1ตัวครับคือผมสู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะผู้เล่นอาจจะยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้สู้แต่ว่าโค้ชหรือว่ากุนซือสู้กันตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มก็คือรับแรงกดดันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอสู้กันตอนนั้นเสร็จเราก็จะได้ชุดฮีโร่ออกมาเราก็ต้องอธิบายทีมของเราว่าเฮ้ยคุณต้องเล่นมาสไตล์ไหนนะคุณมีแผนต้นเกมยังไงคุณวิธีการชนะของคุณคืออะไรฝั่งตรงข้ามต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราจะแก้ไขวิธีการเล่นยังไงผมต้องทำอย่างนั้นอธิบายตรงนั้นให้จบภายในแค่แบบเวลาไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำคุณก็ต้องเข้าใจเกมแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยคุณก็ต้องเล่นได้ในระดับหนึ่งถ้าแบบคุณมองว่าในอนาคตไม่ได้อยากเป็นโค้ชแบบทีมขำๆในห้องเรียนถ้าคุณมองว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นโค้ชในโปรลีกหนึ่งเลยอย่างน้อยคุณต้องเล่นเก่งในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นไม่ได้เลยก็จะไม่เห็นมุมมองของเกมแต่ถ้าเล่นเก่งในระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะเห็นมุมมองอาจจะไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นเลยมืออาจจะไม่ไปแต่ความคิดดีก็ไปพัฒนาเรื่องความคิดต่อเพราะว่าการเป็นโค้ชเนี้ยต้องลงไปลองเองอยู่แล้วเหมือนตัวผมเองผมก็ลงไปลองเองในหลายๆอย่างผมต้องเล่นทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมิดเลนออฟเลนแครี่ป่าผมต้องเล่นทุกตำแหน่งเลยพอผมได้ไอเดียอะไรมาผมแบบตัวใหม่แพชปรับบัฟเนิร์ฟผมก็ลองเองในระดับหนึ่งแล้วพอผมค่อนข้างโอเคแล้วผมส่งไปให้ผู้เล่นวิจัยต่อทำงานร่วมกันใช่ฉะนั้นผู้เล่นที่จะมาเป็นโค้ชก็ต้องเล่นได้แล้วก็ศึกษาข้อมูลความรู้เยอะๆก็ต้องหมั่นศึกษาดูแข่งทำรีเสิร์ชทำชุดข้อมูลอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมีโอกาสเข้ามาจริงๆเขาต้องพร้อมที่จะเพอร์ฟอร์มออกมาเขาต้องพร้อมที่จะเอาความรู้ที่เขามีออกมาใช้มีความรับผิดชอบมีวินัยอาจจะไม่จำเป็นต้องหาทีมโปรอย่างเดียวก็ได้บางทีคุณอาจจะเอาตัวเองเข้าไปหาในทีมเซมิโปรทีมที่เพิ่งเริ่มไปหัดตั้งแต่ก้าวเล็กๆก็ได้ครับว่าเฮ้ยผมมาสมัครเป็นโค้ชผมอยากเป็นโค้ชให้ทีมคุณซึ่งบางทีมเป็นทีมเซมิโปรอย่างเงี้ยเขาไม่มีโค้ชเพราะว่าผมคิดว่าโค้ชเป็นหนึ่งตำแหน่งที่ขาดแคลนมากในประเทศไทยโค้ชดีๆมีไม่เยอะแตกต่างกับผู้เล่นผมมั่นใจเลยผมการันตีเลยเด็กไทยเก่งมากเด็กอายุ13เอาจริงเด็ก10 ขวบ8 ขวบยังเก่งเลยคนที่อยากมาเป็นโค้ชแบบผมนะครับผมก็อยากให้ตั้ง mindset ถ้าอยากเป็นแบบผมก็ mindset ผมแล้วกันเพิ่มความรับผิดชอบครับผมทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นผมก็กล้าพูดเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่ขาดความรับผิดชอบมาก่อนครับผมก็พอถึงในจุดหนึ่งผมโตขึ้นผมก็รู้ว่าความรับผิดชอบมันสำคัญขนาดไหนวินัยความรับผิดชอบความขยันหมั่นหาความรู้เริ่มจากหาอะไรด้วยตัวเองหมั่นหาทุกอย่างเข้าหาตัวเองครับพยายามดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันปัจจัยหลายๆอย่างอย่ารอให้สิ่งที่เราต้องการดึงเราเข้าไปอย่าอยู่สบายอย่างนั้นด้วยความที่เป็นกีฬาด้วยด้วยความที่เป็นอาชีพด้วยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับผมแบบเล่นมาตั้งแต่แบบหาทีมจาก Facebook ครับน้องๆในเฟซพิมพ์ว่าหาทีมครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ย่อท้อแข่งเล่นมาเรื่อยๆพยายามไต่ระดับมาเรื่อยๆจนมีทุกวันนี้ได้ครับผมก็อย่าหลงทาง
อย่าหลงละเลงในหลาย ๆ อย่างครับผมแล้วก็ต้องยอมสละความสุขบางอย่างในชีวิตไป ถ้าเรามีทาร์เก็ตมีเป้าหมายที่เราอยากจะก้าวไปให้ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่นเรื่องความสนุกสนานบางอย่างเราต้องตัดไปเพราะเราต้องไปหาความรู้ทางจากส่วนตัวผมเองผมก็ตัดหลายอย่างเหมือนกันในชีวิตวัยรุ่นก่อนที่จะผมวันนี้ได้ผมเชื่อเลยว่าผมใช้เวลาเป็นมหาลัยนะก่อนแบบได้ขึ้นมาเป็นโปรอ่ะผมตัดเวลาเที่ยวเล่นออกไปเยอะมากครับน้อยกว่าเด็กมหาลัยด้วยกันอ่ะเยอะมากๆเพื่อที่จะไปศึกษาเรื่องเกมไปซ้อมเรื่องเกมนอกจากเรียนแล้วซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือไฟของแต่ละคนมันคือแพชชั่นที่คุณต้องมีความรับผิดชอบที่คุณต้องสร้างออกมาเองตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในสังกัดใหญ่อ่ะไม่มีใครมาจี้ผมหรอกว่าผมต้องทำอะไรไม่ทำอะไรมันไม่มีแบบแผนด้วยว่าผมทำอะไรผิดผมต้องรู้ตัวเองอ่ะผมต้องทำเท่าไหร่ที่ผมจะไปในจุดที่ผมอยากเป็นมาทั้งชีวิตได้อ่ะผมอยากเป็นนักแข่ง e-sport อ่ะครับผมก็ต้องพยายามทำให้มากที่สุดผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่าไปคิดถึงมันคุณแค่ทำให้ตัวคุณให้ดีที่สุดเราต้องไม่หลอกตัวเองเลยนะครับต้องทำแล้วเรามองแล้วว่าเรารับผิดชอบได้จริงๆอ่ะเราทำแล้วมันดีที่สุดจริงๆอ่ะถ้ามันไหวอ่ะมันมีโอกาสเข้ามาแน่นอนครับผมชื่อดนปลดภพเทียนดำนะครับผมชื่อเล่นชื่อซันในวงการก็ใช้ชื่อซันวอลครับผมซันวอลจ็อกแคสเตอร์ครับผมคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนเล่นเกมแน่นอนนะครับก่อนจะมาพากเกมได้ก็คงจะต้องเล่นเกมมาก่อนก็มีประสบการณ์ในการเป็นนักกีฬาการแข่งขัน e-sport นะครับแต่ช่วงนั้นมันน่าจะเกิน10 ปีแล้วมันนานมากคือตอนนั้นไม่มีรางวัลอะไรนอกจากแผ่นรองเมาส์ เอาไปใช้ที่บ้านกันนะครับผมแต่เราก็มาพบทีหลังว่ามันอาจจะไม่ใช่เวของเราเท่าไหร่ไม่ใช่ทางของเราเป็นคนที่ดูการแข่งขันอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่เราจะไปแข่งขันครับเราต้องศึกษาข้อมูลของคู่แข่งของเราเนาะคู่ต่อสู้ของเราว่าเป็นอะไรยังไงสมัยนั้นเนี่ยครับก็เลยนั่งคิดว่าการดูรีเพลย์กับความรู้ของเราเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะช่วยคนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยได้ไปเจอนักพากย์การแข่งขัน e-sport คนหนึ่งอินสปิเรชันของผมเลยก็ว่าได้คือโทบีดอลสันนะครับตอนนี้แกรีไทร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็พบว่าเฮ้ยทำไมการดูรีเพลย์ของเราจากเดิมมันช่างน่าเบื่อใช้เวลาที่นานพอมาฟังเสียงการบรรยายของเขาที่มันรู้สึกแบบปลุกใจเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มลองศึกษาการทำบอดแคสติ้งการทำโปรดักชันพื้นฐานครับก็เลยลองเริ่มมาเป็นนักพากย์ดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมคือต้องบอกว่านักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยมันส่วนช่วยให้ทำให้เกมดูสนุกขึ้นมีเนื้อเรื่องมีสตอรี่ที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำของนักกีฬาเองไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ของทัวร์นาเมนต์เองนะครับตัวผู้บรรยายเนี่ยจะทำให้ผู้ชมนะครับหรือว่าออเดียนส์เนี่ยมีความรู้สึกดึงดูดที่จะอยู่กับตรงนั้นได้นานขึ้นนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าในการดูแข่งเกมธรรมดาเนี่ยครับมันก็เหมือนที่ซันไปดูรีเพลย์คนเดียวตอนแรกที่ไม่มีผู้บรรยายคือเราอาจจะ enjoy อาจจะสนุกกับมันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ 100% เนาะเพราะว่าเหมือนเราดูคนเดียวแล้วเหมือนเราคุยคนเดียวครับมันไม่มีเพื่อนมานั่งคุยด้วยครับนักพากย์อารมณ์ว่าเหมือนเป็นเพื่อนนั่งดูเข้ามานั่งดูกับเราผ่านทางช่องทางออนไลน์อย่างใดก็แล้วแต่เรื่องตามงานไลน์งานออฟไลน์อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูอยู่คนเดียวนะเขามีคนดูเป็นเพื่อนคุณแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจด้วยกับการเล่นเกมนั้นซึ่งอาจจะทำให้คุณเข้าใจเกมได้มากขึ้นไอ้ฟอร์มมาเหยียบไป2ตัวตรงนี้เข้ามาคุกวงในใส่เข้าไปเจไดตามมาจ่ายดาเมจแล้วโดนด้านหลังฝั่งมูดี้ไม่รอดพีเจบอกว่าเหลืออีกคนนึงไว้ทำไมไปด้วยกันดีกว่าเพราะว่าการแข่งขัน e-sport เนี่ยคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจเกมเนี่ยสามารถดูได้นะครับแต่ว่าความอินเนี่ยมันจะไม่ร้อยแน่นอนมันจะประมาณสัก 60% 70% พอมีนักพากย์ปุ๊บเข้าใจเกมเข้าใจตัวเมคานิกแล้วก็เข้าใจการตัดสินใจของนักกีฬาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้เข้าใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นในการตัดสินใจหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอภายในเกมครับนั่นคือหน้าที่ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เลยเราเริ่มจากความสนใจก่อนเนาะว่าทางตัวของนักพากย์การแข่งขัน e-sport อย่างแรกแน่นอนที่พูดไปก่อนอันนี้คือต้องเล่นเกมนั้นเนาะถามว่าเล่นเก่งไหมต้องเป็นแรงค์แบบท็อปเซิร์ฟเวอร์ท็อป100ไหมถ้าเป็นได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็คือเราสามารถที่จะดูเกมให้เป็นก่อนอย่างแรกก็คือศึกษาตัวเกมนั้นแล้วก็ต้องชมตัวของ iPod Pro ด้วยหลายครั้งเนี่ยผมมองว่าเขาเล่นแบบ low profile high profit มากๆนะครับคือเล่นเพื่อทีมของจริงเลย
ผมใช้ก็ว่าอาชีพนี้มันใช้แพชชั่นค่อนข้างเยอะ มันใช้ความลุ่มหลงความหลงไหลกับตัวเกมนั้นๆค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเวลาที่เราทำงานแล้วมีแพชชั่นกับมัน เราก็จะเรียนรู้มันเองโดยอัตโนมัตินะแล้วพอเราเริ่มเข้าใจตัวเกมแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราว่ามันเป็นความท้าทายตรงนั้นก็คือเรื่องของทักษะในการพูด ทุกคนไม่มีใครเกิดมาพูดเก่งนะครับผมเองก็เช่นกันมันต้องมีการฝึกฝนตลอดนะครับช่วงที่ซันฝึกฝนได้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตอนสมัยครอบครัวเปิดร้านอาหารแล้วผมเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่คอยเก็บฟีดแบ็กของลูกค้าอะไรครับพี่ครับอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรามีอินเทอร์แอคชั่นมีการพูดคุยกับคนอื่นๆในทุกๆวันจนเหมือนมันชินไปเองต่อให้เราไม่ได้เก่งแต่แรกดังนั้นเนี่ยทักษะการพูดสำคัญมากเพราะว่าความเข้าใจเกมเนี่ยผมว่าคนที่รักเกมรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนักกีฬาเป็นยังไงติดตามได้ผมว่าไม่ยากแต่ทักษะการพูดเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับมันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดไม่เก่งหรือเป็นคนขี้อายเนี่ยแบบซันเนี่ยนะก็มองว่าลองหาเขาเรียกไงชีวิตประจำวันที่เราสามารถพบปะพูดคุยกับผู้คนได้มากกว่าเดิมสักนิดหน่อยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอันนั้นคือความท้าทายนะครับการหารายได้ของนักภาคการแข่งขัน e-sport เนี่ยนะครับหรือว่าผู้บรรยายการแข่งขัน e-sport เนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ปัจจุบันเนี่ยมันกว้างมากเลยนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอาตรงๆนะแต่ก่อนคือไม่มีอะไรได้เลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับในช่วงสมัยยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กยุคแรกนะไฮไฟฟ์อะไรเงี้ยก็การหารายได้ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับวิธีการหารายได้ว่างมากขึ้นนะครับตรงๆอย่างแรกเลยคือมาจากผู้ว่าจ้างเนาะอาจจะมีทางตัวของ organizer ผู้จัดการแข่งขันหรือว่าทาง publisher หรือว่าค่ายเกมมาว่าจ้างเราแต่การตรงนี้มันจะมีความท้าทายอยู่ตรงที่ว่าแล้วทำไงเขาจ้างล่ะเราใช้ความเข้าใจของเราเนี่ยในการที่จะส่งมอบตัวของความรู้ตัวของคอนเทนต์เข้าไปในคอมมูนิตี้ของเกมนั้นแล้วคอมมูนิตี้จะเริ่มรับรู้ตัวตนของคุณเองว่าอ๋อพี่คนนี้เขาเคยทำไกด์นี้แล้วผมเล่นเกมเก่งเกมนี้เพราะพี่เขาเลยนะผมเริ่มตัวตนของคอมมูนิตี้จะออกมาเองตามผลงานของตัวเองก่อนอย่างแรกแล้วเดี๋ยวผู้ว่าจ้างครับเวลาเขาเห็นเขาจะหาเขาเรียกว่า KOL เนาะหรือว่าเป็นตัวของ Key Opinion Leader ที่ถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนประมาณแบบว่าคนที่สามารถชักจูงผู้คนได้นะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดถ้าเราเป็นจุดนั้นได้เนี่ยเดี๋ยวorganizer เดี๋ยว publisher เนี่ยเขาจะหาคุณเองว่าโอ้ยคนนี้เขาเล่นเกมเราเยอะนะแล้ว community สังคมเกมเรารู้จักเขาทีเนี้ยมันจะเริ่มไม่ยากนะครับเขาก็สามารถจะมีระบบตัวของ subscribing นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ donate นะครับเข้ามาเป็นรายได้เสริมของเราได้นะครับตรงเนี้ยเป็น3ช่องทางหลักๆแต่ถ้าจะให้ซันพูดอีกเนี่ยยังมีเยอะมากนะครับที่จะหามันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนี่คือ3ช่องทางหลักๆที่หลายคนน่าจะต้องรู้ไว้ก่อนครับต้องใช้ความรักกับเกมนั้นพอสมควรจะใช้คำว่าติดเกมนั้นก็ได้แหละแต่คำว่าติดเกมที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของความรับผิดชอบด้วยเนาะนะครับใครที่อย่างแรกที่อยากจะขอเลยคือทุกอาชีพของเราต้องมีความรับผิดชอบดูเรื่องของเวลาเราพูดถึงวินาทีทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันว่าเฮ้ยถ้าเรามีความรับผิดชอบครับต่อให้เราไปทำงานอะไรมันโอเคหมดแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะครับเน้นเรื่องการศึกษาไว้ก่อนนะครับไปเรียนให้เรียบร้อยทำการทานบ้านไปพ่อแม่แฮปปี้นะครับดังนั้นพ่อแม่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างปล่อยนิดนึงแหละถ้าเกิดว่าลูกๆมีความรับผิดชอบดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่อยากเน้นก่อนเลยอย่างที่2คือเรื่องของการพูดเนาะนะครับอย่างที่บอกคือเรื่องของความเข้าใจเกมเนี่ยซันคิดว่าคนเล่นเกมไม่ต้องพูดกันคนเล่นเกมเยอะรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนะครับแต่ว่าวิธีการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำเริ่มไม่ได้ง่ายแต่ฝึกกันได้ทุกคนนะครับพยายามที่จะลองที่จะพูดเยอะขึ้นกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องเขาเรียกไงหาจุดแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเวลามีสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับพยายามใช้เวลาในการพูดเยอะขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะเริ่มปรับตัวได้เองแหละครับเดี๋ยวเผลอๆคุณจะพูดเก่งโดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบผมครับอยู่ๆก็พูดมากขึ้นมา อะไรประมาณนั้นครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องครับผม I was created to lead Omnics into war. But all I have ever wanted is a better life for my people. The fact that we exist is a miracle unto itself. We have studied the ways of peace and harmony.
We have meditated on the universe and our place within it. We have tried to coexist with humanity, but humanity is not interested in sharing their world. How many more Omnics should perish to fuel mankind's dreams? No more. Our race is only a single generation. Finite and dying all too quickly. We can find our own place, and we must. Join me, and together we will make a better future for all Omnics. Faith alone isn't enough, Kiriko. I'm stronger than you think. The Overwatch I joined was about raising the world up. They can give the people hope again. Let the Kitsune guide you! Give me back my knife! Do something! With these upgrades, they don't stand a chance. I could be pushing something right now. The dragon and I are one. Some of the old, some of the new.สวัสดีครับฮิวโก้นะครับผมพงษ์ปนชเรืองอารีรัตน์ทุกวันนี้เป็นเฮดโค้ชในเกม Arena of Valor นะฮะหรือว่าที่รู้จักกันว่า RV หน้าที่หลักๆของโค้ชเลยนะครับอย่างแรกเลยอันนี้คือสำคัญอยู่แล้วต้องรู้เรื่องเกมต้องแตกฉานเรื่องเกมที่รับหน้าที่ในเกมนั้นๆคือเป็นผู้เล่นอะมาปุ๊บซ้อมเล่นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกับเพื่อนแต่โค้ชอะเหมือนต้องเก่งทุกตำแหน่งเหมือนผมต้องเป็นทุกตำแหน่งอะเพราะว่าผมต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องการอะไรแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรเวลานั้นทีมควรจะทำอะไรคิดก็คือหนักขึ้นผมต้องเข้าใจเกมหลายๆอย่างเรื่องความรู้นี่ต้องแน่นเลยทั้งแนวทางแต่ละคนก็มีสไตล์การดราฟต์ออกมาที่แตกต่างกันครับผมก็ต้องมีสไตล์การดราฟต์ของผมที่ผมและผู้เล่นของผมอะเข้าใจเป็นโค้ชก็เหมือนเป็นกุนซือที่คุณต้องควบคุมทีมของคุณอะทีมนักรบของคุณอะไปในทิศทางเดียวกันเราต้องแบกรับอยู่แล้วครับความกดดันอะเพราะว่าในหน้าดราฟต์หน้าฮีโร่อย่างเงี้ยผู้เล่นเราอะนักรบเราอะลงไปอะพร้อมสู้แล้วเหมือนช่วงระหว่างการดราฟต์ฮีโร่ครับมันเป็นไมล์เกมของผมเลยนะของโค้ชอะมันเหมือนผมมีโลกของผมด้วยอะที่ผมต้องไปแข่งกับโค้ชของทีมอื่นอะหรือณเวลานั้นอะช่วงดราฟต์แค่ไม่เกิน5 นาทีครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่นานมากสำหรับผมเลยนะระหว่างเฟสหนึ่งอะที่ต้องดราฟต์ฮีโร่ตัวหนึ่งต้องแบนฮีโร่ตัวหนึ่งใน1 นาทีอะผมคิดอะไรในหัวแบบเยอะมากอะคือในหัวภาพในหัวผมแบบเป็นตารางเป็นแบบตัวนี้แพ้ตัวนี้ชนะตัวนี้ควรเล่นอย่างนี้หยิบตัวนี้มาเขาจะหยิบตัวนี้ทีมนี้เก่งอย่างนี้
ก่อนที่ผมจะกรองแล้วก็หยิบมาได้1 ตัวครับคือผมสู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะผู้เล่นอาจจะยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้สู้แต่ว่าโค้ชหรือว่ากุนซือสู้กันตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มก็คือรับแรงกดดันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอสู้กันตอนนั้นเสร็จเราก็จะได้ชุดฮีโร่ออกมาเราก็ต้องอธิบายทีมของเราว่าเฮ้ยคุณต้องเล่นมาสไตล์ไหนนะคุณมีแผนต้นเกมยังไงวิธีการชนะของคุณคืออะไรฝั่งตรงข้ามต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราจะแก้ไขวิธีการเล่นยังไงผมต้องทำอย่างนั้นอธิบายตรงนั้นให้จบภายในแค่แบบเวลาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำคุณก็ต้องเข้าใจเกมแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยคุณก็ต้องเล่นได้ในระดับหนึ่งถ้าแบบคุณมองว่าในอนาคตไม่ได้อยากเป็นโค้ชแบบทีมขำๆในห้องเรียนถ้าคุณมองว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นโค้ชในโปรลีกหนึ่งเลยอย่างน้อยคุณต้องเล่นเก่งในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นไม่ได้เลยก็จะไม่เห็นมุมมองของเกมแต่ถ้าเล่นเก่งในระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะเห็นมุมมองอาจจะไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นเลยมืออาจจะไม่ไปแต่ความคิดดีก็ไปพัฒนาเรื่องความคิดต่อเพราะว่าการเป็นโค้ชเนี้ยต้องลงไปลองเองอยู่แล้วเหมือนตัวผมเองผมก็ลงไปลองเองในหลายๆอย่างผมต้องเล่นทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมิดเลนออฟเลนแครี่ป่าผมต้องเล่นทุกตำแหน่งเลยพอผมได้ไอเดียอะไรมาผมแบบตัวใหม่แพชปรับบัฟเนิร์ฟผมก็ลองเองในระดับหนึ่งแล้วพอผมค่อนข้างโอเคแล้วผมส่งไปให้ผู้เล่นวิจัยต่อทำงานร่วมกันใช่ฉะนั้นผู้เล่นที่จะมาเป็นโค้ชก็ต้องเล่นได้แล้วก็ศึกษาข้อมูลความรู้เยอะๆก็ต้องหมั่นศึกษาดูแข่งทำรีเสิร์ชทำข้อมูลอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมีโอกาสเข้ามาจริงๆเขาต้องพร้อมที่จะเพอร์ฟอร์มออกมาเขาต้องพร้อมที่จะเอาความรู้ที่เขามีออกมาใช้มีความรับผิดชอบมีวินัยอาจจะไม่จำเป็นต้องหาทีมโปรอย่างเดียวก็ได้บางทีคุณอาจจะเอาตัวเองเข้าไปหาในทีมเซมิโปรทีมที่เพิ่งเริ่มไปหัดตั้งแต่ก้าวเล็กๆก็ได้ครับว่าเฮ้ยผมมาสมัครเป็นโค้ชผมอยากเป็นโค้ชให้ทีมคุณซึ่งบางทีมเป็นทีมเซมิโปรอย่างเงี้ยเขาไม่มีโค้ชเพราะว่าผมคิดว่าโค้ชเป็นหนึ่งตำแหน่งที่ขาดแคลนมากในประเทศไทยโค้ชดีๆมีไม่เยอะแตกต่างกับผู้เล่นผมมั่นใจเลยผมการันตีเลยเด็กไทยเก่งมากเด็กอายุ13เอาจริงเด็ก10 ขวบ8 ขวบยังเก่งเลยคนที่อยากมาเป็นโค้ชแบบผมนะครับผมก็อยากให้ตั้ง mindset ถ้าอยากเป็นแบบผมก็ mindset ผมแล้วกันเพิ่มความรับผิดชอบครับผมทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นผมก็กล้าพูดเลยว่าผมก็เป็น1 คนที่ขาดความรับผิดชอบมาก่อนครับผมก็พอถึงในจุดหนึ่งผมโตขึ้นผมก็รู้ว่าความรับผิดชอบมันสำคัญขนาดไหนวินัยความรับผิดชอบความขยันหมั่นหาความรู้เริ่มจากหาอะไรด้วยตัวเองหมั่นหาทุกอย่างเข้าหาตัวเองครับพยายามดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันปัจจัยหลายๆอย่างอย่ารอให้สิ่งที่เราต้องการดึงเราเข้าไปอย่าอยู่สบายอย่างนั้นด้วยความที่เป็นกีฬาด้วยด้วยความที่เป็นอาชีพด้วยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับผมแบบเล่นมาตั้งแต่แบบหาทีมจาก Facebook ครับน้องๆในเฟซพิมพ์ว่าหาทีมครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ย่อท้อแข่งเล่นมาเรื่อยๆพยายามไต่ระดับมาเรื่อยๆจนมีทุกวันนี้ได้ครับผมก็อย่าหลงทางอย่าหลงละเลงในหลายๆอย่างครับผมแล้วก็ต้องยอมสละความสุขบางอย่างในชีวิตไปถ้าเรามีทาร์เก็ตมีเป้าหมายที่เราอยากจะก้าวไปให้ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่นเรื่องความสนุกสนานบางอย่างเราต้องตัดไปเพราะเราต้องไปหาความรู้ทางจากส่วนตัวผมเองผมก็ตัดหลายอย่างเหมือนกันในชีวิตวัยรุ่นก่อนที่จะผมวันนี้ได้ผมเชื่อเลยว่าผมใช้เวลาเป็นมหาลัยนะก่อนแบบได้ขึ้นมาเป็นโปรผมตัดเวลาเที่ยวเล่นออกไปเยอะมากครับน้อยกว่าเด็กมหาลัยด้วยกันเยอะมากๆเพื่อที่จะไปศึกษาเรื่องเกมไปซ้อมเรื่องเกมนอกจากเรียนแล้วซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือไฟของแต่ละคนมันคือแพชชั่นที่คุณต้องมีความรับผิดชอบที่คุณต้องสร้างมาเองตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในสังกัดใหญ่ไม่มีใครมาจี้ผมหรอกว่าผมต้องทำอะไรไม่ทำอะไรมันไม่มีแบบแผนด้วยว่าผมทำอะไรผิดผมต้องรู้ตัวเองผมต้องทำเท่าไหร่ที่ผมจะไปในจุดที่ผมอยากเป็นมาทั้งชีวิตได้ผมอยากเป็นนักแข่ง e-sport ครับผมก็ต้องพยายามทำให้มากที่สุดผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่าไปคิดถึงมันคุณแค่ทำให้ตัวคุณให้ดีที่สุดเราต้องไม่หลอกตัวเองเลยนะครับต้องทำแล้วเรามองแล้วว่าเรารับผิดชอบได้จริงๆเราทำแล้วมันดีที่สุดจริงๆถ้ามันไหวมันมีโอกาสเข้ามาแน่นอนครับผมชื่อดนปลดภพเทียนดำนะครับผมชื่อเล่นชื่อซันในวงการก็ใช้ชื่อซันวอลครับผมซันวอลจ็อกแคสเตอร์ครับผม
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนเล่นเกมแน่นอนนะครับก่อนจะมาพากย์เกมได้ก็คงจะต้องเล่นเกมมาก่อนก็มีประสบการณ์ในการเป็นนักกีฬาการแข่งขัน e-sport นะครับแต่ช่วงนั้นมันน่าจะเกิน10 ปีแล้วมันนานมากคือตอนนั้นไม่มีรางวัลอะไรนอกจากแผ่นรองเมาส์ เอาไปใช้ที่บ้านกันนะครับผมแต่เราก็มาพบทีหลังว่ามันอาจจะไม่ใช่เวของเราเท่าไหร่ไม่ใช่ทางของเราเป็นคนที่ดูการแข่งขันอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่เราจะไปแข่งขันครับเราต้องศึกษาข้อมูลของคู่แข่งของเราเนาะคู่ต่อสู้ของเราว่าเป็นอะไรยังไงสมัยนั้นเนี่ยครับก็เลยนั่งคิดว่าการดูรีเพลย์กับความรู้ของเราเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะช่วยคนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยได้ไปเจอนักพากย์การแข่งขัน e-sport คนหนึ่งอินสปิเรชันของผมเลยก็ว่าได้คือโทบีเดลสันนะครับตอนนี้แกรีไทร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็พบว่าเฮ้ยทำไมการดูรีเพลย์ของเราจากเดิมมันช่างน่าเบื่อใช้เวลาที่นานพอมาฟังเสียงการบรรยายของเขาที่มันรู้สึกแบบปลุกใจเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มลองศึกษาการทำบอดแคสติ้งการทำโปรดักชันพื้นฐานครับก็เลยลองเริ่มมาเป็นนักพากย์ดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมคือต้องบอกว่านักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยเป็นส่วนช่วยให้ทำให้เกมดูสนุกขึ้นมีเนื้อเรื่องมีสตอรี่ที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำของนักกีฬาเองไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ของทัวร์นาเมนต์เองนะครับตัวผู้บรรยายเนี่ยจะทำให้ผู้ชมนะครับหรือว่าออเดียนส์เนี่ยมีความรู้สึกดึงดูดที่จะอยู่กับตรงนั้นได้นานขึ้นนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าในการดูแข่งเกมธรรมดาเนี่ยครับมันก็เหมือนที่ซันไปดูรีเพลย์คนเดียวตอนแรกที่ไม่มีผู้บรรยายคือเราอาจจะ enjoy อาจจะสนุกกับมันแต่ว่าอาจจะไม่ได้100%เนาะเพราะว่าเหมือนเราดูคนเดียวแล้วเหมือนเราคุยคนเดียวครับมันไม่มีเพื่อนมานั่งคุยด้วยครับนักพากย์อารมณ์ว่าเหมือนเป็นเพื่อนนั่งดูเข้ามานั่งดูกับเราผ่านทางช่องทางออนไลน์อย่างใดก็แล้วแต่หรือว่าตามงานไลน์งานออฟไลน์อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูอยู่คนเดียวนะเขามีคนดูเป็นเพื่อนคุณแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจด้วยกับการเล่นเกมนั้นซึ่งอาจจะทำให้คุณเข้าใจเกมได้มากขึ้นไอ้ฟอร์มมาเหยียบไอ้2ตัวตรงนี้เข้ามาคุกวงในใส่เข้าไปเจงไดตามมาจ่ายดาเมจแล้วโดนด้านหลังทางฝั่งมูดี้ไม่รอดพีเจบอกว่าเหลืออีกคนนึงไว้ทำไมไปด้วยกันดีกว่าเพราะว่าการแข่งขัน e-sport เนี่ยคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจเกมเนี่ยสามารถดูได้นะครับแต่ว่าความอินเนี่ยมันจะไม่ร้อยแน่นอนมันจะประมาณสัก 60% 70% พอมีนักพากย์ปุ๊บเข้าใจเกมเข้าใจตัวเมคานิกแล้วก็เข้าใจการตัดสินใจของนักกีฬาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้เข้าใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นในการตัดสินใจหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอภายในเกมครับนั่นคือหน้าที่ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เลยเราเริ่มจากความสนใจก่อนเนาะว่าทางตัวของนักพากย์การแข่งขัน e-sport อย่างแรกแน่นอนที่พูดไปก่อนอันนี้คือต้องเล่นเกมนั้นเนาะถามว่าเล่นเก่งไหมต้องเป็นแรงค์แบบท็อปเซิร์ฟเวอร์ท็อป100ไหมถ้าเป็นได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็คือเราสามารถที่จะดูเกมให้เป็นก่อนอย่างแรกก็คือศึกษาตัวเกมนั้นแล้วก็ต้องชมตัวของ iPod Pro ด้วยหลายครั้งเนี่ยผมมองว่าเขาเล่นแบบ low profile high profit มากๆนะครับคือเล่นเพื่อทีมของจริงเลยผมใช้ก็ว่าอาชีพนี้มันใช้ passion ค่อนข้างเยอะมันใช้ความลุ่มหลงความหลงไหลกับตัวเกมนั้นๆค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลาที่เราทำงานแล้วมี passion กับมันเราก็จะเรียนรู้มันเองโดยอัตโนมัตินะแล้วพอเราเริ่มเข้าใจตัวเกมแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราว่ามันเป็นความท้าทายตรงนั้นก็คือเรื่องของทักษะในการพูดทุกคนไม่มีใครเกิดมาพูดเก่งนะครับผมเองก็เช่นกันมันต้องมีการฝึกฝนตลอดนะครับช่วงที่ซันฝึกฝนได้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตอนสมัยครอบครัวเปิดร้านอาหารแล้วผมเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่คอยเก็บฟีดแบ็กของลูกค้าอะไรครับพี่ครับอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรามีอินเทอร์แอคชั่นมีการพูดคุยกับคนอื่นๆในทุกๆวันจนเหมือนมันชินไปเองต่อให้เราไม่ได้เก่งแต่แรกดังนั้นเนี่ยทักษะการพูดสำคัญมากเพราะว่าความเข้าใจเกมเนี่ยผมว่าคนที่รักเกมรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนักกีฬาเป็นยังไงติดตามได้ผมว่าไม่ยากแต่ทักษะการพูดเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับมันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดไม่เก่งหรือเป็นคนขี้อายเนี่ยแบบซันเนี่ยนะก็มองว่าลองหาเขาเรียกไงชีวิตประจำวันที่เราสามารถพบปะพูดคุยกับผู้คนได้มากกว่าเดิมสักนิดหน่อยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอันนั้นคือความท้าทายนะครับการหารายได้ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยนะครับหรือว่าผู้บรรยายการแข่งขัน e-sport เนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ปัจจุบันเนี่ยมันกว้างมากเลยนะเพราะแต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอาตรงๆนะแต่ก่อนคือไม่มีอะไรได้เลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับในช่วงสมัยยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กยุคแรกนะไฮไฟฟ์อะไรเงี้ยก็การหารายได้ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับวิธีการหารายได้กว้างมากขึ้น
ครับตรงๆอย่างแรกเลยคือมาจากผู้ว่าจ้างเนาะอาจจะมีทางตัวของ organizer ผู้จัดการแข่งขันหรือว่าทาง publisher หรือว่าค่ายเกมมาว่าจ้างเราแต่การตรงเนี้ยมันจะมีความท้าทายอยู่ตรงที่ว่าแล้วทำไงเขาจ้างล่ะเราใช้ความเข้าใจของเราเนี่ยในการที่จะส่งมอบตัวของความรู้ตัวของคอนเทนต์เข้าไปในคอมมูนิตี้ของเกมนั้นแล้วคอมมูนิตี้จะเริ่มรับรู้ตัวตนของคุณเองว่าอ๋อพี่คนนี้เขาเคยทำไกด์นี้แล้วผมเล่นเกมเก่งเกมนี้เพราะพี่เขาเลยนะผมเริ่มตัวตนของคอมมูนิตี้จะออกมาเองตามผลงานของตัวเองก่อนอย่างแรกแล้วเดี๋ยวผู้ว่าจ้างครับเวลาเขาเห็นเขาจะหาเขาเรียกว่า KOL เนาะหรือว่าเป็นตัว Everyone, welcome back to the Into the Sea Community Qualifier English broadcast, organized by Roof Esports and of course our beautiful sponsors King of Gamers. We just witnessed an epic showdown between Jaguar Esports and Return to Monkey, where Jaguar Esports were able to swiftly win out the battle against Return to Monkey in 3-0 fashion. I hope everyone's refreshed after the break. I certainly hope Jaguar Esports are refreshed after this long break. Maybe, I mean, they didn't really have much pressure the previous game, but hopefully they can go through whatever game plan they have and be amply prepared for the next game. So Jaguar Esports had quite an easy game against Return to Monkey. Yeah, Return to Monkey, sorry. Against Return to Monkey, but let's see if they can have that much of an easy game against IS-1, because actually IS-1 is one of the invitational teams, and here is the rosters. Yeah, and so looking at Team IS-1, Lumi, Azalea, Akame, Jervis, and Severino. But I think the roles are mixed up. Lumi should be on the tank, and these are very, very experienced players in the Singaporean scene. Azalea, Akame, and Jervis represented Singapore at the World Cup in 2019. All of them, most of them do have contenders experience. And taking a look at Jaguars Esports, we just saw them just now off the back of a clean victory. Cyber, Shake It, Middays, Personate, Kyung-Soo, and we know they have two players, Meng Ho and Paper, in the back seat waiting to be played. And just now Cyber was very impressive on a multitude of DPS heroes, waiting to see if he can showcase that same flair this match. Well, let's see if Jaguars are able to beat the Singapore's pretty much Singapore's best few players, because 3 of these players actually have played for the World Cup, and I'd say Lumi and Severino are good enough to qualify for the World Cup as well, as they are probably the best at their role right now in Singapore. And actually not just Severino, but another player on the only non-Singaporean player on IS-1's roster is Jay, coming from Vietnam, but he's from the Australian region of Contenders and recently was in Direwolves, an organization in Australia has a lot of repertoire, and he was their Kiriko player in that team. And right now we're in a very Kiriko focused meta, so he has the experience of playing that hero at a very high level, and let's see whether he brings it to this team. Seems that the first map is gonna be Lijiang Tower. Now, Lijiang Tower, very fun map. We saw that what the Jaguars were able to do in that map. They like to play around the wide side of Lijiang Tower. Let's see if IS-1 is going to be able to contest them in taking that space. Yeah, and talking about the meta, Lijiang Tower is a very Winston-heavy map, and it was actually the map pick of Jaguar Esports, who won the coin flip in the map pick. And we saw Jaguars Esports has the prowess to be able to play this map effectively. In the previous match against Return to Monkey, they actually 200-0 that team in the previous match. So let's see whether, and in that map they brought out the standard composition, the Winston, Reaper, Sojourn. Some call it the Banana Rush, but I do not want to call it that. So yeah, and looking at Team IS-1, it's actually Jay who's going to be playing this match, not Nibarino. So interested to see what these teams
are playing. And this is actually the first time we are seeing a Singaporean team on the broadcast. I think yesterday it was all fully Thai roster, so I'm interested to see what the other countries in the Southeast Asian region has to bring to this tournament. And we're actually pretty well acquainted with the players in IZ*ONE because Yes. the Singaporean community is very tight, and me and RX's being very active in the Singaporean community are actually quite close friends with some of these players. Jay was actually in, I think he was playing for one of the Australian teams that I was coaching for a bit. Yep, certainly familiar with these players. Both teams are now rolling out on the Lucio Kiriko, but one key difference, the tank line. Lumi is not known as an off-tank player. He can play all tanks, but he's known for his off-tanks such as the Zarya, the D.Va, and now he's on the Roadhog mid-days. As shown before in the previous game, on the Winston going in, he buffs his head on the wall, already uses this bubble. And without cooldown, Jaguars are gonna trickle down as Lumi already finds a pick on Cyber. The Winston low and Lumi just tearing it down. Without actually cooldowns, it is so hard for Jaguars Esports to actually make a difference. And since Hog is actually really strong when played slow, as you saw how Lumi was playing behind the pillar, not giving the Sojourn charge at all, it's just really hard to play against. And it seems that Jaguars Esports are gonna opt in to play the Hog on their own, And Akame already gets a pick. The hyperflex of this team being able to play every role his team needs now on the Sojourn. Ooh, that's a hook right there from Mid-Day. Let's see how he stabilizes. Coming in from mid-days, and it seems that IZ*ONE is gonna have to back out to point here. Sojourn's both missing. Oh my god, mid-days! Catching Lumi! He's never gonna hear the end of that one, and it seems that IZ*ONE is gonna have to give up the point. And the last defense of Jervis trying to touch the point. Right now both teams have their Kiriko out. It will be a battle for who pops it first. And you don't want to mirror Kiriko out because usually the team that initiates with it will win the battle of attrition. So it's up to which team sees the opportunity first or just wants to go in as fast as possible. And Kitsune Rush is very good when paired with the Hog out. And both Kitsune Rush coming in from both sides, the whole Hog committed, and mid-days does get melted. Seems like a really good opportunity for IZ*ONE to push, but Shake It does get a pick on Jay. Akame is slower right now. Can he make a difference? Do a lot of outs from the side of IZ*ONE. Lumi pops his whole Hog trying to zone out the enemy team, but Jervis falls, but Lumi is wreaking havoc on the back line of Jaguars Esports right now. As Zayla cleans up another. Clean hook coming in from Lumi right there, and not a lot of ults committed from IZ*ONE. Jaguars Esports did commit the Kitsune whole Hog right there, and so did IZ*ONE. But the ultimate economy in IZ*ONE looking way better due to the presence of the overclock from Akame. And that's the difference that this composition requires. The spearhead of the Lucio Kiriko Rush, the Sojourn, and overclock is a very devastating ultimate put in the hands of a good player like Akame. He can just turn the fight around, and they're already going in pure aggression from the side of IZ*ONE, but Cyber is there. Sound barrier literally coming in from Jervis, and it seems that Jaguars Esports are actually going to take this point, despite having an ultimate disadvantage. Akame still having the overclock in his arsenal. Can he make a difference in this fight? Both teams are so even right now. The previous fight, both of them used their Death Blossom and their Sound Barrier, but Jaguars was able to come on top, but Akame is still holding on to his overclock. He needs to get a pick here to secure the fight for IZ*ONE. Now Lumi is walking onto the point, trying to get as much space as possible. Mid-days looking for an opportunity right here, and overclock being popped by Akame. A hook coming in, Lumi has to back out here, and Akame getting a pick onto Cyber. And the moment the pick on the Cyber comes, Lumi pushes up because the Reaper isn't there to pressure him anymore. He can just go in, hook mid-days, get the kill, and win the fight for his team. And right now, to avoid getting picked, Cyber has to be the one to put the most amount of pressure onto the Roadhog, both Reapers respectively. And if either one of the Reapers is down, that gives so much free space for either Roadhog to push in and get a hook. And both teams have the deadly lethal combo of the Kitsune Rush plus the whole Hog right now. Let's see what happens in this last fight territory for both teams. Kitsune Rush committed in early, and IZ*ONE already using the whole Hog right here. Mid-days too far away to deal any sort of damage from the whole Hog. And a very well
Oh, Lumi though does go down, and quite a messy fight coming in. Azalea is so close to the Death Blossom though, he needs to pop it now, he's trying to look for angle! Azalea gets two, can he get another one? He's still being pocketed by Jay right now, it's a very brawly fight, but the sound barrier is there! For Jaguars Esports to stabilize a late switch from Lumi to try to stall out the point. But, even if Jaguars flip this, have to realize they're still at 88%, if Izone can contest they still have one more fight, but they need to be quick. And Akame does again have the overclock. Such a strong ultimate ability, especially in such a clutch moment like this. He's gonna pop it a little early here. Oh, the Hog already coming in, trying to deny that overclock. And Lumi is putting pressure right now onto the Reaper. He has the power block. He's trying to zone out and he does get a pick of mid-days. There's a front line down for Jaguars and Lumi follows up. A surprise Doomfist pick for the stall, but he manages to get 3 in the most important fight of the round. Lumi, currently the strongest tank in Singapore right now, really showing up here on that Doomfist play. That was really well played by him. Yeah, and fun fact, Lumi is actually the highest rank, not just tank player, but highest rank player on the leaderboard, on the Korean leaderboard in the entirety of Southeast Asia, proving his flexibility here. No need for the Roadhog. You would think that Roadhog counters the Doomfist, but Lumi shows you why he plays Doomfist and why he's a tank to be feared this tournament, and why IZ*ONE, despite needing to shake off the nerves, are still an invited team with reputation. IZ*ONE being the favorable winners of this match is actually Jaguars Esports is actually putting up quite a decent fight, and it seems that we are moving on to Lijiang Control Center. Alright, but mid-days is under so much pressure right now and Lumi just goes in. Lot of good space denial, and Azalea does catch off Cyber. And yeah, IZ*ONE really playing patient here, not allowing Jaguars Esports any sort of room for a potential pick. And you can see the patience there from Lumi. He waits for mid-days to commit his hook and commit his breeder. And Akame somehow gets a stagger pick, but Shaky returns from Azalea. Oh, and another return from Akame. A lot of trades happening here and there. Akame getting 2 in that fight, making staggering the members of Jaguars Esports. Akame already 80% to that Sojourn. This super flex player is just good at every hero. And he's gonna be up to the overclock soon, and Jaguars have no outs. They need to wait for Personate to build out this Kyria card. They cannot go in now, they need to play slow, but mid-days wants to go in, gets the pick onto Jay. And shake it. That's the entire backline down for IZ*ONE, and they need to reset. Akame? Akame Oh, getting Azalea? 2, and Azalea. Can he touch the point? I don't think he can, but Shake It is very low. Ooh, a cheeky deal coming in. Azalea popping. Oh! But mid-days needs to back! It's a 3v1 right now on the point. He needs to stabilize and wait for his team. His team is there though. They have the Kiriko out, but Jay is nearly up to his own. Mid-days, just the flank of the team here. Everyone's just stabilizing around him, and the Kitsune Rush Whole Hog coming in, pushing away the members of IZ*ONE, but Akame! Oh, yet again, man. Akame once again. The Kitsune Rush coming in from IZ*ONE, and the Rush just devastating. The Roadhog though is isolated, and look how deep Lumi is in. Look how deep Lumi went in with that Kitsune Rush. So much sustain he has the ult. He's just clearing the entire space. Jaguars cannot touch the point at all. And it's 60% now for IZ*ONE. Yeah. And they have the beat, they have the Reaper out. But it's up to Shake It. He has the overclock. He can turn this fight around. Look at the positioning right now. Mid-days chooses to swap over to the Winston. It's going to be a battle. Or Patient and Zaylas chooses to engage first. Mid-days is already so low. beautiful Blossom coming in from both the Reapers. Cyber getting 3 though, and does get Azalea. Oh my god, is this an ace? Oh, unfortunate. Yeah, but because Jervis didn't choose to commit that beat that fight, they have the beat to engage during next fight, maybe to sustain during Shake It's overclock, and Kyungsu does have his own beat
to counter. So it's gonna be again up to Shake It here to see a clutch. And Middays is holding right on the point. He doesn't want to give any space at all. Overclock being popped by Shake It really early on in the fight. Middays and Lumi both quite low into the fight here. The beat does get committed by Jervis and Kyungsoo. A very messy fight going on, but Lumi unfortunately goes down and IZ*ONE has to fight without a tank. Lumi a bit aggressive there, a bit too overzealous, gets caught out by the Reaper, and it's a neutral fight for both teams, but Personate, I'm sorry, it's not a neutral fight because Personate has his Kitsune Rush, but Akami has his Overclock and he can do wonders with that ultimate. Already clearing the space with the Disruptor shot. Both sides, oh, Kitsune Rush committed from Personate. Middays though, already so low. Does he make it out? And he does. Akami is still holding on to his Overclock. It's gonna be the difference maker in this last fight right here. And there it does goes. get popped early with Middays though, so deep in, does get caught out by Azalea. And they need a miracle here, they have no front line. But they can reset, they need to reset fast. Middays has his Primal Rage, they should be able to touch his 10%, that's a lot of leeway especially. But Middays is still 10% off the Primal Rage, he needs to try to get it before he goes down. If I was IZ*ONE, I would focus on Winston right now, he just goes in. The Kitsune Rush committed by Jay, just so much damage coming in. The Winston though does primal the backline of IZ*ONE, and just such a messy fight going on the point. And Lumi's isolating the Sojourn right now. Shake It cannot do anything because there's a Primal Monkey on his face. It's an all-out brawl at the point of Lijiang, but it seems to be IZ*ONE coming on top. Middays falls. It's only the backline left for Jaguars, and Azalea just clears it out with his Death Blossom. Beautiful play right there from IZ*ONE. Just an overall high game, and oh my god, the Death Blossom, we see it once again here. Cyber absolutely turning around the fight for his team, but unfortunately that wasn't enough to win them the map. And it's a close affair here from both sides, maybe a bit closer than IZ*ONE would have anticipated, but yeah, props to Jaguars for being able to bring it in such a close game, 99-99 on both rounds, but somehow IZ*ONE was the more clutch team. Yeah, both teams showing the ability to play both the Winston style and the Reaper style of the meta right now. And we can see the communication from both teams being really good. The teams don't really want to give up space during the fight, but they are also kiting very well when ultimates are used, and they're also engaging. And that's what we really want to see in this Brawl meta. You need to know when to kite and when to push. And one fight I would like to highlight is I think the second last fight. And Lumi actually knows he can get the Primal Rage during the Kitsune Rush, and he knows Shake It has his Railgun charge, and Shake It can one-shot any of his teammates. So he goes in very aggressively to bait resources, and he pops his Primal Rage and juggles Shake It to make him basically out of the fight, gets the kill, and his team is able to follow up on it and eliminate off the rest of Team Jaguars. So now it's gonna be up to Jaguars to pick up the next map. So let's anticipate where they bring us into. And because Middays is a more main tank orientated player, right, compared to Lumi, I would think that maybe they will go to a more Winston heavy map. They look very comfortable on the Winston in the first round. They looked fine on the Hog, but they were losing out fights here and there due to small little mistakes that IZ*ONE were able to see and punish. Yeah, it's gonna be really interesting. I hope they pick something like Parasio, maybe something like some maps that we haven't seen before in the tournament so far. And also, if anything is we are to expect from Jaguars is that they're not afraid to go out of meta. In the previous series versus Return to Monkey, on Lijiang they played the standard meta call, but once we went to maps such as King's Row or Circuit Royale, maps where it's not really controlled, there isn't that tiny space you have to play the Brawl. They shown the capability to bring up a more fast-paced dive style with the ball and the Genji, and they're able to take a lot of space and surround the Brawl. But
But in the previous series, Return the Monkey was playing the monkey. They tried the Hawk, it wasn't great. But ICE1 has shown the ability to play Hawk. And if the Hawk is able to isolate the flankers, it could spell disaster for Team Jaguars. But right now, we're still waiting on the map pick for Jaguars. They're really racking their brains thinking about what map to play. Yeah, I think with how much the game has changed, it's really interesting to see how like characters that are played in Overwatch 1, how they differ from this sort of new game. Because Winston, you always think like, oh, it's a dive character, you have to go fast. But it's not really that case, especially in this meta. And it seems that Jaguars is picking King's Row. Same map. That's what I expected. Yeah, same map as last series where we saw them play the Wrecking Ball Tracer Genji composition. Yeah, and not just the Wrecking Ball, but this map is placed in the wheelhouse of Midday's hero pool, where he is a main tank player. This is one of the more comfortable maps for the Winston compared to the Roadhog, where because it's a very close space, there isn't a lot of space for the Roadhog to continuously kite and try to find an angle. The moment the Roadhog uses his cooldowns, the Winston can just easily go in with his bubble and the rest of his team. And I'm glad to see that both teams are taking a lot of initiative. The sheer speed that they're rushing in, choosing to commit their outs first is very good to see, and it certainly shows the level of play we are at right now in the top 8. And we are at the top 8. It's a very the players that are left in this rounds are all capable players in their own right, so you need to play well. If not, your mistakes are going to be punished, and they will be punished. Seems that Jaguars Esports are not going to play their Wrecking Ball composition and rather go for more of like a classic brawl that we saw on Lijiang Tower with a Sojourn Reaper. Such strong DPS characters in Overwatch 2. Reaper is able to force out the monkey or any other tank pretty much, especially with a speed boost. And Sojourn is just so strong in the hands of a confident player. And why not? Akame, The Winston comp was working well for them in the first map, so why not? Why swap off of it? Akame tries to go for early pick, but they're all hiding. Both bubbles are broken from the Winstons and Shake It and Akame both quite well charged. Yep, Akame has the high ground, and ICE1 already going in. Lumi is so low and just falls due to the sheer pressure from the side of Cyber's Reaper, and this forces the entire ICE1 to speed back, and thankfully no other casualties had fallen during that fight, so they should be able to reset fast. And Jaguars are just playing correctly right now, staying slow around the statue, waiting for any mistakes from ICE1. The slows both committed by the Sojourn and that little annoying tower right there. Reaper is having a little bit of standoff, and it seems that ICE1 and Jaguars are sort of in an awkward position. And Jaguars broke formation there. This was forced to jump to the high ground, which forced his entire team to speed boost all the way back, and this gives point presence to ICE1. And that's the Kitsune Rush, fast and furious from Jay. Akame though does get Cyber and Shake It responds by just taking down Lumi. But can the members of Jaguars Esports touch the point? The Kitsune Rush committed by Personate, and Shake It does find Jervis. But with 2 ticks, I'd say that ICE1 had a pretty good fight, with only the Kitsune Rush committed. And Lumi falling at a bad timing there. Personate has his Kitsune Rush. You traded a DPS for a tank. This gives Jaguars the advantage in that sense, and Personate was just able to Kitsune Rush and punish it. Midday's messed up his jump right there. You cannot be doing that in such an important fight. And the overclock committed from Akame right here. ICE1 cleaning house. Maybe a miscalculation there from Midday's, not really what he wanted to accomplish with his jump, and ICE1 were able to punish it fast. Now looking at the next fight, ICE1, they're both relatively even with the fight. Shake It has the overclock, Lumi has to know this, he has the primal rage, and
looking at the next fight, I'm expecting Lumi to be able to recognize the win condition, go in with the Primal Rage and try to zone out Shake It. We have seen this many times in Overwatch League with players such as Guxue. It's a very important win condition if the enemy Sojourn is doing well and has his overclock. IZ*ONE isolating that Sojourn actually bought them so much payload push right there. They didn't have to fight the first corner, but it seems that they're gonna have to fight the second. And Death Blossom coming in from Cyber does catch Jervis. Not really what you want to see in this situation, but Akame though, does answer with his own pick of the Lucio, and Lumi getting a little greedy. Primal Rage comes in from Middays, knocking everyone around. Lumi though does answer with his own Primal Rage. Let's see what Lumi can do here. He gets one onto Shake It, and Azalea seeing the space, so much space given for him, and he just Reaper gets personate. Not sure what Lumi was trying to accomplish there. Interesting. This might give an opportunity for Jaguars to touch, but I don't know whether they would want to commit to it because a lot of their respawn timings were staggered, and Jada has the Kitsune rush, and they just force IZ*ONE back right now. Yeah, without the presence of a Winston in IZ*ONE, makes it so much harder to take the fight here. But Middays so much pressure. Kitsune Rush and Sound Barrier committed from both sides. But that's the counter from IZ*ONE. They return with their own support outs coupled with Akame's overclock, and there's so much pressure. They need to touch the point, but so much pressure coming in from IZ*ONE, especially with Akame's overclock. They're scared to peek it, and that's the first person gone from the fight. Middays falls. Cyber is trying to return onto Lumi, and Akame actually falls in the duo of the Sojourns. Without a Sojourn makes it so much harder for IZ*ONE to take the fight here. Cyber getting cheeky. So much pressure going on to Lumi, but he's just so low. Can't quite secure the kill there. And the Death Blossom coming in. Cyber gets 2! Yeah, it was a long, drawn-out fight which forced Cyber to commit his Death Blossom, and that's very key in turning the tides for Jaguars because IZ*ONE only has 1.5 minutes left. They have the Reaper out. They need to use this well in the sense that Zeta needs to find an opportunity coupled with Jay's Suzu to find the opportunity to maybe try to go in and clear space, try to get a pick if possible. And Jaguars doesn't really have any outs aside from the Primal Rage right now. They might even have to pop it early here, but Middays couldn't even get his Primal Rage, and the reroll coming in from Azalea. Shake It though. Oh my god, he got 2 in that fight, but unfortunately Jaguars Esports could not touch that fight. Primal Rage going in, just juggling everyone off the point. Lumi is playing very aggressively, and a lot of times it gets him punished, but also a lot of times they're able to put so much frontline pressure onto Middays. He didn't even get an opportunity to use his Primal Rage to get the extra health there, and he just falls flat on the ground. They return with 2 picks, but Lumi has his Primal Rage, and that's enough to win the fight for them. And Middays wants to do what Lumi did last fight, but there's a Roadhog on the enemy team now. He cannot do that. With the Roadhog and the Reaper, it's just so much damage coming into Middays. He's gonna have to play so safe against what IZ*ONE is running. And Kitsune Rush committed in so early. Middays though does get bursted down. Kitsune Rush does get committed by Jaguars Esports. Shake It gets Azalea in the midst of the fight, but Lumi returns by hooking him. Lumi just so dominant with this Roadhog right now. Hitting he hit 3 hooks in a row. Nutty hooks. Oh, another one. And another pick coming in from Lumi. Someone stop this man. He's going insane. Sound Barrier dropping in from Jervis. And oh my god! You're just so disgusting. Cyber's Death Blossom was just cut off. He's just hooking them over and over again. He already has the whole hog. Kyungsoo though does find Jay with that environmental kill, but Lumi's just cleaning house right now. Kyungsoo didn't even get a good opportunity to use his Sound Barrier there. Not how he wanted to use it. He falls, which causes them to trickle in. And by the time Kyungsoo is back with Sound Barrier, it's only him and Shake It left on the point. But I have to say,
props to Shake It this round. He has been taking it to Akame. He has been finding a lot of key picks to return trades. And Jaguars are playing quite well here. But a good swap on to the last point. Lumi swaps over to the Hog. A good counter. This because the third point is more open, right? They can kite, and you see whenever IZ*ONE gets a pick, Lumi doesn't go in straight away. He waits, he kites for his cooldowns to return, and because the advantage is there for the next few seconds, they can't afford to wait and go in the next round and continues getting pick after pick after pick. Because the Roadhog is not a rush comp, it's a pick comp. They have to play slow, especially if not, they will get punished by Jaguars monkey comp. Indeed, Roadhog in Overwatch 1 has actually had quite a bad reputation because, you know, in Korean servers, that's what people pick when they're throwing the game after being irritated. But Roadhog in Overwatch 2, without barriers, actually pretty strong. Even though his damage got nerfed, Roadhog is actually very, very strong and he has such a high burst damage potential. Yep, Shake It do it, trying to get a pick, but Lumi scouts it immediately. They cannot give any opportunity for Shake It to capitalize here, and both teams are again on the monkey mirror as we've seen from the first point of the previous round. A little bit of a stalemate going on around the tower, and none of the Winstons eager to pop their bubbles. Oh, that's too late! Middays gets bursted down so fast. And I think Midday's there, he wanted to save the bubble, right? Because he knows that if he pops bubble first, that his team he will have very little protection. But his HP went down so fast, but at the time he needed to use his bubble, he already falls. With a character like Sojourn in the game, it's so hard to react to things like that. And the bubble gets committed early. He does not want to use that same mistake again. Yeah, it seems like a little bit of poking going on. But that's the Suzu forced out by Jay, which causes the entire team of IZ*ONE to need to fall back. And Jaguars are taking their space right now, but not before Akame has anything to say about it. What a pick from Akame. You see how IZ*ONE is playing? As soon as they don't have cooldowns, they just regroup on the hotel where the enemy does not have line of sight on them, and they can just regroup and peek out after their cooldowns are reset and they're feeling healthy again. Yep, and going to the next fight, Jay chooses to pop his Kitsune Rush first. Personate, smart, they kite out because they have their Kitsune Rush to return after they have stabilized, and IZ*ONE is forced to back out. Azalea has his Death Blossom, but he's in a space where he can't really catch them by slice. He's playing main right now, and Jaguars are trying to look for an opportunity to push through. Such a good kite coming in from Jaguars Esports now. Will they commit with the Kitsune Rush of their own? It seems that they will answer, and I think what IZ*ONE wants to do is give them 2 ticks after the Kitsune Rush is done, but Jervis! Oh! Unfortunately, he was caught out, and Primal Rage does come in from Lumi, does catch Shake It. Sound Barrier coming in, and Jaguars Esports trying their best to try and sustain. And Cyber, though, does catch Azalea. Look at the coordination there from Lumi and Azalea. They popped the Primal and TPN at the exact same time. Very good coordination there to catch out Shake It. But because Jervis falls in a quite bad timing, Jaguars was able to go in, have more sustain, and eventually win out the fight against IZ*ONE. It seems that IZ*ONE is currently regrouping. Yeah, King's Row is very annoying, especially if you lose the first point because of that really late spawn that you have. And looking at the outs for both teams here, it was a very heavy investment for the last fight to be able to cap the point from Jaguars. They're down both supports outs right now, and IZ*ONE has their own somewhere. Cyber pops is down, but his team really isn't there to help him, and IZ*ONE re-engage fast with the sound barrier. And just cleanup after cleanup, IZ*ONE seems to catch Jaguars Esports again. Only sound barrier committed in that fight, and yeah, it's looking pretty good for IZ*ONE. Still with their Reaper ult,
their Death Blossom ready for a close quarter fight, especially in second point where the choke is so heavy. The 1-for-1 trade in terms of ultimate right there. But looking at the next fight, Jay still has his Kitsune Rush, one of the very important ultimates in this meta, and look how IZ*ONE are playing. They look like they're the attackers right now, but no, they are the defenders, and that's the Kitsune Rush, that's the go button there from IZ*ONE, and he just rush in. Oh my god, the ticks of the Death Blossom just sounds beautiful. Everyone just caught in that tiny little space, and Azalea being able to do so much damage. But this is actually good for Jaguars because they didn't commit any ultimates in the previous fight. They just quickly lose the fight. They still have a lot of time. Well, a reasonable amount of time for point B, 2 minutes. They have both of the support outs coming out soon. And IZ*ONE, they will have more sustain than IZ*ONE next fight, and Shake It does have his overclock. But Akame is always there with his own to try to counter it. Let's see how the next fight plays out. Akame committing his pop at the same overclock. time. So there's Kitsune Rush. And yeah, just IZ*ONE being able to kite that out without losing any members. So important. So many ults committed from Jaguars Esports, both the Kitsune Rush and the overclock here. The stalwart right now, but Jaguars were able to take the space on the payload. Both Winstons going in super aggressively right now. Middays chooses to use his Primal Rage. I think Lumi will be forced to use his own soon. And Jaguars has to beat the sustain though. It's going to be very hard for IZ*ONE to clutch this up, and Lumi already falls. A little corner that IZ*ONE is playing on has been really saving them for this fight, but it seems that without tank presence, Jaguars Esports is going to be able to push this with relative ease. Cyber in a really good space to ult here, and it seems But they that might still be able to touch. Azalea contesting with that Wraith, but it seems that Cyber is going to pop his Death Blossom, and he gets 2. Oh my god, Cyber's Death Blossom is deadly. And the protection Suzu just wasn't there from Jay. I think he already committed it in the last few seconds of the fight, which means that when Cyber went in, there's no protection from the Jaguars Esports Reaper. If he had the Suzu there, Jervis would have been able to get the beat and re-engage. But that just means that they still have the beat and Kitsune Rush for the next fight. And Lumi swaps back to the Roadhog. And this is a fight that they need to win. Midday's already so low, and Lumi opting in for the Roadhog. The overclock does get popped, and Middays does have to back off. Buying a lot of space, and Cyber does get caught off, unfortunately. Cyber's so alone there. By the time his team backed out, he was still stuck in a position where he cannot escape, and IZ*ONE just circle him around the point, get the pick, and Shake It also falls in a late stagger. And Middays chooses to counter Hog with his own Hog. Probably more easier for him than the Winston, where he will continuously get punished. Middays opting to swap for the Hog. Let's see whose Roadhog is better. Kitsune Rush committed in by Jay, and Death Blossom. Oh, what a beautiful Death Blossom. I think he actually TP'd on top of him. It was a Kitsune Rush plus Death Blossom combo. Higher speed, higher attack speed, and the protection Suzu from Jay just means that he can wreak havoc for free onto Jaguars Esports. That IZ*ONE is going to have to kite this fight really well, as Jaguars does have the overclock and the Kitsune Rush, the ults that you do not want to be caught in. And it's such an early hook coming in from Lumi. Soundberry committed in already, and Lumi just whole hogging the members of Jaguars Esports away from the payload, and they not touch. And it was last fight, so they had a lot of outs, but they didn't even have any opportunity to use any of the outs before Midday's falls, and that was a very good engagement there from IZ*ONE. The moment they got that pick, Jervis used his sound barrier, speeds his entire team, giving no room for the side of Jaguar Esports to react in time to formulate a game plan to counter. And yeah, a really good engagement there from IZ*ONE. Now they're up 2-0, winning the second map, and it's no surprise that they are
in the advantage here, but playing a very close game every map. So I wouldn't say that Jaguars esports are necessarily out of this just yet. So we'll have to wait and see. And Jaguars esports though, doing very, very well against a team with so much tournament experience. I think Lumi and Akame, they've both been in the competitive scene for, I think, 6 years, 5-6 years. They've been playing for as long as I can remember. But with such star players, going against such star players like this, I'd say Shake It is doing a very good job at meeting Akame, Sojin, as well as Cyber. We've seen some beautiful Death Blossoms by Cyber, but IZ*ONE being able to, they know what they want to do. They want to pressure that Winston out so that Jaguars esports cannot take a proper fight, and Midday is just being just so much pressure going on to him, just cannot advance. And yeah, so IZ*ONE right now up 2-0, and it's a bit messy here and there, but you have to remember this is their first game of the tournament, so they are still getting warmed up, and Jaguar had 2 days prior to get as much game time in. And yeah, I think this is the one of the aspects of this open tournament where there wasn't a lot of leeway given for registrations. So a lot of these teams were formed last minute, which could produce a lot of sparks and wonders. But right now we're gonna head into a quick break before our third map. So see you on the other side. ทีเนี้ยมันจะเริ่มไม่ยากนะครับเขาก็สามารถจะมีระบบตัวของ subscribing นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ donate นะครับเข้ามาเป็นรายได้เสริมของเราได้นะครับตรงเนี้ยเป็น3ช่องทางหลักๆแต่ถ้าให้ซันพูดอีกเนี่ยยังมีเยอะมากนะครับที่จะหามันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนี่คือ3ช่องทางหลักๆที่หลายคนน่าจะต้องรู้ไว้ก่อนครับต้องใช้ความรักกับเกมนั้นพอสมควรจะใช้คำว่าติดเกมนั้นก็ได้แหละแต่คำว่าติดเกมที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของความรับผิดชอบด้วยเนาะนะครับใครที่อย่างแรกที่อยากจะขอเลยคือทุกอาชีพของเราต้องมีความรับผิดชอบดูเรื่องของเวลาเราพูดถึงวินาทีทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันว่าเฮ้ยถ้าเรามีความรับผิดชอบอะครับต่อให้เราไปทำงานอะไรมันโอเคหมดแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะครับเน้นเรื่องการศึกษาไว้ก่อนนะครับเมื่อไปเรียนให้เรียบร้อยทำการบ้านไปพ่อแม่แฮปปี้นะครับดังนั้นพ่อแม่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างปล่อยนิดนึงแหละถ้าเกิดว่าลูกๆมีความรับผิดชอบดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่อยากเน้นก่อนเลยอย่างที่2คือเรื่องของการพูดเนาะนะครับอย่างที่บอกคือเรื่องของความเข้าใจเกมเนี่ยซันคิดว่าคนเล่นเกมไม่ต้องพูดกันคนเล่นเกมเยอะรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมาเล่นยังไงนะครับแต่ว่าวิธีการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำเริ่มไม่ได้ง่ายแต่ฝึกกันได้ทุกคนนะครับพยายามที่จะลองที่จะพูดเยอะขึ้นกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องเขาเรียกไงหาจุดแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเวลามีสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับพยายามใช้เวลาในการพูดเยอะขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะเริ่มปรับตัวได้เองแหละครับเดี๋ยวเผลอๆคุณจะพูดเก่งโดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบผมอะครับอยู่ๆก็พูดมากขึ้นมา อะไรประมาณนั้นครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องครับผม I was created to lead Omnix into war. But all I have ever wanted is a better life for my people. The fact that we exist is a miracle unto itself. We have studied the ways of peace and harmony. We have meditated on the universe and our place within it. We have tried to coexist with humanity, but humanity is not interested in sharing their world. How many more Omnics should perish to fuel mankind's dreams? No more. Our race is only a single generation. Finite and dying all too quickly. We can find our own place, and we must. Join me, and together we will make a better future for all Omnics.
Faith alone isn't enough, Kiriko. I'm stronger than you think. The Overwatch I joined was about raising the world up. They can give the people hope again. Let the Kitsune guide you! Give me back my knife! Do something! With these upgrades, they don't stand a chance. And welcome back from the break, ladies and gentlemen. Day 3, final day into the SCA Community Qualifier. Right now, we're at the last match of Group B. Whoever wins this match will proceed to the playoffs next week. And it's a battle between IZ*ONE and Jaguars Esports. And IZ*ONE, no surprise here, as an invited team coming in, up 2-0, but both maps were relatively close affairs, so I wouldn't count Jaguars Esports out right yet. IZ*ONE really showing why they're the invited team, but Jaguars Esports though, despite not being really well known in the scene, have been actually doing pretty good against these top tier players. Yeah, and in the previous series versus into the Return to Monkey, we were highlighting Cyber, right? Cyber was really able to do wonders on the Widow, on the Reaper, on the Genji, and this series it seems like not just Cyber but Shake It has turned up a lot. And on the other side is Akame, right? You know that no matter what he plays, he's gonna be lethal with his mechanics. And Shake It was able to take it to him consistently a variety of times on Sojourn. Something we really didn't see. Well, he was certainly doing well the previous series. He was able to clutch up in a way that not a lot of people would have expected. Coming in as a player which not much repertoire to him. So props to Shake It there. Really excited to see him play for the next map. And we're going to be going to Payload, which can give a lot of variety in this meta, especially if we go to Circuit Royale or Junkertown. Payload maps are actually very interesting to watch as of this current meta, because there's just so many flank routes in Payload maps, and especially since it's so open, it gives so much leeway for the Sojourn to just absolutely pop off and carry. And it seems that we're going to be going into Route 66 for our third map. Yep, Route 66, a very, very open map. Interested to see what both teams want to play here. I think the Wrecking Ball comp as well as the Genji from Jaguar Esports that they have shown to play can work on Route 66 because of how open the map and all the flank angles are able to be there as well, especially on points such as the second point of Route 66. And I think IZ*ONE would probably be opting in to play their Winston Rush or either the Hog, but probably would save the Roadhog for the third point, because it's actually pretty hard to force Roadhog into the first map. Yep. Now heading into the map right now, beautiful Route 66 at night time, something we didn't really see in Overwatch 1 with all the weather changes in the new game. So yeah, no substitutions on either side. The previous series in the third map, we saw Mengho and Paper come in, but perhaps that was just more for Circuit Royale pick. For Route 66, a more standard type of map. They just want to stick to their 5 core, and why not? The core of 5 have been doing relatively well right now. No point to break their synergy. All right, so yeah, Jaguars Esports with the same 5 members with middays hovering over on the Winston. IZ*ONE with a very interesting composition, and they're on the defense, so it seems like they're going to be rolling out. It's either gonna work wonders or it's gonna
completely combust in their faces. The Junkrat Torbjorn, very interesting. This is almost like the funny troll comp that we see in competitive, where you want to give up after you see your guest players picking. Seems like my standard SEA rank games here. But Lumi on the Doomfist on Lijiang, we saw his capability on it. The last fight here of Lijiang Gardens, he was able to clutch up and get 3. So let's see how he can do on the Doomfist here as well, versus the very standard meta comp from Jaguars. Yeah, shake it on the Sojourn, just being able to pressure Lumi down. He's just such a strong character right now, and Jaguars making work on the high ground, but Midday's already so low into the fight, gonna have to jump out, and the Torbjorn turret is actually so annoying in Overwatch 2. Look how much damage Middays immediately took the moment he jumped out. Once again, the Junkrat buffs, the turret, the shotgun from the Torbjorn. He is so pressured right now. The moment he jumps in, his HP is at half and now he gets slapped. That forces out the cleanse from Personate, and it's just a battle of stall right now. Ice1 just bunkering up on the high ground, just dishing out so much lethal damage right now. And whenever Jaguars gets too close, Lumi just punches them away. This is actually surprisingly a viable comp, but Shake It does find Jervis in his crosshairs. But Izone returns by slaying Middays, considering we're committed by Personing, and Cyber does take down Azalea. Yeah, and Jay somehow managed to get a kill on Kyungsu. Personate was able to use the Kitsune rush there, even though they were down 1. He used it to try to turn the fights, and they did get a couple of picks, but here comes Ice1 with their own ultimate. So much fear right now, but Kami's tired, he does get 2 onto Cyber and Personate. Getting the 2 characters with immortality abilities, and it's not really something you see every day. Yeah, and Azalea has decided to sort off the Torbjorn and running back on the Soldier 76. Not really the hit scan we usually see these days. Usually it's the Soldier. That's a very, very far jump for Middays. Somehow doesn't get punished, and the point is so close to being kept right now. So he forces the entire Ice1 to turn around and look at Middays. Akame already catching Cyber so early in the fight. That's definitely not what you want to see here on the side of Jaguars Esports. And yeah, Azalea just dishing out damage from the payload. Jervis has his nano boost. I'm very interested to see who he uses it now. There's no clear ultimate combos with the nano for Ice1's composition, but you could, you could have the nano visor. That's very good, but Stun barrier. Oh, but he just falls. There's no nano for this fight. Yeah, Shake It does catch Jervis, and Middays catches Akame. Not really much Izone could do right now, as just popping ults. It's just like the ultimate abilities coming in from Jaguars Esports are able to run Izone down. But And there's a very clean fight win there from Jaguars. Ice1 won't be able to recontest, nor should they. Jaguars only used the Primal Regen and Overclock the last fight, and it was a key pick with the Overclock onto Jervis that opened up the entire fight. Ice1 has a lot of outs. They have the Nano Visor, and with a game with less shields and defenses, it can be very lethal, and Lumi is just trying to clear space right now, force Middays away. Kyungsu with a sound barrier, however, may be able to make a lot of use from it. The Doomfist ult coming in, and so does the Visor. Without the Nano though, and Jaguars Esports being able to kite it just so well, Lumi does get taken down, and Jervis answers with a Nano boost, and Jaguar Esports answers. Oh no! Oh no, the sound barrier not thick enough to cover the damage from the tire, and Middays being too low to proceed. And it seems like it was a very heavy fight of investment for Ice1. They used the Visor, Meteor Strike, Riptire, Nano, 4 outs for just 1. Lumi, it seems like it's Mystery Fiesta here for Ice1 as Lumi chooses to swap over to the Jungle Queen. It was hard meta, not necessarily now right now. It's very vulnerable, but Akame just gets 1 on the Shake It. Akame being the dominant Junkrat player right now, just getting so many huge tire plays. Cyber dueling Azalea. Oh, this is sloppy. Oh, that's not how you approach a World Cup player. And
And this is how IZ*ONE wants to play. They, even though their composition is very off meta, very weird, you don't know what they're trying to accomplish. They themselves don't know. So Jaguars also doesn't know what is IZ*ONE trying to accomplish. So they want to break the stabilization of the very stable meta comp, throw them off, and they might play scrims, they might play other matches, but they certainly haven't faced a composition like this. So it's up to their wits and adaptation ability to see how they want to choose to counter IZ*ONE's composition. Exactly, it's a SCA principle. If you don't know what they're doing, you also don't know what you're doing. Yeah, and mid-days is solo again. Oh no, not again. Kame just decimating on the Junkrat. Look at him hitting those direct projectiles, and it's not really looking good for Jaguars Esports. Yep, Such a and looking wacky at the next composition. fight, IZ*ONE has a lot of deadly ultimates. Jaguars only has their overclock, but Lumi has his Rampage, his Jungle Queen Rampage, and it's up to Personate to time his Suzu well. If not, Lumi and combined with a Visor from Azalea could just clear the entire team of Jaguars before they even know what happened. Anti goes out, there's a good clan. Shake It does not receive it, however, and the tire is popped. Mid-days, he just almost got his Primal Rage off, but he still falls nonetheless. Last fight territory not really looking good for Jaguars Esports. Shake It does commit the overclock, and Azalea with the nano visor already catches two. And the knife coming in from Lumi, and Azalea finishes it off with a cheeky little 3K. Who says overclock is the most dominant ultimate in this game right now? Azalea showing otherwise. He shows that Nano Visor is still a deadly hit scan ultimate when put in the right hands, but Jaguars doesn't want to give up right there. They are re-engaging with the Kitsune Rush in overtime. Soundbarrier available from Kyungsu, and oh, Jervis does get caught off the Kitsune Rush a little too late, and the Soundbarrier committed by Kyungsu. But Kyungsu's already so low. You do not want to lose a Lucio in last fight territory, and Azalea finds Shake It. Little awkward standoff right here going on. Trace the Cyber goes down, and IZ*ONE just winning with just the wackiest composition I've ever seen. Nakame, beautiful Riptire right here, catching two important members at the start. And Jaguar wants to dive, right? They want to isolate a target, but it's overtime. They cannot leave the point, so Mid-days has to go in solo pass with a Tracer. And there's so much pressure right there. It's a Bastion on the other side. A Bastion in the face of a Monkey, it's almost over instantly for the Monkey. It's so hard for Jaguars to play into the composition. You might think that the IZ*ONE are just clowning, right? But as I said before, they are just embracing the chaos right now, and Jaguars doesn't know what to do to react. And at least Jaguars have some leeway. They have kept to the second point of this map, so they still have the opportunity to adapt. Now it's a few seconds break of thinking time how they want to go ahead to counter the chaos of IZ*ONE. IZ*ONE doesn't want to play the same comp, do they? They are now locking a very interesting comp, and this is the comp that is just a really big. It's a really big. They don't want Mid-days to play this game at all. The Rhine, the Bastion. If they had rolled on the Zen, there's a Discord, a Bastion, and a Rhine right in the face of Mid-days. He's not gonna have fun with this, isn't he? Jaguars Esports, a little bit trickery going on here. They're opting to play close, but IZ*ONE, they've scrimmed before. They know all the strats in this map, and Lumi already taking control of the high ground. Mid-days already half health. Oh my god, look at his HP! So much damage and pressure coming in, and Lumi just rushing it down! Oh my god, Reinhardt is the new dive character in Overwatch 2. Akame on that turret form, just shredding, and Jaguars do not know how to respond to IZ*ONE's crazy creative plays. And because of how much pressure Mid-days is getting, he doesn't have much uptime in the fight. And because he's a tank, he's drawing resources for his team to try to heal him out, which means there's so much time where they're just standing there trying to sustain up, not
getting anything done, trying to stabilize, and Lumi just catches a pin kill on the Shake It somehow. Midday swaps to the D.Va, a bit more stabilization in the terms of funky compositions. And Lumi is getting pressured a lot right now, but Jaguar's health are fluctuating up and down so much, and Kyungsu falls. Jay catching 3 members of Jaguars Esports right there, just doing absolutely shredding. Isn't he playing from Australia as well? He has 150 ping, but he's just slaying right now. Yeah, Jay, the import from the Oceanic region, returning to his home, Southeast Asia. The Vietnamese main support here showing he can play more than just the Lucio, more than just the Kiriko, doing well on the Zen gets to. Lumi is a very precarious situation, but they're too busy looking at Lumi, they cannot touch the point at all. Nice one. Pushes point 1 with relative ease. Oh my god, Shake It just Jay with another. Jay with ego transcendence in the back line. Jay just playing his own game. This is not Overwatch 2 anymore. And Pulse Bomb does catch Azalea. Interesting. And in the first 2 maps, it was very stable, both teams playing meta. But IZ*ONE knows that if they bring it to the chaos, their own chaos, Jaguars wouldn't be able to react. That's why going to map 3, they decided to just play a very chaotic comp, force Jaguar to make changes depending on them. They want to set the tempo, and Jaguars are just confused, they don't know what to do right now. They have the out. Lumi! Oh my god. Lumi shatters are always just hilarious. And but Jervis gets 2 with a call. He gets 3! Oh! Shake It in his last ditch attempt to try and contest the point. Are they not gonna push the cart? Okay. And who said Moira was useless in this meta? Jervis catches 3 right there. Cyber, it's a good attempt, but it's probably 9-0 because it's just him and the Lucio on the point. Kyungsu has the sound barrier. He's trying to hide, but he needs to contest at the same time, and there's the artillery strike going huge on the point. The Discord orb just hurting so much. Middays just cannot do anything, and you cannot defense matrix Symmetra beam. And it seems that IZ*ONE is going to take map 3. And with a 3-0 sweep, composition. IZ*ONE will be advancing to the playoff stage. Our first of 4 teams in the playoff stage, showing what I said before, the meta is the meta, but it's not the only thing you can play. Overwatch has so many heroes, so don't just limit yourself to the meta. You can always throw curveball in an open tournament, and IZ*ONE, being an invite team, they had the more days to prepare than a lot of the open teams. The footage to watch, they did watch what Jaguars was playing in the first round. A bit closer than expected in the first 2 maps, right? But when it came to the 3rd map, IZ*ONE just utilized their strengths of chaos. This is what Southeast Asia is all about, right? Our chaotic style of play. The Jungle Queen here, the Bastion, and honestly, Bastion isn't as bad as a lot of people think. There are Bastion being played in other regions of contenders, because against the Winston Bastion, right now the new rework Bastion provides a lot of mobile heavy damage onto the Winston, which forced Middays to swap over to the D.Va, right? Even as the D.Va, with the Discord on him all the time, he's getting so much pressure, and there's a Symmetra on the other side. Symmetra is basically a mini Xayah. You cannot defense matrix that. And if you think that they were kind of just playing off a whim, you are wrong. They were very well coordinated. And that fight on second point, where Lumi, being the Junker Queen, he kind of just went all the way up alone and just decided to use his ultimate. But that's an attempt to try and bait the Kiriko Suzu, and Akame was ready to answer with his tire. And that's the first 2 matches out of the way for today. We have already decided on one of our playoffs teams. In the next 2 matches of today, we'll decide the rest. And the next matchup is gonna be a really exciting matchup with great storylines. DAF versus Angelica, a team with former teammates in both sides. It's gonna be an all-out battle. Dash and Mr. Loyal will be taking you through the next 2 matches. That's it from me and
overshake for today, and we'll see you guys soon. Bye bye. Bye.สวัสดีครับฮิวโก้นะครับผมพงษ์ ปนช เรืองอารีรัตน์ทุกวันนี้เป็นเฮดโค้ชในเกม Arena of Valor นะฮะหรือว่าที่รู้จักกันว่า RV หน้าที่หลักๆของโค้ชเลยนะครับอย่างแรกเลยอันนี้คือสำคัญอยู่แล้วต้องรู้เรื่องเกมต้องแตกฉานเรื่องเกมที่รับหน้าที่ในเกมนั้นๆคือเป็นผู้เล่นอะมาปุ๊บซ้อมเล่นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกับเพื่อนแต่โค้ชอะเหมือนต้องเก่งทุกตำแหน่งเหมือนผมต้องเป็นทุกตำแหน่งอะเพราะว่าผมต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องการอะไรแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรเวลานั้นทีมควรจะทำอะไรคิดก็คือหนักขึ้นผมต้องเข้าใจเกมหลายๆอย่างเรื่องความรู้นี่ต้องแน่นเลยทั้งแนวทางแต่ละคนก็มีสไตล์การดราฟต์ออกมาที่แตกต่างกันครับผมก็ต้องมีสไตล์การดราฟต์ของผมที่ผมและผู้เล่นของผมอะเข้าใจเป็นโค้ชก็เหมือนเป็นกุนซือที่คุณต้องควบคุมทีมของคุณอะทีมนักรบของคุณอะไปในทิศทางเดียวกันเราต้องแบกรับอยู่แล้วครับความกดดันอะเพราะว่าในหน้าดราฟต์หน้าฮีโร่อย่างเงี้ยผู้เล่นเราอะนักรบเราอะลงไปอะพร้อมสู้แล้วเหมือนช่วงระหว่างการดราฟต์ฮีโร่ครับมันเป็นไมล์เกมของผมเลยนะของโค้ชอะมันเหมือนผมมีโลกของผมด้วยอะที่ผมต้องไปแข่งกับโค้ชของทีมอื่นอะหรือณเวลานั้นอะช่วงดราฟต์แค่ไม่เกิน5 นาทีครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่นานมากสำหรับผมเลยนะระหว่างเฟสหนึ่งอะที่ต้องดราฟต์ฮีโร่ตัวหนึ่งต้องแบนฮีโร่ตัวหนึ่งใน1 นาทีอะผมคิดอะไรในหัวแบบเยอะมากอะคือในหัวภาพในหัวผมแบบเป็นตารางเป็นแบบตัวนี้แพ้ตัวนี้ชนะตัวนี้ควรเล่นอย่างนี้หยิบตัวนี้มาเขาจะหยิบตัวนี้ทีมนี้เก่งอย่างนี้กว่าที่ผมจะกรองแล้วก็หยิบมาได้1 ตัวครับคือผมสู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะผู้เล่นอาจจะยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้สู้แต่ว่าโค้ชหรือว่ากุนซือสู้กันตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มก็คือรับแรงกดดันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอสู้กันตอนนั้นเสร็จเราก็ได้ชุดฮีโร่ออกมาเราก็ต้องอธิบายทีมของเราว่าเฮ้ยคุณต้องเล่นมาสไตล์ไหนนะคุณมีแผนต้นเกมยังไงคุณวิธีการชนะของคุณคืออะไรฝั่งตรงข้ามต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราจะแก้ไขวิธีการเล่นยังไงผมต้องทำอย่างนั้นอธิบายตรงนั้นให้จบภายในแค่แบบเวลาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำคุณก็ต้องเข้าใจเกมแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยคุณก็ต้องเล่นได้ในระดับหนึ่งถ้าแบบคุณมองว่าในอนาคตไม่ได้อยากเป็นโค้ชแบบทีมขำๆในห้องเรียนถ้าคุณมองว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นโค้ชในโปรลีกหนึ่งเลยอย่างน้อยคุณต้องเล่นเก่งในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นไม่ได้เลยก็จะไม่เห็นมุมมองของเกมแต่ถ้าเล่นเก่งในระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะเห็นมุมมองอาจจะไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นเลยมืออาจจะไม่ไปแต่ความคิดดีก็ไปพัฒนาเรื่องความคิดต่อเพราะว่าการเป็นโค้ชเนี้ยต้องลงไปลองเองอยู่แล้วเหมือนตัวผมเองผมก็ลงไปลองเองในหลายๆอย่างผมต้องเล่นทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมิดเลนออฟเลนแครี่ป่าผมต้องเล่นทุกตำแหน่งเลยพอผมได้ไอเดียอะไรมาผมแบบตัวใหม่แพชปรับบัฟเนิร์ฟผมก็ลองเองในระดับหนึ่งแล้วพอผมค่อนข้างโอเคแล้วผมส่งไปให้ผู้เล่นวิจัยต่อทำงานร่วมกันใช่ฉะนั้นผู้เล่นที่จะมาเป็นโค้ชก็ต้องเล่นได้แล้วก็ศึกษาข้อมูลความรู้เยอะๆก็ต้องหมั่นศึกษาดูแข่งทำรีเสิร์ชทำชุดข้อมูลอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมีโอกาสเข้ามาจริงๆเขาต้องพร้อมที่จะเพอร์ฟอร์มออกมาเขาต้องพร้อมที่จะเอาความรู้ที่เขามีออกมาใช้มีความรับผิดชอบมีวินัยอาจจะไม่จำเป็นต้องหาทีมโปรอย่างเดียวก็ได้บางทีคุณอาจจะเอาตัวเองเข้าไปหาในทีมเซมิโปรทีมที่เพิ่งเริ่มไปหัดตั้งแต่ก้าวเล็กๆก็ได้ครับว่าเฮ้ยผมมาสมัครเป็นโค้ชผมอยากเป็นโค้ชให้ทีมคุณซึ่งบางทีมเป็นทีมเซมิโปรเงี้ยเขาไม่มีโค้ชเพราะว่าผมคิดว่าโค้ชเป็น1 ตำแหน่งที่ขาดแคลนมากในประเทศไทยโค้ชดีๆมีไม่เยอะแตกต่างกับผู้เล่นผมมั่นใจเลยผมการันตีเลยเด็กไทยเก่งมากเด็กอายุ13เอาจริงๆเด็ก10 ขวบ8 ขวบยังเก่งเลยคนที่อยากมาเป็นโค้ชแบบผมนะครับผมก็อยากให้ตั้ง mindset ถ้าอยากเป็นแบบผมก็ mindset ผมแล้วกันเพิ่มความรับผิดชอบครับผมทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นผมก็กล้าพูดเลยว่าผมก็เป็น1 คนที่ขาดความรับผิดชอบมาก่อนครับผมก็พอถึงในจุดหนึ่งผมโตขึ้นผมก็รู้ว่าความรับผิดชอบมันสำคัญขนาดไหนวินัยความรับผิดชอบความขยันหมั่นหาความรู้เริ่มจากหาอะไรด้วยตัวเองหมั่นหาทุกอย่างเข้าหาตัวเองครับพยายามดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันปัจจัยหลายๆอย่างอย่ารอให้สิ่งที่เราต้องการดึงเราเข้าไป
อย่าอยู่สบายอย่างนั้นด้วยความที่เป็นกีฬาด้วยอ่ะด้วยความที่เป็นอาชีพด้วยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับผมแบบเล่นมาตั้งแต่แบบหาทีมจาก Facebook อะครับน้องๆในเฟซพิมพ์ว่าหาทีมครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ย่อท้อแข่งเล่นมาเรื่อยๆพยายามไต่ระดับมาเรื่อยๆจนมีทุกวันนี้ได้ครับผมก็อย่าหลงทางอย่าหลงละเลงในหลายๆอย่างครับผมแล้วก็ต้องยอมสละความสุขบางอย่างในชีวิตไปถ้าเรามีทาร์เก็ตมีเป้าหมายที่เราอยากจะก้าวไปให้ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่นเรื่องความสนุกสนานบางอย่างเราต้องตัดไปเพราะเราต้องไปหาความรู้ทางจากส่วนตัวผมเองผมก็ตัดหลายอย่างเหมือนกันในชีวิตวัยรุ่นก่อนที่จะผมวันนี้ได้ ผมเชื่อเลยว่าผมใช้เวลาเป็นมหาลัยนะก่อนแบบได้ขึ้นมาเป็นโปรอ่ะผมตัดเวลาเที่ยวเล่นออกไปเยอะมากครับน้อยกว่าเด็กมหาลัยด้วยกันอ่ะเยอะมากๆเพื่อที่จะไปศึกษาเรื่องเกมไปซ้อมเรื่องเกมนอกจากเรียนแล้วซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือไฟของแต่ละคนมันคือแพชชั่นที่คุณต้องมีความรับผิดชอบที่คุณต้องสร้างออกมาเองตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในสังกัดใหญ่อ่ะไม่มีใครมาจี้ผมหรอกว่าผมต้องทำอะไรไม่ทำอะไรมันไม่มีแบบแผนด้วยว่าผมทำอะไรผิดผมต้องรู้ตัวเองอ่ะผมต้องทำเท่าไหร่ที่ผมจะไปในจุดที่ผมอยากเป็นมาทั้งชีวิตได้อ่ะผมอยากเป็นนักแข่ง e-sport อ่ะครับผมก็ต้องพยายามทำให้มากที่สุดผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่าไปคิดถึงมันคุณแค่ทำให้ตัวคุณให้ดีที่สุดเราต้องไม่หลอกตัวเองด้วยนะครับต้องทำแล้วเรามองแล้วว่าเรารับผิดชอบได้จริงๆอ่ะเราทำแล้วมันดีที่สุดจริงๆอ่ะถ้ามันไหวอ่ะมันมีโอกาสเข้ามาแน่นอนครับผมชื่อดนปลดภพเทียนดำนะครับผมชื่อเล่นชื่อซันในวงการก็ใช้ชื่อซันวอลครับผมซันวอลจ็อกแคสเตอร์ครับผมคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนเล่นเกมแน่นอนนะครับก่อนจะมาพากเกมได้ก็คงจะต้องเล่นเกมมาก่อนก็มีประสบการณ์ในการเป็นนักกีฬาการแข่งขัน e-sport นะครับแต่ช่วงนั้นมันน่าจะเกิน10 ปีแล้วมันนานมากคือตอนนั้นไม่มีรางวัลอะไรนอกจากแผ่นรองเมาส์ เอาไปใช้ที่บ้านกันนะครับผมแต่เราก็มาพบทีหลังว่ามันอาจจะไม่ใช่เวของเราเท่าไหร่ไม่ใช่ทางของเราเป็นคนที่ดูการแข่งขันอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่เราจะไปแข่งขันครับเราต้องศึกษาข้อมูลของคู่แข่งของเราเนาะคู่ต่อสู้ของเราว่าเป็นอะไรยังไงสมัยนั้นเนี่ยครับก็เลยนั่งคิดว่าการดูรีเพลย์กับความรู้ของเราเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะช่วยคนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยได้ไปเจอนักพากย์การแข่งขัน e-sport คนหนึ่งอินสปิเรชันของผมเลยก็ว่าได้คือโทบีเดลสันนะครับตอนนี้แกรีไทร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็พบว่าเฮ้ยทำไมการดูรีเพลย์ของเราจากเดิมมันช่างน่าเบื่อใช้เวลาที่นานพอมาฟังเสียงการบรรยายของเขาที่มันรู้สึกแบบปลุกใจเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มลองศึกษาการทำบอดแคสติ้งการทำโปรดักชันพื้นฐานครับก็เลยลองเริ่มมาเป็นนักพากย์ดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมคือต้องบอกว่านักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยมันส่วนช่วยให้ทำให้เกมดูสนุกขึ้นมีเนื้อเรื่องมีสตอรี่ที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำของนักกีฬาเองไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ของทัวร์นาเมนต์เองนะครับตัวผู้บรรยายเนี่ยจะทำให้ผู้ชมนะครับหรือว่าออเดียนส์เนี่ยมีความรู้สึกดึงดูดที่จะอยู่กับตรงนั้นได้นานขึ้นนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าในการดูแข่งเกมธรรมดาเนี่ยครับมันก็เหมือนที่ซันไปดูรีเพลย์คนเดียวตอนแรกที่ไม่มีผู้บรรยายคือเราอาจจะเอนจอยอาจจะสนุกกับมันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ 100% เนาะเพราะว่าเหมือนเราดูคนเดียวแล้วเหมือนเราคุยคนเดียวครับมันไม่มีเพื่อนมานั่งคุยด้วยครับนักพากย์อารมณ์ว่าเหมือนเป็นเพื่อนนั่งดูเข้ามานั่งดูกับเราผ่านทางช่องทางออนไลน์อย่างใดก็แล้วแต่หรือว่าตามงานไลน์งานออฟไลน์อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูอยู่คนเดียวนะเขามีคนดูเป็นเพื่อนคุณแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจด้วยกับการเล่นเกมนั้นซึ่งอาจจะทำให้คุณเข้าใจเกมได้มากขึ้นไอ้ฟอร์มมาเหยียบไป2ตัวตรงนี้เขามาคุกวงในใส่เข้าไปเจงไดตามมาจ่ายดาเมจแล้วโดนด้านหลังทางฝั่งมูดี้ไม่รอดพีเจบอกว่าเหลืออีกคนนึงไว้ทำไมไปด้วยกันดีกว่าเพราะว่าการแข่งขัน e-sport เนี่ยคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจเกมเนี่ยสามารถดูได้นะครับแต่ว่าความอินเนี่ยมันจะไม่ร้อยแน่นอนมันจะประมาณสัก 60% 70% พอมีนักพากย์ปุ๊บเข้าใจเกมเข้าใจตัวเมคานิกแล้วก็เข้าใจการตัดสินใจของนักกีฬาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้เข้าใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นในการตัดสินใจหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอภายในเกมครับนั่นคือหน้าที่ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เลยเราเริ่มจากความสนใจก่อนเนาะว่าทางตัวของนักพากย์การแข่งขัน e-sport อย่างแรกแน่นอนที่พูดไปก่อนหน้านี้คือต้องเล่นเกมนั้นเนาะถามว่าเล่นเก่งไหมต้องเป็นแรงค์แบบท็อปเซิร์ฟเวอร์ท็อป100ไหมถ้าเป็นได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็คือเราสามารถที่จะดูเกมให้เป็นก่อนอย่างแรกก็คือศึกษาตัวเกมนั้น
แล้วก็ต้องชมตัวของ iPod Pro ด้วยหลายครั้งเนี่ยผมมองว่าเขาเล่นแบบ low profile high profit มากๆนะครับคือเล่นเพื่อทีมของจริงเลยผมใช้ก็ว่าอาชีพนี้มันใช้ passion ค่อนข้างเยอะมันใช้ความลุ่มหลงความหลงไหลกับตัวเกมนั้นๆค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลาที่เราทำงานแล้วมี passion กับมันเราก็จะเรียนรู้มันเองโดยอัตโนมัตินะแล้วพอเราเริ่มเข้าใจตัวเกมแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราว่ามันเป็นความท้าทายตรงนั้นก็คือเรื่องของทักษะในการพูดทุกคนไม่มีใครเกิดมาพูดเก่งนะครับผมเองก็เช่นกันมันต้องมีการฝึกฝนตลอดนะครับช่วงที่ซันฝึกฝนได้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตอนสมัยครอบครัวเปิดร้านอาหารแล้วผมเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่คอยเก็บฟีดแบ็กของลูกค้าอะไรครับพี่ครับอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรามีอินเทอร์แอคชั่นมีการพูดคุยกับคนอื่นๆในทุกๆวันจนเหมือนมันชินไปเองต่อให้เราไม่ได้เก่งแต่แรกดังนั้นเนี่ยทักษะการพูดสำคัญมากเพราะว่าความเข้าใจเกมเนี่ยผมว่าคนที่รักเกมรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนักกีฬาเป็นยังไงติดตามได้ผมว่าไม่ยากแต่ทักษะการพูดเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับมันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดไม่เก่งหรือเป็นคนขี้อายเนี่ยแบบซันเนี่ยนะก็มองว่าลองหาเขาเรียกไงชีวิตประจำวันที่เราสามารถพบปะพูดคุยกับผู้คนได้มากกว่าเดิมสักนิดหน่อยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอันนั้นคือความท้าทายนะครับการหารายได้ของนักภาคการแข่งขัน e-sport เนี่ยนะครับหรือว่าผู้บรรยายการแข่งขัน e-sport เนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ปัจจุบันเนี่ยมันกว้างมากเลยนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอาตรงๆนะแต่ก่อนคือไม่มีอะไรได้เลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับในช่วงสมัยยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กยุคแรกนะไฮไฟฟ์อะไรเงี้ยก็การหารายได้ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับวิธีการหารายได้ว่างมากขึ้นนะครับตรงๆอย่างแรกเลยคือมาจากผู้ว่าจ้างเนาะอาจจะมีทางตัวของ organizer ผู้จัดการแข่งขันหรือว่าทาง publisher หรือว่าค่ายเกมมาว่าจ้างเราแต่การตรงนี้มันจะมีความท้าทายอยู่ตรงที่ว่าแล้วทำไงเขาจ้างล่ะเราใช้ความเข้าใจของเราเนี่ยในการที่จะส่งมอบตัวของความรู้ตัวของคอนเทนต์เข้าไปในคอมมูนิตี้ของเกมนั้นแล้วคอมมูนิตี้จะเริ่มรับรู้ตัวตนของคุณเองว่าอ๋อพี่คนนี้เขาเคยทำไกด์นี้แล้วผมเล่นเกมเก่งเกมนี้เพราะพี่เขาเลยนะผมเริ่มตัวตนของคอมมูนิตี้จะออกมาเองตามผลงานของตัวเองก่อนอย่างแรกแล้วเดี๋ยวผู้ว่าจ้างครับเวลาเขาเห็นเขาจะหาเขาเรียกว่า KOL เนาะหรือว่าเป็นตัวของ Key Opinion Leader ที่ถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนประมาณแบบว่าคนที่สามารถชักจูงผู้คนได้นะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดถ้าเราเป็นจุดนั้นได้เนี่ยเดี๋ยวorganizer เดี๋ยว publisher เนี่ยเขาจะหาคุณเองว่าโอ้ยคนนี้เขาเล่นเกมเราเยอะนะแล้ว community สังคมเกมเรารู้จักเขาทีเนี้ยมันจะเริ่มไม่ยากนะครับเขาก็สามารถจะมีระบบตัวของ subscribing นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ donate นะครับเข้ามาเป็นรายได้เสริมของเราได้นะครับตรงเนี้ยเป็น3ช่องทางหลักๆแต่ถ้าจะให้ซันพูดอีกเนี่ยยังมีเยอะมากนะครับที่จะหามันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนี่คือ3ช่องทางหลักๆที่หลายคนน่าจะต้องรู้ไว้ก่อนครับต้องใช้ความรักกับเกมนั้นพอสมควรจะใช้คำว่าติดเกมนั้นก็ได้แหละแต่คำว่าติดเกมที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของความรับผิดชอบด้วยเนาะนะครับใครที่อย่างแรกที่อยากจะขอเลยคือทุกอาชีพของเราต้องมีความรับผิดชอบดูเรื่องของเวลาเราพูดถึงวินาทีทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันว่าเฮ้ยถ้าเรามีความรับผิดชอบครับต่อให้เราไปทำงานอะไรมันโอเคหมดแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะครับเน้นเรื่องการศึกษาไว้ก่อนนะครับไปเรียนให้เรียบร้อยทำการทานบ้านไปพ่อแม่แฮปปี้นะครับดังนั้นพ่อแม่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างปล่อยนิดนึงแหละถ้าเกิดว่าลูกๆมีความรับผิดชอบดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่อยากเน้นก่อนเลยอย่างที่2คือเรื่องของการพูดเนาะนะครับอย่างที่บอกคือเรื่องของความเข้าใจเกมเนี่ยซันคิดว่าคนเล่นเกมไม่ต้องพูดกันคนเล่นเกมเยอะรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมาเล่นยังไงนะครับแต่ว่าวิธีการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำเริ่มไม่ได้ง่ายแต่ฝึกกันได้ทุกคนนะครับพยายามที่จะลองที่จะพูดเยอะขึ้นกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องเขาเรียกไงหาจุดแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเวลามีสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับพยายามใช้เวลาในการพูดเยอะขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะเริ่มปรับตัวได้เองแหละครับเดี๋ยวเผลอๆคุณจะพูดเก่งโดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบผมครับอยู่ๆก็พูดมากขึ้นมา อะไรประมาณนั้นครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องครับผมI was created to lead Omnics into war. But all I have ever wanted is a better life for my people. The fact that we exist is a miracle unto itself.
We have studied the ways of peace and harmony. We have meditated on the universe and our place within it. We have tried to coexist with humanity, but humanity is not interested in sharing their world. How many more Omnics should perish to fuel mankind's dreams? No more. Our race is only a single generation. Finite and dying all too quickly. We can find our own place, and we must. Join me, and together we will make a better future for all Omnics. Faith alone isn't enough, Kiriko. I'm stronger than you think. The Overwatch I joined was about raising the world up. They can give the people hope again. Let the Kitsune guide you! Give me back my knife! Do something! With these upgrades, they don't stand a chance. I could be pushing something right now. The dragon and I are one. Some of the old, some of the new.สวัสดีครับฮิวโก้นะครับผมพงษ์ ปนดเรืองอารีรัตน์ทุกวันนี้เป็นเฮดโค้ชในเกม Arena of Valor นะฮะหรือว่าที่รู้จักกันว่า RV หน้าที่หลักๆของโค้ชเลยนะครับ อย่างแรกเลยอันนี้คือสำคัญอยู่แล้วต้องรู้เรื่องเกมต้องแตกฉานเรื่องเกมที่รับหน้าที่ในเกมนั้นๆคือเป็นผู้เล่นอะมาปุ๊บซ้อมเล่นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกับเพื่อนแต่โค้ชอะเหมือนต้องเก่งทุกตำแหน่งเหมือนผมต้องเป็นทุกตำแหน่งอะเพราะว่าผมต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องการอะไรแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรเวลานั้นทีมควรจะทำอะไรคิดก็คือหนักขึ้นผมต้องเข้าใจเกมหลายๆอย่างเรื่องความรู้นี่ต้องแน่นเลยทั้งแนวทางแต่ละคนก็มีสไตล์การดราฟต์ออกมาที่แตกต่างกันครับผมก็ต้องมีสไตล์การดราฟต์ของผมที่ผมและผู้เล่นของผมอะเข้าใจเป็นโค้ชก็เหมือนเป็นกุนซือที่คุณต้องควบคุมทีมของคุณอะทีมนักรบของคุณอะไปในทิศทางเดียวกันเราต้องแบกรับอยู่แล้วครับความกดดันอะเพราะว่าในหน้าดราฟต์หน้าฮีโร่อย่างเงี้ยผู้เล่นเราอะนักรบเราอะลงไปอะพร้อมสู้แล้วเหมือนช่วงระหว่างการดราฟต์ฮีโร่ครับมันเป็นไมล์เกมของผมเลยนะของโค้ชอะมันเหมือนผมมีโลกของผมด้วยอะที่ผมต้องไปแข่งกับโค้ชของทีมอื่นอะหรือณเวลานั้นอะช่วงดราฟต์แค่ไม่เกิน5 นาทีครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่นานมากสำหรับผมเลยนะระหว่างเฟสหนึ่งอะที่ต้องดราฟต์ฮีโร่ตัวหนึ่งต้องแบนฮีโร่ตัวหนึ่งใน1 นาทีอะผมคิดอะไรในหัวแบบเยอะมากอะ
คือในหัวภาพในหัวผมแบบเป็นตารางเป็นแบบตัวนี้แพ้ตัวนี้ตัวนี้ชนะตัวนี้ควรเล่นอย่างนี้หยิบตัวนี้มาเขาจะหยิบตัวนี้ทีมนี้เก่งอย่างนี้ก่อนที่ผมจะกรองแล้วก็หยิบมาได้1 ตัวครับคือผมสู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะผู้เล่นอาจจะยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้สู้แต่ว่าโค้ชหรือว่ากุนซือสู้กันตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มก็คือรับแรงกดดันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอสู้กันตอนนั้นเสร็จเราก็ได้ชุดฮีโร่ออกมาเราก็ต้องอธิบายทีมของเราว่าเฮ้ยคุณต้องเล่นมาสไตล์ไหนนะคุณมีแผนต้นเกมยังไงคุณวิธีการชนะของคุณคืออะไรฝั่งตรงข้ามต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราจะแก้ไขวิธีการเล่นยังไงผมต้องทำอย่างนั้นอธิบายตรงนั้นให้จบภายในแค่แบบเวลาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำคุณก็ต้องเข้าใจเกมแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยคุณก็ต้องเล่นได้ในระดับหนึ่งถ้าแบบคุณมองว่าในอนาคตไม่ได้อยากเป็นโค้ชแบบทีมขำๆในห้องเรียนถ้าคุณมองว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นโค้ชในโปรลีกหนึ่งเลยอย่างน้อยคุณต้องเล่นเก่งในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นไม่ได้เลยก็จะไม่เห็นมุมมองของเกมแต่ถ้าเล่นเก่งในระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะเห็นมุมมองอาจจะไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นเลยมืออาจจะไม่ไปแต่ความคิดดีก็ไปพัฒนาเรื่องความคิดต่อเพราะว่าการเป็นโค้ชเนี้ยต้องลงไปลองเองอยู่แล้วเหมือนตัวผมเองผมก็ลงไปลองเองในหลายๆอย่างผมต้องเล่นทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมิดเลนออฟเลนแครี่ป่าผมต้องเล่นทุกตำแหน่งเลยพอผมได้ไอเดียอะไรมาผมแบบตัวใหม่แพชปรับบัฟเนิร์ฟผมก็ลองเองในระดับหนึ่งแล้วพอผมค่อนข้างโอเคแล้วผมส่งไปให้ผู้เล่นวิจัยต่อทำงานร่วมกันใช่ฉะนั้นผู้เล่นที่จะมาเป็นโค้ชก็ต้องเล่นได้แล้วก็ศึกษาข้อมูลความรู้เยอะๆก็ต้องหมั่นศึกษาดูแข่งทำรีเสิร์ชทำชุดข้อมูลอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมีโอกาสเข้ามาจริงๆเขาต้องพร้อมที่จะเพอร์ฟอร์มออกมาเขาต้องพร้อมที่จะเอาความรู้ที่เขามีออกมาใช้มีความรับผิดชอบมีวินัยอาจจะไม่จำเป็นต้องหาทีมโปรอย่างเดียวก็ได้บางทีคุณอาจจะเอาตัวเองเข้าไปหาในทีมเซมิโปรทีมที่เพิ่งเริ่มไปหัดตั้งแต่ก้าวเล็กๆก็ได้ครับว่าเฮ้ยผมมาสมัครเป็นโค้ชผมอยากเป็นโค้ชให้ทีมคุณซึ่งบางทีมเป็นทีมเซมิโปรเงี้ยเขาไม่มีโค้ชเพราะว่าผมคิดว่าโค้ชเป็นหนึ่งตำแหน่งที่ขาดแคลนมากในประเทศไทยโค้ชดีๆมีไม่เยอะแตกต่างกับผู้เล่นผมมั่นใจเลยผมการันตีเลยเด็กไทยเก่งมากเด็กอายุ13เอาจริงเด็ก10 ขวบ8 ขวบยังเก่งเลยคนที่อยากมาเป็นโค้ชแบบผมนะครับผมก็อยากให้ตั้ง mindset ถ้าอยากเป็นแบบผมก็ mindset ผมแล้วเพิ่มความรับผิดชอบครับผมทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นผมก็กล้าพูดเลยว่าผมก็เป็น1 คนที่ขาดความรับผิดชอบมาก่อนครับผมก็พอถึงในจุดหนึ่งผมโตขึ้นผมก็รู้ว่าความรับผิดชอบมันสำคัญขนาดไหนวินัยความรับผิดชอบความขยันหมั่นหาความรู้เริ่มจากหาอะไรด้วยตัวเองหมั่นหาทุกอย่างเข้าหาตัวเองครับพยายามดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันปัจจัยหลายๆอย่างอย่ารอให้สิ่งที่เราต้องการดึงเราเข้าไปอย่าอยู่สบายอย่างนั้นด้วยความที่เป็นกีฬาด้วยด้วยความที่เป็นอาชีพด้วยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับผมแบบเล่นมาตั้งแต่แบบหาทีมจาก Facebook ครับน้องๆในเฟซพิมพ์ว่าเอ้ยหาทีมครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ย่อท้อแข่งเล่นมาเรื่อยๆพยายามไต่ระดับมาเรื่อยๆจนมีทุกวันนี้ได้ครับผมก็อย่าหลงทางอย่าหลงละเลงในหลายๆอย่างครับผมแล้วก็ต้องยอมสละความสุขบางอย่างในชีวิตไปถ้าเรามีทาร์เก็ตมีเป้าหมายที่เราอยากจะก้าวไปให้ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่นเรื่องความสนุกสนานบางอย่างเราต้องตัดไปเพราะเราต้องไปหาความรู้ทางจากส่วนตัวผมเองผมก็ตัดหลายอย่างเหมือนกันในชีวิตวัยรุ่นก่อนที่จะผมวันนี้ได้ผมเชื่อเลยว่าผมใช้เวลาเป็นมหาลัยนะก่อนแบบได้ขึ้นมาเป็นโปรผมตัดเวลาเที่ยวเล่นออกไปเยอะมากครับน้อยกว่าเด็กมหาลัยด้วยกันเยอะมากๆเพื่อที่จะไปศึกษาเรื่องเกมไปซ้อมเรื่องเกมนอกจากเรียนแล้วซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือไฟของแต่ละคนมันคือแพชชั่นที่คุณต้องมีความรับผิดชอบที่คุณต้องสร้างมาเองตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในสังกัดใหญ่ไม่มีใครมาจี้ผมหรอกว่าผมต้องทำอะไรไม่ทำอะไรมันไม่มีแบบแผนด้วยว่าผมทำอะไรผิดผมต้องรู้ตัวเองผมต้องทำเท่าไหร่ที่ผมจะไปในจุดที่ผมอยากเป็นมาทั้งชีวิตได้ผมอยากเป็นนักแข่ง e-sport ครับผมก็ต้องพยายามทำให้มากที่สุดผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่าไปคิดถึงมันคุณแค่ทำให้ตัวคุณให้ดีที่สุดเราต้องไม่หลอกตัวเองด้วยนะครับต้องทำแล้วเรามองแล้วว่าเรารับผิดชอบได้จริงๆเราทำแล้วมันดีที่สุดจริงๆถ้ามันไหวมันมีโอกาสเข้ามาแน่นอน ครับผมชื่อดนปลดภพเทียนดำนะครับผมชื่อเล่นชื่อซันในวงการก็ใช้ชื่อซันวอลครับผมซันวอลจ็อกแคสเตอร์ครับผม
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนเล่นเกมแน่นอนนะครับก่อนจะมาพากย์เกมได้ก็คงจะต้องเล่นเกมมาก่อนก็มีประสบการณ์ในการเป็นนักกีฬาการแข่งขัน e-sport นะครับแต่ช่วงนั้นมันน่าจะเกิน10 ปีแล้วมันนานมากคือตอนนั้นไม่มีรางวัลอะไรนอกจากแผ่นรองเมาส์ เอาไปใช้ที่บ้านกันนะครับผมแต่เราก็มาพบทีหลังว่ามันอาจจะไม่ใช่เวของเราเท่าไหร่ไม่ใช่ทางของเราเป็นคนที่ดูการแข่งขันอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่เราจะไปแข่งขันครับเราต้องศึกษาข้อมูลของคู่แข่งของเราเนาะคู่ต่อสู้ของเราว่าเป็นอะไรยังไงสมัยนั้นเนี่ยครับก็เลยนั่งคิดว่าการดูรีเพลย์กับความรู้ของเราเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะช่วยคนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยได้ไปเจอนักพากย์การแข่งขัน e-sport คนหนึ่งอินสปิเรชันของผมเลยก็ว่าได้คือโทบีดอลสันนะครับตอนนี้แกรีไทร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็พบว่าเฮ้ยทำไมการดูรีเพลย์ของเราจากเดิมมันช่างน่าเบื่อใช้เวลาที่นานพอมาฟังเสียงการบรรยายของเขาที่มันรู้สึกแบบปลุกใจเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มลองศึกษาการทำบอดแคสติ้งการทำโปรดักชันพื้นฐานครับก็เลยลองเริ่มมาเป็นนักพากย์ดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมคือต้องบอกว่านักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยมันส่วนช่วยให้ทำให้เกมดูสนุกขึ้นมีเนื้อเรื่องมีสตอรี่ที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำของนักกีฬาเองไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ของทัวร์นาเมนต์เองนะครับตัวผู้บรรยายเนี่ยจะทำให้ผู้ชมนะครับหรือว่าออเดียนส์มีความรู้สึกดึงดูดที่จะอยู่กับตรงนั้นได้นานขึ้นนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าในการดูแข่งเกมธรรมดาเนี่ยครับมันก็เหมือนที่ซันไปดูรีเพลย์คนเดียวตอนแรกที่ไม่มีผู้บรรยายคือเราอาจจะเอนจอยอาจจะสนุกกับมันแต่ว่าอาจจะไม่ได้100%เนาะเพราะว่าเหมือนเราดูคนเดียวแล้วเหมือนเราคุยคนเดียวครับมันไม่มีเพื่อนมานั่งคุยด้วยครับนักพากย์อารมณ์ว่าเหมือนเป็นเพื่อนนั่งดูเข้ามานั่งดูกับเราผ่านทางช่องทางออนไลน์อย่างใดก็แล้วแต่หรือว่าตามงานไลน์งานออฟไลน์อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูอยู่คนเดียวนะเขามีคนดูเป็นเพื่อนคุณแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจด้วยกับการเล่นเกมนั้นซึ่งอาจจะทำให้คุณเข้าใจเกมได้มากขึ้นไอ้ฟอร์มมาเหยียบไป2ตัวตรงนี้เข้ามาคุกวงในใส่เข้าไปเจงไดตามมาจ่ายดาเมจแล้วโดนด้านหลังทางฝั่งมูดี้ไม่รอดพีเจบอกว่าเหลืออีกคนนึงไว้ทำไมไปด้วยกันดีกว่าเพราะว่าการแข่งขัน e-sport เนี่ยคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจเกมเนี่ยสามารถดูได้นะครับแต่ว่าความอินเนี่ยมันจะไม่ร้อยแน่นอนมันจะประมาณสัก 60% 70% พอมีนักพากย์ปุ๊บเข้าใจเกมเข้าใจตัวเมคานิกแล้วก็เข้าใจการตัดสินใจของนักกีฬาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้เข้าใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นในการตัดสินใจหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอภายในเกมครับนั่นคือหน้าที่ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เลยเราเริ่มจากความสนใจก่อนเนาะว่าทางตัวของนักพากย์การแข่งขัน e-sport อย่างแรกแน่นอนที่พูดไปก่อนอันนี้คือต้องเล่นเกมนั้นเนาะถามว่าเล่นเก่งไหมต้องเป็นแรงค์แบบท็อปเซิร์ฟเวอร์ท็อป100ไหมถ้าเป็นได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็คือเราสามารถที่จะดูเกมให้เป็นก่อนอย่างแรกก็คือศึกษาตัวเกมนั้นแล้วก็ต้องชมตัวของ iPod Pro ด้วยหลายครั้งเนี่ยผมมองว่าเขาเล่นแบบ low profile high profit มากๆนะครับคือเล่นเพื่อทีมของจริงเลยผมใช้ก็ว่าอาชีพนี้มันใช้ passion ค่อนข้างเยอะมันใช้ความลุ่มหลงความหลงไหลกับตัวเกมนั้นๆค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลาที่เราทำงานแล้วมี passion กับมันเราก็จะเรียนรู้มันเองโดยอัตโนมัตินะแล้วพอเราเริ่มเข้าใจตัวเกมแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราว่ามันเป็นความท้าทายตรงนั้นก็คือเรื่องของทักษะในการพูดทุกคนไม่มีใครเกิดมาพูดเก่งนะครับผมเองก็เช่นกันมันต้องมีการฝึกฝนตลอดนะครับช่วงที่ซันฝึกฝนได้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตอนสมัยครอบครัวเปิดร้านอาหารแล้วผมเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่คอยเก็บฟีดแบ็กของลูกค้าอะไรครับพี่ครับอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรามีอินเทอร์แอคชั่นมีการพูดคุยกับคนอื่นๆในทุกๆวันจนเหมือนมันชินไปเองต่อให้เราไม่ได้เก่งแต่แรกดังนั้นเนี่ยทักษะการพูดสำคัญมากเพราะว่าความเข้าใจเกมเนี่ยผมว่าคนที่รักเกมรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนักกีฬาเป็นยังไงติดตามได้ผมว่าไม่ยากแต่ทักษะการพูดเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับมันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดไม่เก่งหรือเป็นคนขี้อายเนี่ยแบบซันเนี่ยนะก็มองว่าลองหาเขาเรียกไงชีวิตประจำวันที่เราสามารถพบปะพูดคุยกับผู้คนได้มากกว่าเดิมสักนิดหน่อยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอันนั้นคือความท้าทายนะครับการหารายได้ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยนะครับหรือว่าผู้บรรยายการแข่งขัน e-sport เนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ปัจจุบันเนี่ยมันกว้างมากเลยนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอาตรงๆนะแต่ก่อนคือไม่มีอะไรได้เลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับในช่วงสมัยยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กยุคแรกนะไฮไฟฟ์อะไรเงี้ยก็
การหารายได้ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับวิธีการหารายได้ว่างมากขึ้นนะครับตรงๆอย่างแรกเลยคือมาจากผู้ว่าจ้างเนาะอาจจะมีทางตัวของ organizer ผู้จัดการแข่งขันหรือว่าทาง publisher หรือว่าค่ายเกมมาว่าจ้างเราแต่การตรงนี้มันจะมีความท้าทายอยู่ตรงที่ว่าแล้วทำไงเขาจ้างล่ะเราใช้ความเข้าใจของเราเนี่ยในการที่จะส่งมอบตัวของความรู้ตัวของคอนเทนต์เข้าไปในคอมมูนิตี้ของเกมนั้นแล้วคอมมูนิตี้จะเริ่มรับรู้ตัวตนของคุณเองว่าอ๋อพี่คนนี้เขาเคยทำไกด์นี้แล้วผมเล่นเกมเก่งเกมนี้เพราะพี่เขาเลยนะผมเริ่มตัวตนของคอมมูนิตี้จะออกมาเองตามผลงานของตัวเองก่อนอย่างแรกแล้วเดี๋ยวผู้ว่าจ้างครับเวลาเขาเห็นเขาจะหาเขาเรียกว่า KOL เนาะหรือว่าเป็นตัวของ Key Opinion Leader ที่ถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนประมาณแบบว่าคนที่สามารถชักจูงผู้คนได้นะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดถ้าเราเป็นจุดนั้นได้เนี่ยเดี๋ยวorganizer เดี๋ยว publisher เนี่ยเขาจะหาคุณเองว่าโอ้ยคนนี้เขาเล่นเกมเราเยอะนะแล้ว community สังคมเกมเรารู้จักเขาทีเนี้ยมันจะเริ่มไม่ยากนะครับเขาก็สามารถจะมีระบบตัวของ subscribing นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ donate นะครับเข้ามาเป็นรายได้เสริมของเราได้นะครับตรงเนี้ยเป็น3ช่องทางหลักๆแต่ถ้าจะให้ซันพูดอีกเนี่ยยังมีเยอะมากนะครับที่จะหามันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนี่คือ3ช่องทางหลักๆที่หลายคนน่าจะต้องรู้ไว้ก่อนครับต้องใช้ความรักกับเกมนั้นพอสมควรจะใช้คำว่าติดเกมนั้นก็ได้แหละแต่คำว่าติดเกมที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของความรับผิดชอบด้วยเนาะนะครับใครที่อย่างแรกที่อยากจะขอเลยคือทุกอาชีพของเราต้องมีความรับผิดชอบดูเรื่องของเวลาเราพูดถึงวินาทีทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันว่าเฮ้ยถ้าเรามีความรับผิดชอบครับต่อให้เราไปทำงานอะไรมันโอเคหมดแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะครับเน้นเรื่องการศึกษาไว้ก่อนนะครับเมื่อไปเรียนให้เรียบร้อยทำการบ้านไปพ่อแม่แฮปปี้นะครับดังนั้นพ่อแม่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างปล่อยนิดนึงแหละถ้าเกิดว่าลูกๆมีความรับผิดชอบดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่อยากเน้นก่อนเลยอย่างที่2คือเรื่องของการพูดเนาะนะครับอย่างที่บอกคือเรื่องของความเข้าใจเกมเนี่ยซันคิดว่าคนเล่นเกมไม่ต้องพูดกันคนเล่นเกมเยอะรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมาเล่นยังไงนะครับแต่ว่าวิธีการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำเริ่มไม่ได้ง่ายแต่ฝึกกันได้ทุกคนนะครับพยายามที่จะลองที่จะพูดเยอะขึ้นกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องเขาเรียกไงหาจุดแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเวลามีสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับพยายามใช้เวลาในการพูดเยอะขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะเริ่มปรับตัวได้เองแหละครับเดี๋ยวเผลอๆคุณจะพูดเก่งโดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบผมครับอยู่ๆก็พูดมากขึ้นมา อะไรประมาณนั้นครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องครับผม I was created to lead Omnix into war. But all I have ever wanted is a better life for my people. The fact that we exist is a miracle unto itself. We have studied the ways of peace and harmony. We have meditated on the universe and our place within it. We have tried to coexist with humanity, but humanity is not interested in sharing their world. How many more Omnics should perish to fuel mankind's dreams? No more. Our race is only a single generation. Finite and dying all too quickly. We can find our own place, and we must. Join me, and together we will make a better future for all Omnics. Faith alone isn't enough, Kiriko. I'm stronger than you think. The Overwatch I joined was about raising the world up. They can give the people hope again.
the Kitsune guide you! Give me back my knife! Do something! With these upgrades, they don't stand a chance. I could be pushing something right now. The dragon and I are one. Some of the old, some of the new.สวัสดีครับฮิวโก้นะครับผมพงษ์ปนชเรืองอารีรัตน์ทุกวันนี้เป็นเฮดโค้ชในเกม Arena of Valor นะฮะหรือว่าที่รู้จักกันว่า RV หน้าที่หลักๆของโค้ชเลยนะครับอย่างแรกเลยอันนี้คือสำคัญอยู่แล้วต้องรู้เรื่องเกมต้องแตกฉานเรื่องเกมที่รับหน้าที่ในเกมนั้นๆคือเป็นผู้เล่นอะมาปุ๊บซ้อมเล่นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกับเพื่อนแต่โค้ชอะเหมือนต้องเก่งทุกตำแหน่งเหมือนผมต้องเป็นทุกตำแหน่งอะเพราะว่าผมต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องการอะไรแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรเวลานั้นทีมควรจะทำอะไรคิดก็คือหนักขึ้นผมต้องเข้าใจเกมหลายๆอย่างเรื่องความรู้นี่ต้องแน่นเลยทั้งแนวทางแต่ละคนก็มีสไตล์การดราฟต์ออกมาที่แตกต่างกันครับผมก็ต้องมีสไตล์การดราฟต์ของผมที่ผมและผู้เล่นของผมอะเข้าใจเป็นโค้ชก็เหมือนเป็นกุนซือที่คุณต้องควบคุมทีมของคุณอะทีมนักรบของคุณอะไปในทิศทางเดียวกันเราต้องแบกรับอยู่แล้วครับความกดดันอะเพราะว่าในหน้าดราฟต์หน้าฮีโร่อย่างเงี้ยผู้เล่นของเราอะนักรบเราอะลงไปอะพร้อมสู้แล้วเหมือนช่วงระหว่างการดราฟต์ฮีโร่ครับมันเป็นไมล์เกมของผมเลยนะของโค้ชอะมันเหมือนผมมีโลกของผมด้วยอะที่ผมต้องไปแข่งกับโค้ชของทีมอื่นอะหรือณเวลานั้นอะช่วงดราฟต์แค่ไม่เกิน5 นาทีครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่นานมากสำหรับผมเลยนะระหว่างเฟสหนึ่งอะที่ต้องดราฟต์ฮีโร่ตัวหนึ่งต้องแบนฮีโร่ตัวหนึ่งใน1 นาทีอะผมคิดอะไรในหัวแบบเยอะมากอะคือในหัวภาพในหัวผมแบบเป็นตารางเป็นแบบตัวนี้แพ้ตัวนี้ตัวนี้ชนะตัวนี้ควรเล่นอย่างนี้หยิบตัวนี้มาเขาจะหยิบตัวนี้ทีมนี้เก่งอย่างนี้ก่อนที่ผมจะกรองแล้วก็หยิบมาได้1 ตัวครับคือผมสู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะผู้เล่นอาจจะยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้สู้แต่ว่าโค้ชหรือว่ากุนซือสู้กันตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มก็คือรับแรงกดดันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอสู้กันตอนนั้นเสร็จเราก็จะได้ชุดฮีโร่ออกมาเราก็ต้องอธิบายทีมของเราว่าเฮ้ยคุณต้องเล่นมาสไตล์ไหนนะคุณมีแผนต้นเกมยังไงคุณวิธีการชนะของคุณคืออะไรฝั่งตรงข้ามต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราจะแก้ไขวิธีการเล่นยังไงผมต้องทำอย่างนั้นอธิบายตรงนั้นให้จบภายในแค่แบบเวลาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำคุณก็ต้องเข้าใจเกมแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยคุณก็ต้องเล่นได้ในระดับหนึ่งถ้าแบบคุณมองว่าในอนาคตไม่ได้อยากเป็นโค้ชแบบทีมขำๆในห้องเรียนถ้าคุณมองว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นโค้ชในโปรลีกหนึ่งเลยอย่างน้อยคุณต้องเล่นเก่งในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นไม่ได้เลยก็จะไม่เห็นมุมมองของเกมแต่ถ้าเล่นเก่งในระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะเห็นมุมมองอาจจะไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นเลยมืออาจจะไม่ไปแต่ความคิดดีก็ไปพัฒนาเรื่องความคิดต่อเพราะว่าการเป็นโค้ชเนี้ยต้องลงไปลองเองอยู่แล้วเหมือนตัวผมเองผมก็ลงไปลองเองในหลายๆอย่างผมต้องเล่นทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมิดเลนออฟเลนแครี่ป่าผมต้องเล่นทุกตำแหน่งเลยพอผมได้ไอเดียอะไรมาผมแบบตัวใหม่แพชปรับบัฟเนิร์ฟผมก็ลองเองในระดับหนึ่งแล้วพอผมค่อนข้างโอเคแล้วผมส่งไปให้ผู้เล่นวิจัยต่อทำงานร่วมกันใช่ฉะนั้นผู้เล่นที่จะมาเป็นโค้ชก็ต้องเล่นได้แล้วก็ศึกษาข้อมูลความรู้เยอะๆก็ต้องหมั่นศึกษาดูแข่งทำรีเสิร์ชทำข้อมูลอย่างเงี้ย
เพราะว่าพอมีโอกาสเข้ามาจริงๆอ่ะเขาต้องพร้อมที่จะเพอร์ฟอร์มออกมาเขาต้องพร้อมที่จะเอาความรู้ที่เขามีออกมาใช้มีความรับผิดชอบมีวินัยอาจจะไม่จำเป็นต้องหาทีมโปรอย่างเดียวก็ได้บางทีคุณอาจจะเอาตัวเองเข้าไปหาในทีมเซมิโปรทีมที่เพิ่งเริ่มไปหัดตั้งแต่ก้าวเล็กๆก็ได้ครับว่าเฮ้ยผมมาสมัครเป็นโค้ชอ่ะผมอยากเป็นโค้ชในทีมคุณอ่ะซึ่งบางทีมอ่ะเป็นทีมเซมิโปรอย่างเงี้ยเขาไม่มีโค้ชอ่ะเพราะว่าผมคิดว่าโค้ชเป็นหนึ่งตำแหน่งที่ขาดแคลนมากในประเทศไทยโค้ชดีๆมีไม่เยอะแตกต่างกับผู้เล่นผมมั่นใจเลยผมการันตีเลยเด็กไทยเก่งมากเด็กอายุ13เอาจริงๆอ่ะเด็ก10 ขวบ8 ขวบยังเก่งเลยคนที่อยากมาเป็นโค้ชแบบผมนะครับผมก็อยากให้ตั้ง mindset ถ้าอยากเป็นแบบผมก็ mindset ผมแล้วกันเพิ่มความรับผิดชอบครับผมทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นผมก็กล้าพูดเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่ขาดความรับผิดชอบมาก่อนครับผมก็พอถึงในจุดหนึ่งผมโตขึ้นผมก็รู้ว่าความรับผิดชอบมันสำคัญขนาดไหนวินัยความรับผิดชอบความขยันหมั่นหาความรู้เริ่มจากหาอะไรด้วยตัวเองหมั่นหาทุกอย่างเข้าหาตัวเองครับพยายามดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันปัจจัยหลายๆอย่างอย่ารอให้สิ่งที่เราต้องการดึงเราเข้าไปอย่าอยู่สบายอย่างนั้นด้วยความที่เป็นกีฬาด้วยด้วยความที่เป็นอาชีพด้วยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับผมแบบเล่นมาตั้งแต่แบบหาทีมจาก Facebook ครับน้องๆในเฟซพิมพ์ว่าหาทีมครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ย่อท้อแข่งเล่นมาเรื่อยๆพยายามไต่ระดับมาเรื่อยๆจนมีทุกวันนี้ได้ครับผมก็อย่าหลงทางอย่าหลงละเลงในหลายๆอย่างครับผมแล้วก็ต้องยอมสละความสุขบางอย่างในชีวิตไปถ้าเรามีทาร์เก็ตมีเป้าหมายที่เราอยากจะก้าวไปให้ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่นเรื่องความสนุกสนานบางอย่างเราต้องตัดไปเพราะเราต้องไปหาความรู้ทางจากส่วนตัวผมเองผมก็ตัดหลายอย่างเหมือนกันในชีวิตวัยรุ่นก่อนที่จะผมวันนี้ได้ผมเชื่อเลยว่าผมใช้เวลาเป็นมหาลัยนะก่อนแบบได้ขึ้นมาเป็นโปรผมตัดเวลาเที่ยวเล่นออกไปเยอะมากครับน้อยกว่าเด็กมหาลัยด้วยกันเยอะมากๆเพื่อที่จะไปศึกษาเรื่องเกมไปซ้อมเรื่องเกมนอกจากเรียนแล้วซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือไฟของแต่ละคนมันคือแพชชั่นที่คุณต้องมีความรับผิดชอบที่คุณต้องสร้างมาเองตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในสังกัดใหญ่ไม่มีใครมาจี้ผมหรอกว่าผมต้องทำอะไรไม่ทำอะไรมันไม่มีแบบแผนด้วยว่าผมทำอะไรผิดผมต้องรู้ตัวเองผมต้องทำเท่าไหร่ที่ผมจะไปในจุดที่ผมอยากเป็นมาทั้งชีวิตได้ผมอยากเป็นนักแข่ง e-sport ครับผมก็ต้องพยายามทำให้มากที่สุดผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่าไปคิดถึงมันคุณแค่ทำให้ตัวคุณให้ดีที่สุดเราต้องไม่หลอกตัวเองเลยนะครับต้องทำแล้วเรามองแล้วว่าเรารับผิดชอบได้จริงๆเราทำแล้วมันดีที่สุดจริงๆถ้ามันไหวมันมีโอกาสเข้ามาแน่นอนครับผมชื่อดน ปลดภพเทียนดำนะครับผมชื่อเล่นชื่อซันในวงการก็ใช้ชื่อซันวอลครับผมซันวอลจ็อกแคสเตอร์ครับผมคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนเล่นเกมแน่นอนนะครับก่อนจะมาพากเกมได้ก็คงจะต้องเล่นเกมมาก่อนก็มีประสบการณ์ในการเป็นนักกีฬาการแข่งขัน e-sport นะครับแต่ช่วงนั้นมันน่าจะเกิน10 ปีแล้วมันนานมากคือตอนนั้นไม่มีรางวัลอะไรนอกจากแผ่นรองเมาส์ เอาไปใช้ที่บ้านกันนะครับผมแต่เราก็มาพบทีหลังว่ามันอาจจะไม่ใช่เวของเราเท่าไหร่ไม่ใช่ทางของเราเป็นคนที่ดูการแข่งขันอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่เราจะไปแข่งขันครับเราต้องศึกษาข้อมูลของคู่แข่งของเราเนาะคู่ต่อสู้ของเราว่าเป็นอะไรยังไงสมัยนั้นเนี่ยครับก็เลยนั่งคิดว่าการดูรีเพลย์กับความรู้ของเราเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะช่วยคนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยได้ไปเจอนักพากย์การแข่งขัน e-sport คนหนึ่งอินสปิเรชันของผมเลยก็ว่าได้คือโทบีดอลสันนะครับตอนนี้แกรีไทร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็พบว่าเฮ้ยทำไมการดูรีเพลย์ของเราจากเดิมมันช่างน่าเบื่อใช้เวลาที่นานพอมาฟังเสียงการบรรยายของเขาที่มันรู้สึกแบบปลุกใจเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มลองศึกษาการทำบอดแคสติ้งการทำโปรดักชันพื้นฐานครับก็เลยลองเริ่มมาเป็นนักพากย์ดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมคือต้องบอกว่านักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยมันส่วนช่วยให้ทำให้เกมดูสนุกขึ้นมีเนื้อเรื่องมีสตอรี่ที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำของนักกีฬาเองไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ของทัวร์นาเมนต์เองนะครับตัวผู้บรรยายเนี่ยจะทำให้ผู้ชมนะครับหรือว่าออเดียนส์เนี่ยมีความรู้สึกดึงดูดที่จะอยู่กับตรงนั้นได้นานขึ้นนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่า
ในการดูแข่งเกมธรรมดาเนี่ยครับมันก็เหมือนที่ซันไปดูรีเพลย์คนเดียวตอนแรกที่ไม่มีผู้บรรยายคือเราอาจจะ enjoy อาจจะสนุกกับมันแต่ว่าอาจจะไม่ได้100%เนาะเพราะว่าเหมือนเราดูคนเดียวแล้วเหมือนเราคุยคนเดียวครับมันไม่มีเพื่อนมานั่งคุยด้วยครับนักพากย์อารมณ์ว่าเหมือนเป็นเพื่อนนั่งดูเข้ามานั่งดูกับเราผ่านทางช่องทางออนไลน์อย่างใดก็แล้วแต่หรือว่าตามงานไลน์งานออฟไลน์อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูอยู่คนเดียวนะเขามีคนดูเป็นเพื่อนคุณแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจด้วยกับการเล่นเกมนั้นซึ่งอาจจะทำให้คุณเข้าใจเกมได้มากขึ้นไอ้ฟอร์มาเหยียบไป2ตัวตรงนี้เขามาคุกวงในสายเข้าไปเจงไดตามมาจ่ายดาเมจแล้วโดนด้านหลังฝั่งมูดี้ไม่รอดพีเจบอกว่าเหลืออีกคนนึงไว้ทำไมไปด้วยกันดีกว่าเพราะว่าการแข่งขัน e-sport เนี่ยคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจเกมเนี่ยสามารถดูได้นะครับแต่ว่าความอินเนี่ยมันจะไม่ร้อยแน่นอนมันจะประมาณสัก 60% 70% พอมีนักพากย์ปุ๊บเข้าใจเกมเข้าใจตัวเมคานิกแล้วก็เข้าใจการตัดสินใจของนักกีฬาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้เข้าใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นในการตัดสินใจหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอภายในเกมครับนั่นคือหน้าที่ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เลยเราเริ่มจากความสนใจก่อนเนาะว่าทางตัวของนักพากย์การแข่งขัน e-sport อย่างแรกแน่นอนที่พูดไปก่อนหน้านี้คือต้องเล่นเกมนั้นเนาะถามว่าเล่นเก่งไหมต้องเป็นแรงค์แบบท็อปเซิร์ฟเวอร์ท็อป100ไหมถ้าเป็นได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็คือเราสามารถที่จะดูเกมให้เป็นก่อนอย่างแรกก็คือศึกษาตัวเกมนั้นแล้วก็ต้องชมตัวของ iPod Pro ด้วยหลายครั้งเนี่ยผมมองว่าเขาเล่นแบบ low profile high profit มากๆนะครับคือเล่นเพื่อทีมของจริงเลยผมใช้คำว่าอาชีพนี้มันใช้ passion ค่อนข้างเยอะมันใช้ความลุ่มหลงความหลงไหลกับตัวเกมนั้นๆค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลาที่เราทำงานแล้วมี passion กับมันเราก็จะเรียนรู้มันเองโดยอัตโนมัตินะแล้วพอเราเริ่มเข้าใจตัวเกมแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราว่ามันเป็นความท้าทายตรงนั้นก็คือเรื่องของทักษะในการพูดทุกคนไม่มีใครเกิดมาพูดเก่งนะครับผมเองก็เช่นกันมันต้องมีการฝึกฝนตลอดนะครับช่วงที่ซันฝึกฝนได้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตอนสมัยครอบครัวเปิดร้านอาหารแล้วผมเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่คอยเก็บฟีดแบ็กของลูกค้าอะไรครับพี่ครับอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรามีอินเทอร์แอคชั่นมีการพูดคุยกับคนอื่นๆในทุกๆวันจนเหมือนมันชินไปเองต่อให้เราไม่ได้เก่งแต่แรกดังนั้นเนี่ยทักษะการพูดสำคัญมากเพราะว่าความเข้าใจเกมเนี่ยผมว่าคนที่รักเกมรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนักกีฬาเป็นยังไงติดตามได้ผมว่าไม่ยากแต่ทักษะการพูดเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับมันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดไม่เก่งหรือเป็นคนขี้อายเนี่ยแบบซันเนี่ยนะก็มองว่าลองหาเขาเรียกไงชีวิตประจำวันที่เราสามารถพบปะพูดคุยกับผู้คนได้มากกว่าเดิมสักนิดหน่อยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอันนั้นคือความท้าทายนะครับการหารายได้ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยนะครับหรือว่าผู้บรรยายการแข่งขัน e-sport เนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ปัจจุบันเนี่ยมันกว้างมากเลยนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอาตรงๆนะแต่ก่อนคือไม่มีอะไรได้เลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับในช่วงสมัยยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กยุคแรกนะไฮไฟฟ์อะไรเงี้ยก็การหารายได้ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับวิธีการหารายได้ว่างมากขึ้นนะครับตรงๆอย่างแรกเลยคือมาจากครูว่าจ้างเนาะอาจจะมีทางตัวของ organizer ผู้จัดการแข่งขันหรือว่าทาง publisher หรือว่าค่ายเกมมาว่าจ้างเราแต่การตรงนี้มันจะมีความท้าทายอยู่ตรงที่ว่าแล้วทำไงเขาจ้างล่ะเราใช้ความเข้าใจของเราเนี่ยในการที่จะส่งมอบตัวของความรู้ตัวของคอนเทนต์เข้าไปในคอมมูนิตี้ของเกมนั้นแล้วคอมมูนิตี้จะเริ่มรับรู้ตัวตนของคุณเองว่าอ๋อพี่คนนี้เขาเคยทำไกด์นี้แล้วผมเล่นเกมเก่งเกมนี้เพราะพี่เขาเลยนะผมเริ่มตัวตนของคอมมูนิตี้จะออกมาเองตามผลงานของตัวเองก่อนอย่างแรกแล้วเดี๋ยวผู้ว่าจ้างครับเวลาเขาเห็นเขาจะหาเขาเรียกว่า KOL เนาะหรือว่าเป็นตัวของ Key Opinion Leader ที่ถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนประมาณแบบว่าคนที่สามารถชักจูงผู้คนได้นะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดถ้าเราเป็นจุดนั้นได้เนี่ยเดี๋ยว organizer เดี๋ยว publisher เนี่ยเขาจะหาคุณเองว่าโอ้ยคนนี้เขาเล่นเกมเราเยอะนะแล้ว community สังคมเกมเรารู้จักเขาทีเนี้ยมันจะเริ่มไม่ยากนะครับเขาก็สามารถจะมีระบบตัวของ subscribing นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ donate นะครับเข้ามาเป็นรายได้เสริมของเราได้นะครับตรงเนี้ยเป็น3ช่องทางหลักๆแต่ถ้าจะให้ซันพูดอีกเนี่ยยังมีเยอะมากนะครับที่จะหามันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนี่คือ3ช่องทางหลักๆที่หลายคนน่าจะต้องรู้ไว้ก่อนครับต้องใช้ความรักกับเกมนั้นพอสมควรจะใช้คำว่าติดเกมนั้นก็ได้แหละแต่คำว่าติดเกมที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของความรับผิดชอบด้วยเนาะนะครับใครที่อย่างแรกที่อยากจะขอเลยคือทุกอาชีพของเราต้องมีความรับผิดชอบดูเรื่องของเวลาเราพูดถึงวินาทีทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวัน
ว่าเฮ้ยถ้าเรามีความรับผิดชอบอะครับต่อให้เราไปทำงานอะไรมันโอเคหมดแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะครับเน้นเรื่องการศึกษาไว้ก่อนนะครับเมื่อไปเรียนให้เรียบร้อยทำการบ้านไปพ่อแม่แฮปปี้นะครับดังนั้นพ่อแม่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างปล่อยนิดนึงแหละถ้าเกิดว่าลูกๆมีความรับผิดชอบดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่อยากเน้นก่อนเลยอย่างที่สองคือเรื่องของการพูดเนาะนะครับอย่างที่บอกคือเรื่องของความเข้าใจเกมเนี่ยซันคิดว่าคนเล่นเกมอ่ะไม่ต้องพูดกันคนเล่นเกมเยอะรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมาเล่นยังไงนะครับแต่ว่าวิธีการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำเริ่มไม่ได้ง่ายแต่ฝึกกันได้ทุกคนนะครับพยายามที่จะลองที่จะพูดเยอะขึ้นกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องเขาเรียกไงหาจุดแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเวลามีสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับพยายามใช้เวลาในการพูดเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวจะเริ่มปรับตัวได้เองแหละครับเดี๋ยวเผลอๆคุณจะพูดเก่งโดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบผมอะครับอยู่ๆก็พูดมากขึ้นนะ อะไรประมาณนั้นครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องครับผม I was created to lead Omnix into war. But all I have ever wanted is a better life for my people. The fact that we exist is a miracle unto itself. We have studied the ways of peace and harmony. We have meditated on the universe and our place within it. We have tried to coexist with humanity, but humanity is not interested in sharing their world. How many more Omnics should perish to fuel mankind's dreams? No more. Our race is only a single generation. Finite and dying all too quickly. We can find our own place, and we must. Join me, and together, we will make a better future for all Omnics. Faith alone isn't enough, Kiriko. I'm stronger than you think. The Overwatch I joined was about raising the world up. They can give the people hope again. Let the Kitsune guide you! Give me back my knife! Do something! With these upgrades, they don't stand a chance. I could be pushing something right now. The dragon and I are one. Some of the old, some of the new.
Ladies and gentlemen, welcome back into the Sea Overwatch 2 tournament quality community qualifier. And today, oh, it looks like something has changed, isn't it? It's me, Mr. Loyal, and here I'm with. Oh, I'm Dash, everybody. And again, oh my goodness. We were the ones casting yesterday during the last game, and I think we have a surprise in it for us, Mr. Loyal, for today. Yes, it is, and we kind of jumped in, but you know, Ryan and well, the previous commentator team, you know, Ryan Overshake, they already said that we're gonna be here, so this may not come as a surprise to many people. But hi, guys, we are back again today with the second half of the tournament. Yeah, second half of the tournament, and we're gonna be having teams that actually were here also yesterday. Excited to see what's gonna happen for today's games, because again, we're gonna be having Angelica Esports for our game onto the second half. We've seen them yesterday, we've seen them dominate. Are they gonna be doing the same thing today? That is gonna be the question, because that is what we want to see today, Mr. Loyal. Yeah, it is. This is a pretty interesting match, to be honest. Angelica Esports, they will face against DAF on the first match, and on the second match, it's going to be one for the highlight reel for sure. It's the winner between one is Melody and Jaguar Variant. And you may see right here, right now, the roster of DAF Esports here. Rotangtep as Yoshinori, Pali, and Zhao Tei. Those players, you know, those players are veterans as well, but all of them are young. Especially Yoshinori and Pali, who is, if young I remember veterans. correctly, around 15 years old. Yeah, young veterans that we do have right now on the game. It is going to be exciting because we also had some veterans on the other side on Angelica Esports. So facing against each other during this tournament, I hope that both of them would be able to show up. And we're probably going to be seeing the same picks that we had yesterday, because it's going to be between two veteran teams that had experience with competing in a tournament like this. Yes, of course, in High Vision. Sorry, Angelica Esports. They're running with the same lineup that they do yesterday. High Vision, HNV, Calvin, Anadas, and McGray. And like I said, it's about the heavyweight, the old and the new. Like I said veteran on the other side, you know, for the DAF Esports. I mean, like some players like Lotangtep, who is at one point considered one of the best tank player in Thailand. And they are mixing in with new talents, up and coming talent, Yoshinori and Pali, who has compete in Overwatch contenders in the Australian region as well. Those two kids from Thailand, leading by the veteran Tank. I think I see the story somewhere before. And if we're gonna be seeing this story for today, I hope that this would be a pretty nice one that we're gonna be seeing for today, because again, it's gonna be all the same for the lineups that we're gonna be having. And with this, I hope yesterday we've seen Angelica Esports. I hope today we're gonna be seeing a bigger challenge for them. For both of these teams, they would be able to face off against each other. And our first map again would be Lijiang Tower, and this would be one that we've seen yesterday too. Yeah, the classic map. I think everyone loved this map. I think, to be honest, like, we have broadcasted 6 match already. I think 5 out of 6 match we're going to Lijiang Tower. Yeah. Oh man, I think Lijiang Tower is just so good, especially when you have control. It's easy to move around, and people love playing on this map even, and that's why right now we're just gonna get into it on our first game. Yeah, and it is like an interesting affair. Let's see. And we started off in the night market, but I said yesterday, I kind of joke about this, you know, it's not night. This is not nighttime. Yeah, it's the daytime on a night market. And this is gonna be interesting, man, because if we've seen from our games yesterday, we've seen the same lineup, right? And we have the same meta right now for DAF Esports and Angelica Esports. I've watched the games before this, and most of the teams haven't been playing this same lineup. They have been more experimental, but this team, what you said, they had experience, so they know what to choose on every map.
Yes, and of course, Pa Lee and Yoshinori being in the roster of Incendia Esports that used to play in the contender Australia, and it is one of the first teams to run a Kiriko in the composition. Granted, it doesn't really work out in that match. It's because of meta reason as well. Saya Com with Baptiste and Senyata is still dominating that competition at that point. We've been seeing a lot of the battles right here. People have been going into it, but with the help of a lot of this Suzus that have been putting out for the side of Angelica Esports, they have been holding out better right here on this map. High Vision gets a kill onto Ace and might be able to get more, and that's why right now they have the advantage. They caught the side for themselves. Point is on them, and look at Daft Esports trying their best to get into it, but they won't be able to. Raid form has been popped, but he's going to be chased down and killed. That's going to be Angelica on the point. Yeah, and a bit of a tactical crouch there as well. Angelica Esports, they occupy the space really well in the initial part of the fight already, forcing Rotangtep to jump into the back line by himself, and without like initial and prompt support, he's going down like quite easily. We have to see how Daft adapt to that playstyle. Yeah, I do wish that they would be able to adapt from this, though. They don't have any ultimates just yet. They're still building up on that fact. So that's why Angelica Esports would have this faster, though. Ace now trapping, chased down by Kalbun. Too aggressive for this man. That's why he fell down. Now this would be a chance for them to come back from this. They're using the cover just for them to not get hit by a lot of this damage. Though they do have the ultimate, they got the barrier. They can go for this for so long. And Angelica Esports, but then DNV falls down, and this might be the chance for Daft Esports to get this site on. Primal Rage also has been popped. They have used 2 ultimates, but at least that's enough to get them the site. Wow, that's actually, it's a good play initially as well. Carbon fall first, his aggressiveness was punished. At first, it seems like spell trouble as well for Daft Esports because they failed to get High Vision even after all that resource they have been pulled through. But the numbers advantage do play at the end with Daft Esports finally being able to flip the point to their side. We need to see how they play defense at this point. Yeah, go for defense. Going aggressively, they're going on to slowly onto their spawn. They do have the ultimates right now. They can use it though. Look at that, they have it. They continue to rush the barrier. Would be able to get them into the side pretty perfectly right there. That's why Angelica Esports, Ace is gonna fall down. That's gonna be big, but at least the Daft Esports was able to take down the DPS. This is gonna be big. Primal Rage is still up though. They might be able to get the reset on. They can just back away from this, and Daft Esports still won that fight. They still are just gonna be defending this, but Angelica Esports was able to get the respawn, and they have it right now. They can go in. They want to go in, and DNV is still not in though. He can go in, go for the Death Blossom, might be able to get some damage in. No, he won't be able to kill anyone. He was killed himself. Good positioning for Daft Esports. They are now being taken over. Angelica is just falling down one by one. They are forced away from the point, and that's Daft getting onto the side again. Really nice play right there for Daft Esports. TNV trying to go inside, trying to unleash the Death Blossom for a long time, actually 2 times actually. But at the end of the day, with a boop, a nice positioning from Daft Esports, being able to punish the vulnerability of Reaper during the Death Blossom and be able to manage to dive him at the end. But here comes a Primal Rage from Rotangtep right now, trying to harass the backline. The beat coming as a response, but can Daft Esports these days still holding strong? Angelica fails to do anything. This seems to be a backcap with the Reaper and the Kiriko. TNV, he gets the pick right here, right now, but the overtime's still been taken. And it seems like it's not an easy task for Angelica to come in and contest the site. There is no one there with the ultimate whatsoever, but Rotangtep fall, and that should spell the doom for Daft Esports for now. Somehow, they pulled this one out of the hat. Angelica Esports flipped the point and survived. Flips the magic hat, and Daft Esports now are back onto their base. They need to respawn out of this. Angelica Esports was able to get it without any ultimates whatsoever. They got just 1 kill, and now they are on for the reset. They have some ultimates to work with at least, so if ever they try to re-engage from this one, they're jumping around. They're going to be going directly into the point, and now with this, Yoshinori could go for the Death Blossom if ever he wants to. He doesn't need to use it though, but they have the barrier. They can use this to stay longer on this fight. They're pushing them away. And look at that beam from Yoshinori! Takes down the members of Angelica Esports. Kalbun is trying his best to stay long on this fight, and they're going to be taking that. Overtime is ticking, and this might be the end for Angelica Esports. Nobody is alive. Team kill has been called, and Daft takes map 1.
from the top rope. Yoshinori 2K with a 3K actually, +1 into his namesake. I don't know if we're gonna see that replay, but I think here it is. Look at that, beautiful. It's a shadow step into the Dead Blossom. It's time to feast. Time to rang some bells and macaranas, because this one is in the books on the first part of this map. Yeah, that was such a great showing for DAF Esports. We have said a while ago, Mr. Loyal, Angelica Esports showed a great fight yesterday, but now they're fighting against a team as experienced as them, and that's why it's not gonna be easy as yesterday. Yes, it is. Like I said, two heavyweight clash with each other. It's a two teams with experience and competitive caliber. And now we are in the control center, and Carbon on the Roadhog instead, trying to counter the diving of Rotangtep of DAF Esports, trying to find a hook. He needs to find one here, and he did, but still, can't get a kill. Yeah, not even a kill just yet though. This was why it's great. What was that shot from Ace? Now that started off for DAF Esports, gonna fall down one by one just because Angelica Esports was able to find the space that they needed just because of high vision. What a shot, what a railgun from this man, and they were able to pull it back to Cal, but the hooks are landing, and that's why they got the point. Like I said, this man got 20/20 vision. I said that yesterday. High vision with a pick. Oh my goodness, Calvin just drag him from Australia right here to this place. Wow, what a nice pick. That's gonna take 20 seconds off the clock. Yeah, that took a lot of time for the side of DAF Esports. Angelica is just holding on to this point. They're holding the gates, and they won't be able to let that go. Carbon, look at those shots. They're not going to be able to go out of their way for them to get into the side here. They need to back away. Carbon needs to be careful. He does have another heal on his hand, so at least now they do have it again. The Ace gonna pop in. Overclock has been used. High vision was able to get the kill onto the Winston. Now they can make it work, but Ace can't even tuck a kill for their side. So that's why Angelica Esports is just gonna be happy about it. Ultimates have been popped, but DAF Esports are still gonna fall down at this point. Yeah, not good enough overclock performance right there from Ace. Yeah, but the overclock is the ultimate that doesn't, and the ability to pull off its value solely depending on your aim. And the positioning and the movement of Angelica Esports in such a way was so good. But here comes the base grinder. Oh, the whole hog has been used together with a Kitsune rush onto their hands, and now they're pulled back out of the place. Now they got the tempo again just because of that. The ultimate won't need to head that turret because they are going to be backing away from this. They're just going to be spacing out. Great positioning from there. Yoshinori going for the ultimate though. He got to kill, but they got the kill back right there. They're going to be answering here. DAF Esports are now taking over the point, and this is going to be theirs. The ultimate's not going to work. TNV, that's going to be the side of DAF Esports. Yeah, the point flip. Finally, TNV wastes a little of the Dead Blossom right then and there. But the flip of the fight right then happened when Anandas overstepped just a little bit and get picked off, leading Yoshinori to be able to use the Dead Blossom safely. And by safe, I mean he gets one pick before he falls. But that's good enough for DAF Esports. The opening was there, and then get the kill. But what was that hook once again, Calvin? Yeah, that is what's hard about this Carbon. If he gets, especially this Kiriko, you won't have the Suzu, so it won't be easy to get away from that. So now they're going in. Disruptor shot perfectly placed. They have Rotang gonna be able to go in, and they are just trying to get the kill onto Carbon. They got the tag. That's gonna be big. DAF Esports are now having the advantage right here. Angelica Esports, I think this is bad for them. They're gonna be falling down like flies. They have it down. High vision answers back with another kill, but Ace is here, and he was gonna be able to get the railguns on them though. But is he gonna be able to? Yes, he would, and DAF Esports still gets a point. Nice play right there from Ace, finally redeeming himself from the overclock blunder that he just has earlier in this match. But Angelica Esports, they still need to win one more fight to try to tying up this map. DAF Esports doesn't have anything right now. The closest they will have is the sound barrier. But look at the monkey from above. Yeah, the monkey just goes in. Look at this. They are really afraid. Disruptor shots are just pulling them back. They still have some time though. So Angelica Esports could just be patient on how they work around this. Kitsune Rush is available with the whole hog. So they're going to be using it later on in the fight. DAF Esports doesn't have a lot of ultimates. They only have the sound barrier. So they need to be smart on how they position around here. Look at Angelica Esports. That's great positioning. They won't be able to hit them like this though. So this is going to be hard for them. Look at this. They have the whole hog being used. They're pushing back. The tag
tank, and they might be able to get Galvan here. The barrier has been popped too. They don't have anything just yet. High vision, overclock has been used, and he would be able to get one. They are going to be able to roll them down just because they lose the Lucio and high vision, overclock. A lot of values from all of this Sojourns if we have in the game. They have the Death Blossom onto Yoshinori. He's placing pretty well. He might be able to heal this up. They have the overtime in just a bit. Angelica Esports is on the point. They need to use this overtime. They are looking at it. TNV, look at this. The Death Blossom is going to be used. He was cancelled by that headshot from Ace, and they are going to be pulling back from this. They still have one time. They're waiting for the timing. The heals are just there. Here comes the ball. It work. Look at the ball. It's here. Ace is going to be getting one from High Vision. This is going to be a 4v5 onto the side. But TNV with the Death Blossom has been pulled back. He gets the kill on the two healers. This is going to be big for them. Daffy Esports are losing a lot of their members with no healers. This is going to be hard. And that's why Angelica Esports, Yoshinori takes two. And that's going to be big. 2 kills onto the mans. 2v2 onto the side. Yoshinori is going to be running away. The overtime is going to be ticking onto the side of Angelica Esports. Not enough sustain to stay at the point there, Daffy Esports. But this is just an unlucky moment where Rodtang trying to move TNV away, but he just moved TNV right straight to Pali. Regardless, Yoshinori trying to get 2 picks right back, but not enough heals. No sustain. Roadhog and Reaper, they have self heals, you know. Hammond, the Wrecking Ball, and Tracer, they do not. So they go and find the health pack. A little bit of miscommunication, I believe, because the right call should be when Rodtang was going to get a health pack. Yoshinori needs to sacrifice himself on the point, and then Rodtang is gonna come back and touch it. Yeah, got the point, and now with Daffy Esports, we want to start this up with a really great start. Because a while ago, that could have been theirs, but Angelica Esports was able to answer back pretty easily. They were able to adapt, and now Calbon now being pushed back out of the way. They got the better positioning there at the center, and they're just playing around it. So with Yoshinori, he needs to take the damage in, and he needs to be careful on how he uses this. Daffy Esports are just circling around. They're doing the same thing. Both of the Winstons and the Reapers. Oh no, a shot from Ace. It's going to be turning things around. TNV's down. This is going to be big. They're not going to be starting out. The Suzu is going to be helping the side of Daffy Esports. That's because they have the healing. They're now together. Yoshinori is just going to mow down the members of Angelica. Yeah, good play from both teams, but come out on top is Daffy Esports with a play. 2 picks from Yoshinori, the Reaper, in the small room. Name 2 things that is more tragic than that. Yeah, and what's hard about this is that Ace got a headshot on TNV too. So they lost the duel in mid, and that's why they lost their positioning pretty well. So that's why Daffy Esports are just going to be making use of it again. They're now pretty open. Disruptor shot. Oh, my great gone. And now look at the back line though. Another kill onto that. Ace is just starting this off pretty well again. And now Yoshinori is up for eliminations for himself. Even Pale is answering too with some headshots from that Kiriko. And that's going to be Daffy Esports again. Pretty safe on this point. Look at the ultimate comparison from Pali and McGray. It's 98 to 67. Oh man, this is big. Oh, that was so crazy. Close. That's so close, man. That's so close. I thought he's gonna be booping the map for High Vision. That's a good start, though. He was able to boop out one. Is that gonna be enough, though? Rodtang was able to get the kill on Calbon, and now they don't have any tank to lead them to the charge. And that's again Daffy Esports forcing Angelica to reset. Oh my goodness, but let me talk about the Lucio play. Remember, guys, tanks have 30% knockback reduction. If that passive didn't exist, Rodtang will fall way faster than that. Yeah, Ace was able to get a kill onto the back line, though. They do have some ultimates to work with. They even are looking like this, though, with the barrier. And look at Yoshinori getting a kill to make that 2. And that's going to be big for them, though. They lost a lot of members from the side of Angelica. They need to touch the point, because if not, they're going to be falling down like flies. Yoshinori is on guard duty onto the point, and that's why they were able to stay strong right there. They don't have the tank. They have the time to reset here for Daff. I think one more fight here from Angelica, and they're trying to use the up tempo here with the overclock. Can they finally pick? No, but McGray get boops off the map already. THQ4 though is gone, and Pali falls him. No support for Daffy Esports in this last fight. Angelica though has the strike in number, and they're going to go for the point flip. The dream is still alive. They hold on to their lifeline. And the point finally flip. A good plus tempo play from High Vision. Yeah, overtime has been called.
They need to turn this over, though. The tempo needs to be in their side now. Angelica Esports, with this chance, they won't let go of it. Because if this goes to the side of DAF, this might be the end of this Series 1, or rather, the Game 1 of our series. Yeah. They're going to be starting this. They want to go right there. TNB has an ultimate. Death Blossom is at the waiting right That's there. nice They angle. have a lot of targets right here, though. Bobble has been popped already. Might be a chance for TNB to use. He's gonna go from He's going to be behind. going there. He's going to be going behind. Might be a chance for them. All of the members right here, they need to be careful because Angelica Esports has a plan in mind, though. They might be They able want to to work it select. out. Look at that. They won't be able to get the kill. 2 people are down, and they're going to be forcing back DAF Esports, forcing them on another reset. What a play here, using the ultimate to their potential. And Angelica Esports lives to fight another day. But DAF, Ace with an overclock. Ali trying to go for something here with Ace with overclock already. Trying to go for a rampage. Yeah, Dash, it seems. Try. Go for it. Are they going to be able to end this one with that? Is Wait. that enough, though? No They were not able way! to get the kill, but DAF Esports No was able way! to get to the point. No way! That That Oh, was the man. letter number. I was about to say, if that flipped the point, they win. And Angelica Esports step off the point at the last second. Oh, And they lost. oh, The man. certify letters number. Charlie the Oh. Ninth. Or what I should say, it's the first C9 caught live on camera. Yeah. That was a great start, though, because I thought they're going to be losing on that end because Angelica Esports was able to turn the tempo around in their favor. But because of that one, because they were able to pull back, they were able to push them back out of the way because they needed to engage. DAF Esports, I don't know, that win was dirty. Yeah, it was. Yeah. If it happened in rank, I think keyboard is gonna fly all over the places. Yeah, definitely. Yeah, and I see the progress, the capture progress, like tickling. I was like, surely this can't happen, right? Not Yeah. in this tournament. Not in the round of, not in the quarterfinals of the Yeah. tournament that have 80 teams. Yeah. No, not like this. Like That how- was definitely surprising, even for us here in the caster desk, because we were looking at how the fight is going to go. But Mhm. oh man, there was a surprise for us too in the end. And also, during the first 2 maps that we've seen together, though, DAF Esports and Angelica Esports, this is going to be turning out to be a great series for us, Mr. It Moore. is. Look at both of our teams are fighting toe to toe. Yes, it is, and like I stated earlier, both team has the skill, the caliber, and the experience to back them up. And so far, they're giving up the first good map of the series. And you know, the series between Tutkai and Beppo, to me, that was close to be called 5 stars. But Yeah. this one, though, this one has a chance to be able to tie that to be the best game in this tournament. Yeah. Well, yeah. Definitely. We're probably going to be seeing it through until game 5, if ever it's possible for both of our teams. Because right now, I mean, man, with how they're showing right now for both of our teams, I think it's very, very possible that we're going to get there. Yeah, and you know one more thing. Yeah. This map took about 20 minutes. Yeah. So, and before that, in this tournament, the map usually ends in 15. And finally, thank you. So let's Thank go. you. Thank you. I'm sick and tired of casting King's Row, but finally we'll be going on a vacation at Brazil because we're in Paraíso now, boys. Yes. Yeah, I would Yes. love to see how these players would be playing around Paraíso, especially that this map. I love this map. I love seeing this map every time, just because most of the time we just always see King's Row. So this is a breath of fresh air. It is a breath of fresh air, and the fresh air that I would willing to smell every single morning, Yeah. afternoon, and night. Paraíso is one of my favorite additional map in Overwatch 2. Granted, it kind of replaced Midtown, which is my favorite map addition to the Overwatch 2. I cannot speak English now, but here is the thing. Paraíso, one of their signature point of this map is that this is the map that you can play Winston on no matter the meta. Oh wow, this is gonna be big though, because right now with the meta,
they're playing around the same composition all together. And in Paraiso, you really need these heroes in order for you to gain some spaces. And this is where I think Yoshinori and TNV should shine the most, because there's a lot of pathways that they can use in order for them to just get a lot of flanks, a lot of positioning, or a lot of damage against their own Winston. So that's why I'm excited to see that. Yeah. It is. It is the situation where you can go for many flanks and many pathway for the Reaper, but one may argue that Winston also have a lot of option as well. This is why he's so good in this map. But Calvin, though, he started off with the Roadhog here, maybe trying to go for some hooks. Yeah, look at the positioning of our map though. Okay, we're back. So with the Roadhog onto the hands of Kalban, they want to take the Winston out as fast as they could. That's why they're always just going for this Roadhog and making it easier for themselves. But looking at the positioning from DAF Esports, they're far away. This hook wouldn't be able to hit anyone, and that's why it's pretty hard for them to do anything. And this is really good. No. They were able to hook one onto Yoshinori, but at least they were able to heal it back up. Angelica Esports is struggling to make ends meet with the positioning that DAF Esports has. Nice positioning from DAF Esports all around. Good rotation from the bridge to the backside. And Calvin only connects one hook so far out of the 4 hooks that he's been throwing this match. So this man need a little bit of a warm-up. It's really hard though. Honestly, it's a big challenge to get the hook here for Carbon, because with the way people are positioned, it's really hard to get close to whoever. What a rate form! Great timing from that, and the hook is not going to be hitting again. TNV is positioning pretty well. He wants to go up there, but this is going to be a big problem. They got the kill on Rotante, and that's going to be a start for Angelica Esports to take over this point. DAF Esports are struggling to go away from the members, the clutches of Carbon, because right now with Roadhog, with the whole hog, really up right now. They're going to be just mowing down on the members of DAF Esports. They even had the ultimate pop. Ace might be able to get some kills though. Overclock, where's the railguns? I'm not seeing any hits. They were able to get the kill on Ace. What was that? And that's why DAF Esports are going to go for the reset. Yeah, and Angelica Esports finally break through the defense of DAF Esports, but my goodness, Pali, he's trying to get the stagger as much as possible. His Kiriko is on point, like I said. Flex supports, good aim, and Kiriko on a nice aim. Oh wow! And another stagger right there from Angelica Esports. Rotangtep with a nice dive. McGray cannot get the equalizer there. Great jump though, and now what's really hard whenever they have a Roadhog on the team though is that whenever Rotante is not even able to get close to their team just because of the fact that they are just running away. They're trying to get the kill. Kitsune Rush on both sides has been used. All Hog is going to be taking the kill on Rotante, and that's going to be a big win for this team, and now they can push back for more. But looking at the Lucius though, TXQ4 was able to survive for so long, and now they're going to be falling down like flies. TNV is going to make it easy for them, and they are going to be going away from this choke point. Yeah, at the end of the day, nice play all around from Angelica Esports right there. It seems like there's still a lot of time for them to push this payload. DAF Esports though, they have the Sound Barrier and they have the Dead Blossom. Coming in soon is the Primal Rage as well. But oh no, High Vision getting picked off. This is not good. Okay, Rotante now still in front of everybody. They have the ultimates down. What is that? They're not going to be able to hit Yoshinori. Oh no, that was unfortunate because they all ran away at the right timing before he was able to pop the Death Blossom. And now, without that ultimate, that's going to be big. Angelica, look at them. They have a lot. Yeah, Angelica though has more resource and more things that they can be used in the next fight. But DAF, they're not one without defense. They have Primal Rage that can juggle the Sojourn away, and they also have the Sound Barrier that they can use to defense against the Dead Blossom as well. Winston Primal Rage can be more of a nuisance ultimate than you think. Yeah. Winston, I call it even the Primal Blade because he can be able to get the kills here. So yeah, with this starting out with the overclock and not going to be able to get any kills just yet. The High Vision is trying his best to get something, but they have the barriers even. That's why they were able to survive for so long. That's one ultimate down for the side of Angelica Esports. Esports would be able to make use of this barrier if ever they need it. TNV is just in front of everybody who wants to use the ultimate right there. Timing right there, and it's just a kill, and that's why the shutdown is just enough
enough for DAF Esports to defend on this choke point again. Nice beat, a nice shot from Ace all around. And finally, the momentum of Angelica Esports will be stopped. The first initial contact of the fight, High Vision used the overclock, and Anandas has to use the sound barrier to get to safety. But DAF, though, they preserved their ultimates. They used only one to bait out two, which leads them to be able to use the sound barrier at the right time and place to counter against the Dead Blossom. Yeah, they both have Kitsune Rush. Mr. Loyal, this is going to be crazy because they would want to use this though. They use the Kitsune Rush on both sides. They might be able to get some kills, but Yoshinori is not positioned pretty well in this fight though. They need that to make this work. They have some ultimates to work with in the Kitsune Rush. Nobody's getting killed. They have a lot of healing for both sides. Suzus are being... That's why Rotangte gets Putting first back blood. in Wait, the front ultimate here. right there from Yoshinori onto the back line. Was able to get one Death Blossom again, and they might be able to take down TNV. And that's DAF Esports again on a great defense. Wow, what a nice defense all around from DAF Esports. And once momentum is stopped, it's really hard to bring that back up once again. Angelica Esports, now they have nothing with 1 minute remaining. There's the next fight. They need to bait out as much resource that they can have with DAF Esports, who has the advantage a little bit onto the ultimate side though. Angelica, they're coming in onto this building. Yeah, let's see how that it is goes. a great choke point. That is a great choke point if ever they want to get killed there. DAF Oh, Esports, wow. remember, they do have Ace, another shot! They But got I one, was but at just least right High back. Vision was able to answer back with one. But Yoshinori is just going to be taking down two. That's a lot of advantage for need to DAF reset now. Esports. That's going to be taking down the tempo of Angelica Esports right here. Their speed is just not enough. They can't chase down DAF. Yeah, they cannot chase down DAF whatsoever, and DAF is gonna have the overclock and the primal rage in the next fight. Angelica needs to farm the overclock and their Dead Blossom as fast as possible with only 20 seconds remaining. Let's see how this fight goes. Oh wow, that is gonna be a great boost. That is Wasn't crucial. able to get That's close crucial. though. Ace, look at Overclock. this. They have the ultimate though. Overclock. He needs to get a kill with the railgun. That's gonna be big, Beat already. big wins for them. They have the beat, so this is gonna be hard for him to take down anyone just yet. They might have some ultimate to work with though, but look at that. Angelica Esports, the NV, those have the ultimate to work with, so he needs to make sure that he's gonna Death be using it at the Blossom. right time. That Blossom is there, Not but enough. no, he's left alone. So that's why DAF Esports is just gonna be played taking without down that. this member. Kitsune Rush is not making it easy for the Primal Bridge. He's being booped away from his payload. And DAF Esports, what a great defense. Nicely done from DAF, especially in the last fight. Rotangte showing his prowess, saying that he still got it after all these years. Yeah. But look at this play all around from Parlay. This man on Kiriko. The aggression, the passion, and the preserve is all there. Kiriko player needs few things. They need a lot of multitasking, because you need to heal as Kiriko at the same time do damage. And when you do both of that, you get Kitsune Rush fast. And that is kind of key when you're trying to play Kiriko in this meta. And then, especially in this composition where you need a lot of speed. You need a lot of Kitsune Rush, and you need them up as fast as possible. We've seen Parlay getting a lot of these kills just because of the way he positions himself whenever trying to get Angelica Esports or trying to get some boosts, even getting value out of TNV and High Vision. And that's why right now we can say DAF Esports, it's because they're just so good. They're just so good. These players are so good at making sure that their roles are fulfilled. And that's why Angelica Esports, they've been struggling quite a bit. Yeah, it is kind of a thing that Angelica Esports needs to find an answer to that. They kind of being a little bit stubborn as well, not playing on the Winston comp in the map that Winston is the most prowess. Granted, one might say that they do that on purpose so that the Winston cannot play well as they can in this map. Yep. And we need to see. Calvin hasn't been hitting his hook as well as he has been earlier, so we need to find his stride as soon as possible. Speaking of which, what a great hook. Wow. What a great hook right there. Now with Ace down, they need to go for a reset, and it's going to be making it hard. I think this is what they're looking at here, Mr. Loyal. They want to make it easy for Calvin to get some hooks. They're positioning pretty well, and after they get fall down, this is going to be good, though. They're going to be mode right here. They're just going to be farming up right onto the side of DAF Esports, but Angelica, no. They've been
pushing the members back, but they're positioning himself well. Ace is not here. positioning from They that, might be though. able to start this right now. But Ace is with gone Ace again. again down, this is going to be bad for the team. But looking at them, Pale gets another headshot. The Suzu is going to be helping Raw Tangte to back away from this fight. But looking at those shots and those hooks coming from them, I think this is going to be a struggle for Daph. It is a struggle for Dev, and right now Angelica Esports still holds strong. And with a nice understanding, a nice pickoff Oh, to wow, the another DPS, one. especially Ace, which disrupt their momentum and their position. This can buy a lot of time for them, Angelica. Yeah. Would have some ultimates up in just a bit. Looking at the resources right now, Pale has a lot. He needs a Kitsune rush in order for them to rush this down. That's why he's trying to hit up a lot of the members here before they go in. The hook has not landed, so this might be the chance for them, the signal for them to go in. They have the Kitsune rush to go round, but Pale falls, and that's gonna be big. Angelica Esports are now just taking them down, and Daph is just gonna be having a hard time. Another hook lands, and they're gonna be falling here. Daph Esports. Yeah. And now it was Dav turns, who cannot find answer to Angelica at all. It seems like this composition that they play on defense seems to shine more from them. And granted, it kind of is the purpose of this composition, trying to shut down the dive, trying to shut down the Winston, and having high pick potential. If Carbon gets another hook right there and there, it could be crucial. Yeah, he got one though. He got one good ultimate right there. Kitsune Rush is gonna get used, but Tangte is down. The whole hog is just not gonna be making it easy. Disruptor shots are just taking down the damage. High Vision is just a monster with those railguns, but Yoshinori is not yet done. Ace, Though though. Ace takes some kills with the overclock. Maybe this they is might be winnable. able to get one right there. A Kitsune Rush from Angelica Esports is just gonna get the cooldowns on them. Another shot. Ace is crazy with the shots, and they are gonna go that with the last blast of of their TNV. pop up right now. But looking at the timing, TNV is There's just gonna no be one backing left. away. Great timing from the bubble, and they are just gonna get this point. Not yet. I think Angelica can contest if they wanted to. The Reaper and the Lucio duo, TP. unless Rotangtae can force them away long enough. But we have to see what Oh, Angelica they're gonna reset. ultimately decide. No, they do not reset. They're going for it. No, with that Blossom gets two supports, and that is a death sentence from Angelica. And finally, Dav will be able to penetrate it through all their defense. All odds, and Daph Esports was still able to find success right there in the end. Angelica Esports right now, they really did a great number on Daph Esports, so they lost a lot of time before they go into this point. They need to push pretty well here, and they need to take a look at how Ace is going to play this one. Yeah, then you have to take a look at how Ace is gonna be measuring his opponent right here and now. And oh my, high vision, this man. He's getting his stride now. Yeah, now a reset is going to be forced right here for the side of Daph Esports. Just because of that one kill, but right now Kalban takes a kill on Papale, but it's still a 3v4. I think Daph Esports is going to back away from this. But first I thought Yoshinori can get a pick onto McGray faster, which will force it to be a 4v4, which I think, based on Daph Esports' attitude, they will force a fight. But with Pali falling as well, things is easier said than done, which is forcing them to reset. Yeah, this is like High Vision needs to be careful out here though, but the barrier, the beat has been used, so he won't be able to get the kill that he wants to go for. And Angelica Esports right now doesn't have the opportunity to rush by themselves. They might be able to get one with them. High Vision right now gonna go crazy with the barrier. It's not gonna be hard for them to take down a lot of the members right here. So Daph Esports is just gonna be pushing around. This is a lot on them. Look at the back line though. Primal Rage is making it hard for the side of Angelica Esports to do anything about that monkey. Rotangtae is just chaos in a bottle, and that's why Angelica Esports might struggle. Do they have the time? Look at the ultimate with the rage form. He's just gonna be pushing them back with that, and Daph Esports takes map 2 again. 2 fight wins, 2 map wins, to be honest, based on spatial awareness. Look at that play one more time. Look at the Winston now. That was Primal Winston, and that is how broken Kitsune Rush is. With the increased attack speed onto Reaper, he shoots shotgun like he shoots the, how do you say this, an auto rifle. He basically shoots shotguns like rifle now. It's like, you know,
Man, He's just banging. He's just banging on everyone's head. Yeah, he's just banging. And that's why during that time too, we could really commend Raw Dante during the whole time that he was in Primal Rage, because he was able to push back like 3 people. He was zoning them all. And that's why they were able to push it pretty easily. And I like the fact that Yoshinori, even with on the end, he was like icing on top of the cake. Let's just make space. Let's use the Death Blossom to give some space for the team. And it worked perfectly. I really like that Death Blossom, to be honest. I mean, really, because it kind of is the reason that they win the game right then and there. Because it forced TNV and it forced Calvin to kind of have to back off because, well, they don't want to get shredded by a pellet of shotguns, right? So that's why they have to back off, and that's why the card is being able to pass through the finish line. So it's technically not letter numbers in this case, but it is a zoning awareness that DAF Esports has been able to show all this tournament. And if I remember correctly, DAF Esports has yet to lose a map. Yeah, they haven't lost any map for now. It's a 2-0. So it's a big challenge for Angelica Esports. I'm excited to see what the map is going to be, because it's a big push map. So this is going to be really crazy if it goes to Route 66, because I think the playstyle that DAF Esports has been showing right now would fit pretty well on Route 66. Yeah. I think it should be somewhere else. If I want to go for the strategy of, well, if you can't beat if we can't beat you in your A game, we kind of have to force you to play your B game, and let's hope our B game is good enough for that. I kind of would have support a Circuit Royale, but before that, we're gonna take a short break, and we'll be right back pretty soon with map 3. แต่ก็ทำหน้าที่ร่วมกับเพื่อนแต่โค้ชอะเหมือนต้องเก่งทุกตำแหน่งเหมือนผมต้องเป็นทุกตำแหน่งอะเพราะว่าผมต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องการอะไรแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรเวลานั้นทีมควรจะทำอะไรคิดก็คือหนักขึ้นผมต้องเข้าใจเกมหลายๆอย่างเรื่องความรู้นี่ต้องแน่นเลยทั้งแนวทางแต่ละคนก็มีสไตล์การดราฟออกมาที่แตกต่างกันครับผมก็ต้องมีสไตล์การดราฟของผมที่ผมและผู้เล่นของผมอะเข้าใจเป็นโค้ชก็เหมือนเป็นกุนซือที่คุณต้องควบคุมทีมของคุณอะทีมนักรบของคุณอะไปในทิศทางเดียวกันเราต้องแบกรับอยู่แล้วครับความกดดันอะเพราะว่าในหน้าดราฟต์หน้าฮีโร่อย่างเงี้ยผู้เล่นเราอะนักรบเราอะลงไปอะพร้อมสู้แล้วเหมือนช่วงระหว่างการดราฟต์ฮีโร่ครับมันเป็นไมล์เกมของผมเลยนะของโค้ชอะมันเหมือนผมมีโลกของผมด้วยอะที่ผมต้องไปแข่งกับโค้ชของทีมอื่นอะหรือณเวลานั้นอะช่วงดราฟต์แค่ไม่เกิน5 นาทีครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่นานมากสำหรับผมเลยนะระหว่างเฟสหนึ่งอะที่ต้องดราฟต์ฮีโร่ตัวหนึ่งต้องแบนฮีโร่ตัวหนึ่งใน1 นาทีอะผมคิดอะไรในหัวแบบเยอะมากอะคือในหัวภาพในหัวผมแบบเป็นตารางเป็นแบบตัวนี้แพ้ตัวนี้ชนะตัวนี้ควรเล่นอย่างนี้หยิบตัวนี้มาเขาจะหยิบตัวนี้ทีมนี้เก่งอย่างนี้ก่อนที่ผมจะกรองแล้วก็หยิบมาได้1 ตัวครับคือผมสู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะผู้เล่นอาจจะยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้สู้แต่ว่าโค้ชหรือว่ากุนซือสู้กันตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มก็คือรับแรงกดดันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอสู้กันตอนนั้นเสร็จเราก็จะได้ชุดฮีโร่ออกมาเราก็ต้องอธิบายทีมของเราว่าเฮ้ยคุณต้องเล่นมาสไตล์ไหนนะคุณมีแผนต้นเกมยังไงคุณวิธีการชนะของคุณคืออะไรฝั่งตรงข้ามต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราจะแก้ไขวิธีการเล่นยังไงผมต้องทำอย่างนั้นอธิบายตรงนั้นให้จบภายในแค่แบบเวลาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำคุณก็ต้องเข้าใจเกมแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยคุณก็ต้องเล่นได้ในระดับหนึ่งถ้าแบบคุณมองว่าในอนาคตไม่ได้อยากเป็นโค้ชแบบทีมขำๆในห้องเรียนถ้าคุณมองว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นโค้ชในโปรลีกหนึ่งเลยอย่างน้อยคุณต้องเล่นเก่งในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นไม่ได้เลยก็จะไม่เห็นมุมมองของเกมแต่ถ้าเล่นเก่งในระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะเห็นมุมมองอาจจะไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นเลยมืออาจจะไม่ไปแต่ความคิดดีก็ไปพัฒนาเรื่องความคิดต่อเพราะว่าการเป็นโค้ชเนี้ยต้องลงไปลองเองอยู่แล้วเหมือนตัวผมเองผมก็ลงไปลองเองในหลายๆอย่างผมต้องเล่นทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมิดเลนออฟเลนแครี่ป่าผมต้องเล่นทุกตำแหน่งเลยพอผมได้ไอเดียอะไรมาผมแบบตัวใหม่แพชปรับบัฟเนิร์ฟผมก็ลองเองในระดับหนึ่งแล้วพอผมค่อนข้างโอเคแล้วผมส่งไปให้ผู้เล่นวิจัยต่อทำงานร่วมกันใช่ฉะนั้นผู้เล่นที่จะมาเป็นโค้ชก็ต้องเล่นได้แล้วก็ศึกษาข้อมูลความรู้เยอะๆก็ต้องหมั่นศึกษาดูแข่งทำรีเสิร์ชทำข้อมูลอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมีโอกาสเข้ามาจริงๆเขาต้องพร้อมที่จะเพอร์ฟอร์มออกมาเขาต้องพร้อมที่จะเอาความรู้ที่เขามีออกมาใช้มีความรับผิดชอบมีวินัย
อาจจะไม่จำเป็นต้องหาทีมโปรอย่างเดียวก็ได้ บางทีคุณอาจจะเอาตัวเองเข้าไปหาในทีมเซมิโปรทีมที่เพิ่งเริ่มไปหัดตั้งแต่ก้าวเล็กๆก็ได้ครับว่าเฮ้ยผมมาสมัครเป็นโค้ชอะผมอยากเป็นโค้ชให้ทีมคุณอะซึ่งบางทีมอะเป็นทีมเซมิโปรเงี้ยเขาไม่มีโค้ชอะเพราะว่าผมคิดว่าโค้ชเป็นหนึ่งตำแหน่งที่ขาดแคลนมากในประเทศไทยโค้ชดีๆมีไม่เยอะแตกต่างกับผู้เล่นผมมั่นใจเลยผมการันตีเลยเด็กไทยเก่งมากเด็กอายุ13เอาจริงๆอะเด็ก10 ขวบ8 ขวบยังเก่งเลยคนที่อยากมาเป็นโค้ชแบบผมนะครับผมก็อยากให้ตั้ง mindset ถ้าอยากเป็นแบบผมก็ mindset ผมแล้วกันเพิ่มความรับผิดชอบครับผมทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นผมก็กล้าพูดเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่ขาดความรับผิดชอบมาก่อนครับผมก็พอถึงในจุดหนึ่งผมโตขึ้นผมก็รู้ว่าความรับผิดชอบมันสำคัญขนาดไหนวินัยความรับผิดชอบความขยันหมั่นหาความรู้เริ่มจากหาอะไรด้วยตัวเองหมั่นหาทุกอย่างเข้าหาตัวเองครับพยายามดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันปัจจัยหลายๆอย่างอย่ารอให้สิ่งที่เราต้องการดึงเราเข้าไปอย่าอยู่สบายอย่างนั้นด้วยความที่เป็นกีฬาด้วยด้วยความที่เป็นอาชีพด้วยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับผมแบบเล่นมาตั้งแต่แบบหาทีมจาก Facebook ครับน้องๆในเฟซพิมพ์ว่าเอ้ยหาทีมครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ย่อท้อแข่งเล่นมาเรื่อยๆพยายามไต่ระดับมาเรื่อยๆจนมีทุกวันนี้ได้ครับผมก็อย่าหลงทางอย่าหลงละเลงในหลายๆอย่างครับผมแล้วก็ต้องยอมสละความสุขบางอย่างในชีวิตไปถ้าเรามีทาร์เก็ตมีเป้า Here we go, guys. We are back again. It Into the Sea Overwatch 2 Community Qualifier. Match number 3 of the day. DAF Esports versus Angelica Esports. And DAF actually take the 2-0 lead. Dash, what are you thinking right now? 2-0. Angelica Esports needed that break in order for them to cut the momentum of DAF Esports. As a while ago, we have seen DAF Esports just dominating pretty well during the whole time. And I think I can say too that most of their players are on fire right now. So it's really hard to turn the momentum down against these players. But at least somehow this time out, I hope it does something for Angelica. What do you think? It should done something from Angelica because they are just few steps away from cracking the code of how they can be able to win this match away from DAF. But at the end of the day, DAF move as a unit. So it has to be a coordination battle. You know, both teams, like I say, they have competitive experience. They know what they're doing. But right now, it's a term of who can play their A game better at this point. I hope that they would be able to bring out their A game because it might be a tad bit too late if they play it later on. Because right now, I mean, man, it's been so strong showing for DAF Esports. We've seen them struggle during game 2. Yeah, so Angelica Esports knows the answer. They just need to just follow through with what they had on game 2. It's just that they didn't have the time in the end. It was just they had it. They had it, man. Yeah, they had it, and both time as well. It's spatial awareness. It's spatial awareness that DAF Esports seems to have over Angelica. They lose the first map because of the C9. They lose the second map because they cannot go into the payload because the Reaper was dead. Blossoming. And map number 3, I think I called it one. I think I call it on break. Yeah, yeah. Circuit Royale. Oh man, we're gonna be having Circuit Royale. Hey, Kyoko, do you do a lot of office work? No, why? Oh, the Iris, of course. We've met?
How fortunate for you. Good to see you. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Stop the payload. Return to me! No My tyranny continues. Greetings. I'm ready to overclock. This ends now. That ends now. It was a pleasure. Seconds remaining. No one can hide from my sight. 10 seconds remaining. Admirez mon chef-d'œuvre. Actuating the barrier! It was a pleasure.
for all the crimes you've committed. You're less handsome when you talk. With walnuts? Among other things. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Attackers incoming. Man, that was so far away. I think it is the momentum actually Definitely, that has been going all around for Angelica Esports, because right now it's gone. The momentum that they trying to be building all this tournament, the confidence that they had earlier, they forced the Winston composition in this map and kind of show that Esports kind of show why people play double sniper in this map in Circuit Royale and why it's so strong here, the long sideline and everything in between. Yeah. Ace just dominated that scene for so long. A lot of headshots coming in and always taking down the DPS as fast as he could. And that's why right there, it was just a big struggle for the teams. And I don't know what to say. Honestly, it was such a great showing for JAF Esports, showing Angelica Esports. We saw Angelica Esports dominate yesterday, but now we've seen them being dominated by another team. Yeah, and it's kind of sad actually, because we kind of expect a lot of things in this series to go one way, but it doesn't at the end of the day. Like, you know, we hoping for a tense map 3, we hoping for a story that Angelica Esports can be able to come back and possibly go to map number 5, but everything that they can build and every sense of how they can read DAF Esports kind of crash and burn at the last point. I was not expecting it to be like that, though, for DAF Esports, because they got the momentum down. They tried to stop it with what they had a while ago during Game 2, but in the end, it was just so much to deal with for Angelica Esports. And right now, we're just going to be taking a short break, or rather, a long break before we head in to our last game, or last series of the day. We have been your casters. My name is Dash, and I was here with Mr. Loyal. See you guys later for more Overwatch action. Yeah, don't go anywhere. That's soon. But yeah, we'll see you guys in an hour. เยอะมากน้อยกว่าเด็กมหาลัยด้วยกันอ่ะเยอะมากๆเพื่อที่จะไปศึกษาเรื่องเกมไปซ้อมเรื่องเกมนอกจากเรียนแล้วซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือไฟของแต่ละคนมันคือแพชชั่นที่คุณต้องมีความรับผิดชอบที่คุณต้องสร้างมาเองตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในสังกัดใหญ่อ่ะไม่มีใครมาจี้ผมหรอกว่าผมต้องทำอะไรไม่ทำอะไรมันไม่มีแบบแผนด้วยว่าผมทำอะไรผิดผมต้องรู้ตัวเองอ่ะผมต้องทำเท่าไหร่ที่ผมจะไปในจุดที่ผมอยากเป็นมาทั้งชีวิตได้อ่ะผมอยากเป็นนักแข่ง e-sport อ่ะครับผมก็ต้องพยายามทำให้มากที่สุดผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่าไปคิดถึงมันคุณแค่ทำให้ตัวคุณให้ดีที่สุดเราต้องไม่หลอกตัวเองด้วยนะครับต้องทำแล้วเรามองแล้วว่าเอ้ยเรารับผิดชอบได้จริงๆอ่ะเราทำแล้วมันดีที่สุดจริงๆอ่ะถ้ามันไหวอ่ะมันมีโอกาสเข้ามาแน่นอน ครับผมชื่อโดนปลดภพเทียนดำนะครับผมชื่อเล่นชื่อซันในวงการก็ใช้ชื่อซันวอลครับผมซันวอลจ็อกแคสเตอร์ครับผม
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนเล่นเกมแน่นอนนะครับก่อนจะมาพากย์เกมได้ก็คงจะต้องเล่นเกมมาก่อนก็มีประสบการณ์ในการเป็นนักกีฬาการแข่งขัน e-sport นะครับแต่ช่วงนั้นมันน่าจะเกิน10 ปีแล้วมันนานมากคือตอนนั้นไม่มีรางวัลอะไรนอกจากแผ่นรองเมาส์ เอาไปใช้ที่บ้านกันนะครับผมแต่เราก็มาพบทีหลังว่ามันอาจจะไม่ใช่เวของเราเท่าไหร่ไม่ใช่ทางของเราเป็นคนที่ดูการแข่งขันอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่เราจะไปแข่งขันครับเราต้องศึกษาข้อมูลของคู่แข่งของเราเนาะคู่ต่อสู้ของเราว่าเป็นอะไรยังไงสมัยนั้นเนี่ยครับก็เลยนั่งคิดว่าการดูรีเพลย์กับความรู้ของเราเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะช่วยคนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยได้ไปเจอนักพากย์การแข่งขัน e-sport คนหนึ่งอินสปิเรชันของผมเลยก็ว่าได้คือโทบีดอลสันนะครับตอนนี้แกรีไทร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็พบว่าเฮ้ยทำไมการดูรีเพลย์ของเราจากเดิมมันช่างน่าเบื่อใช้เวลาที่นานพอมาฟังเสียงการบรรยายของเขาที่มันรู้สึกแบบปลุกใจเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มลองศึกษาการทำบอดแคสติ้งการทำโปรดักชันพื้นฐานครับก็เลยลองเริ่มมาเป็นนักพากย์ดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมคือต้องบอกว่านักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยมันส่วนช่วยให้ทำให้เกมดูสนุกขึ้นมีเนื้อเรื่องมีสตอรี่ที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำของนักกีฬาเองไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ของทัวร์นาเมนต์เองนะครับตัวผู้บรรยายเนี่ยจะทำให้ผู้ชมนะครับหรือว่าออเดียนส์เนี่ยมีความรู้สึกดึงดูดที่จะอยู่กับตรงนั้นได้นานขึ้นนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าในการดูแข่งเกมธรรมดาเนี่ยครับมันก็เหมือนที่ซันไปดูรีเพลย์คนเดียวตอนแรกที่ไม่มีผู้บรรยายคือเราอาจจะเอนจอยอาจจะสนุกกับมันแต่ว่าอาจจะไม่ได้100%เนาะเพราะว่าเหมือนเราดูคนเดียวแล้วเหมือนเราคุยคนเดียวครับมันไม่มีเพื่อนมานั่งคุยด้วยครับนักพากย์อารมณ์ว่าเหมือนเป็นเพื่อนนั่งดูเข้ามานั่งดูกับเราผ่านทางช่องทางออนไลน์อย่างใดก็แล้วแต่หรือว่าตามงานไลน์งานออฟไลน์อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูอยู่คนเดียวนะเขามีคนดูเป็นเพื่อนคุณแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจด้วยกับการเล่นเกมนั้นซึ่งอาจจะทำให้คุณเข้าใจเกมได้มากขึ้นไอ้ฟอร์มาเหยียบไป2ตัวตรงนี้เขามาคุกวงในใส่เข้าไปเจงไดตามมาจ่ายดาเมจแล้วโดนด้านหลังฝั่งมูดี้ไม่รอดพีเจบอกว่าเหลืออีกคนนึงไว้ทำไมไปด้วยกันดีกว่าเพราะว่าการแข่งขัน e-sport เนี่ยคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจเกมเนี่ยสามารถดูได้นะครับแต่ว่าความอินเนี่ยมันจะไม่ร้อยแน่นอนมันจะประมาณสัก 60% 70% พอมีนักพากย์ปุ๊บเข้าใจเกมเข้าใจตัวเมคานิกแล้วก็เข้าใจการตัดสินใจของนักกีฬาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้เข้าใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นในการตัดสินใจหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอภายในเกมครับนั่นคือหน้าที่ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เลยเราเริ่มจากความสนใจก่อนเนาะว่าทางตัวของนักพากย์การแข่งขัน e-sport อย่างแรกแน่นอนที่พูดไปก่อนหน้านี้คือต้องเล่นเกมนั้นเนาะถามว่าเล่นเก่งไหมต้องเป็นแรงค์แบบท็อปเซิร์ฟเวอร์ท็อป100ไหมถ้าเป็นได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็คือเราสามารถที่จะดูเกมให้เป็นก่อนอย่างแรกก็คือศึกษาตัวเกมนั้นแล้วก็ต้องชมตัวของ iPod Pro ด้วยหลายครั้งเนี่ยผมมองว่าเขาเล่นแบบ low profile high profit มากๆนะครับคือเล่นเพื่อทีมของจริงเลยผมใช้ก็ว่าอาชีพนี้มันใช้แพชชั่นค่อนข้างเยอะมันใช้ความลุ่มหลงความหลงไหลกับตัวเกมนั้นๆค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลาที่เราทำงานแล้วมีแพชชั่นกับมันเราก็จะเรียนรู้มันเองโดยอัตโนมัตินะแล้วพอเราเริ่มเข้าใจตัวเกมแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราว่ามันเป็นความท้าทายตรงนั้นก็คือเรื่องของทักษะในการพูดทุกคนไม่มีใครเกิดมาพูดเก่งนะครับผมเองก็เช่นกันมันต้องมีการฝึกฝนตลอดนะครับช่วงที่ซันฝึกฝนได้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตอนสมัยครอบครัวเปิดร้านอาหารแล้วผมเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่คอยเก็บฟีดแบ็กของลูกค้าอะไรครับพี่ครับอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรามีอินเทอร์แอคชั่นมีการพูดคุยกับคนอื่นๆในทุกๆวันจนเหมือนมันชินไปเองต่อให้เราไม่ได้เก่งแต่แรกดังนั้นเนี่ยทักษะการพูดสำคัญมากเพราะว่าความเข้าใจเกมเนี่ยผมว่าคนที่รักเกมรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนักกีฬาเป็นยังไงติดตามได้ผมว่าไม่ยากแต่ทักษะการพูดเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับมันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดไม่เก่งหรือเป็นคนขี้อายเนี่ยแบบซันเนี่ยนะก็มองว่าลองหาเขาเรียกไงชีวิตประจำวันที่เราสามารถพบปะพูดคุยกับผู้คนได้มากกว่าเดิมสักนิดหน่อยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอันนั้นคือความท้าทายนะครับการหารายได้ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยนะครับหรือว่าผู้บรรยายการแข่งขัน e-sport เนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ปัจจุบันเนี่ยมันกว้างมากเลยนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอาตรงๆนะแต่ก่อนคือไม่มีอะไรได้เลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับในช่วงสมัยยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กยุคแรกนะไฮไฟฟ์อะไรเงี้ยก็การหารายได้ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับวิธีการหารายได้ว่างมากขึ้นนะครับตรงๆอย่างแรกเลยคือมาจากผู้ว่าจ้างเนาะอาจจะมีทางตัวของ organizer ผู้จัดการแข่งขันหรือว่าทาง
Publisher หรือว่าค่ายเกมมาว่าจ้างเราแต่การตรงนี้มันจะมีความท้าทายอยู่ตรงที่ว่าแล้วทำไงเขาจ้างล่ะเราใช้ความเข้าใจของเราเนี่ยในการที่จะส่งมอบตัวของความรู้ตัวของคอนเทนต์เข้าไปในคอมมูนิตี้ของเกมนั้นแล้วคอมมูนิตี้จะเริ่มรับรู้ตัวตนของคุณเองว่าอ๋อพี่คนนี้เขาเคยทำไกด์นี้แล้วผมเล่นเกมเก่งเกมนี้เพราะพี่เขาเลยนะผมเริ่มตัวตนของคอมมูนิตี้จะออกมาเองตามผลงานของตัวเองก่อนอย่างแรกแล้วเดี๋ยวผู้ว่าจ้างครับเวลาเขาเห็นเขาจะหาเขาเรียกว่า KOL เนาะหรือว่าเป็นตัวของ Key Opinion Leader ที่ถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนประมาณแบบว่าคนที่สามารถชักจูงผู้คนได้นะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดถ้าเราเป็นจุดนั้นได้เนี่ยเดี๋ยวorganizer เดี๋ยว publisher เนี่ยเขาจะหาคุณเองว่าโอ้ยคนนี้เขาเล่นเกมเราเยอะนะแล้ว community สังคมเกมเรารู้จักเขาทีเนี้ยมันจะเริ่มไม่ยากนะครับเขาก็สามารถจะมีระบบตัวของ subscribing นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ donate นะครับเข้ามาเป็นรายได้เสริมของเราได้นะครับตรงนี้เป็น3ช่องทางหลักๆแต่ถ้าจะให้ซันพูดอีกเนี่ยยังมีเยอะมากนะครับที่จะหามันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนี่คือ3ช่องทางหลักๆที่หลายคนน่าจะต้องรู้ไว้ก่อนครับต้องใช้ความรักกับเกมนั้นพอสมควรจะใช้คำว่าติดเกมนั้นก็ได้แหละแต่คำว่าติดเกมที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของความรับผิดชอบด้วยเนาะนะครับใครที่อย่างแรกที่อยากจะขอเลยคือทุกอาชีพของเราต้องมีความรับผิดชอบดูเรื่องของเวลาเราพูดถึงวินาทีทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันว่าเฮ้ยถ้าเรามีความรับผิดชอบครับต่อให้เราไปทำงานอะไรมันโอเคหมดแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะครับเน้นเรื่องการศึกษาไว้ก่อนนะครับไปเรียนให้เรียบร้อยทำการบ้านไปพ่อแม่แฮปปี้นะครับดังนั้นพ่อแม่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างปล่อยนิดนึงแหละถ้าเกิดว่าลูกๆมีความรับผิดชอบดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่อยากเน้นก่อนเลยอย่างที่2คือเรื่องของการพูดเนาะนะครับอย่างที่บอกคือเรื่องของความเข้าใจเกมเนี่ยซันคิดว่าคนเล่นเกมไม่ต้องพูดกันคนเล่นเกมเยอะรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมาเล่นยังไงนะครับแต่ว่าวิธีการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำเริ่มไม่ได้ง่ายแต่ฝึกกันได้ทุกคนนะครับพยายามที่จะลองที่จะพูดเยอะขึ้นกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องเขาเรียกไงหาจุดแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเวลามีสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับพยายามใช้เวลาในการพูดเยอะขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะเริ่มปรับตัวได้เองแหละครับเดี๋ยวเผลอๆคุณจะพูดเก่งโดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบผมครับอยู่ๆก็พูดมากขึ้นนะ อะไรประมาณนั้นครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องครับผม I was created to lead Omnix into war. But all I have ever wanted is a better life for my people. The fact that we exist is a miracle unto itself. We have studied the ways of peace and harmony. We have meditated on the universe and our place within it. We have tried to coexist with humanity, but humanity is not interested in sharing their world. How many more Omnics should perish to fuel mankind's dreams? No more. Our race is only a single generation. Finite and dying all too quickly. We can find our own place, and we must. Join me, and together we will make a better future for all Omnics. Faith alone isn't enough, Kiriko. I'm stronger than you think. The Overwatch I joined was about raising the world up. They can give the people hope again. Let the Kitsune guide you!
my knife! Bob, do something! With these upgrades, they don't stand a chance. I could be pushing something right now. The dragon and I are one. Some of the old, some of the new.สวัสดีครับฮิวโก้นะครับผมพงษ์ปนชเรืองอารีรัตน์ทุกวันนี้เป็นเฮดโค้ชในเกม Arena of Valor นะฮะหรือว่าที่รู้จักกันว่า RV หน้าที่หลักๆของโค้ชเลยนะครับอย่างแรกเลยอันนี้คือสำคัญอยู่แล้วต้องรู้เรื่องเกมต้องแตกฉานเรื่องเกมที่รับหน้าที่ในเกมนั้นๆคือเป็นผู้เล่นอะมาปุ๊บซ้อมเล่นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกับเพื่อนแต่โค้ชอะเหมือนต้องเก่งทุกตำแหน่งเหมือนผมต้องเป็นทุกตำแหน่งอะเพราะว่าผมต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องการอะไรแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรเวลานั้นทีมควรจะทำอะไรคิดก็คือหนักขึ้นผมต้องเข้าใจเกมหลายๆอย่างเรื่องความรู้นี่ต้องแน่นเลยทั้งแนวทางแต่ละคนก็มีสไตล์การดราฟออกมาที่แตกต่างกันครับผมก็ต้องมีสไตล์การดราฟของผมที่ผมและผู้เล่นของผมอะเข้าใจเป็นโค้ชก็เหมือนเป็นกุนซือที่คุณต้องควบคุมทีมของคุณอะทีมนักรบของคุณอะไปในทิศทางเดียวกันเราต้องแบกรับอยู่แล้วครับความกดดันอะเพราะว่าในหน้าดราฟต์หน้าฮีโร่อย่างเงี้ยผู้เล่นเราอะนักรบเราอะลงไปอะพร้อมสู้แล้วเหมือนช่วงระหว่างการดราฟต์ฮีโร่ครับมันเป็นไมล์เกมของผมเลยนะของโค้ชอะมันเหมือนผมมีโลกของผมด้วยอะที่ผมต้องไปแข่งกับโค้ชของทีมอื่นอะหรือณเวลานั้นอะช่วงดราฟต์แค่ไม่เกิน5 นาทีครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่นานมากสำหรับผมเลยนะระหว่างเฟสหนึ่งอะที่ต้องดราฟต์ฮีโร่ตัวหนึ่งต้องแบนฮีโร่ตัวหนึ่งใน1 นาทีอะผมคิดอะไรในหัวแบบเยอะมากอะคือในหัวภาพในหัวผมแบบเป็นตารางเป็นแบบตัวนี้แพ้ตัวนี้ตัวนี้ชนะตัวนี้ควรเล่นอย่างนี้หยิบตัวนี้มาเขาจะหยิบตัวนี้ทีมนี้เก่งอย่างนี้ก่อนที่ผมจะกรองแล้วก็หยิบมาได้1 ตัวครับคือผมสู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะผู้เล่นอาจจะยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้สู้แต่ว่าโค้ชหรือว่ากุนซือสู้กันตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มก็คือรับแรงกดดันตั้งแต่ตอนนั้นแหละแล้วพอสู้กันตอนนั้นเสร็จเราก็จะได้ชุดฮีโร่ออกมาเราก็ต้องอธิบายทีมของเราว่าเฮ้ยคุณต้องเล่นมาสไตล์ไหนนะคุณมีแผนต้นเกมยังไงคุณวิธีการชนะของคุณคืออะไรฝั่งตรงข้ามต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราจะแก้ไขวิธีการเล่นยังไงผมต้องทำอย่างนั้นอธิบายตรงนั้นให้จบภายในแค่แบบเวลาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำคุณก็ต้องเข้าใจเกมแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยคุณก็ต้องเล่นได้ในระดับหนึ่งถ้าแบบคุณมองว่าในอนาคตไม่ได้อยากเป็นโค้ชแบบทีมขำๆในห้องเรียนถ้าคุณมองว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นโค้ชในโปรลีกหนึ่งเลยอย่างน้อยคุณต้องเล่นเก่งในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นไม่ได้เลยก็จะไม่เห็นมุมมองของเกมแต่ถ้าเล่นเก่งในระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะเห็นมุมมองอาจจะไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นเลยมืออาจจะไม่ไปแต่ความคิดดีก็ไปพัฒนาเรื่องความคิดต่อเพราะว่าการเป็นโค้ชเนี้ยต้องลงไปลองเองอยู่แล้วเหมือนตัวผมเองผมก็ลงไปลองเองในหลายๆอย่างผมต้องเล่นทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมิดเลนออฟเลนแครี่ป่าผมต้องเล่นทุกตำแหน่งเลยพอผมได้ไอเดียอะไรมาผมแบบตัวใหม่แพชปรับบัฟเนิร์ฟผมก็ลองเองในระดับหนึ่งแล้วพอผมค่อนข้างโอเคแล้วผมส่งไปให้ผู้เล่นวิจัยต่อทำงานร่วมกันใช่ฉะนั้นผู้เล่นที่จะมาเป็นโค้ชก็ต้องเล่นได้แล้วก็ศึกษาข้อมูลความรู้เยอะๆก็ต้องหมั่นศึกษาดูแข่งทำรีเสิร์ชทำข้อมูลอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมีโอกาสเข้ามาจริงๆเขาต้องพร้อมที่จะเพอร์ฟอร์มออกมาเขาต้องพร้อมที่จะเอาความรู้ที่เขามีออกมาใช้มีความรับผิดชอบมีวินัยอาจจะไม่จำเป็นต้องหาทีมโปรอย่างเดียวก็ได้บางทีคุณอาจจะเอาตัวเองเข้าไปหาในทีมเซมิโปร
ทีมที่เพิ่งเริ่มไปหัดตั้งแต่ก้าวเล็กๆก็ได้ครับว่าเฮ้ยผมมาสมัครเป็นโค้ชอะผมอยากเป็นโค้ชให้ทีมคุณอะซึ่งบางทีมอะเป็นทีมเซมิโปรเงี้ยเขาไม่มีโค้ชอะเพราะว่าผมคิดว่าโค้ชเป็นหนึ่งตำแหน่งที่ขาดแคลนมากในประเทศไทยโค้ชดีๆมีไม่เยอะแตกต่างกับผู้เล่นผมมั่นใจเลยผมการันตีเลยเด็กไทยเก่งมากเด็กอายุ13เอาจริงๆอะเด็ก10 ขวบ 8 ขวบยังเก่งเลยคนที่อยากมาเป็นโค้ชแบบผมนะครับผมก็อยากให้ตั้ง mindset ถ้าอยากเป็นแบบผมก็ mindset ผมแล้วกันเพิ่มความรับผิดชอบครับผมทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นผมก็กล้าพูดเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่ขาดความรับผิดชอบมาก่อนครับผมก็พอถึงในจุดหนึ่งผมโตขึ้นผมก็รู้ว่าความรับผิดชอบมันสำคัญขนาดไหนวินัยความรับผิดชอบความขยันหมั่นหาความรู้เริ่มจากหาอะไรด้วยตัวเองหมั่นหาทุกอย่างเข้าหาตัวเองครับพยายามดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันปัจจัยหลายๆอย่างอย่ารอให้สิ่งที่เราต้องการดึงเราเข้าไปอย่าอยู่สบายอย่างนั้นด้วยความที่เป็นกีฬาด้วยด้วยความที่เป็นอาชีพด้วยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับผมแบบเล่นมาตั้งแต่แบบหาทีมจาก Facebook ครับน้องๆในเฟซพิมพ์ว่าเอ้ยหาทีมครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ย่อท้อแข่งเล่นมาเรื่อยๆพยายามไต่ระดับมาเรื่อยๆจนมีทุกวันนี้ได้ครับผมก็อย่าหลงทางอย่าหลงละเลงในหลายๆอย่างครับผมแล้วก็ต้องยอมสละความสุขบางอย่างในชีวิตไปถ้าเรามีทาร์เก็ตมีเป้าหมายที่เราอยากจะก้าวไปให้ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่นเรื่องความสนุกสนานบางอย่างเราต้องตัดไปเพราะเราต้องไปหาความรู้ทางจากส่วนตัวผมเองผมก็ตัดหลายอย่างเหมือนกันในชีวิตวัยรุ่นก่อนที่จะผมวันนี้ได้ผมเชื่อเลยว่าผมใช้เวลาเป็นมหาลัยนะก่อนแบบได้ขึ้นมาเป็นโปรผมตัดเวลาเที่ยวเล่นออกไปเยอะมากครับน้อยกว่าเด็กมหาลัยด้วยกันเยอะมากๆเพื่อที่จะไปศึกษาเรื่องเกมไปซ้อมเรื่องเกมนอกจากเรียนแล้วซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือไฟของแต่ละคนมันคือแพชชั่นที่คุณต้องมีความรับผิดชอบที่คุณต้องสร้างมาเองตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในสังกัดใหญ่ไม่มีใครมาจี้ผมหรอกว่าผมต้องทำอะไรไม่ทำอะไรมันไม่มีแบบแผนด้วยว่าผมทำอะไรผิดผมต้องรู้ตัวเองผมต้องทำเท่าไหร่ที่ผมจะไปในจุดที่ผมอยากเป็นมาทั้งชีวิตได้ผมอยากเป็นนักแข่ง e-sport ครับผมก็ต้องพยายามทำให้มากที่สุดผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่าไปคิดถึงมันคุณแค่ทำให้ตัวคุณให้ดีที่สุดเราต้องไม่หลอกตัวเองด้วยนะครับต้องทำแล้วเรามองแล้วว่าเรารับผิดชอบได้จริงๆเราทำแล้วมันดีที่สุดจริงๆถ้ามันไหวมันมีโอกาสเข้ามาแน่นอนครับผมชื่อดนปลดภพเทียนดำนะครับผมชื่อเล่นชื่อซันในวงการก็ใช้ชื่อซันวอลครับผมซันวอลจ็อกแคสเตอร์ครับผมคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนเล่นเกมแน่นอนนะครับก่อนจะมาพากเกมได้ก็คงจะต้องเล่นเกมมาก่อนก็มีประสบการณ์ในการเป็นนักกีฬาการแข่งขัน e-sport นะครับแต่ช่วงนั้นมันน่าจะเกิน10 ปีแล้วมันนานมากคือตอนนั้นไม่มีรางวัลอะไรนอกจากแผ่นรองเมาส์ เอาไปใช้ที่บ้านกันนะครับผมแต่เราก็มาพบทีหลังว่ามันอาจจะไม่ใช่เวของเราเท่าไหร่ไม่ใช่ทางของเราเป็นคนที่ดูการแข่งขันอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่เราจะไปแข่งขันครับเราต้องศึกษาข้อมูลของคู่แข่งของเราเนาะคู่ต่อสู้ของเราว่าเป็นอะไรยังไงสมัยนั้นเนี่ยครับก็เลยนั่งคิดว่าการดูรีเพลย์กับความรู้ของเราเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะช่วยคนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยได้ไปเจอนักพากย์การแข่งขัน e-sport คนหนึ่งอินสปิเรชันของผมเลยก็ว่าได้คือโทบีดอลสันนะครับตอนนี้แกรีไทร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็พบว่าเฮ้ยทำไมการดูรีเพลย์ของเราจากเดิมมันช่างน่าเบื่อใช้เวลาที่นานพอมาฟังเสียงการบรรยายของเขาที่มันรู้สึกแบบปลุกใจเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มลองศึกษาการทำบอดแคสติ้งการทำโปรดักชันพื้นฐานครับก็เลยลองเริ่มมาเป็นนักพากย์ดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมคือต้องบอกว่านักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยเป็นส่วนช่วยให้ทำให้เกมดูสนุกขึ้นมีเนื้อเรื่องมีสตอรี่ที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำของนักกีฬาเองไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ของทัวร์นาเมนต์เองนะครับตัวผู้บรรยายเนี่ยจะทำให้ผู้ชมนะครับหรือว่าออเดียนส์เนี่ยมีความรู้สึกดึงดูดที่จะอยู่กับตรงนั้นได้นานขึ้นนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าในการดูแข่งเกมธรรมดาเนี่ยครับมันก็เหมือนที่ซันไปดูรีเพลย์คนเดียวตอนแรกที่ไม่มีผู้บรรยายคือเราอาจจะเอนจอยอาจจะสนุกกับมันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ 100% เนาะเพราะว่าเหมือนเราดูคนเดียวแล้วเหมือนเราคุยคนเดียวครับมันไม่มีเพื่อนมานั่งคุยด้วยครับนักพากย์อารมณ์ว่าเหมือนเป็นเพื่อนนั่งดูเข้ามานั่งดูกับเราผ่านทางช่องทางออนไลน์อย่างใดก็แล้วแต่ด้วยตามงานไลน์งานออฟไลน์อะไรอย่างนี้นะครับก็เลย
ทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูอยู่คนเดียวนะเขามีคนดูเป็นเพื่อนคุณแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจด้วยกับการเล่นเกมนั้น ซึ่งอาจจะทำให้คุณเข้าใจเกมได้มากขึ้น ไอ้บอลมาเหยียบไป2ตัวตรงนี้เข้ามาคุกวงในใส่เข้าไปเจงไดตามมาจ่ายดาเมจแล้วโดนด้านหลังทางฝั่งมูดี้ไม่รอดทีเจบอกว่าเหลืออีกคนนึงไว้ทำไมไปด้วยกันดีกว่า เพราะว่าการแข่งขัน e-sport เนี่ยคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจเกมเนี่ยสามารถดูได้นะครับแต่ว่าความอินเนี่ยมันจะไม่ร้อยแน่นอนมันจะประมาณสัก 60% 70% พอมีนักพากย์ปุ๊บเข้าใจเกม เข้าใจตัวเมคานิกแล้วก็เข้าใจการตัดสินใจของนักกีฬาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้เข้าใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นในการตัดสินใจหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอภายในเกมครับนั่นคือหน้าที่ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เลยเราเริ่มจากความสนใจก่อนเนาะว่าทางตัวของนักพากย์การแข่งขัน e-sport อย่างแรกแน่นอนที่พูดไปก่อนอันนี้คือต้องเล่นเกมนั้นเนาะถามว่าเล่นเก่งไหมต้องเป็นแรงค์แบบท็อปเซิร์ฟเวอร์ท็อปร้อยไหมถ้าเป็นได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็คือเราสามารถที่จะดูเกมให้เป็นก่อนอย่างแรกก็คือศึกษาตัวเกมนั้นแล้วก็ต้องชมตัวของ iPod Pro ด้วยหลายครั้งเนี่ยผมมองว่าเขาเล่นแบบ low profile high profit มากๆนะครับคือเล่นเพื่อทีมของจริงเลยผมใช้ก็ว่าอาชีพนี้มันใช้ passion ค่อนข้างเยอะมันใช้ความลุ่มหลงความหลงไหลกับตัวเกมนั้นๆค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลาที่เราทำงานแล้วมี passion กับมันเราก็จะเรียนรู้มันเองโดยอัตโนมัตินะแล้วพอเราเริ่มเข้าใจตัวเกมแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราว่ามันเป็นความท้าทายตรงนั้นก็คือเรื่องของทักษะในการพูดทุกคนไม่มีใครเกิดมาพูดเก่งนะครับผมเองก็เช่นกันมันต้องมีการฝึกฝนตลอดนะครับช่วงที่ซันฝึกฝนได้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตอนสมัยครอบครัวเปิดร้านอาหารแล้วผมเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่คอยเก็บฟีดแบ็กของลูกค้าอะไรครับพี่ครับอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรามีอินเทอร์แอคชั่นมีการพูดคุยกับคนอื่นๆในทุกๆวันจนเหมือนมันชินไปเองต่อให้เราไม่ได้เก่งแต่แรกดังนั้นเนี่ยทักษะการพูดสำคัญมากเพราะว่าความเข้าใจเกมเนี่ยผมว่าคนที่รักเกมรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนักกีฬาเป็นยังไงติดตามได้ผมว่าไม่ยากแต่ทักษะการพูดเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับมันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดไม่เก่งหรือเป็นคนขี้อายเนี่ยแบบซันเนี่ยนะก็มองว่าลองหาเขาเรียกไงชีวิตประจำวันที่เราสามารถพบปะพูดคุยกับผู้คนได้มากกว่าเดิมสักนิดหน่อยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอันนั้นคือความท้าทายนะครับการหารายได้ของนักภาคการแข่งขัน e-sport เนี่ยนะครับหรือว่าผู้บรรยายการแข่งขัน e-sport เนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ปัจจุบันเนี่ยมันกว้างมากเลยนะเพราะแต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอาตรงๆนะแต่ก่อนคือไม่มีอะไรได้เลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับในช่วงสมัยยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กยุคแรกนะไฮไฟฟ์อะไรเงี้ยก็การหารายได้ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับวิธีการหารายได้ว่างมากขึ้นนะครับตรงๆอย่างแรกเลยคือมาจากครูว่าจ้างเนาะอาจจะมีทางตัวของ organizer ผู้จัดการแข่งขันหรือว่าทาง publisher หรือว่าค่ายเกมมาว่าจ้างเราแต่การตรงนี้มันจะมีความท้าทายอยู่ตรงที่ว่าแล้วทำไงเขาจ้างล่ะเราใช้ความเข้าใจของเราเนี่ยในการที่จะส่งมอบตัวของความรู้ตัวของคอนเทนต์เข้าไปในคอมมูนิตี้ของเกมนั้นแล้วคอมมูนิตี้จะเริ่มรับรู้ตัวตนของคุณเองว่าอ๋อพี่คนนี้เขาเคยทำไกด์นี้แล้วผมเล่นเกมเก่งเกมนี้เพราะพี่เขาเลยนะผมเริ่มตัวตนของคอมมูนิตี้จะออกมาเองตามผลงานของตัวเองก่อนอย่างแรกแล้วเดี๋ยวผู้ว่าจ้างครับเวลาเขาเห็นเขาจะหาเขาเรียกว่า KOL เนาะหรือว่าเป็นตัวของ Key Opinion Leader ที่ถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนประมาณแบบว่าคนที่สามารถชักจูงผู้คนได้นะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดถ้าเราเป็นจุดนั้นได้เนี่ยเดี๋ยวorganizer เดี๋ยว publisher เนี่ยเขาจะหาคุณเองว่าโอ้ยคนนี้เขาเล่นเกมเราเยอะนะแล้ว community สังคมเกมเรารู้จักเขาทีเนี้ยมันจะเริ่มไม่ยากนะครับเขาก็สามารถจะมีระบบตัวของ subscribing นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ donate นะครับเข้ามาเป็นรายได้เสริมของเราได้นะครับตรงเนี้ยเป็น3ช่องทางหลักๆแต่ถ้าจะให้ซันพูดอีกเนี่ยยังมีเยอะมากนะครับที่จะหามันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนี่คือ3ช่องทางหลักๆที่หลายคนน่าจะต้องรู้ไว้ก่อนครับต้องใช้ความรักกับเกมนั้นพอสมควรจะใช้คำว่าติดเกมนั้นก็ได้แหละแต่คำว่าติดเกมที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของความรับผิดชอบด้วยเนาะนะครับใครที่อย่างแรกที่อยากจะขอเลยคือทุกอาชีพของเราต้องมีความรับผิดชอบดูเรื่องของเวลาเราพูดถึงวินาทีทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันว่าเฮ้ยถ้าเรามีความรับผิดชอบครับต่อให้เราไปทำงานอะไรมันโอเคหมดแบ่งเวลาให้เหมาะสม
นะครับเน้นเรื่องการศึกษาไว้ก่อนนะครับเนี่ยไปเรียนให้เรียบร้อยทำการบ้านไปพ่อแม่แฮปปี้นะครับดังนั้นพ่อแม่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างปล่อยนิดนึงแหละถ้าเกิดว่าลูกๆมีความรับผิดชอบดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่อยากเน้นก่อนเลยอย่างที่2คือเรื่องของการพูดเนาะนะครับอย่างที่บอกคือเรื่องของความเข้าใจเกมเนี่ยซันคิดว่าคนเล่นเกมไม่ต้องพูดกันคนเล่นเกมเยอะรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมาเล่นยังไงนะครับแต่ว่าวิธีการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำเริ่มไม่ได้ง่ายแต่ฝึกกันได้ทุกคนนะครับพยายามที่จะลองที่จะพูดเยอะขึ้นกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องเขาเรียกไงหาจุดแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเวลามีสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับพยายามใช้เวลาในการพูดเยอะขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะเริ่มปรับตัวได้เองแหละครับเดี๋ยวเผลอๆคุณจะพูดเก่งโดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบผมอะครับอยู่ๆก็พูดมากขึ้นมา อะไรประมาณนั้นครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องครับผม I was created to lead Omnix into war. But all I have ever wanted is a better life for my people. The fact that we exist is a miracle unto itself. We have studied the ways of peace and harmony. We have meditated on the universe and our place within it. We have tried to coexist with humanity, but humanity is not interested in sharing their world. How many more Omnics should perish to fuel mankind's dreams? No more. Our race is only a single generation. Finite and dying all too quickly. We can find our own place, and we must. Join me, and together, we will make a better future for all Omnics. Faith alone isn't enough, Kiriko. I'm stronger than you think. The Overwatch I joined was about raising the world up. They can give the people hope again. Let the Kitsune guide you! Give me back my knife! Do something! With these upgrades, they don't stand a chance. I could be pushing something right now. The dragon and I are one. Some of the old, some of the new.
วัสดีครับฮิวโก้นะครับผมพงษ์ประนตเรืองอารีรัตน์ทุกวันนี้เป็นเฮดโค้ชในเกม Arena of Valor นะฮะหรือว่าที่รู้จักกันว่า RV หน้าที่หลักๆของโค้ชเลยนะครับอย่างแรกเลยอันนี้คือสำคัญอยู่แล้วต้องรู้เรื่องเกมต้องแตกฉานเรื่องเกมที่รับหน้าที่ในเกมนั้นๆคือเป็นผู้เล่นอะมาปุ๊บซ้อมเล่นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกับเพื่อนแต่โค้ชอะเหมือนต้องเก่งทุกตำแหน่งเหมือนผมต้องเป็นทุกตำแหน่งอะเพราะว่าผมต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องการอะไรแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรเวลานั้นทีมควรจะทำอะไรคิดก็คือหนักขึ้นผมต้องเข้าใจเกมหลายๆอย่างเรื่องความรู้นี่ต้องแน่นเลยทั้งแนวทางแต่ละคนก็มีสไตล์การดราฟต์ออกมาที่แตกต่างกันครับผมก็ต้องมีสไตล์การดราฟต์ของผมที่ผมและผู้เล่นของผมอะเข้าใจเป็นโค้ชก็เหมือนเป็นกุนซือที่คุณต้องควบคุมทีมของคุณอะทีมนักรบของคุณอะไปในทิศทางเดียวกันเราต้องแบกรับอยู่แล้วครับความกดดันอะเพราะว่าในหน้าดราฟต์หน้าฮีโร่อย่างเงี้ยผู้เล่นของเราอะนักรบเราอะลงไปอะพร้อมสู้แล้วเหมือนช่วงระหว่างการดราฟต์ฮีโร่ครับมันเป็นไมล์เกมของผมเลยนะของโค้ชอะมันเหมือนผมมีโลกของผมด้วยอะที่ผมต้องไปแข่งกับโค้ชของทีมอื่นอะหรือณเวลานั้นอะช่วงดราฟต์แค่ไม่เกิน5นาทีครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่นานมากสำหรับผมเลยนะระหว่างเฟสหนึ่งอะที่ต้องดราฟต์ฮีโร่ตัวหนึ่งต้องแบนฮีโร่ตัวหนึ่งใน1นาทีอะผมคิดอะไรในหัวแบบเยอะมากอะคือในหัวภาพในหัวผมแบบเป็นตารางเป็นแบบตัวนี้แพ้ตัวนี้ชนะตัวนี้ควรเล่นอย่างนี้หยิบตัวนี้มาเขาจะหยิบตัวนี้ทีมนี้เก่งอย่างนี้ก่อนที่ผมจะกรองแล้วก็หยิบมาได้1ตัวครับคือผมสู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะผู้เล่นอาจจะยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้สู้แต่ว่าโค้ชหรือว่ากุนซือสู้กันตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มก็คือรับแรงกดดันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอสู้กันตอนนั้นเสร็จเราก็จะได้ชุดฮีโร่ออกมาเราก็ต้องอธิบายทีมของเราว่าเฮ้ยคุณต้องเล่นมาสไตล์ไหนนะคุณมีแผนต้นเกมยังไงคุณวิธีการชนะของคุณคืออะไรฝั่งตรงข้ามต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราจะแก้ไขวิธีการเล่นยังไงผมต้องทำอย่างนั้นอธิบายตรงนั้นให้จบภายในแค่แบบเวลาไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำคุณก็ต้องเข้าใจเกมแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยคุณก็ต้องเล่นได้ในระดับหนึ่งถ้าแบบคุณมองว่าในอนาคตไม่ได้อยากเป็นโค้ชแบบทีมขำๆในห้องเรียนถ้าคุณมองว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นโค้ชในโปรลีกหนึ่งเลยอย่างน้อยคุณต้องเล่นเก่งในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นไม่ได้เลยก็จะไม่เห็นมุมมองของเกมแต่ถ้าเล่นเก่งในระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะเห็นมุมมองอาจจะไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นเลยมืออาจจะไม่ไปแต่ความคิดดีก็ไปพัฒนาเรื่องความคิดต่อเพราะว่าการเป็นโค้ชเนี้ยต้องลงไปลองเองอยู่แล้วเหมือนตัวผมเองผมก็ลงไปลองเองในหลายๆอย่างผมต้องเล่นทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมิดเลนออฟเลนแครี่ป่าผมต้องเล่นทุกตำแหน่งเลยพอผมได้ไอเดียอะไรมาผมแบบตัวใหม่แพชปรับบัฟเนิร์ฟผมก็ลองเองในระดับหนึ่งแล้วพอผมค่อนข้างโอเคแล้วผมส่งไปให้ผู้เล่นวิจัยต่อทำงานร่วมกันใช่ฉะนั้นผู้เล่นที่จะมาเป็นโค้ชก็ต้องเล่นได้แล้วก็ศึกษาข้อมูลความรู้เยอะๆก็ต้องหมั่นศึกษาดูแข่งทำรีเสิร์ชทำชุดข้อมูลอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมีโอกาสเข้ามาจริงๆเขาต้องพร้อมที่จะเพอร์ฟอร์มออกมาเขาต้องพร้อมที่จะเอาความรู้ที่เขามีออกมาใช้มีความรับผิดชอบมีวินัยอาจจะไม่จำเป็นต้องหาทีมโปรอย่างเดียวก็ได้บางทีคุณอาจจะเอาตัวเองเข้าไปหาในทีมเซมิโปรทีมที่เพิ่งเริ่มไปหัดตั้งแต่ก้าวเล็กๆก็ได้ครับว่าเฮ้ยผมมาสมัครเป็นโค้ชผมอยากเป็นโค้ชในทีมคุณซึ่งบางทีมเป็นทีมเซมิโปรอย่างเงี้ยเขาไม่มีโค้ชเพราะว่าผมคิดว่าโค้ชเป็นหนึ่งตำแหน่งที่ขาดแคลนมากในประเทศไทยโค้ชดีๆมีไม่เยอะแตกต่างกับผู้เล่นผมมั่นใจเลยผมการันตีเลยเด็กไทยเก่งมากเด็กอายุ13เอาจริงเด็ก10 ขวบ8 ขวบยังเก่งเลยคนที่อยากมาเป็นโค้ชแบบผมนะครับผมก็อยากให้ตั้ง mindset ถ้าอยากเป็นแบบผมก็ mindset ผมแล้วเพิ่มความรับผิดชอบครับผมทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นผมก็กล้าพูดเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่ขาดความรับผิดชอบมาก่อนครับผมก็พอถึงในจุดหนึ่งผมโตขึ้นผมก็รู้ว่าความรับผิดชอบมันสำคัญขนาดไหนวินัยความรับผิดชอบความขยันหมั่นหาความรู้เริ่มจากหาอะไรด้วยตัวเองหมั่นหาทุกอย่างเข้าหาตัวเองครับพยายามดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันปัจจัยหลายๆอย่างอย่ารอให้สิ่งที่เราต้องการดึงเราเข้าไปอย่าอยู่สบายอย่างนั้นด้วยความที่เป็นกีฬาด้วยด้วยความที่เป็นอาชีพด้วยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับผมแบบเล่นมาตั้งแต่แบบหาทีมจาก Facebook ครับน้องๆในเฟซพิมพ์ว่าหาทีมครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ย่อท้อแข่งเล่นมาเรื่อยๆพยายามไต่ระดับมาเรื่อยๆจนมีทุกวันนี้ได้ครับผมก็อย่าหลงทาง
อย่าหลงระเริงในหลาย ๆ อย่างครับผมแล้วก็ต้องยอมสละความสุขบางอย่างในชีวิตไป ถ้าเรามีทาร์เก็ตมีเป้าหมายที่เราอยากจะก้าวไปให้ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่นเรื่องความสนุกสนานบางอย่างเราต้องตัดไปเพราะเราต้องไปหาความรู้ทางจากส่วนตัวผมเองผมก็ตัดหลายอย่างเหมือนกันในชีวิตวัยรุ่นก่อนที่จะผมวันนี้ได้ผมเชื่อเลยว่าผมใช้เวลาเป็นมหาลัยนะก่อนแบบได้ขึ้นมาเป็นโปรอ่ะผมตัดเวลาเที่ยวเล่นออกไปเยอะมากครับน้อยกว่าเด็กมหาลัยด้วยกันอ่ะเยอะมากๆเพื่อที่จะไปศึกษาเรื่องเกมไปซ้อมเรื่องเกมนอกจากเรียนแล้วซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือไฟของแต่ละคนมันคือแพชชั่นที่คุณต้องมีความรับผิดชอบที่คุณต้องสร้างมาเองตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในสังกัดใหญ่อ่ะไม่มีใครมาจี้ผมหรอกว่าผมต้องทำอะไรไม่ทำอะไรมันไม่มีแบบแผนด้วยว่าผมทำอะไรผิดผมต้องรู้ตัวเองอ่ะผมต้องทำเท่าไหร่ที่ผมจะไปในจุดที่ผมอยากเป็นมาทั้งชีวิตได้อ่ะผมอยากเป็นนักแข่ง e-sport อ่ะครับผมก็ต้องพยายามทำให้มากที่สุดผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่าไปคิดถึงมันคุณแค่ทำให้ตัวคุณให้ดีที่สุดเราต้องไม่หลอกตัวเองเลยนะครับต้องทำแล้วเรามองแล้วว่าเรารับผิดชอบได้จริงๆอ่ะเราทำแล้วมันดีที่สุดจริงๆอ่ะถ้ามันไหวอ่ะมันมีโอกาสเข้ามาแน่นอนผมชื่อเล่นชื่อซันในวงการก็ใช้ชื่อซันวอลครับผมซันวอลจ็อกแคสเตอร์ครับผมคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนเล่นเกมแน่นอนนะครับก่อนจะมาพากย์เกมได้ก็คงจะต้องเล่นเกมมาก่อนก็มีประสบการณ์ในการเป็นนักกีฬาการแข่งขัน e-sport นะครับแต่ช่วงนั้นมันน่าจะเกิน10 ปีแล้วมันนานมากคือตอนนั้นไม่มีรางวัลอะไรนอกจากแผ่นรองเมาส์ เอาไปใช้ที่บ้านกันนะครับผมแต่เราก็มาพบทีหลังว่ามันอาจจะไม่ใช่เวของเราเท่าไหร่ไม่ใช่ทางของเราเป็นคนที่ดูการแข่งขันอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่เราจะไปแข่งขันครับเราต้องศึกษาข้อมูลของคู่แข่งของเราเนาะคู่ต่อสู้ของเราว่าเป็นอะไรยังไงสมัยนั้นเนี่ยครับก็เลยนั่งคิดว่าการดูรีเพลย์กับความรู้ของเราเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะช่วยคนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยได้ไปเจอนักพากย์การแข่งขัน e-sport คนหนึ่งอินสปิเรชันของผมเลยก็ว่าได้คือโทบีดอลสันนะครับตอนนี้แกรีไทร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็พบว่าเฮ้ยทำไมการดูรีเพลย์ของเราจากเดิมมันช่างน่าเบื่อใช้เวลาที่นานพอมาฟังเสียงการบรรยายของเขาที่มันรู้สึกแบบปลุกใจเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มลองศึกษาการทำบอดแคสติ้งการทำโปรดักชันพื้นฐานครับก็เลยลองเริ่มมาเป็นนักพากย์ดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมคือต้องบอกว่านักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยเป็นส่วนช่วยให้ทำให้เกมดูสนุกขึ้นมีเนื้อเรื่องมีสตอรี่ที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำของนักกีฬาเองไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ของทัวร์นาเมนต์เองนะครับตัวผู้บรรยายเนี่ยจะทำให้ผู้ชมนะครับหรือว่าออเดียนส์เนี่ยมีความรู้สึกดึงดูดที่จะอยู่กับตรงนั้นได้นานขึ้นนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าในการดูแข่งเกมธรรมดาเนี่ยครับมันก็เหมือนที่ซันไปดูรีเพลย์คนเดียวตอนแรกที่ไม่มีผู้บรรยายคือเราอาจจะเอนจอยอาจจะสนุกกับมันแต่ว่าอาจจะไม่ได้100%เนาะเพราะว่าเหมือนเราดูคนเดียวแล้วเหมือนเราคุยคนเดียวครับมันไม่มีเพื่อนมานั่งคุยด้วยครับนักพากย์อารมณ์ว่าเหมือนเป็นเพื่อนนั่งดูเข้ามานั่งดูกับเราผ่านทางช่องทางออนไลน์อย่างใดก็แล้วแต่หรือว่าตามงานไลน์งานออฟไลน์อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูอยู่คนเดียวนะเขามีคนดูเป็นเพื่อนคุณแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจด้วยกับการเล่นเกมนั้นซึ่งอาจจะทำให้คุณเข้าใจเกมได้มากขึ้นไอ้ฟอร์มาเหยียบไป2ตัวตรงนี้เขามาคุกวงในใส่เข้าไปเจไดตามมาจ่ายดาเมจแล้วโดนด้านหลังฝั่งมูดี้ไม่รอดพีเจบอกว่าเหลืออีกคนนึงไว้ทำไมไปด้วยกันดีกว่าเพราะว่าการแข่งขัน e-sport เนี่ยคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจเกมเนี่ยสามารถดูได้นะครับแต่ว่าความอินเนี่ยมันจะไม่ร้อยแน่นอนมันจะประมาณสัก 60% 70% พอมีนักพากย์ปุ๊บเข้าใจเกมเข้าใจตัวเมคานิกแล้วก็เข้าใจการตัดสินใจของนักกีฬาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้เข้าใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นในการตัดสินใจหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอภายในเกมครับนั่นคือหน้าที่ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เลยเราเริ่มจากความสนใจก่อนเนาะว่าทางตัวของนักพากย์การแข่งขัน e-sport อย่างแรกแน่นอนที่พูดไปก่อนหน้านี้คือต้องเล่นเกมนั้นเนาะถามว่าเล่นเก่งไหมต้องเป็นแรงค์แบบท็อปเซิร์ฟเวอร์ท็อป100ไหมถ้าเป็นได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็คือเราสามารถที่จะดูเกมให้เป็นก่อนอย่างแรกก็คือศึกษาตัวเกมนั้นแล้วก็ต้องชมตัวของ iPod Pro ด้วยหลายครั้งเนี่ยผมมองว่าเขาเล่นแบบ low profile high profit มากๆนะครับคือเล่นเพื่อทีมของจริงเลยผมใช้คำว่าอาชีพนี้มันใช้ passion ค่อนข้างเยอะมันใช้ความลุ่มหลงความหลงไหลกับตัวเกมนั้นๆค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลาที่เราทำงานแล้วมี passion กับมันเราก็จะเรียนรู้มันเองโดยอัตโนมัตินะแล้วพอเราเริ่มเข้าใจตัวเกมแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราว่ามันเป็นความท้าทายตรงนั้นก็คือเรื่องของทักษะในการพูดทุกคนไม่มีใครเกิดมาพูดเก่งนะครับผมเองก็เช่นกันมันต้องมีการฝึกฝนตลอดนะครับช่วงที่ซันฝึกฝนได้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตอนสมัยครอบครัวเปิดร้านอาหาร
แล้วผมเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่คอยเก็บฟีดแบ็กของลูกค้าอะไรครับพี่ครับอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรามีอินเทอร์แอคชั่นมีการพูดคุยกับคนอื่นๆในทุกๆวันจนเหมือนมันชินไปเองต่อให้เราไม่ได้เก่งแต่แรกดังนั้นเนี่ยทักษะการพูดสำคัญมากเพราะว่าความเข้าใจเกมเนี่ยผมว่าคนที่รักเกมรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนักกีฬาเป็นยังไงติดตามได้ผมว่าไม่ยากแต่ทักษะการพูดเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับมันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดไม่เก่งหรือเป็นคนขี้อายเนี่ยแบบซันเนี่ยนะก็มองว่าลองหาเขาเรียกไงชีวิตประจำวันที่เราสามารถพบปะพูดคุยกับผู้คนได้มากกว่าเดิมสักนิดหน่อยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอันนั้นคือความท้าทายนะครับการหารายได้ของนักภาคการแข่งขัน e-sport เนี่ยนะครับหรือว่าผู้บรรยายการแข่งขัน e-sport เนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ปัจจุบันเนี่ยมันกว้างมากเลยนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอาตรงๆนะแต่ก่อนคือไม่มีอะไรได้เลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับในช่วงสมัยยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กยุคแรกนะไฮไฟฟ์อะไรเงี้ยก็การหารายได้ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับวิธีการหารายได้ว่างมากขึ้นนะครับตรงๆอย่างแรกเลยคือมาจากผู้ว่าจ้างเนาะอาจจะมีทางตัวของ organizer ผู้จัดการแข่งขันหรือว่าทาง publisher หรือว่าค่ายเกมมาว่าจ้างเราแต่การตรงนี้มันจะมีความท้าทายอยู่ตรงที่ว่าแล้วทำไงเขาจ้างล่ะเราใช้ความเข้าใจของเราเนี่ยในการที่จะส่งมอบตัวของความรู้ตัวของคอนเทนต์เข้าไปในคอมมูนิตี้ของเกมนั้นแล้วคอมมูนิตี้จะเริ่มรับรู้ตัวตนของคุณเองว่าอ๋อพี่คนนี้เขาเคยทำไกด์นี้แล้วผมเล่นเกมเก่งเกมนี้เพราะพี่เขาเลยนะผมเริ่มตัวตนของคอมมูนิตี้จะออกมาเองตามผลงานของตัวเองก่อนอย่างแรกแล้วเดี๋ยวผู้ว่าจ้างครับเวลาเขาเห็นเขาจะหาเขาเรียกว่า KOL เนาะหรือว่าเป็นตัวของ Key Opinion Leader ที่ถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนประมาณแบบว่าคนที่สามารถชักจูงผู้คนได้นะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดถ้าเราเป็นจุดนั้นได้เนี่ยเดี๋ยวorganizer เดี๋ยว publisher เนี่ยเขาจะหาคุณเองว่าโอ้ยคนนี้เขาเล่นเกมเราเยอะนะแล้ว community สังคมเกมเรารู้จักเขาทีเนี้ยมันจะเริ่มไม่ยากนะครับเขาก็สามารถจะมีระบบตัวของ subscribing นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ donate นะครับเข้ามาเป็นรายได้เสริมของเราได้นะครับตรงเนี้ยเป็น3ช่องทางหลักๆแต่ถ้าจะให้ซันพูดอีกเนี่ยยังมีเยอะมากนะครับที่จะหามันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนี่คือ3ช่องทางหลักๆที่หลายคนน่าจะต้องรู้ไว้ก่อนครับต้องใช้ความรักกับเกมนั้นพอสมควรจะใช้คำว่าติดเกมนั้นก็ได้แหละแต่คำว่าติดเกมที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของความรับผิดชอบด้วยเนาะนะครับใครที่อย่างแรกที่อยากจะขอเลยคือทุกอาชีพของเราต้องมีความรับผิดชอบดูเรื่องของเวลาเราพูดถึงวินาทีทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวันว่าเฮ้ยถ้าเรามีความรับผิดชอบครับต่อให้เราไปทำงานอะไรมันโอเคหมดแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะครับเน้นเรื่องการศึกษาไว้ก่อนนะครับไปเรียนให้เรียบร้อยทำการบ้านไปพ่อแม่แฮปปี้นะครับดังนั้นพ่อแม่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างปล่อยนิดนึงแหละถ้าเกิดว่าลูกๆมีความรับผิดชอบดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่อยากเน้นก่อนเลยอย่างที่2คือเรื่องของการพูดเนาะนะครับอย่างที่บอกคือเรื่องของความเข้าใจเกมเนี่ยซันคิดว่าคนเล่นเกมไม่ต้องพูดกันคนเล่นเกมเยอะรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมาเล่นยังไงนะครับแต่ว่าวิธีการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำเริ่มไม่ได้ง่ายแต่ฝึกกันได้ทุกคนนะครับพยายามที่จะลองที่จะพูดเยอะขึ้นกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องเขาเรียกไงหาจุดแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเวลามีสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับพยายามใช้เวลาในการพูดเยอะขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะเริ่มปรับตัวได้เองแหละครับเดี๋ยวเผลอๆคุณจะพูดเก่งโดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบผมครับอยู่ๆก็พูดมากขึ้นนะ อะไรประมาณนั้นครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องครับผม I was created to lead Omnix into war. But all I have ever wanted is a better life for my people. The fact that we exist is a miracle unto itself. We have studied the ways of peace and harmony. We have meditated on the universe and our place within it. We have tried to coexist with humanity, but humanity is not interested in sharing their world. How many more Omnics should perish to fuel mankind's dreams? No more. Our race is only a single generation. Finite.
and dying all too quickly. We can find our own place. And we must. Join me, and together, we will make a better future for all Omnics. Faith alone isn't enough, Kiriko. I'm stronger than you think. The Overwatch I joined was about raising the world up. They can give the people hope again. Let the Kitsune guide you! Give me back my knife! Bob, do something! With these upgrades, they don't stand a chance. I could be pushing something right now. The dragon and I are one. Some of the old, some of the new.สวัสดีครับฮิวโก้นะครับผมพงษ์ปนชเรืองอารีรัตน์ทุกวันนี้เป็นเฮดโค้ชในเกม Arena of Valor นะฮะหรือว่าที่รู้จักกันว่า RV หน้าที่หลักๆของโค้ชเลยนะครับอย่างแรกเลยอันนี้คือสำคัญอยู่แล้วต้องรู้เรื่องเกมต้องแตกฉานเรื่องเกมที่รับหน้าที่ในเกมนั้นๆคือเป็นผู้เล่นอะมาปุ๊บซ้อมเล่นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกับเพื่อนแต่โค้ชอะเหมือนต้องเก่งทุกตำแหน่งเหมือนผมต้องเป็นทุกตำแหน่งอะเพราะว่าผมต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องการอะไรแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรเวลานั้นทีมควรจะทำอะไรคิดก็คือหนักขึ้นผมต้องเข้าใจเกมหลายๆอย่างเรื่องความรู้นี่ต้องแน่นเลยทั้งแนวทางแต่ละคนก็มีสไตล์การดราฟต์ออกมาที่แตกต่างกันครับผมก็ต้องมีสไตล์การดราฟต์ของผมที่ผมและผู้เล่นของผมอะเข้าใจเป็นโค้ชก็เหมือนเป็นกุนซือที่คุณต้องควบคุมทีมของคุณอะทีมนักรบของคุณอะไปในทิศทางเดียวกันเราต้องแบกรับอยู่แล้วครับความกดดันอะเพราะว่าในหน้าดราฟต์หน้าฮีโร่อย่างเงี้ยผู้เล่นของเราอะนักรบเราอะลงไปอะพร้อมสู้แล้วเหมือนช่วงระหว่างการดราฟต์ฮีโร่ครับมันเป็นไมล์เกมของผมเลยนะของโค้ชอะมันเหมือนผมมีโลกของผมด้วยอะที่ผมต้องไปแข่งกับโค้ชของทีมอื่นอะหรือณเวลานั้นอะช่วงดราฟต์แค่ไม่เกิน5 นาทีครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่นานมากสำหรับผมเลยนะระหว่างเฟสหนึ่งอะที่ต้องดราฟต์ฮีโร่ตัวหนึ่งต้องแบนฮีโร่ตัวหนึ่งใน1 นาทีอะผมคิดอะไรในหัวแบบเยอะมากอะคือในหัวภาพในหัวผมแบบเป็นตารางเป็นแบบตัวนี้แพ้ตัวนี้ชนะตัวนี้ควรเล่นอย่างนี้หยิบตัวนี้มาเขาจะหยิบตัวนี้ทีมนี้เก่งอย่างนี้ก่อนที่ผมจะกรองแล้วก็หยิบมาได้1 ตัวครับคือผมสู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะผู้เล่นอาจจะยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้สู้แต่ว่าโค้ชหรือว่ากุนซือสู้กันตั้งแต่ตอนนั้นแหละตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มก็คือรับแรงกดดันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพอสู้กันตอนนั้นเสร็จเราก็จะได้ชุดฮีโร่ออกมาเราก็ต้องอธิบายทีมของเราว่าเฮ้ยคุณต้องเล่นมาสไตล์ไหนนะคุณมีแผนต้นเกมยังไงวิธีการชนะของคุณคืออะไรฝั่งตรงข้ามต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราต้องการอะไรถึงจะชนะเกมนี้เราจะแก้ไขวิธีการเล่นยังไงผมต้องทำอย่างนั้นอธิบายตรงนั้นให้จบภายในแค่แบบเวลาไม่ถึง
1 นาทีด้วยซ้ำอ่ะคุณก็ต้องเข้าใจเกมแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยคุณก็ต้องเล่นได้ในระดับหนึ่งถ้าแบบคุณมองว่าในอนาคตไม่ได้อยากเป็นโค้ชแบบทีมขำๆในห้องเรียนอ่ะถ้าคุณมองว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นโค้ชในโปรลีกอ่ะหนึ่งเลยอ่ะอย่างน้อยคุณต้องเล่นเก่งในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าเล่นไม่ได้เลยอ่ะก็จะไม่เห็นมุมมองของเกมแต่ถ้าเล่นเก่งในระดับหนึ่งแล้วอ่ะก็อาจจะเห็นมุมมองอาจจะไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นเลยมืออาจจะไม่ไปแต่ความคิดดีอ่ะก็ไปพัฒนาเรื่องความคิดต่อเพราะว่าการเป็นโค้ชเนี้ยต้องลงไปลองเองอยู่แล้วเหมือนตัวผมเองผมก็ลงไปลองเองในหลายๆอย่างผมต้องเล่นทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมิดเลนออฟเลนแครี่ป่าผมต้องเล่นทุกตำแหน่งเลยพอผมได้ไอเดียอะไรมาผมแบบตัวใหม่แพชปรับบัฟเนิร์ฟผมก็ลองเองในระดับหนึ่งแล้วพอผมค่อนข้างโอเคแล้วผมส่งไปให้ผู้เล่นวิจัยต่อทำงานร่วมกันใช่ฉะนั้นผู้เล่นที่จะมาเป็นโค้ชก็ต้องเล่นได้แล้วก็ศึกษาข้อมูลความรู้เยอะๆก็ต้องหมั่นศึกษาดูแข่งทำรีเสิร์ชทำข้อมูลอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมีโอกาสเข้ามาจริงๆอ่ะเขาต้องพร้อมที่จะเพอร์ฟอร์มออกมาเขาต้องพร้อมที่จะเอาความรู้ที่เขามีออกมาใช้มีความรับผิดชอบมีวินัยอาจจะไม่จำเป็นต้องหาทีมโปรอย่างเดียวก็ได้บางทีคุณอาจจะเอาตัวเองเข้าไปหาในทีมเซมิโปรทีมที่เพิ่งเริ่มไปหัดตั้งแต่ก้าวเล็กๆก็ได้ครับว่าเฮ้ยผมมาสมัครเป็นโค้ชอ่ะผมอยากเป็นโค้ชให้ทีมคุณอ่ะซึ่งบางทีมอ่ะเป็นทีมเซมิโปรอย่างเงี้ยเขาไม่มีโค้ชอ่ะเพราะว่าผมคิดว่าโค้ชเป็นหนึ่งตำแหน่งที่ขาดแคลนมากในประเทศไทยโค้ชดีๆมีไม่เยอะแตกต่างกับผู้เล่นผมมั่นใจเลยผมการันตีเลยเด็กไทยเก่งมากเด็กอายุ13เอาจริงๆอ่ะเด็ก10 ขวบ8 ขวบยังเก่งเลยคนที่อยากมาเป็นโค้ชแบบผมนะครับผมก็อยากให้ตั้ง mindset ถ้าอยากเป็นแบบผมก็ mindset ผมแล้วกันเพิ่มความรับผิดชอบครับผมทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นผมก็กล้าพูดเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่ขาดความรับผิดชอบมาก่อนครับผมก็พอถึงในจุดหนึ่งผมโตขึ้นผมก็รู้ว่าความรับผิดชอบมันสำคัญขนาดไหนวินัยความรับผิดชอบความขยันหมั่นหาความรู้เริ่มจากหาอะไรด้วยตัวเองหมั่นหาทุกอย่างเข้าหาตัวเองครับพยายามดึงดูดทุกอย่างเข้าหาตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันปัจจัยหลายๆอย่างอย่ารอให้สิ่งที่เราต้องการดึงเราเข้าไปอย่าอยู่สบายอย่างนั้นด้วยความที่เป็นกีฬาด้วยด้วยความที่เป็นอาชีพด้วยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับผมแบบเล่นมาตั้งแต่แบบหาทีมจาก Facebook ครับน้องๆในเฟซพิมพ์ว่าหาทีมครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ย่อท้อแข่งเล่นมาเรื่อยๆพยายามไต่ระดับมาเรื่อยๆจนมีทุกวันนี้ได้ครับผมก็อย่าหลงทางอย่าหลงละเลงในหลายๆอย่างครับผมแล้วก็ต้องยอมสละความสุขบางอย่างในชีวิตไปถ้าเรามีทาร์เก็ตมีเป้าหมายที่เราอยากจะก้าวไปให้ถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่นเรื่องความสนุกสนานบางอย่างเราต้องตัดไปเพราะเราต้องไปหาความรู้ทางจากส่วนตัวผมเองผมก็ตัดหลายอย่างเหมือนกันในชีวิตวัยรุ่นก่อนที่จะผมวันนี้ได้ผมเชื่อเลยว่าผมใช้เวลาเป็นมหาลัยนะก่อนแบบได้ขึ้นมาเป็นโปรผมตัดเวลาเที่ยวเล่นออกไปเยอะมากครับน้อยกว่าเด็กมหาลัยด้วยกันเยอะมากๆเพื่อที่จะไปศึกษาเรื่องเกมไปซ้อมเรื่องเกมนอกจากเรียนแล้วซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือไฟของแต่ละคนมันคือแพชชั่นที่คุณต้องมีความรับผิดชอบที่คุณต้องสร้างมาเองตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในสังกัดใหญ่ไม่มีใครมาจี้ผมหรอกว่าผมต้องทำอะไรไม่ทำอะไรมันไม่มีแบบแผนด้วยว่าผมทำอะไรผิดผมต้องรู้ตัวเองผมต้องทำเท่าไหร่ที่ผมจะไปในจุดที่ผมอยากเป็นมาทั้งชีวิตได้ผมอยากเป็นนักแข่ง e-sport ครับผมก็ต้องพยายามทำให้มากที่สุดผลลัพธ์จะเป็นยังไงอย่าไปคิดถึงมันคุณแค่ทำให้ตัวคุณให้ดีที่สุดเราต้องไม่หลอกตัวเองเลยนะครับต้องทำแล้วเรามองแล้วว่าเรารับผิดชอบได้จริงๆเราทำแล้วมันดีที่สุดจริงๆถ้ามันไหวมันมีโอกาสเข้ามาแน่นอนครับผมชื่อดนปลดภพเทียนดำนะครับผมชื่อเล่นชื่อซันในวงการก็ใช้ชื่อซันวอลครับผมซันวอลจ็อกแคสเตอร์ครับผมคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนเล่นเกมแน่นอนนะครับก่อนจะมาพากเกมได้ก็คงจะต้องเล่นเกมมาก่อนก็มีประสบการณ์ในการเป็นนักกีฬาการแข่งขัน e-sport นะครับแต่ช่วงนั้นมันน่าจะเกิน10 ปีแล้วมันนานมากคือตอนนั้นไม่มีรางวัลอะไรนอกจากแผ่นรองเมาส์ เอาไปใช้ที่บ้านกันนะครับผมแต่เราก็มาพบทีหลังว่ามันอาจจะไม่ใช่เวของเราเท่าไหร่ไม่ใช่ทางของเราเป็นคนที่ดูการแข่งขันอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่เราจะไปแข่งขันครับเราต้องศึกษาข้อมูลของคู่แข่งของเราเนาะคู่ต่อสู้ของเราว่าเป็นอะไรยังไงสมัยนั้นเนี่ยครับก็เลยนั่งคิดว่าการดูรีเพลย์กับความรู้ของเราเนี่ย
นะครับคิดว่าน่าจะช่วยคนที่เล่นเกมนี้ด้วยกันได้นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยได้ไปเจอนักพากย์การแข่งขัน e-sport คนหนึ่งอินสปิเรชันของผมเลยก็ว่าได้คือโทบีเดลสันนะครับตอนนี้แกรีไทร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็พบว่าเฮ้ยทำไมการดูรีเพลย์ของเราจากเดิมมันช่างน่าเบื่อใช้เวลาที่นานพอมาฟังเสียงการบรรยายของเขาที่มันรู้สึกแบบปลุกใจเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มลองศึกษาการทำบอดแคสติ้งการทำโปรดักชันพื้นฐานครับก็เลยลองเริ่มมาเป็นนักพากย์ดูตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมคือต้องบอกว่านักพากย์การแข่งขัน e-sport เนี่ยมันส่วนช่วยให้ทำให้เกมดูสนุกขึ้นมีเนื้อเรื่องมีสตอรี่ที่ชัดเจนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำของนักกีฬาเองไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ของทัวร์นาเมนต์เองนะครับตัวผู้บรรยายเนี่ยจะทำให้ผู้ชมนะครับหรือว่าออเดียนส์เนี่ยมีความรู้สึกดึงดูดที่จะอยู่กับตรงนั้นได้นานขึ้นนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าในการดูแข่งเกมธรรมดาเนี่ยครับมันก็เหมือนที่ซันไปดูรีเพลย์คนเดียวตอนแรกที่ไม่มีผู้บรรยายคือเราอาจจะ enjoy อาจจะสนุกกับมันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ 100% เนาะเพราะว่าเหมือนเราดูคนเดียวแล้วเหมือนเราคุยคนเดียวครับมันไม่มีเพื่อนมานั่งคุยด้วยครับนักพากย์อารมณ์ว่าเหมือนเป็นเพื่อนนั่งดูเข้ามานั่งดูกับเราผ่านทางช่องทางออนไลน์อย่างใดก็แล้วแต่เรื่องตามงานไลน์งานออฟไลน์อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูอยู่คนเดียวนะเขามีคนดูเป็นเพื่อนคุณแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจด้วยกับการเล่นเกมนั้นซึ่งอาจจะทำให้คุณเข้าใจเกมได้มากขึ้นไอ้ฟอร์มมาเหยียบไป2ตัวตรงนี้เข้ามาคุกวงในใส่เข้าไปเจไดตามมาจ่ายดาเมจแล้วโดนด้านหลังทางฝั่งมูดี้ไม่รอดพีเจบอกว่าเหลืออีกคนนึงไว้ทำไมไปด้วยกันดีกว่าเพราะว่าการแข่งขัน e-sport เนี่ยคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจเกมเนี่ยสามารถดูได้นะครับแต่ว่าความอินเนี่ยมันจะไม่ร้อยแน่นอนมันจะประมาณสัก 60% 70% พอมีนักพากย์ปุ๊บเข้าใจเกมเข้าใจตัวเมคานิกแล้วก็เข้าใจการตัดสินใจของนักกีฬาเมื่อไหร่นะครับเราก็จะได้เข้าใจอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นในการตัดสินใจหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอภายในเกมครับนั่นคือหน้าที่ของนักพากย์การแข่งขัน e-sport เลยเราเริ่มจากความสนใจก่อนเนาะว่าทางตัวของนักพากย์การแข่งขัน e-sport อย่างแรกแน่นอนที่พูดไปก่อนอันนี้คือต้องเล่นเกมนั้นเนาะถามว่าเล่นเก่งไหมต้องเป็นแรงค์แบบท็อปเซิร์ฟเวอร์ท็อป100ไหมถ้าเป็นได้ก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับก็คือเราสามารถที่จะดูเกมให้เป็นก่อนอย่างแรกก็คือศึกษาตัวเกมนั้นแล้วก็ต้องชมตัวของ iPod Pro ด้วยหลายครั้งเนี่ยผมมองว่าเขาเล่นแบบ low profile high profit มากๆนะครับคือเล่นเพื่อทีมของจริงเลยผมใช้ก็ว่าอาชีพนี้มันใช้แพชชั่นค่อนข้างเยอะมันใช้ความลุ่มหลงความหลงไหลกับตัวเกมนั้นๆค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลาที่เราทำงานแล้วมีแพชชั่นกับมันเราก็จะเรียนรู้มันเองโดยอัตโนมัตินะแล้วพอเราเริ่มเข้าใจตัวเกมแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราว่ามันเป็นความท้าทายตรงนั้นก็คือเรื่องของทักษะในการพูดทุกคนไม่มีใครเกิดมาพูดเก่งนะครับผมเองก็เช่นกันมันต้องมีการฝึกฝนตลอดนะครับช่วงที่ซันฝึกฝนได้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตอนสมัยครอบครัวเปิดร้านอาหารแล้วผมเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นคนที่คอยเก็บฟีดแบ็กของลูกค้าอะไรครับพี่ครับอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรามีอินเทอร์แอคชั่นมีการพูดคุยกับคนอื่นๆในทุกๆวันจนเหมือนมันชินไปเองต่อให้เราไม่ได้เก่งแต่แรกดังนั้นเนี่ยทักษะการพูดสำคัญมากเพราะว่าความเข้าใจเกมเนี่ยผมว่าคนที่รักเกมรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนักกีฬาเป็นยังไงติดตามได้ผมว่าไม่ยากแต่ทักษะการพูดเนี่ยผมว่านี่คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กับมันนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดไม่เก่งหรือเป็นคนที่อายเนี่ยแบบซันเนี่ยนะก็มองว่าลองหาเขาเรียกไงชีวิตประจำวันที่เราสามารถพบปะพูดคุยกับผู้คนได้มากกว่าเดิมสักนิดหน่อยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอันนั้นคือความท้าทายนะครับLadies and gentlemen, it is the moment that you have been waiting for. It is Sweet Time versus what is that melody in Into the Sea Overwatch 2 community qualifier. I am excited for this match. Are you, Dash? Yeah, I am very excited for this match. I want to see another set of very, very competitive Overwatch. From what we've seen during the last series, we're going to be seeing it today again. Yeah, we're going to be seeing it today again, and this is a main event of the night. And it is a moment that you've been waiting for pretty soon. I think the match should be ready pretty soon. But yes, the legendary Sweet Time roster from Thailand is a team which have a lot of Overwatch World Cup and Overwatch League caliber player with Oputo, Titawat, and Mickey
in that roster, as we can see right here, ladies and gentlemen, the roster of Sweet Time. Oh wow. Damn. This is, oh man, this player's right here. Looking at them though, I like the logo. What do you say about the logo? I like this logo. Yeah, it is. It's a sweet time. It is too sweet indeed. And yeah, it is. Yeah, like I said, it's a moment that we have been waiting for, and we have to see. Of course, they are the invited teams, and that like they are kind of the favorites to win this series. But what is that melody with the amazing logo as well? What was just look at that Sigma and the feet. We have Wise, Welcome, Bok Choice, Dr. Sari, and Lucky Guy. Oh man, these people though, I like that they're chill. They're looking chill, but maybe because they were able to reach this point in our tournament, I'm gonna be seeing some insane plays from these players. Yeah, of course. I hope that it is a time that we can go forward and go for it. And I hope for a great series. So what is that melody? Even though they have to face this team of caliber experiences, I just genuinely hope that they can bring a fight against Sweet Time, because we look at what is that melody records. They 3-0 their first round. They're 3-0 their second. No, they buy the first round. They 3-0 Verlix in the second round. They 3-0 Janan Khan in the third round, and they 3-0 this band Soon in the fourth round, and also they 3-0 Jaguar Variant, another team with high caliber as well. Yesterday, we cast this game, if I remember correctly, don't we? I think it was, yeah, actually, it was. And with what we're gonna see here for their performance, if they defeated teams like that, kind of expecting a lot from this though, but I hope that they would have, like what happened during the last game. I hope that they would have something like that, in where they are very experimental with what they pick. Because Ace, again, I remember Ace during the last game picking the Widowmaker and just destroying the other team. Yeah. And I kind of want to see more of that, mainly because I love the world where every hero in this game is viable. That's the perfect world. And technically people have been spoiled that in the Overwatch League in the first two stage. But Overwatch, 90% of the time is that like in the league, they play like mostly the same comp with mostly the same heroes, because, well, if that's work, don't fix it. Yeah, well, whatever does work, you don't need to fix them. If they work pretty well, it's gonna be perfect though. So that's why right now, Ilios would be our first map. Ilios, finally something new. We haven't seen Ilios since the first game of the broadcast, and I miss this map dearly. This map holds a special place in my heart because of the well in the middle. It is one of the places where I go fishing. Roadhog fishing, yeah? Yeah, that's fishing. Yeah. Yeah. I love to see Roadhogs. And also a lot of Doomfists coming up in this game whenever. This is one of the times in where you can just play around whenever you're on Ilios. Oh, yeah, yeah. So I love playing on this map, honestly, just because of the fact that you can just play around. Yeah. And I hope for a good map and a good series. There is a lot of people interested and hyping to see this match already from Sweet Time, and what is that melody. But you know, talking about strength and weakness of Ilios, so Dash, how you rank Ilios as the term of like a good map or a bad map? What can I say? Ilios, I can say that this map is, I can say mid. This map is mid. Yeah. Mid. Oh my goodness. He said the legendary face. He said it. I guess, because honestly, I can't like all of them. I just like the well in the middle. But most of the other maps, as a support, it's really hard to play around it. So, yeah, that's why it's kind of hard to play around. Especially as me, I always play Ana. That's why I don't really like playing around Ilios most of the time. But, I mean, I can bear with it. It's okay. Yeah. How about you?
I would give it the more of like, oh, this is a good map, like on the lower end of like the good maps because It's like it's not the best map in the game, but it's a B I tier. A. Is that it? Is that I will it? give it an Okay, A. okay. A. Not S. Yeah. A. Okay. Not an okay. S tier because there's maps that are better, but in the end of the day, I think Ilios is a well-designed map that has like a bit of a fun with a bit of an how you control the space of the map. I basically That's love true. playing Lucio in this map, man. Oh right. It is where I Yes. get the floor is lava achievement as well, if I remember correctly. Yeah, you can really play around here, especially when you're a Lucio. I think almost a lot of the control maps, Lucio is just gonna be having fun, just because you can just play around, or rather, just like what you said, floor is lava whenever you play the Lucio. Yeah, it is, and it is fun. Like a lot of times when you play Lucio in this map, like you always play Lucio in this map. I know the rollout for every single part of this map already. Yeah. So Yeah. it is really entertaining trying to like climb the wall and just like speed over to this, and I really love To it. the point, right? You just the get to the point. point as fast Yep. as you can. And that is what's fun about this map. I really love seeing players just having fun, especially the Lucio players. That's why right now, if we're going to be seeing a Lucio here, I hope they're going to be having fun before we head into our games later on. Yeah, really hope that everyone can have fun in this map. Excuse me? Yeah, but at the end of the day, it's depending on how you can bring the best in this map. This map, I would believe that we're gonna see more of a hawk variation of the bow comp rather than the banana rush variation of the bow comp. Mainly because long sidelines. And oh my goodness, I think like the match haven't started yet. I think like they all said, things that it's anticipating has to wait. When you want something, you have to wait to get it. It's like Yeah. when you're a child and you want some good stuff for your birthday, you have to wait until it's your birthday or something. You wait for a year, right? Okay. Yeah, that was. You gotta wait. Yeah, those were the times, man, and where you actually wait for whatever you wanted to. I mean, you wanted during when you were a child, and I think now, yeah, anything we anticipate, we need to wait for it. But at least now it's not a year. We're just gonna be waiting for some minutes before we get into the game. Yeah, and excuse me, and I hope that this can be a good series. Yeah, I mean, I'm really expecting that too, because at this point, at this level of play, at this point in the tournament, I think we're going to be seeing big games, big, long games from being brought out. But because of what you said a while ago, we have seen these teams getting 3-0s by 3-0s. So who's going to be getting the 3-0 for this game now? I think every single match so far today is Yeah. a 3-0. And why I love it, I have a soft spot for me, as a caster. Normally you would love when the games goes by quick because that's the end of the day. But as a caster as well, right? There's inner part in you. That's the reason why I did what I did. It's because I want to see games being played, man. I want to Very see long, game right? 5. Yeah. I want to see game 6. When I doing co-stream for the Overwatch League, with the Overwatch Thai channel, Dallas Fuel versus San Francisco Shock, they went 7 maps, and that is the That was best full. experience in my life. I My think that life was the best. complete. Yeah, my That was the life best is Overwatch League. complete. It Yeah, was perfect. it was Dallas, yeah, it was so good. Shock and Fuel were at each other's throats during the whole time. It could have been anyone's game too, and that's why I was surprised in the end there. Yeah, and it was funny too because Dallas Fuel. Let me talk about that map because like that match received 5 stars. I think on my Facebook page, Yeah. I rated this map as well. Like like people rated wrestling match or movie or something like Yeah. that, right? I Yeah. give this match 4.9 out of 5 stars. Yeah. The only thing that is missing is just diversity of composition, but that's not the player's fault. Hence, Yeah. That was the hence- meta's fault. yeah, that was the meta's fault. So people watch the same thing, but even if you're watching the same thing over and over and over,
You're still having fun because you don't know what's gonna happen. You Yeah. see plays and Fearless, he plays so well but proper. Even with a monkey on his face, he still keep getting frags. And I was thinking, And that was honestly the Sojourns during the whole time. I mean, during the whole map, were the ones actually changing the tides every time. And that's why I was kind of scared for these players, honestly, for everybody on the team there for Dallas Fuels on Shock. Because every time that a Sojourn gets an overclock, everybody's gonna fall down for sure. yeah. Like sometimes zoning overclock has become a thing. Like, Yeah. okay, you press overclock and then they run. Yeah. They're like, okay, I'm outie. Like, no. They I'm run not out doing of your this. sight line every time because they're afraid. They know what, especially pro players. You know what pro players can do. They can, and they will hit you for sure with the Yeah. overclock. With the railgun, sorry. Of course, they're gonna hit them with a railgun, and I think like Sojourn is broken on the highest level of play. But in Yeah. regular ladder, she is strong. Yes, she's pretty strong, but she's not as broken when it comes to like a regular Joe playing rank. You know, it like in a competitive setting, right? It like high esports, highest tier of Overwatch. Sojourn is like SS plus, but in rank she's S. She's good. She's really good. She's really solid. But You when can never go wrong. You can can never go wrong with if you Sojourn. play her, even if you're not as good as the pro players. You can make a case in where you might be able to do something with her. Yeah, at and least I use myself as how you as a say it? baseline. Yeah, as Okay. a baseline because I have a terrible aim ever since I was a child, right? I have bad aims. I only have like, you know, aggressiveness and macro. Yeah. You're and- built for a tank, at least, right? Yeah, That's I'm built good. for a tank. I built for a tank. I have the aggression, I have the everything, but then like I can't really aim on DPS. Even that still, I play on Sojourn. I still find values even if I don't hit headshots. Really? That's Yeah. good. That's good. Like you still do a lot of damage even though you don't go for a headshot, and especially when you hit headshots, that's even better. Mm-hmm. But even if you don't hit, that's 130 straight into the body. Yeah. And still, wow. You can still farm up. What's great about it is that you can still farm up on them. So I don't know what's happening. I think this is one of the things that I like the most about this Sojourn is that even if you're not good, as long as you get the left click the projectiles in, if you get the railgun after it, you can finish a half HP DPS every time. Yeah, you finish the half HP, you only need 82 charge because Yeah. that's when it deal 100 damage times 2. Yeah, definitely. That's why I think we're still waiting for the game to actually come out, and I think I think the players are re-lobbying before we get into the game, so Yeah. let's just wait it out. Yeah, I kind of want to use this downtime, you know, to Yeah. just talk about just talk about how far this tournament has come already. Like, oh, finally! I was about to talk about how it was glorious. You were caught up, man. You were caught up by the game. Yeah, and like, yeah, we come a long way. It's been 80 team registered, but now there are only 8 teams left. But to be precise, there's only 6 teams left, and this is one of the remaining 6. Sweet Time, team with history, teams with prestige, and team with Overwatch League caliber, with T-Tawan, Mickey, and Oputo, alongside 2 Singapore player Ayako and Cryptic, versus What Is That Melody, the team from Thailand who steamrolled the competition so far. But like yesterday match of Infinity Esports versus Angelica Esports, now they face the brick wall. Now they face the true veteran of this game. But it's not the end, because you have to know, those players from Sweet Time, they haven't been competing in Overwatch for a long time. So we have to see if they still got it. But it's regardless the most interesting match of the game, the most interesting match of the night. Ladies and gentlemen, here we go. Yeah, here we go. Into our game, Sweet Time versus What Is That Melody. Starting off with the same composition on both sides. And we're going to be seeing the same thing again
from both of them. I'm excited to see who's going to be taking one shot down. I like the fact that both of these Winstons know how to play, just pushing them out of the way. And with Sweet Time, they just know how to push them out. What is that? Melody is struggling to get out of this. Cryptic gets a first kill onto Wise, and that's going to be big. The Disruptor shot is going to force them back. That's going to be a first win for Sweet Time. Yeah, nice pressure around the map from Sweet Time, forcing what is that Melody to be in that tough, tight spot, which leads to Cryptic getting a kill. But thanks to but what is that Melody? They also have a high coordination because they waited a while and they decided to reset. They'll try not to force the fight. A nice pick there from Oputo. Oh wow, great positioning right here from the side of Sweet Time. Again, Oputo gets another one, starting off the fight pretty perfectly for the team here. And now another shot to Lucky Guy. He's not as lucky as I expected, because right now they're being forced back against Sweet Time. It's just gonna be going in, go out of the way, and that's another one just because of 2 eliminations. Sweet Time, they're playing really well, but regardless, I also think what is that Melody is playing really well. They're trying to not force our 4v5 confrontation. And now here we go. Here's a 5v5. Yeah, Kitsune rushes up for Mickey. Hitawa is low in HP. He needs to pop the Kitsune rush just to attempt to get another HP. Oputo, no, another shot. Make that 2! And that's going to be big again. With the Kitsune rush, it's going to make it easy for Sweet Time to just get this again. And that man is just crazy. Going like a crazy guy on Oputo. He still got it after all. Oputo with a 4K on the Sojourn. We have been talking entire break time, the entire downtime, on how broken Sojourn is in the right hand. And Oputo just showed just that. But it seems that the fight is not over. Yeah. Wise, now low in HP. It's a good thing he was able to back away. They had the ultimate. Oputo is now going crazy. Look at him with the railguns getting a hit, but Ayako is taking 2. What is that? That is going to be great. They're just forcing them back again with Oputo again, getting a lot of kills just because of that railgun. The finisher was there. Ayako falls down, but still, Sweet Time gets that win time and time again. How sweet it is. A clean first part of the map so far. And what is that Melody? It's done. I don't think they use any ult ever, but now they have to touch the point here. And yeah, Logo Choice has been forced to the corner by Tito1. And Tito1 goes on a rampage. He gets 2 and he wants some more. And the rest of what is that Melody starts to fall one by one. And they will. Why surrender? And this is it. The first part of Ilios goes to Sweet Time clean 100-0. Mr. Loyal. Yes. That was fast. What? They just ended it pretty fast. The way that they position themselves every time against the members right here of what is that Melody. Sweet Time just knows how to play. And also, we pointed out a while ago, Oputo is just so crazy with the railguns, hitting the right targets at the right time. And that's why members right there of what is that Melody always forced back. Yeah. It is. What a way to return to this competition. What a way to return into the pro plays. Sweet Time. And what is that Melody? This match, it started out not so good for them. The what is that Melody? They still have a chance in this part of Ilios. And we see how they're gonna do in Ruins. Yeah, I do hope that they might be able to get some advantage here in Ruins, because with the playstyle that they showed a while ago, they can make use of this high ground in order for them to gain the advantage. But right now, Sweet Time right there is biding their time. Wise takes down Mickey pretty fast. That's going to be big. They were able to get some health packs onto Tito1, and now he's running away from this. And they are just going to be able to gain the advantage there with the 4v5, but they're still not done with this. What is that Melody? Is just going to be taking this pretty easily on their side. Yeah, it's pretty easily, but Local Choice finally get Oputo, finally be the one to come out on top in that Sojourn battle. And it seems like there is life to what is that Melody after all. They say, I don't care if you're Sweet Time, I don't care if you get the first round 100-0, we can fight, and we are fighting back. Yeah, they can fight back. Sweet Time want to answer with a brawl. Are they gonna give them this skirmish right here on this fight? They are just dwindling down on each other. Look at the back line though. They have the bubble on top of them. They're just making sure that they're not gonna have
an easy time getting into this point. What is that Melody? They're just handling What a this good pretty one. well, but Tito Watt gets a kill onto Welcome. Now they do lose a bit of damage on their side though. They're not going to be able to get the kill. Obito Obito gets the now kill. takes down Wise, and that's going to be big for them. Not even an ultimate, any shred of anything on their resources has been dwindled, and Sweet Time now bites their time at the point. A really nice play, a little bit from Sweet Time as a team, because Obito was getting dived on by to Wise, right? But Mickey and Ayako was there to support the Sojourn. At first I thought he was isolated and I thought he was done for. Me But too, yeah. yeah, but he buys a lot of time that he can do it. But here comes the Kitsune Rush from Mickey. Yeah, Suzu has been used in order for them to not get the kill onto Mickey. Though Kitsune rushes up, and that's why they're taking down a lot of targets. So Wise is down. That's gonna be big. They are just gonna be It is chasing big. down its members. They're racing after them. They use an ultimate. That's gonna be okay, but the disruptor shot is not gonna get the kill in the end. At least they were able to force What Is That Melody to go for a reset. Oh, just use one ult, Sweet Time. And they get it. But let's see how they go moving forward. Yeah. So lucky after all. But they have the Kitsune rush over time, or rather overclock has been used by Sweet Time. Would he be able to get the kill now? They're rushing in onto the front door bubbles. It's not going to be helping them out because again. Obito is just going to take the kill on them. Cryptic 2 with the Death Blossom. They used 2 ultimates, but that's okay because they got the team kill anyway. It is a team kill, and it is how we goes for it. Sweet Time taking their sweet time in this map. What is that Melody needs to find answer? You gotta have 5 ultimates locked up and ready. We see how that goes. Yeah, locked and ready to go. Sweet Time must have 5 ultimates on their hand. What is that Melody is gonna go in with a barrier, gonna make it easy for them to just be durable on this fight. They're just gonna be brawling around here. They don't have any ultimates for Sweet Time. They're just gonna be losing Nice this play. advantage. That's 2 ultimates has been used, and Primal Rage 2. That's okay. What is that Melody gets the point. You're not done just yet. What is that Melody? And I talk about how they have 5 ultimates. They only use 2. Nice ultimate management right there. But we need to ask the next question. How are they going to calculate the ultimate using in the next fight? Yeah, that is how they are needing to use it. Sweet Time especially, because they don't have any ultimates. This is just going to be a big advantage for What Is That Melody, especially they have the Kitsune Rush too. It's not going to be easy for them to get into sight, and now with that, the barrier is in, and they are just going to be using the Kitsune Rush just to dwindle down on the HP of the members. Sweet Time together with the ultimate Death Blossom is there, and they're going to be taking down Ayako, but at least they were able to take down 1 damage dealer onto the side right here. Oh, Sweet Time, Kitsune Rush still up, and Cryptic falls, and they don't have any more damage on the side of Sweet Time. They're losing it, but Obito is still alive onto the point. They're trying to get this onto overtime. They might be able to buy more. Kitsune Rush is up on the next rotation, and they can go for a reset. Oh, that's big from What Is That Melody. 2 more ults has been used. They still have overclock. But Obito, he's going for the railgun now. He's going for the overclock now. Yeah, they overclock. What's They have going the on? railgun. Are they going to be able to get 1 kill? Enough for Obito though. He's on the back line with the Kitsune Rush. He's not going to be able to get any kill out of that, but he was able to get Wise. That's big. And now Sweet Time is just going to be biting their Sweet Time in order for them to go into the side. And the point is theirs. They might be able to take it. Yes, the overtime is going to be clicking down onto the side. What Is That Melody doesn't even have the overclock, and that is going to be big. They are not going to be able to do anything out of this. Though, look at this. He's waiting for him to cut out. They'll wait for him. He's going to fall, and they have the monkey. They are just going to jump on the monkey right now together with Obito, just taking down the kills with another Death Blossom onto the side just for them to secure the win in the end. Wow, What Is That Melody? This time they fight valiantly and they fight better than they did in the first part of the map, but sadly not enough to take a round away from Sweet Time. A little bit of a desperation play there from Obito in the last second of the map, but still, Sweet Times, they get their sweet victory and they get the first map in Ilios. What is Sweet Time for Sweet Time? Because most of the games we've seen, it's always as close during the last 3 series from our tournament. And right now, we can say, Mr. Loyal, this is still in equal grounds. It was just during the control. I think the members of What Is That Melody was just surprised during our first map, but during the second map they were able to pick things up and they were able to get the game into overtime, forcing the members right there of Sweet Time out of their comfort zone. And that is what I want to see, because right now on to the next map we're gonna be having hybrid, and that's what I'm really excited for. Yeah, and it is what it is, and I really like how both of them play actually
I'm giving huge credits to what is that melody right here, right now, mainly because on the first part of Ilios, they only get one kill. One kill the entire round. They get Ayako and that's it. But on the second part of the map, they understand more. They understand the tempo of Sweet Time. They are the team that seems to be adapting to how Sweet Time is playing, and they get actually 99%. But unfortunately, in the last fight, Oputo gets the kill, Titawat gets the kill, and that's all she wrote for the first part of the map. But I really hope so that they can go for an interesting series. It will be beautiful if What Is That Melody manage to take a map away from Sweet Time. But can they do it? Seems to be a tall task from them. But What Is That Melody? They know that Sweet Time can bleed. Yeah, for sure. I do believe that the What Is That Melody might be able to turn things around after this, because this is where a lot of the people actually adapt a lot more with their compositions when it comes to push maps. That's why right now I'm kind of expecting something different from these teams in order for them to just put themselves out there. If the thing works, if this composition doesn't work, maybe try another one. Maybe if they go for the counter, usually the Roadhog that we've seen during the last series, during the third series, might be able to work though. Might be able to work. Yeah, and it might be able to work, but at the end of the day, we need to understand that I kind of hope that it goes to Wells, because I think that's when we're going to see the Roadhog. Because Roadhog on Wells, not because that you can hook them in, it also the fact that it's a long point, right? It's a square, it's a big square. Yeah. So they can Kitsune rush into a straight line. Yeah. But the next map is ready, Dash. And you know where we're going? Ho! Kings Row! This is what I want to see. Why am I surprised? Yeah. I've seen this map time and time again. And I like this map just because whenever it comes to competitive, there's a lot of not big. There's a lot of choke points on this map. And that is where we see more of the positioning and the macro of our teams. That's why I want to see how What Is That Melody would be playing around that. Of course, they're the one who picked this map. According to the rules of the tournament, the loser gets to pick the next map, while the winner of the match gets to pick which side they play first. And I think people just default going to Kings Row at this point. I think this is the map that they get the most practice on. And I believe that it's a map that a lot of people is comfortable to play. It's an easiest map to play. The Vincent variation of the Banana Rush composition. But here we go. Sweet Time will be the one on offense first. Yeah. Going on to the offense first, they are the ones who will set how this map is going to play. And they don't have a lot of time to adapt, so they're the ones who need to be very proactive right here on the side of Sweet Time. What Is That Melody? Needs to be careful around this part, because with what we're seeing, Sweet Time is in a great tempo. They have momentum. Of course they do have momentum. Yeah. And I hope for more, but Sweet Time... No. They can switch. It's the Widowmaker on the first point. They're just gonna take a few sniper shot and then switch off to play Reaper. And it's how Cryptic has been playing the entire match as well. Yeah. I do hope that... Oh, yeah. There you go. That's what I want to see, man. That's what I want to see. Picking the Widowmaker when you're attacked just for you to pick off one, then switch after. Yeah, let's see how Cryptic does it. Ever heard of the Great Bamboozle? Wait. This is. I think yes. Oh, this is just dirty. Ayako switched to Mercy just to hope that if Cryptic takes a shot, he gets a damage boost. Yeah. That is just dirty, man. It's a good thing that nobody was looking there, and that's going to be great positioning for the team here. With the Disruptor shot, they were forced out of the way and forced to get into the point and go to the building. So this is going to be big for T1. He's just going inside of them, and now they're taking the point pretty easily without any contest though, and they don't have a lot of damage. They need to be careful though, because T1 is now low in HP, and they are just wanting to take down Weiss as fast as they could. Disruptor shot to force them out of the way, and that's going to be big. That's what I like about
Sweet Time, they force the members They of can What Is That re-engage. Melody without even doing anything right here. They want to go for re-engage. They already have the half of second point, and they might be able to take it though. Tito One takes a Wise, so that's gonna be bigger because they lost the support, but they are just gonna be taking this down. Obito once more, and they want more blood, and Tito One is just going on a rampage against this Reaper, and that's gonna be Tito Ayako One. down for the count. Team kill for the side of Sweet Time. Once was a rookie, now he's a veteran. Tito Watt. This man's prowess on the Winston in the Korean server. He shows his Winston masterclass right now. Wise is playing pretty well on Winston, but he needs to step up more if he has to face one of the best in Thailand, let's say. Yeah. But let's see how Sweet Times roll out on the second part of the map. What is that melody? They have 3 long chokeholds to play. We have to see how they do. I love the fact that they use these disruptor shots every time like that, and they do have the opportunity to Katsuna rush over Here we top go, right there yeah. to be able to get the kill. Great shots from Cryptic. He's going full auto right there. And that's a kill. Obito too. Obito! What 3, kills for those? Gets 4 headshots on the time. Obito with a team kill. What a play again from Obito, taking the value to the value town with the overclock shot. And Sweet Time, once again, they're understanding the timing of the Kitsune rush as Mickey is on the payload duty. The rest of Sweet Time rush in as the Kitsune rush is appearing. What is that melody? They do the correct move. They disengage from the fight, but they still can't match up with Sweet Time in this one. Too aggressive for Obito, and now Obito is down. They might be able to get this into one chokehold, as he said. There's something Dead shots onto Blossom! the Death Blossom with the back line. Cryptic is just going to be taking them down, and that's going to be a lot of eliminations onto their side, and they just reset the fight in their favor. That's, again, another big win here for Sweet Time. Yeah, and with all an ultimate use as well. What is that melody? Still haven't used their first rotation of their ultimates. Whoa. Wow. He got to the second point already without even using it. So that's going to be a big win for the team here. They just get, if they Mickey gets use one their again. ultimates right there, right now, from What Is That Melody, they have 4 ultimates. Yes, make that 5 later on. They're just going to be taking down. Look at Sweet Time. They're just as aggressive, even with knowing that members of What Is That Melody has their ultimates. I think when the game changed to 5v5, like, look at the members of Sweet Time in the lineup. It's Obito, Tito Watt, both of them known for being a bit aggressive. Mickey as well. Wise Time, but here comes Tito Watt with a Primal Rage again. Yeah, on the back line, wants to push it back just for them to get more timing on that payload. And that's why they might be able to get some kills on their side, though. This is going to be big. Right now, they are going to be taking down a Kiriko. Can't even use their ultimates. What is that? Melody is struggling for them to go. They have been spawn camped, and they might be able to win this all. And without any contest down, they have 5 ultimates, though. They can use the beat if ever they want to, but they're being pushed back. Look at the right side, though. They are going to go come in there. Kitsune Rush has been used for so long. All of their ultimates make that 3, and they need to push the members right here back. Yes, the Death Blossom is there, but are they going to get the kill? Yes, that's big. Tito One is down, and that's going to be forcing the members of Sweet Time to reset. The first time the What Is That Melody wins against Sweet Time, but granted they use 4 ultimates. They not use 1, they not use 2, they use 3, and they use 4 ultimates out of the bag to just... Oh, Mickey! Mickey almost did it! Oh man, the throwback! The throwback! We all know this man still got it. This man, his antics never change. Oh man, that poop was dirty, man. That's very, very dirty. But here though, what we're seeing right now with Sweet Time, they have the time though. They even have the overclock onto Obito. They need to be careful here on the side of What Is That Melody. That's a lot of big targets, though. They can go for the Kitsune Rush. They can use the ultimate if ever they want to. They're taking down the bubble just for them to get the space that they needed right now. They might make it, though. This is going to be big right here. Look at the Death Blossom. They have the space. Obito takes some kills for them. They don't have their attack, but that doesn't matter because they can take down all the members here of What Is That Melody. And Sweet Time takes that round 1 with 3 minutes on the clock. Yeah. Aggressive rolling steam from Sweet Time since the beginning to the end. They get stopped a little bit, but take a look at this 4K one more time from Obito. This man still got it in the highest stage of play, but we have to see more. Can they do as well on defense? What is that melody? They have to pull everything out of their hats. They have to pull everything out of the bag, and they have to just wing it at this point. Yeah, this is such a great showing for this one, for this team especially. We have seen these teams, really great teams, but Sweet Time
showing that they're the stronger ones right now, and they have been making What Is That Melody think twice about this game. Yeah, what is that melody? At this point, they know that they have to pull something weird if they want to beat Sweet Time coordinated play. Like, we know Sweet Time are the team that have history. But they haven't been playing Overwatch for a long time. But still, once a gold, you always is a gold. By that I mean material, right? Mineral, not rank. Not rank. Yeah. Okay? We're gonna be seeing Weiss actually picking this Doomfist. I mean, yes, I want to see that though. If ever they really want to go for it, well, I won't have any problems with that. But they gotta with go Weiss. They're going for it. They're going for the Doomfist. They're going for it. Let's go. They want to go for this. Yeah, this is gonna be okay. I want to see how they play around this though. They can just run away from that, play it safe. They have the health back onto Mickey, and they can just run away. It's just gonna be pushing them back. I like the displacement that this character can do, honestly, but they got the kill already, and this is gonna be hard because Opener is going crazy with the disruptor shots, taking down a lot of the members right now. What is that melody? That's the punishment you get for picking Doomfist. The clean house now from Sweet Time. The first offense from the Doomfist, and the Mercy doesn't go as well as planned. Trying to pull a 180, trying to pull a swerve. Like what happens today, earlier in so many games that we see so far, a lot of teams trying to pull something out of their hat. But look at this positioning from Cryptic. Let's see what he can do here. Yeah, they can just hold on to the choke point right there. They experimented just a bit, and now with Weiss onto the back line, Obito gets another headshot with a railgun, and that is just gonna set this space up for the team because look at him, he's on the back line. He can just farm up those shots, and he can charge up pretty easily. And this is just another one of those times in where Sweet Time is gonna really be happy and just holding the site. Yeah, one thing that I kind of want to talk about is the ultimate rotation. You see Obito almost have the overclock. Comparing that to Bok Choice. Bok Choice, you only have 43% charge. That's almost 50% disparity. We have to see what is that melody trying to do, because the ultimate economy is not good at all. Yeah. We're struggling on those ultimates though. Want to start this fight as fast as they could, but Cryptic still holding onto the choke point. They're just gonna want to take the kill onto the Winston. Weiss might fall in just a bit though. Tito Watt, oh, with a Primal Blade! Clips all of their heads with Obito, and that's gonna be it. Another one for the Records team kill for Sweet Time. Only 2 ultimates been used there, the Primal Rage and the Overclock, just to make sure. But that is how you kind of play with the Primal Rage aggressively as the Winston. As a Winston main myself, I've been practicing how to do that, but Tito will just show us how effective it can be. What was that? What was that? Death Blossom from nowhere. And again, man, another team kill though. Sweet Time. That's like an RKO out of nowhere because he just get hit with a truck. Like, what just happened? They get absolutely decimated. Wow. Really unfortunate right here from what we're seeing right now from What Is That Melody. They're struggling to hold a candle against Sweet Time because there you go, Kitsune Rush might be a chance for them to get into the point. They might be able to get this one though. They're forced away. Sweet Time are sticking together with the Kitsune Rush at their own. Look at Cryptic, he's going crazy. He's taking down a lot of the members with Obito, also getting another headshot in the end. What is this railgun? Weiss, he wants to get the kill onto the Lucio, but he was not able to. He's losing all of his teammates, and Dr. Razzie is gonna be the next, almost a team kill, and that's Sweet Time again. Just 2 ultimates used. Wow, and earlier as well, we see a lot of times What Is That melody trying to dive into the support of Sweet Time, but Obito just isolated himself from the rest of the team. Like you see here, Obito is on the left side of the map, right? But the support was on the right side. If they dive the support, Obito can just flank them from behind, and vice versa. But let's see how this fight goes. Obito has been challenged, but what? Another shot onto the back line. Death Blossom has been used, won't be able to get any kill. Welcome is not welcome in that place because he was forced away, he was forced back. And What Is That melody? Again, losing all of their team, and Sweet Time is just gonna be forcing them back out of the way, chasing after. They're racing to the point. Are they gonna be able to do something out of this? They need Lucio to get in. Dr. Razzie needs to get here. Cryptic has the ultimate though. Death Blossom is up. He can use this right here, right now. He gets the kill. He forced him back, and that's gonna be under the 1. He got 2, but
They are still on to the point. They might buy some time though, but is that gonna be enough for them to survive for so long? Disruptor shot has been used together with Kitsune Rush in order for them to end this all, and Sweet Time takes another win for this series. Yeah. And another quick victory for Sweet Time right then and there. And now we go back to look at this Winton masterclass here from Tito White and Obito, just an icing on top of the cake. Man. What a match it's been so far, right? What a match, man. I really do agree, because honestly, with the way that Sweet Time plays, I think they cracked the code of what is that melody. They didn't even need to crack it. They could just rewrite the code every time. And they're winning. They're winning every time. Whatever they do, they can't even scratch even the point a while ago of Sweet Time. Yeah, they can't even scratch the point. Sure, they're kind of trying to get up and get close, cracks yeah. and get close and trying to do space. They trying to do the right thing, okay? The Winston dive the backline, the rest of the team follows. But that's what Sweet Time knows. They read them, okay? Yeah, they're gonna come in, they're gonna dive our supports. They're gonna dive our backline, so I'm gonna separate from the team, and I can flank them from behind. Yeah. Pinstering them from both sides and be able to get a highest value out from Sojourn. Wow. Yeah. It's just Obito just go crazy whenever he does have even without the overclock. The railguns are just hitting every time, and that is what makes a great Sojourn, because whenever you have a Sojourn, you don't really expect him to get the hits every time, but at this level, those shots are game changing. Every time you lose a player because of the Sojourn shots from the railgun, you lose value, you lose healers, you lose DPS, you lose a lot of things. And that's why it's very important to say that you need to think about how you play around that. Yeah, and to me, Sweet Time just do all these things better. Yeah. But we have gonna have a short break, guys. We'll be back in 5 minutes for game number 3. e-sport เนี่ยก็เรียกได้ว่าหาได้ปัจจุบันเนี่ยมันว่างมากเลยนะเพราะแต่ก่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเอาตรงๆนะแต่ก่อนคือไม่มีอะไรได้เลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับในช่วงสมัยยุคโซเชียลมีเดียแรกนะไฮไฟฟ์อะไรเงี้ยก็การหารายได้ Wait, why is our face? แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับวิธีการหาได้ว่างมากขึ้นครับตรงๆอย่างแรกเลยคือมาจากผู้ว่าจ้างเนาะอาจจะมีทางตัวของ organizer ผู้จัดการแข่งขันหรือว่าทาง publisher หรือว่าค่ายเกมมาว่าจ้างเราแต่การตรงนี้มันจะมีความท้าทายอยู่ตรงที่ว่าแล้วทำไงเขาจ้างล่ะเราใช้ความเข้าใจของเราเนี่ยในการที่จะส่งมอบตัวของความรู้ตัวของคอนเทนต์เข้าไปในคอมมูนิตี้ของเกมนั้นแล้วคอมมูนิตี้จะเริ่มรับรู้ตัวตนของคุณเองว่าอ๋อพี่คนนี้เขาเคยทำไกด์นี้แล้วผมเล่นเกมเก่งเกมนี้เพราะพี่เขาเลยนะผมเริ่มตัวตนของคอมมูนิตี้จะออกมาเองตามผลงานของตัวเองก่อนอย่างแรกแล้วเดี๋ยวผู้ว่าจ้างครับเวลาเขาเห็นเขาจะหาเขาเรียกว่า KOL เนาะหรือว่าเป็นตัวของ Key Opinion Leader ที่ถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนประมาณแบบว่าคนที่สามารถชักจูงผู้คนได้นะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดถ้าเราเป็นจุดนั้นได้เนี่ยเดี๋ยวorganizer เดี๋ยว publisher เนี่ยเขาจะหาคุณเองว่าโอ้ยคนนี้เขาเล่นเกมเราเยอะนะว่าโอ้ยคนนี้เขาเล่นเกมเราเยอะนะแล้วคอมมูนิตี้สังคมเกมเรารู้จักเขาทีเนี้ยมันจะเริ่มไม่ยากนะครับเขาก็สามารถจะมีระบบตัวของ subscribing นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ donate นะครับเข้ามาเป็นรายได้เสริมของเราได้นะครับตรงเนี้ยเป็น3ช่องทางหลักๆแต่ถ้าจะให้ซันพูดอีกเนี่ยยังมีเยอะมากนะครับที่จะหามันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยนี่คือ3ช่องทางหลักๆที่หลายคนน่าจะต้องรู้ไว้ก่อนครับต้องใช้ความรักกับเกมนั้นพอสมควรจะใช้คำว่าติดเกมนั้นก็ได้แหละแต่คำว่าติดเกมที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของความรับผิดชอบด้วยเนาะนะครับใครที่อย่างแรกที่อยากจะขอเลยคือทุกอาชีพของเราต้องมีความรับผิดชอบดูเรื่องของเวลาเราพูดถึงวินาทีทุกเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงทุกวัน
ว่าเฮ้ยถ้าเรามีความรับผิดชอบอะครับต่อให้เราไปทำงานอะไรมันโอเคหมดแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะครับเน้นเรื่องการศึกษาไว้ก่อนนะครับเนี่ยไปเรียนให้เรียบร้อยทำการบ้านไปพ่อแม่แฮปปี้นะครับดังนั้นพ่อแม่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างปล่อยนิดนึงแหละถ้าเกิดว่าลูกๆมีความรับผิดชอบดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่อยากเน้นก่อนเลยอย่างที่2คือเรื่องของการพูดเนาะนะครับอย่างที่บอกคือเรื่องของความเข้าใจเกมเนี่ยซันคิดว่าคนเล่นเกมไม่ต้องพูดกันคนเล่นเกมเยอะรู้อยู่แล้วว่าเกมตัวเองมันเล่นยังไงนะครับแต่ว่าวิธีการพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำเริ่มไม่ได้ง่ายแต่ฝึกกันได้ทุกคนนะครับพยายามที่จะลองที่จะพูดเยอะขึ้นกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องเขาเรียกไงหาจุดแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเวลามีสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับพยายามใช้เวลาในการพูดเยอะขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะเริ่มปรับตัวได้เองแหละครับเดี๋ยวเผลอๆคุณจะพูดเก่งโดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบผมอะครับอยู่ๆก็พูดมากขึ้นนะ อะไรประมาณนั้นครับผมนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ความรับผิดชอบในทุกๆเรื่องครับผม I was created to lead Omnix into war. But all I have ever wanted is a better life for my people. The fact that we exist is a miracle unto itself. We have studied the ways of peace and harmony. We have meditated on the universe and our place within it. We have tried to coexist with humanity, but humanity is not interested in sharing their world. How many more Omnics should perish to fuel mankind's dreams? No more. Our race is only a single generation. Finite and dying all too quickly. We can find our own place, and we must. Join me, and together, we will make a better future for all Omnics. Well, guys, it's been a quick 2-0 so far right now. Yep. Great 2-0 from what we've seen from Sweet Time. And I hope that we see a lot more of this series. Honestly, I am waiting for What Is That Melody to get that second win in order for them to push this onto a game 5 if ever they want to come back. But as we said, most of the time on a best of 5, it's hard to get back to your momentum whenever you are on a 2-0 already, because you need to win 3 games consecutively. Yeah, you need to win 3 games consecutively, and that is a challenge. But Sweet Time still, they cannot be relaxing right now, because if they relax, What Is That Melody, they showed on the first map that they can punish you if you relax just a little bit too much. So yeah, Sweet Time need to be 100% of their game all the time going to the third map. I don't know what map is going to be choosing. I believe I'm going to go with the same strategy as last game. Tito Watt is a really good Winston, but can he play Sigma in the same level of Winston? I want to see though. If ever he would be able to play the Sigma too, because he has, if we can just look at the DPS, I think he also has a lot of DPS altogether. I think he's one of, it's possible, Mr. Loyal. Yeah, it is possible, and it is quite interesting to see how it is at the end of the day. Yeah, man, I just hope that we see a lot more of this obstruction that we've seen from Sweet Time. They're always forcing the members right there to go into their, to make it not easy to get into fights against this team, because so far Sweet Time, positioning wise,
usage of resource management and all of that. They have been playing it pretty perfectly so far, and I expect a lot more from this team. Yeah, I expect a lot, but we're going to the third map right now, and it is Route 66. Oh. yeah, Route 66. Indeed, and we're gonna go back. We're gonna go back to how it is going to be, but well, What do you think about this? What do you think about Route 66, man? I like this map. I like Because- this map too. because I like the agree. aesthetic. Yeah. And also, it's you don't really know what day it's gonna be whenever it's Route 66, and I like it when it's dark. Honestly, if it's dark, yeah, there you go. I like it when it's dark. Route 66 becomes way easier to, or rather, looks great when it comes to aesthetic whenever it's dark. Yeah, it is. It is kind of how it is gonna be for Sweet Time right now at the start here. Let's see how they go, and ooh, interesting. Interesting, as you said. Yeah, I agree. They really want to push the Doomfist. And even, honestly, this is one of those maps in where I'm not sure if a Doomfist is the best answer, but with Wise wanting to play the Doomfist against Sweet Time, especially that they're picking up Azaria. Haha. And even Mickey's gonna go for the Brigitte. Oh, never mind. Okay, that's a bait. Could have been fun if it was a Brigitte getting picked. Oh! We're gonna go for this comp. Interesting. I like this. I like this comp. Especially when you have a Brigitte on a team in where you want to just stick together. When you have the Ana and the Zarya together with you. I think this is going to be effective for them. Because it's not really easy to get the heals onto a Tracer and a Genji anyway. So yeah, that's nice. Yeah, and it's how Obito got slapped, Oh, wow. and he's gone. Cryptic is dead. Oh no. Great sleep out there. Now that's going to be a great start for the team here. And now look at how Obito is playing this. He's just forcing them out of the comfort zone and forcing them out of the way. With Wise being low in HP, they might be able to get the kill onto them. They're going for the jump. Titawat's going to be able to take the kill onto Welcome. And he's just shielding out onto Obito. And that's why Obito is always just happy onto this back line. And they can even deal some damage. Wise is going to be the last one standing. He's going to be the last team kill unofficially for Sweet Time. Yeah, and it's the time and place and how you go for it, and Sweet Time. And what is that, Millie? I think now they're just having fun. Look at the composition that both of them has been fielding ever since the start of the map. We highlight a lot from Sweet Time, but we can't underestimate what is that, Melody. Look at this, the Doomfist, the Cassidy, the Genji, and Yana Baptiste combo. Wow. Yeah, I think without that, I think this is going to be a big win already with Cryptic just taking down their healers onto the back line. This is just going to be easy for them to go for the push, and that's why, as you said, I think, yes, they're just enjoying this game at this point, and that's why they're just going for the next best thing. Just go for the Genji, just have fun, even if he's nerfed, and you might be able to get some fun out of this game at least. Yeah, you can get a lot of fun in this game here, sure. But it's interesting to see how he goes from there. Sweet Time still rolling in the payload. Being forced out of the way. With what is that, Melody? Having fun onto the backs. They won't have their ultimates anytime soon because Sweet Time does have already the Gravity Surge has been used, but they are not going to be able to get the hit onto anyone just yet though. Pulse Grenade is going to be able to not hit too, and that's going to be big though. At least this High Noon might be able to get some kills for themselves. They were able to get the cancel, so that's going to be wow. Nobody has been hit. They were able to run away from it, and that is how this is going to go. Look at the back line though. Look at how Wise is just going to fall here from the Doomfist. He was not able to get the heal, and Obito now has the ultimate on his hands. Look at that. He's just going to be taking this Doomfist down without any problem. Never mind. That Doomfist is making a headache onto the back line, and this is just... Look at how... Titawat is just been in house. What?
on full health, and I think he's just gonna be killing that. That's a lot. People said Saya is dead. She's not. Come on, guys. You know, in the right hand, she can still do a lot of damage like this. But guys, Yeah. we're not just having fun in this match. Look at the composition, dude. I really love the Brigitte, honestly. Having a Brigitte in the game, this is not where I expect to see a Brigitte. But we've seen it here right now in Into the Sea, and that is what I want to see. Honestly, a lot of our compositions being a little bit more dynamic, because our players are confident that they might be able to turn things around with its composition altogether. With the disposition that they have from Wise. Wise was CC to death, and that's going to be the Dragon Blade going to be used onto the back line. Might be able to get it more, and this is going to be the death of another Genji. 2 kills onto the line, and Cryptic 2 gets 2. Yeah, a nice usage all around there from Sweet Time as they slice and dice the rest of what is that Melody. At least we see something fun. And I dig this style of play from Overwatch. Of course. Really like it. Here comes the blade. See if they can do anything, Bok Noise. Yeah. You got stuck, though. It was stuck. No. Oh. Man, that was unfortunate. The stuck Unlucky. right there onto him. The grenade was able to get the kill. But if they get the kill onto the Zarya here, it's going to be good. But he was able to get another Gravity Surge out of the way in order for that. Wait, what? That Gravity they Surge get was it. at the back. You get it. You They can don't, easily they don't whip need grab. it anyway. They don't need it anyway. It's You alright. can get graph. Here comes, look at the highlight reel once again, the blade Oh, wow. from Oputo. One of the best Genji in this region. And hence, the team kill. Wow. Great replays, great team, and again, great push for Sweet Time. What is that, Melody? How are they going to answer this? Because if they won't be able to answer, they're going to be forced out of our tournament with Sweet Time moving forward into the bracket. Yeah. And it is kind of what it is here from Sweet Time, trying to advance into the playoff stage of the tournament. What is that, Melody? They fought valiantly, but they know, I think both of the teams know, they're just having fun now. I like to see a Hanzo. If this actually comes out, the Hanzo. No, the Torb and the Bastion. Oh, okay, they went for the Bastion. Yeah, they went for the lore. The Bastion and the Torb. If ever they win, or at least push this pretty far with the Torb and the Bastion, man, I'll be surprised. Yeah, I would be too. But right now, though, 5 seconds. We gonna see how this pirate ship gotta sail. Cryptic again. Oh, I mean, with Cryptic going for a changing hands for the Sojourn, giving it to the hands of Cryptic, and I like the fact that they have the Reinhardt here, and where Cryptic could just farm up his charge against this Reinhardt shield. But this is gonna be unfortunate for them because the disruptor shot is not gonna make it great. Because what was that? Wise? The pirate ship is alive. Yeah, and and was able well. to get this. They are going to be making it work. And Tito One Oh is also my going to fall. goodness. A lot of people are really surprised of what's happening right now. They're going to be taking down even against Genji. They were able to push it pretty easily. Sweet Time is not having a sweet time because they need to reset after that. It's funny though, because like the reason that they started to falter here is because they succumbed to the OG of the pirate ship. Yeah. And with the pirate ship, yeah, you said it. They have the cannons right here. Disruptor shots are going to get used. They're going to be forced out of the way. But is this going to be enough? Yeah, I think this is a good one. Orisa is such a good play against the Reinhardt. And he can't even hold a candle against that Orisa. And they were forced back. They're not going to be playing again. They're not playing Legos right now. They just want to destroy the members of What Is That Melody. Yeah, they do. They're just starting to destroy one by one the member of What Is That Melody. We're switching to the Orisa comp. Metabuto on the Mei this time. Cryptic on the Soldier, trying to show that hey, it's not only Obuto who is the only one who prowess onto the Soldier, but also me too. Yeah. See how Cryptic. Oh no! What? No! Spear! Has
just been speared out of the map. And Cryptic too. Look at this spear though. It's making work out of this game. And even if Titawat falls down, they use it in order for them to get out of the way. This is just how Sweet Time plays this. Obito is not going to be making it easy because remember, with the composition that they have, the Mei is just so good. Yeah, you think Mei is weak? Think again, her left click. It doesn't freeze anymore, but it still do a lot of damage. Let me tell you about it. Yeah. Also, her right click has no damage fallout. Yeah, that's what's great about Mei. Even as a projectile with that, that's gonna be big. But Wise, with now though, look at Cryptic though. He does have the ultimate Kitsune Rush. It's gonna get used, but there you go. They were pulled back, and that's gonna be great. They were able to deny a lot of space from the members of What Is That Melody. That Kitsune Rush is not gonna be effective if you won't be able to use that into the advantage. Ayako onto the back line was able to get the kill onto Lucky Guy, and that ends it. Another fight with a victory for Sweet Time. Yeah, it is. Taking some sweet time right here and there. Once again, What Is That Melody? Not having a good time right now, even though they're having a really fun composition. I would play that with my friends 24/7. The Reinhardt, the Bastion. But here comes the artillery. Okay, artillery, is that gonna be hitting on anyone? Because right now, look at this, they were being forced back though. Earth Shatter not gonna be hitting because Sweet Time is ready for it with the beat. And they're the ones being forced back by Mickey with the ult. So that's gonna be the takedowns. And another one at that, not even having fun because Sweet Time is just mowing them down every time. Yeah, Sweet Time mowing them down a lot. And now with 30 seconds left, What Is That Melody? You know what? We're gonna play this fun composition one last time. The Roadhog, the Genji has been switched. Oh no, another headshot from Cryptic. I mean, Obito, Cryptic, whoever uses the Sojourn, they're going to be playing it well. Another ultimate overclock onto Cryptic. He's not hitting any shots, but it's okay. At least he was able to zone them out of the way. But are they going to get onto the payload? Yes, they are. The overtime's here. They're going to be here touching the payload. They're losing a lot of the members. Disruptor shot is going to be forced them back, and that's going to be big for Sweet Time. Another ultimate comes in. The freeze is just going to kill them all, and that is pushing the payload with another one. Nice play at the final end there. But that's the last straw. A lot from What Is That Melody. The card is still pushing, and the Sweet Time has to respawn. They still have one more fight here. There's the last fight. Sweet Time, with them having the happiest day of their time. They're still alive for one more overtime. Are they going to be able to do anything out of this? They're being pushed back. Look at the Mei. They have the Terror Surge. They're going to use it onto the point in order for them to lose all of the members. They use the Suzo. This is not going to be good because they can take them down if ever they want to. They were forced back, and that wall is just not going to be making it to for the point though. That is going to be Wise with a disruptor shot on his face, and he's just having a hard time rolling about. He's going to fall. The hamster's down. And that is Sweet Time eliminating What Is That Melody from the tournament. Yeah, and it's a GG all around here. Sweet Time with a little bit of a fun time at the end with the victory over the opponent. What Is That Melody? What Is That Melody? They have a good tourney so far as well, winning 3-0 in every single match that they have played, but they have been struck by a brick wall. Not just a brick wall. This wall is made out of titanium, and it struck them right in the face. But GG's all around there. Pretty good series at the end of the day, because at the end of both teams, they are having fun. And I think that's the best way to play Overwatch. You just have fun, man. Because this game is fun, and if you just bring out and you just stop thinking about like if you stop thinking about the meta, and you just stop thinking about, oh, don't play Doomfist, don't play this and that because he's bad. No, just play whatever. That's when Overwatch is the most fun, in my opinion. Yeah. But still, honestly, in ranked, still play better. Yeah, whenever you play the characters that you actually want to play, that is when you have the most fun in Overwatch 2. And we've seen it during that game. What Is That Melody tried to play everything that they can in order for them to stop Sweet Time. But Sweet Time too, we've seen Sweet Time playing all of, even the Mei has came out during this game. And that is such a big time to, or at least some of the times that you actually see this composition being rolled about. And I'd like to see that even here in Into the Sea.
Yeah, but the tournament is not over. We only halfway there. Oh, what? What do you say? Halfway home already in the beginning of the stream? No, I mean halfway to today. But now we're finally in the halfway home in the second portion of the tournament, because right now we have all the 4 teams that are ready to go into the second round of the second portion of the tournament, and it is the playoff stage that will be broadcasting next week starting 2 p.m. GMT plus 7. Are you excited for that, Dash? Actually, yes, I'm pretty excited on who's going to be playing. I mean, we already know who's going to be playing, but I'm excited to see more of these teams clashing together during next week, because it's going to be a way more fun day for all of us. Because honestly, man, today was fun. Today was fun. Yesterday was fun. So we will have the most fun next week because it's more at stakes for all of our players. It's going to be, yes, like what you said, it's the playoffs. Yeah, it is the playoff, and I think we're gonna clarify this later. But I think I can say it. The playoff format is gonna be like this: the remaining 4 teams will be drawn into the double elimination brackets. Ooh, we have lower so now brackets. Finally, That's nice. we have lower brackets is available on the house here in the second portion of the tournament. Each team will battle it out. We will have first the 2 match in the the semi-finals, and the winner of those match will face in the winners final. The loser of that match is going to face in the loser semi-finals. The winner will face the loser of the winner finals, and the grand finals will be between the winner of the winners final and the winners of the loser finals. And one thing I gotta say, the grand finals will be best of 7 first to 4. Oh, that is long. That is basically how this is supposed to be. With this, yes, we have seen the teams right now. Some teams are going to be fighting against each other. With right now, we're going to be showing the results of today's matches in just a bit. And we're going to be seeing the teams who are today's 4-3-0s. Wow. Yeah, 4-3-0s right now. Today we have only clean sweep. Take out the broom. It's time to clean some house, because look at this. Jaguar 3-0 return to Monkey, but it's one, or Ice One to be precise, they 3-0 Jaguar Esports as well, giving them the same treatment. DAF Esports 3-0 Angelica, and I heard as well that DAF wins against OEG Esports and against Angelica Esports, and now they're going to be another team in the playoff. And sweet time that we just see there, 3-0. What is that melody? Wow. 3-0s all over the board today. At least yesterday we had a 3-2, but now we have 3-0s on the board, and we're gonna be seeing these teams next week again. And I'm excited to see who is actually the stronger ones that are expected to be on the top of this brackets. Because right here we've seen DAF Esports and Sweet Time. Are they gonna be able to hold a candle against these other teams that we have in this tournament? Yeah, and this tournament is really fun so far, and teams has been battling it out over and over and over, but at the end of the day we only have 4 teams to qualify for the next part of the tournament. Are they gonna be able to put themselves out there right now? Because Overwatch 2, we do have a recent patch that we had. We are going to be seeing the same heroes for sure. There's not going to be any patches, so teams need to train, to practice during this whole week before Saturday comes in. Yeah, but still though, it is a fun time, and it is like we already see what this meta already looks like. We see a lot of Banana Rush, and we see a lot of Roadhog variation. We see Sigma in the Escort map, and I wish to see more of Sigma, because Sigma is technically one of my favorite heroes in this game. The only reason I don't play Sigma as much because I can't aim with Sigma. Yeah. Goodness, how do you aim the projectile? It's really hard to aim the projectile with. It takes a lot of practice, honestly. If you know the range of Sigma, that is when, honestly, the greatest Sigma players. I played with a great Sigma.
always taking down the backline somehow, and that's why I'm afraid whenever Sigma comes out. Yeah, and it's just kind of really terrifying. Not terrifying. I was more excited. I am more like happy to see Sigma come out because people underestimate Sigma a lot, like in the past when a beta comes out, and I was like, no, he can do anything. He is basically the jack of all trades, the master of none. Yeah. I think the only reason why he's not meta is because of the Banana Rush composition. I think Sigma is strong, but because of the meta, he became weak because he can't really become as fast as they can be compared to the other heroes. But everybody, thank you very much for watching Overwatch 2 Into the Sea. We are going to be ending this broadcast right here. We have been your casters for the last 2 series. My name was Sash and I was here with Mr. Loyal. See you guys next week for more Overwatch action. Yeah, see you guys. Let the Kitsune guide you. Give me back my knife! Do something. With these upgrades, they don't stand a chance. I could be pushing something right now. The dragon and I are one. Some of the old, some of the new.สวัสดีครับฮิวโก้นะครับผมพงษ์ ปนพเรืองอารีรัตน์ทุกวันนี้เป็นเฮดโค้ชในเกม Arena of Valor นะฮะหรือว่าที่รู้จักกันว่า RV หน้าที่หลักๆของโค้ชเลยนะครับอย่างแรกเลยอันนี้คือสำคัญอยู่แล้วต้องรู้เรื่องเกมต้องแตกฉานเรื่องเกมที่รับหน้าที่ในเกมนั้นๆคือเป็นผู้เล่นอะมาปุ๊บซ้อมเล่นทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกับเพื่อนแต่โค้ชอะเหมือนต้องเก่งทุกตำแหน่งเหมือนผมต้องเป็นทุกตำแหน่งอะเพราะว่าผมต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องการอะไรแต่ละตำแหน่งต้องทำอะไรเวลานั้นทีมควรจะทำอะไรคิดก็คือหนักขึ้นผมต้องเข้าใจเกมหลายๆอย่างเรื่องความรู้นี่ต้องแน่นเลยทั้งแนวทางแต่ละคนก็มีสไตล์การดราฟต์ออกมาที่แตกต่างกันครับผมก็ต้องมีสไตล์การดราฟต์ของผมที่ผมและผู้เล่นของผมอะเข้าใจเป็นโค้ชก็เหมือนเป็นกุนซือที่คุณต้องควบคุมทีมของคุณอะทีมนักรบของคุณอะไปในทิศทางเดียวกันเราต้องแบกรับอยู่แล้วครับความกดดันอะเพราะว่าในหน้าดราฟต์หน้าฮีโร่อย่างเงี้ยผู้เล่นเราอะนักรบเราอะลงไปอะพร้อมสู้แล้วเหมือนช่วงระหว่างการดราฟต์ฮีโร่ครับมันเป็นไมล์เกมของผมเลยนะของโค้ชอะมันเหมือนผมมีโลกของผมด้วยอะที่ผมต้องไปแข่งกับโค้ชของทีมอื่นอะหรือณเวลานั้นอะช่วงดราฟต์แค่ไม่เกิน5 นาทีครับช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่นานมากสำหรับผมเลยนะระหว่างเฟสหนึ่งอะที่ต้องดราฟต์ฮีโร่